Fundið er framhaldið á Alþingi. Tekið er að nýju fyrir annað dagskrármálið, ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 93/2017 breytingu á 4. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 777. mál á þingskjali 1237, nefndarálit á þingskjölum 1504 og 1525 framhald síðari umræðu og til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Olga Margrét Silja. Forseti, ég komin hér í pontu, kannski fyrst og fremst til þess að koma með pínu fjölbreytileika í umræðina, yngja aðeins upp og svo ég víst líka kona. Varðandi 3. orkupakkann, þá sé ég að ég hendi mér að málið verður samþykkt hér á þingi, enda mál sem stjórnin hefur lagt fram. Ég hef lesið þingsályktunartillöguna nokkuð vel í gegn og varðandi þann hluta tillögunnar sem ég skil sem svo að hafi verið hér mest til umræðu. Þar stendur meðal annars að sæstrengur verður ekki lagður hér nema þingið samþykki það. Reyndar finnst mér að sú umræða megi liggja á milli hluta, enda hefur almennt verið kallað eftir því að þingið grípi til aðgerða vegna loftslagsváar og ég sé ekki alveg hvernig lagning sæstrengs muni ýta undir sjálfbærni Íslands, orkulega séð. Eða þá að slíkar framkvæmdir muni að einhverju leyti falla innan markmiða Íslands og annarra Evrópuríkja að minnka losun gróðurhúsalofttegunda. Reyndar væri ég til í að sjá lestargöng milli Íslands og meginlandsins, svona fyrst við þurfum bráðum að hætta að nýta okkur flugsamgöngur, en það er svo sem önnur umræða. Mér finnst þó mikilvægt að ræða hér aðeins þann vinkil sem hefur komið upp varðandi aðild Íslands að EES-samstarfinu. Hér hefur sprottið upp einhvers konar keppni hvor hliðin geti fundið meira af ungu fólki sem annaðhvort á móti EES-samstarfinu eða með því. Ég tel þá að aðild að EES-samstarfinu er ekki eitthvað sem einungis viðkemur unga fólkinu, heldur öllum. Ég á svolítið erfitt með að sjá fyrir mér hvernig Ísland myndi líta út ef við værum ekki í EES. Það er auðvelt að halda fram að eitthvað sé slæmt og vekja ótta fólks við eitthvað sem það skilur ekki til hlítar. En hvað ef við myndum ímynda okkur að við værum ekki hluti af þessu alþjóðlega samstarfi? Eins og við flestöll vitum þá hafa íslensk ungmenni lengi sótt sér menntun og reynslu á meginlandi Evrópu. Mér finnst það frábært og hef sjálf nýtt mér það að geta flætt frjálst á milli ríkja Evrópu án þess að þurfa að fara í gegnum einhvers konar síu stjórnvalda. Og þetta eru forréttindi sem ég tel að gleymist oft í umræðunni. Þetta felur líka í sér að fyrirtæki á Íslandi geti sótt þekkingu til erlendra borgara og að ógleymdu að sú mikla uppbygging á húsnæði sem hefur átt sér stað hér á höfuðborgarsvæðinu sérstaklega væri eflaust ómöguleg nema hér hefði komið að fólk einmitt frá EES-svæðinu sem starfar því miður í lægst launauðustu störfunum svo við getum fengið öruggt húsaskjól. Aðild að EES dregur þannig ekki að mínu áliti úr því að við séum íslensk þjóð. Og ég er bara ekki sammála þeim málflutningi ef við munum missa einhvern hluta af fullveldi okkar. Við erum búin að vera hluti af EES síðan 1993 og ég hef ekki orðið var við það að við höfum misst einhver sérkenni sem þjóð. Auk þess finnst mér að þegar alið er að ótta við erlend öfl frekar varhugavert. Það kemur mér persónulega við verandi barnabarn innflytjenda og það kemur mér við sem samfélagsþegn því ég sé ekki alveg hvernig samfélagið myndi haldast gangandi ef ekki kæmi hér fólk erlendis frá til að læra og starfa. Ef við ímyndum okkur aðeins hvernig Ísland væri án EES-samstarfsins, þá getu eldri borgarar ekki á eins auðveldan hátt eytt 11 árunum á Kanarí og hver ætti þá að halda uppi fjörinu á Klörubar. Unga fólkið myndi þurfa að sækja alls konar undanþágur til þess að fá að lifa og starfa á meginlandi Evrópu. Einnig má velta því upp hvort að fólk myndi þá yfir höfuð snúa tilbaka til Íslands eftir að hafa víkkað út sjóndeildarhringinn á erlendri grundu. Auk þess, eins og hefur verið ítrekað bent hér á, að þá myndi neytendavernd ekki vera jafn góð og raun ber vitni, sem ég tel að vera mjög mikilvægan þátt í EES-starfinu. Ég tel því óþarfi að ala ótta við erlend öfl og í hæsta máta hættulegt. Tjáningarfrelsið er vissulega fallegt og lýðræðið er mikilvægt. Tjáningarfrelsið gefur lýðræðiskjörnum fulltrúum leyfi til málþófs og ég er fullkomlega meðvituð það að það er eitt af fáum verkfærum minnihlutans til að rökræða málin og koma fram með kröfur til meirihlutans eitthvað verið gert eða aðhafst.
Ég get ekki lokið ræðu minni án þess að benda á það kostulega sjónarspil sem ég hef séð hér síðustu daga sem eru einmitt kallar að spjalla við kalla daginn út og inn. Og mætti segja að hér hafi hápunkti feðraveldisins verið náð og ég óska Miðflokksmönnum innilega til hamingju með það. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra sinni enda hef ég það fyrir reglu að tjá mig ekki nema ég hafi eitthvað að segja og tel að ég hafi komið öllu mínu á framfæri varðandi þetta mál. Hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, veitir nú andsvar. Virðulegur forseti, það nú svo sem engin sérstök spurning sem ég ætla að færa fram til hv. þingmanns en bara þakka henni fyrir að taka þátt í umræðunni. Það hefur verið mikill kynjahalli á henni og það er prýðilegt innlegg að hún komi hér en ég vildi gjarnan að það væru fleiri sem tækju þátt í umræðunni heldur en þingmenn Pírata hér með okkur í kvöld því að hún mun eflaust standa eitthvað svolítið áfram. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég biðst forláts, ég taldi vera einn ræðumann á milli áður en kæmi að mér. Það sem ég langar að koma inn á í þessari ræðu minni er þetta sjónarmið sem komið fram að EES-ríkin sýni aðstæðum okkar Íslendingar skilning og það hefur svona verið á sama hátt komið inn á það að ESB, sem sagt ríkin, sýni sjónarmið Íslands skilning varðandi þá sérstöðu sem hér er að hér séu engin mannvirki á milli yfir landamæri sem að geti flutt raforku og þar fram eftir götunum. En það er nú þannig að þó að það kunni mögulega að vera raunin að þessi ríkisstjórnirnar, fulltrúar þeirra í Brussel og þar fram eftir götunum, sýni þessum sjónarmiðum einhvern skilning svona að minnsta kosti fram að þeim tíma að innleiðing þriðja orkupakkans hefur verið kláruð, þá auðvitað sýnir reynslan, og enn einu sinni segi ég sporin hræða, þá sýnir auðvitað reynslan að það eru fyrst og fremst einkaaðilar sem eru að sækja skaðabætur á grundvelli rangrar innleiðingar. Nýjasta dæmi sem við höfum hér heima eru auðvitað skaðabætur dæmdar á grundvelli þess sem að má kalla málefni sem snúa að innflutningi ófrosnu kjöti og það er þannig þar að það er ekki stofnanir Evrópusambandsins sem að kæra okkur kæra íslenska ríkið til að sækja skaðabætur, heldur það einkaaðilar sem að byggja rétt á þessari niðurstöðu ESA og þannig í rauninni ef ég man töluna rétt, 3 milljarða skaðabótakrafa til komin sem nú er uppi og það er því miður dugar okkur hér heima ekki að sannfæra ykkur að félagar okkar erlendis, embættismennirnir sem eru á fundunum þar sem farið yfir þessi mál, segi að þetta sé allt voða fínt og menn gefa út sameiginlegar yfirlýsingar sameiginlegan skilning í samanborið við sameiginlegan skilning EFTA-ríkjanna annars vegar, samanborið við skilning hæstv. Utanríkisráðherra og orkumálastjóra Evrópusambandsins sem ég man nú ekki í augnablikinu hvað heitir, Spánverji er hann. Í slíkum yfirlýsingum er ekkert hald, ekki neitt, þegar kemur að því að menn vilji byggja rétt á grundvelli rangrar innleiðingar á regluverkinu. Og ég held að það sé svona einfeldnisskapur, barnaskapur í því fólginn að
standa hér í pontu eins og sumir fylgismenn þessa regluverks, innleiðingar þessa hafa gert og segja staffírugir, það er bara fullur skilningur á þessu, að staða okkar er sérstök. Staða okkar er þannig að það er enginn að fara að gera athugasemdir við það að við tökum þessa stjórn til okkar með þessum heimatilbúnu fyrirvörum. Það er einhvern veginn þannig að það sem við sjáum birtast í dómsniðurstöðu fyrst og síðan skaðabótakröfum og síðan viðbrögðum stjórnvalda núna sem við sjáum væntanlega fyrir þinglok varðandi mál tengjast innflutningi á ófrosnu kjöti, þá er staða okkar að því virðist metin þannig að fátt sé til varnar. Og við eigum að hætta að tala það að það sé svo mikill skilningur hjá EES-ríkjunum eða einhverjum eða ESB-ríkjunum í heild sinni fyrir sérstöðu Íslands í þessu máli. Það eru litlar líkur á að sá skilningur lifi mikið lengur heldur en fram yfir innleiðingu þriðja orkupakkans og gildir þá einu hvort sæstrengur verður kominn eða ekki. Þannig að við eigum að tala hlutina eins og þeir eru. Við eigum að láta okkur málið sem að snýr að ófrosna kjötinu að kenningu verða. Þar enduðum við því miður í stöðu sem að virðist þurfa töluverðan kjark til að takast á við og það er þannig að ef menn líta á þetta sem sjálfstæðan rökstuðning fyrir því að innleiða þriðja orkupakkann, þá erum við á mjög vondum stað. Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, veitir nú andsvar. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti. Hvernig fær hv. þingmaður það til að ganga upp að annars vegar tali stuðningsmenn þessa máls að við njótum skilnings út frá sérstöðu okkar og þar af leiðandi dugi að vísa í einhver samtöl stjórnmálamanna eða embættismanna á fundum, slíkt nægi sem fyrirvar við þetta mál, og svo hins vegar að sama fólk skuli halda því fram að ef að við myndum leyfa okkur að nota hið lögformlega ferli sem að EES-samningurinn gerir ráð fyrir, að þá værum við með því að setja hlutin í uppnám og gætum að því virðist samkvæmt þessum málflutningi átt yfir höfði okkur einhvers konar refsingu, jafnvel verið rekin úr EES-samstarfinu eða eitthvað þaðan að vera. Mér finnst þetta einhvern veginn ekki ganga saman, sem tala um þegar sama fólk notar hvort tveggja sem rökstuðning. Annars vegar þetta, það er svo mikill skilningur á sérstöðu Íslands að við þurfum í sjálfu sér ekki fyrirvara, og það að vísa einhver samtöl embættismanna, það er í rauninni bara meira en þarf til þess að menn tryggi það að ekki verði á okkur hallað. En leið skuli sama fólk telja stórhættulegt að nýta það ákvæði EES-samningsins sem að einmitt veitir okkur möguleika á svokallari sáttameðferð. Senda málið aftur í sameiginlegu EES-nefndina, ræða sig að niðurstöðu þar með það markmiði að allir megi vel við una, eins og ég held að það sé orðað í samningnum. Finna niðurstaða sem allir megi vel við una. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir andsvarið. Það er nú þannig að það er margt skrítið í kýraustum og eitt af því eru þessi sjónarmið sem stanga svona rækilega á hjá stuðningsmönnum innleiðingar þessa orkupakka. Segja það sem bara hv. þingmaður lýsti því ágætlega, að skilningurinn er nægjanlegur og þarf ekkert að vera mjög formlegur í aðra áttina, en síðan í hina áttina þá er skilningurinn enginn og við erum alltaf því að það er fullyrt að við setjum EES-samninginn í uppnám
með því að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar samkvæmt inn í þann farveg sem var skrifaður inn í samninginn strax í byrjun. Þetta auðvitað þeirra gerðar að það erfitt við svona rök að eiga. Þetta svolítið eins og að spila borðtennis við hraunnaðan vegg. Maður veit ekkert það í hvaða átt kúlan skýst. Ekki neinu samhengi við úr hvaða átt hún kom. Og þetta auðvitað bara svona hluta þessar svona, með leyfi forseta, selektífu, hvað að segja, þegar menn svona handvelja rökin eftir því hvernig þau passa við hverju sinni. Og það auðvitað alltumlíkjandi hvað þetta atriði varðar. Það auðvitað bara fráleitt og stenst enga skynsemisskoðun að varðandi eitt atriðið þá sé skilningurinn alger hjá fulltrúum Evrópusambandsins og það bara þurfi einhver að fréttatilkynningu á heimasíðu utanríkisráðuneytis til að skjalfesta það nægjanlega, en í hina röndina megi menn sig ekki einu sinni íhuga að vísa málinu aftur til sameiginlegu EES-nefndarinnar á grundvelli 102. greinar. Þetta auðvitað, eins og ég segi, stenst enga skynsemisskoðun. Þú veitir andsvar öðru sinni, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég feginn að heyra að hv. þingmaður sammála mér um það. En þá aðeins að seinni röksemdafærslunni, þar að segja hræðsluáróðurunum svokallaða varðandi EES-samninginn. Menn hafa blandað inn í þessa umræðu kostum þess samnings og tínt til eitt og annað, að menn geti ferðast óhindrað á milli landa og annað eftir því og allt gott og blessað. En ég sé ekki alveg hvaða samhengi á milli þess og svo þess að innleiða þennan 3. orkupakka. Ég myndi segja þvert á móti vegna þess að ef við förum þá leið sem að ríkisstjórnin leggur hér upp með, að þetta mitt mat og það verður áhugavert að heyra hvort hv. þingmaður er sammála mér. Ef við förum þá leið, þá fyrst erum við að setja EES-samninginn og kosti hans í hættu. Vegna þess að með því værum við að viðurkenna þann rökstuðning stjórnarliða og annarra sem hafa talað fyrir þessu máli að þessi samningur sé ekki samningur jafn rétthárra aðila sem snúist gagnkvæma hagsmuni, heldur einhvers konar ógnarsamband, þar sem að Ísland eigi að vera þakklátt fyrir það sem það fær og ekki gera neitt sem að einhver gæti talið til þess fallið að ergja, ég veit ekki hverja, embættismenn í Brussel eða embættismenn í Oslo. Þá fyrst, ef við farum að nálgast þennan samning með þeim hætti, þá værum við að setja inn í hættu. Og þá líka viðbúið að íslenskur almenningur muni í auknum mæli fá efasemdir þennan samning, annars vegar vegna þeirra mála sem eru innleidd eins og 3. orkupakkans, en líka vegna þess að stjórnvöld séu farin að stilla honum upp sem svo að Íslendingar á einhvern nátt lúti þessum samningi umfram aðrar þjóðir. Það svarar andsvari í síðara sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég held að þetta sé einmitt svona lykilatriði að nálgast EES-samninginn með þeim hætti sem menn fóru inn í hann á sínum tíma. Að þarna sé verið að horfa til þess að við höfum svona stöðu til jafns við gagnaðil okkar, þó á mörgum sviðum höfum við á þessum 25 árum gefið meira eftir annars vegar heldur en ég get sagt að ég hefði talið skynsamlegt, nú eða þá innleitt gerðir með miklu ítarlegri og meira íþyngjandi hætti heldur en Evrópusambandsþjóðirnar gera sjálfar. Það hefur stundum verið talað að menn hér heima séu kaþólskari en páfinn þegar kemur að innleiðingu Evrópuregluverksins. Og það náttúrulega alveg segin saga ef við förum að nálgast þetta samninginn út frá ótta. Við erum svona lítil í okkur og hræddum það að ef við styggjum nú einhvern af samstarfsaðilum okkar, hvort sem það einhver hinna EES-þjóðanna eða þá Evrópusambandið, þá
þá geti allt orðið voðalega vont og mjög reiðir menn og konur gert okkur mikinn óleik. Þá vatnar mjög hratt undan samningnum og það nú svona kannski að hluta til það sem að ég hef komið inn á í ræðu hér fyrr í þessari umræðu, að sko ef að orkupakkinn verður innleiddur með þeim hætti sem að eins og nú liggur fyrir og eitthvað af áhyggjum okkar Miðflokks manna og kvenna raungerist, þá fyrst verði þrýstingur á EES-samninginn. Því að öllu þessu klappi innleiddu, þá verður mögulega engin annar kostur í stöðunni raungerist áhyggjur okkar en sá að segja samningnum upp. Og í þá vegferð vilja fáir fara að ég tel. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar nú ofboðslega mikið til þess að halda þess áfram spjallinu á þessum nótum sem tveir hv. þingmenn hér á undan sem töluðu voru á, en mig langaði að spyrja hv. þingmann aðeins út í annað atriði sem að hv. þingmaður fór út í sinni ræðu. Það varðar þetta margumtalaða frosna kjötsmál. Nú hef ég aðeins gluggað í greinargerð frumvarp sem var lagt hérna fram af sjávarútvegs- og sveitarstjórnarráðherra, málnúmer, og fann þar, og reyndar meðal annars einnig í sjálfstæðri leit á internetinu góða, hæstaréttardóm sem að lýsir atvikum sem mjög frábrugðin þeim sem að koma fram í ræðum hér um málið. Og það eina sem dettur í huga geti útskýrt það að þetta sé ekki sama málið. Ég hafi fundið eitthvað rangt hráakjötsmál. En þar var að ræða skaðabótakröfu á hendur ríkinu fyrir það að setja lög í trássi við skuldbindingar ríkisins samkvæmt EES-samningnum. Og þar kemur fram í Hæstaréttardómnum sjálfum, með leyfi forseta: eins og í héraðsdómnum greinir var í ákvörðun nr. 133/2007 ekki gerður annar fyrirvari af Íslands hálfu en sá að ákvæði 1. kafla viðauka 1 við EES-samninginn skyldu ekki taka til Íslands að því er varðaði ákvæði lifandi dýr og dýraafurðir á borð við egg, fósturvísa og sæði. Tilvitnun lýkur. Með öðrum orðum, það var engin fyrirvari þetta. Upprunalega var fyrirvari sem var síðan afnuminn, að mér skilst, samkvæmt þessari ákvörðun 133/2007. Og þetta gerir það mál mjög eðlisólíkt því sem við erum að ræða hér. Og mig langaði bara að spyrja hv. þingmann út í þetta hvort við séum örugglega að tala um sama málið. Vegna þess að ef þetta er sama málið, þá ættu þessi spor ekki að hræða neitt nema því leita að ef við viljum fá okkar fyrirvara þá þurfum við að setja þá. Bergþór Ólason, hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Virðulegur forseti, ég verð nú að viðurkenna að ég bara átta mig ekki á því svona að óskoðuðu máli hvort hér að ræða sama dóminn. En það breytir því ekki að það að ég held óumdeilt, sama hvort hlustað á núverandi landbúnaðarráðherra, ég gef mér að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson hafi verið að tala um sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, ekki sjávarútvegs- og sveitarstjórnarráðherra, þó að einhver skörun sé þarna á milli. En af orðum bæði núverandi landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra og fyrrverandi landbúnaðar- og sjávarútvegsráðherra, sem einmitt sveitarstjórnarráðherra núna, sem orsakar mögulega skörunina hjá hv. þingmanni, þá alveg ljóst að menn töldu að fyrirvarar væru þarna sem tryggðu það að mönnum væri heimilt að loka á innflutning af ófrosnu kjöti, ógerilsneyddri mjólk og fleiri afurðum af sama meiði. Og ég skal nú bara koma upp í ræðu hér síðar í kvöld þar sem ég fer í díteili við þetta. Ég er bara ekki með þessi gögn hjá mér, svona hvað smáatriðin varðar. En það er allavega þannig að þeir fyrirvarar sem menn töldu sig hafa þarna, þeir voru að engu hafðir. Enda það nú þannig ef menn töldu sig enga fyrirvara hafa, þá hefði nú væntanlega ekki verið lagt í þá verkferð sem endaði með þessu dómsmáli sem að hvort sem það það sem að hv. þingmaður vísaði í rétt áðan eða dómur kveðinn upp í annan tíma sem ég
eins og ég segi, yrði bara að fá tækifæri til að skoða hér á eftir. Forseti minnir á að þingmálið er íslenska en nú veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég vona að mér takist að fylgjast með ræðu hv. þingmanns sem efnið á eftir vegna þess að mér finnst það áhugavert í ljósi þessa. En ég hugsa að misskilningurinn hjá ríkinu hafi falist í því að upprunalega þegar við gengum inn í EES þá var gerður tímabundinn fyrirvari við ýmis atriði sem var síðan endurskoðaður með þessari ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar 133/2007. Þannig lítur þetta út fyrir mér. En það breytir því ekki að sagan er ekki sú, samkvæmt þessu, að við höfum gert einhverja fyrirvara og þeir hafi síðan ekki dugað. Sagan er miklu frekar sú og bara, við gleymdum að setja fyrirvarana þegar við áttum að gera það. Og eðlilega eru slíkir fyrirvarar þá ekki í gildi. Alveg óháð því hvort það er EES eða eitthvað annað. Þannig virkar lög. Ef maður gleymir að setja ykkur lög, þá eru þau lög ekki í gildi fyrr en að þau eru sett. En ég gef hv. þingmanni, læt hann njóta alls þess vafa sem ég mögulega get og hlakka til að hlusta á ræðu hans eftir fá ég tækifæri til. En þá er þess virði líka að tala þess fyrirvarana í þessu máli. Fyrirvaranir í þessu máli, þeir gilda hluti í reglugerð 713/2009 og sér í lagi greinar 7-9 sem einfaldlega fjalla ekki ákvörðun að leggja sæstreng. Og þess vegna er svo stundum sagt að þessi fyrirvari er í raun og veru til heimabrúks. Og það er alveg satt. Hann er ekki spurning það hvað EES finnst. Það snýst samhæfni við lagakerfi Íslands. Það snýst það hvernig íslenskum lögfræðingum tekst að líta á þetta þannig að það sé þokkalega snyrtilegt. Eitthvað sem er ábyrgðarhluti okkar að gera og hefði engar raunverulegar afleiðingar ef við hefðum sleppt að mínu mati. Í það minnsta eru þessir fyrirvarar efnislega ólíkir, þeir eru eðlisólíkir, en ég hlakka til að hlusta á ræðu hv. þingmanns, gefist mér færi á því að fara nánar út í þetta Frostnaklettsmál. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég held að ég hef gripið það rétt að það var engin viðbótarspurning, en það rifjaðist upp fyrir mig eftir að ég fór úr pontu áðan, atriði sem ég hefði kannski átt að koma inn á í fyrra svari mínu, að það er Stefán Már Stefánsson sem er nú annar höfundar þeirrar skýrslu eða greiningar sem mest hefur verið vitnað til hér í umræðinu þriðja orkupakkann. Hann hefur gefið út þá skoðun sína að hann meti það sem svo að Hæstaréttardómurinn sé rangur sem fjallar að dómurinn ófrosna kjötið. Og þannig að það er nú kannski, ég kem betur inn á þetta í ræðu hér síðar þó að það sé kannski örlítið ótengt málinu en samt mun ég ná að tengja það inn þannig að forseti geri ekki alvarlegar athugasemdir, vona ég, á þeim grundvelli að þetta undirbyggi eða réttlæti þá afstöðu að fyrirvarar séu fyrst og fremst til heimabrúks sem mér heyrist þingmaður vera sammála mér En ef ég man rétt þá var afstaða Stefán Más Stefánssonar, lagaprófessors, sú að Hæstaréttardómurinn í kjötmálinu væri rangur vegna þess að Ísland hefði átt að vera með nægjanlega fyrirvara til að tryggja að þetta er ekki niðurstaðan. Þannig að með þá fyrirvara var síðan, þeir voru ekki taldir halda. Þannig að þess heldur er ástæða til þess að skoða rækilega hvernig fyrirvörum í þessu þriðja orkupakkamáli er háttað, þó að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson telji þá vera til heimabrúks og þá vera óþarfa, ef ég skil þingmanninn rétt, þá er þetta engu að síður kjarnarökin. Ef það er einhver ein rök sem við pikkum út úr öllum gögnum málsins, hvað það varðar að sannfæra þingmenn stjórnarmeirihlutans að hleypa þessu máli í gegn með þeim hætti sem lagt er upp, þá eru þetta kjarnarökin. Það er þessi fyrirvara séu þarna og að þeir haldi. Andsvari lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
forseti. Ég hyggst nú halda áfram umfjöllun minni þá stórmerku frétt sem birtist í Sunday Times í gær áform lagningu sæstrengs til Íslands, enda hefur hún gríðarlegt skýringargildi fyrir þetta mál og hvernig við þurfum að taka á því hér í þinginu. En eins og ég hafði nefnt, þá sagði blaðið frá því að maður að nafni Eddie Truell og fjárfestar sem með honum starfa væri að auka þrýsting á viðskiptaráðherra Bretlands að veita þessu verkefni tiltekna skilgreiningu, það er að segja að samþykkja Ísland sem aflandsframleiðanda raforku, svoleiðis að hægt væri að ráðast í sölu orku héðan á niðurgreiddu verði, það er að segja að fyrirtækið fengi þá styrki sem að bresk stjórnvöld veita fyrirtækjum fyrir það að auka aðgang að endurnýjanlegri umhverfisvænni orku. Nú, það kom fram að þetta allt saman væri full fjármagnað og eina hindrunin í veginum væri biðin eftir því að breska ríkisstjórnin eða þessi breski ráðherra myndi staðfesta þessa skilgreiningu á orkuframleiðslu hér á landi sem aflandsorkuframleiðslu fyrir Ísland. Nú, svo kemur eitt og annað áhugavert til viðbótar fram í þessari grein. Þessi Truell mun vera fyrrum ráðgjafi Boris Johnson sem kann vel að verða forsætisráðherra Bretlands áður en langt líður og hann hefur verið að tala fyrir þessari tengingu núna alllangt skeið. Ég rakti það hér í fyrri ræðu og tilbúinn til þess að hefja framleiðslu á sæstrengnum þegar þetta verkefni búið að fá þessa viðurkenningu sem ég nefndi hér áðan og raunar farið út í tæknilega lýsingu á því með hvaða hætti verði komið í veg fyrir orkutap við flutning þennan streng. Og vel að merkja, herra forseti, það er mjög áhugavert að samkvæmt þessu verkefni gert ráð fyrir því að strengurinn komi á land í norðaustur Englandi, en ekki Skotlandi, sem auðvitað töluvert lengri leið. En það mun vera vegna þess að til stendur að nýta orkuna á því svæði til atvinnuuppbyggingar. Nú, svo líka mjög áhugavert að í greininni fjallað það með hvaða hætti veittur sérstakur stuðningur við verkefni af þessum toga. En í niðurlagi greinanna segir, og nú verði ég að biðja hæstvirtan forseta að sýna skilning á því að þetta allt saman glænýtt og fyrir vikið á ensku. Ég að þýða þetta svona jafnóðum. En þar segir að samkvæmt skuldbindingum breskra stjórnvalda aukinn aðgang að endurnýjanlegri orku verði orkusalar, orkusölu fyrirtæki, að selja ákveðið hlutfall orku sem unnin með endurnýjanlegum hætti. Og að með því móti sé ætlunin að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda en að leið feli það í sér talsverða verðhækkun. Og þetta auðvitað tengist umræðunni hér á landi orkuverð. Annars vegar hafa verið færð mjög greinargóð rök fyrir því sem ég hef ekki heyrt neinn hafna, að tenging landsins með sæstreng myndi fela í sér hækkun orkuverðs vegna þess að það jafnað upp í Evrópuverðið. En svo bætist þetta við að orkuverð hefur verið að hækka jafnt og þétt í Evrópusambandslöndunum, ekki hvað síst vegna þess að það lagt sérstakt álag á orkuverðið til þess að stjórnvöld geti svo niðurgreitt og stutt við
aukna framleiðslu á umhverfisvænni orku. Þetta er auðvitað enn eitt dæmið að þetta samrýmist ekki aðstæðum á Íslandi. Hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson, veitir andsvar. Herra forseti, það síst ómælt hjá hv. þingmanni að þessi frétt Lundúnarblaðsins The Times í morgun sætir auðvitað stórtíðindum hér á Íslandi og ekki síst inn í þessa umræðu sem hér stendur yfir. Hún er af þeirri stærð að hún ein, með öllum þeim fjölmörgu spurningum sem hún vekur, ætti náttúrulega að leiða til þess að þessu máli yrði frestað. Nefna hérna tvö atriði. Annars vegar þetta að við vitum ekki afdrif samningsbrotamáls gegn Íslandi sem gæti sprottið eins og rakið er í álitsgerð Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar. Þeir nefna á blaðsíðu 35 að hafni Orkustofnun umsókn fyrirtækis raforkutengingu við landið, gæti fyrirtæki snúið sér til Eftirlitsstofnunar Evrópu með kæru sem gæti enda með samningsbrotamáli. Þeir segja orðrétt í framhaldi af því, með leyfi forseta, slík staða gæti reynst Íslandi erfið. Svona á mæltu máli má kannski segja að þeir séu að lýsa því viðhorfi að menn skyldu vera undir það búnir að slíkt mál væri fyrir Ísland fyrir fram tapað. Er hv. þingmaður sammála við að það þurfi að kalla eftir fjárhagslegri greiningu á því hvaða fjárhagslegar kröfur gætu verið lagðar fram á hendur okkur í slíku máli? Hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, svarar andsvari. Herra forseti, ég ekki bara sammála, ég í raun alveg forviða á því að slík greining skuli ekki hafa farið fram. Við höfum auðvitað reynt að benda á þetta, að þetta væri raunhæfur möguleiki, þetta væri umtalsverð hætta. En það hefur eiginlega verið gert lítið úr þeim málflutningi okkar og því haldið fram að sæstrengur væri ekki á dagskrá og það myndi ekki reyna á þetta fyrirsjáanlega framtíð. Þó hefur nú verið bent á að ríkisorkufyrirtækið Landsvirkjun hefur lengi haft lagningu sæstrengs sem forgangsmál hjá sér. En svo berast þessar fréttir frá útlöndum að það sé ekki bara til staðar þessi áhugi, það sé ekki bara búið að fullfjármagna verkefnið, heldur sé verið að undirbúa framleiðslu á kaplinum og atvinnuuppbyggingu sem að því leiði og það sé bara beðið eftir staðfestingu breska viðskiptaráðherrans. Að vísu voru svörin frá stjórnarliðum á meðan þau bárust einhver oft á þá leið að við nytum skilnings vegna þess að Miguel kommissar hafði hitt hæstv. Utanríkisráðherra Íslands og viðurkennt að Ísland væri eyja og ekki tengd með sæstreng eins og sakir standa. Það var líka vitnað í fund embættismanna hjá EES-nefndinni og okkur þingmönnum sagt að hafa engar áhyggjur vegna þess að þetta tvennt sýndi fram á mjög verulegan skilning á stöðu Íslands innan Evrópusambandsins. En þá var alveg litið framhjá því, eins og hv. þingmaður kom hér inn á, að einkaaðilar gætu höfðað mál. Og þar höfum við bara glænýtt dæmi. Og hv. þingmaður sammála mér það að kjötmálið svokallaða ætti svo sannarlega að vera okkur víti til varnaðar og það sé raunar kaldhæðnislegt að það mál sé hér fyrir þinginu á sama tíma og reynda að sannfæra okkur að koma okkur í enn stærri vandræði. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti,
Ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það náttúrulega auðvitað ekki hægt annað en að taka undir með honum það að það í hæsta máta kaldhæðni af hálfu örlaganna að setja okkur í þá stöðu að vera að fjalla þetta mál þar sem að samningsbrotamál gæti verið fyrir augum á sama tíma og við erum að glíma hér við afleiðingar af samningsbrotamáli í kjötinu eins og hv. þingmaður nefndi. Það mál hefur haft öll þessi einkenni sem að hv. þingmaður nefndi. Það eru teknar upp hér gerðir Evrópusambandsins og því fylgja þjóðréttarlegar skuldbindingar. Það talið að við hefum ekki rækt þær þjóðréttarlegu skuldbindingar með fyllilega lögmætum hætti og þess vegna kveður EFTA-dómstóllinn upp dóm þess efnis og á þeim grundvelli að þá Hæstiréttur Íslands búinn að fella hérna þungar skaðabætur á ríkissjóð til einkaaðila vegna þessara samningsbrota gagnvart Evrópusambandinu. Nú við erum bara, herra forseti, þessi saga sýnist að endtaka sig, minnst kosti veruleg hægt á því og þeir, svo ég vitni nú aftur í neðanmálsgrein 62 á blaðsíðu 35 í margtilvitnu áliti Friðriks Árna og Stefáns að samningsbrotamál gegn Íslandi, þeir segja það, slík staða geti reynst Íslandi erfið. Og það ekki einu sinni að það hafi verið haft fyrir því að meta það, hversu erfið, hvaða fjárhæðir geti verið að tefla hérna. En það hætt við að það eru hærri fjárhæðir heldur þessi 3 milljarðar sem voru dæmdur hér á dögunum þegar að ræða verkefni upp á 400 milljarða. Og þá svarar andsvarið hið síðara sinn, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Guðmundsson. Herra forseti, já, þetta býsna sláandi að þessi mál séu hér til umræðu í þinginu samtímis. Annars vegar tilraun ríkisstjórnarinnar til að ná í gegn máli sem að gengur út á það að lúta vilja Evrópusambandsins og túlkun þess, þar sem að því haldið fram að Íslendingar hafi ekki uppfyllt skilyrði EES-samningsins. Þrátt fyrir að til að mynda Stefán Már Stefánsson, sem hv. þingmaður vitnaði í, hafi sagt það skýrt að hann teldi dóm EFTA-dómstólsins og Hæstaréttar í því máli vera rangan. Það væri rangur dómur vegna þess að Ísland hefði haft þessar undanþágur. Þá á sama tíma ríkisstjórnin að reyna að koma hér í gegn máli með mjög óljósum undanþágum eða fyrirvörum, sem maður orðið það nú kurteislega, fyrirvörum sem hafa ekki enn fundist þrátt fyrir að leitin haldi áfram. En berum líka saman stærð þessara mála, ekki bara í fjárhagslegu tilliti, heldur í pólitísku tilliti, út frá markmiðum Evrópusambandsins. Kjötmálið svo kallaða þetta risamál fyrir Íslendinga og íslenska hagsmuni. En það smámál í heildarsamhenginu fyrir Evrópusambandið. Orkumálið hins vegar, 3. orkupakkinn, hluti af einu af meginmarkmiðum Evrópusambandsins. Ég hugsa að sumir myndu segja stærsta markmiði sambandsins nú stundir. Að tengja saman raforkukerfi og ná í aukinn aðgang að endurnýjanlegum orkugjöfum. Svoleiðis að við getum rétt ímyndað okkur hvað sem að líður því hvernig þessir einkaaðilar myndu ganga fram, og ég vænti þess að þeir myndu að sjálfsögðu verja hagsmuni sína með öllum tiltækum ráðum. Við getum rétt ímyndað okkur hvort þrýstingurinn frá Evrópusambandinu ekki þeim mun meiri. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það kemur nú væntanlega og vonandi ekki hv. þingmanni á óvart að það sé áhugi hjá fólki í öðrum löndum á að leggja sæstreng til Íslands. Það ekkert nýtt. Það alls ekkert nýtt, eins og
Fyrrverandi hæstv. Forsætisráðherra hlýtur að vita. Óháð því þá erum við hv. þingmaður sammála það að lagning sæstrengs myndi ekki samrýmast íslenskum hagsmunum í víðum skilningi. Þannig að við höfum eitthvað svona sameiginlegan snertiflut á málinu. Það sem ég er að velta fyrir mér er setjum okkur í þau spor að okkur langi til að leggja sæstreng. Ég og hv. þingmaður, við séum búin að stofna fyrirtæki, safna fullt af pening og okkur langi að leggja sæstreng frá Íslandi til Bretlandseyja. Hvað er það í 3. orkupakkanum sem ætti að hjálpa okkur við það? Hvað væri auðveldara fyrir okkur að gera í þeim efnum ef 3. orkupakkin hefði þegar verið innleiddur? Hvað væri auðveldara fyrir okkur? Hvað væri ódýrara fyrir okkur? Ég er fæ ekki séð þessi neitt. 3. orkupakkin felur í sér setningu aukalegs regluverks sem framkvæmdaraðilum væntanlega sem framkvæmdaraðilar væntanlega telja til trafala ef eitthvað er, nema það sé þá til þess að skýra verklag sem öllum er til hagsbóta sé skýrt. Það er einu kringumstæður sem get ímyndað mér að meira regluverk gæti þjónað hagsmunum framkvæmdaraðila við lagningu sæstrengs. Það er ef það er til þess að skýra eitthvað sem annars væri óskýrt en samt til staðar. Ég er hérna næstur á mælendaskrá. Ég ætla aðeins út í þessa spurningu, hvernig lítum við á málin ef við gefum okkur það yrði lagður sæstrengur. Það eitt af því sem ég skil ekki er hvað það sé í þessum pakka sem að hv. þingmaður og samflokksmenn hans telja henta hagsmunum þeirra sem vilja leggja sæstreng. Af hverju myndir ekki bara alveg eins vilja leggja sæstreng í dag án 3. orkupakkans? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, í fyrsta lagi vil ég þakka hv. þingmanni fyrir að taka þátt í umræðunni hérna með okkur. Ég held að það hjálpi til og hafi heilmikið gildi þótt auðvitað væri gott að einhverjir hv. stjórnarliðar sæju sér fært að rökræða við okkur líka. En það er rétt sem hv. þingmaður segir, það kemur mér ekki á óvart að það sé áhuga að leggja sæstreng til Íslands. Ég hef orðið var við það á undanförnum árum, svo sannarlega. En það kemur mér á óvart hversu langt þetta verkefni er komið og margt annað í þeirri frétt sem að vitnað var til, meðal annars það að menn telji í rauninni einu hindrun í veginum vera biðina eftir staðfestingu viðskiptaráðherra Bretlands. Það kom mér enda líka á óvart að lesa viðtal Bjarna Benediktssonar, hæstv. Forsætisráðherra við Daily Telegraph frá því fyrir ári síðan, þar sem að hann ræddi þessi sæstrengsmál sem að þá af því viðtal að dæma virtist lengra komin en ég hafði gert mér grein fyrir. En þá að spurningu hv. þingmanns hvað 3. orkupakkin hafi að segja með það ýta undir sæstrengslagningu. Þetta er auðvitað atriði sem er búið að ræða heilmikið hér í þinginu og nægir einfaldlega að vísa til þess að markmið 3. orkupakkans er að ýta undir samþættingu, samtengingu evrópska raforkukerfisins og sérstaklega tengja við svæðið sem hafa áður verið einangruð, eyjar nefndar sérstaklega og auka aðgang að umhverfisvænni orku. Og þetta er svo áréttað í breytingum á þeim reglugerðum sem hér er undir, 713, 14 og 15, með reglugerð 347 frá 2013, þar sem enn er skerpt á valdi ACER, Sameiginlegu orkustofnunar Evrópusambandsins, til að knýja á þetta. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna, ég náði ekki seinustu greininni sem hv. þingmaður vísaði í sambandi við þetta, en ég hef ekki fundið ennþá neitt í þessum pakka sem að veitir neinum heimild, hvorki ESA né ACER, til þess að skipa svo fyrir að lagður skuli sæstrengur milli Íslands og nokkurs annars. Bið hv. þingmann góðfúslega að endurtaka þessar greinar sem að hann nefndi, sem ég er með opin eyrun og langar til þess að skilja þetta mál eins og það raunverulega er. Og ef það er eitthvað öðruvísi heldur en ég held að það sé, þá bara skipti ég skoðun, veigra mér ekkert það. Ég hef gert það margsinnis hér í pontu og í fjölmiðlum og finnst það bara allt í lagi. En ég sé ekki hvernig það á almennt að henta hagsmunum einhvers sem vill leggja sæstreng að fá á sig meira bákn
og meiri skriffinnsku til þess að leggja þann sæstreng heldur en ella. Hv. þingmaður nefndi sjálfur að þessir aðilar telji sig einungis þurfa samþykki viðskiptaráðherra Bretlands sem stendur. Ókei. Telja þeir sig ekki þurfa þriðja orkupakkann sem sé. Þetta annar málið. Virðulegi forseti, til þess að leggja sæstreng þarf ekki þriðja orkupakkann. Það engin ástæða til að setja þriðja orkupakkann til að leggja sæstreng. Nema fyrir hagsmuni neytenda sem vilja gegnsæi, neytendavernd og tryggja það að samkeppni sé við lýði. Eins og pakkinn hugsað til þess að gera, eins og kemur svo skýrt fram í honum. Þannig að, eins og ég er allur eitt eyra, ef hv. þingmaður getur sýnt mér hvað það standi í þessum pakka að Acer eða ESA fái vald til að ákveða sæstreng, þá skal ég lesa það. Mér hefur verið bent á nokkra hluti sem ég er bara ekki sammála að fyrir það í sér. Það eru 7. til 9. grein reglugerðar 713/2009 og síðan 8. inngangsliðurinn í tilskipun 72, nú er ég að fara rétt með 2009 líka. En annað en það, þá sé ég ekki hvernig það var að henta hagsmunum framkvæmdaraðila að hafa meira regluverk til að fara eftir. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég ítreka þakkir til hv. þingmanns og ágætar spurningar. Ég held að þetta hafi heilmikið skýringargildi og fagna líka uppbyggilegu viðhorfi hans og hann bjóði upp á þann möguleika að hann kunni að skipta um skoðun. Ég vildi óska að stjórnarliðar nálguðust málið á sama hátt. En svo í svarinu á spurningunum að ég gerir nú ráð fyrir því að þessir fjárfestar sem fjallað í Sunday Times séu að líta til stöðunnar eins og hún er þegar búið er að innleiða þriðja orkupakkann. Það er hins vegar rétt sem hv. þingmaður segir að auðvitað þarf ekki þriðja orkupakkann til þess að leggja sæstreng. En hann hins vegar ýtir undir lagningu sæstrengs og þrátt fyrir að hv. þingmaður segi að hann átti sig ekki á því með hvaða hætti meira regluverk, meira bákn geti ýtt undir að þessu verði, þá er það einmitt kjarni málsins að þetta aukna regluverk er til þess ætlað að ná pólitískum markmiðum og pólitísk markmið þriðja orkupakkans eru alveg skýr. Samtenging evrópska raforkunetsins og aukinn aðgangur að grænni orku. Hv. þingmaður spurði greinarnar sem ég vísaði til, það voru vissulega 713 og 714, en einnig breytingar á þeim greinum með reglugerð 347 frá 2013 sem að skerpir mjög á hlutverki Acer og talandi tilgang þriðja orkupakkans og með hvaða hætti hann muni ýta undir lagningu sæstrengs, þá nægir að lesa sér til hlutverk Acer, til dæmis bara á heimasíðu þessara stofnunar. En það er að ryðja úr vegi hindrunum fyrir slíkum tengingum. Og þar er líka hægt að líta á raundæmi, dæmið Kýpur, sem eins og menn þekkja er eyja, sem stendur til að tengja með sæstreng. Acer lítur á þessum hlutverk sitt í því sambandi að fylgjast með því að stjórnvöld í hlutaðeigandi löndum þvælist ekki fyrir því að af þeirri framkvæmd verði. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég gæti haldið hér allavega eina eða kannski tvær eða kannski 10-20 mínútna ræður þetta mál í viðbót, en ég ætla að reyna að afmarka það í þessari ræðum við tvo hluti. Það er annars vegar hvernig staða Íslands lítur út ef lagður verður sæstrengur án þess að þriðji orkupakkinn sé innleiddur og hvernig staðan líti út við lagningu sæstrengs ef þriðji orkupakkinn hefur þegar verið innleiddur. Og þetta snertir einnig á því hvernig staðan lítur út fyrir og eftir lagningu sæstrengsins. Eins og hefur komið fram hérna hjá mörgum hv. þingmönnum, þar á meðal hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, að þá er alveg hægt að leggja sæstreng í dag og áform hafa verið uppi að leggja sæstreng í dágóðan tíma hjá aðilum úti í bæ sem að vísu ennþá skortir tilheyrandi leyfi og fjármagn eftir þeim heimildum sem ég hef. Nú, þriðji orkupakkinn felur í sér regluverk það hvernig
eigi að haga ákveðnum hlutum í kringum það hvernig sæstrengsviðskipti skyldu virka. Markmiðið er að tryggja neytendavernd, gagnsæi og samkeppni sem hefur verið skort á á orkumarkaði víða í heiminum, þar á meðal Íslandi á sínum tíma og í Evrópu á sínum tíma. Og reyndar var eitt af aðalmarkmiðum fyrsta orkupakkans, sem ég skil rétt, að brjóta upp þá einokunarstöðu sem var komin upp í Evrópu á þeim tíma. Þannig að það var aldrei fínt að brjóta hana upp og koma á samkeppnum neytendum til heilla. Orkupakki 3, það regluverk sem hann kveður á svona í meginatriðum hægt að, eða hvað maður segja, endurorða þetta. Það vald sem talað að sé framselt úr landi samkvæmt 3. orkupakkanum í greinum 7-9 í reglugerð 713 frá 2009. Og það eru ekki viðamiklar, ég ætla ekki að lesa þær hér því ég hef það takmarkaðan tíma, en það getur hver sem flettum upp á netunum. Þær eru ekki langar, en þær að vísu innihalda orð sem kannski ekki hverjum sem augljóst hvað þýða ef ekki að spurt, vegna þess að þetta jú tæknilegs eðlis, til dæmis kerfisöng og þess háttar orð, og allt góð með það. En þetta eru reglur sem samkvæmt 8. grein, svo ekki virðulegur forseti, ég ætla að reyna að hafa þetta allt rétt hjá mér. Það var 8. eða 9. grein. Það er 8. grein, téðarreglugerðar nr. 713/2009, að þar kveðið á hvaða ákvarðanir Acer, eða í tilfelli Íslands ESA, muni taka. Og þar það útlistað með tæmandi hætti. Og einhverju ósammála mér það að það sé tæmandi háttur, þá skal ég glaður rökra það betur eftir. En þar einnig útlistað hvaða ákvarðanir það eru sem að landsreglarinn á að innleiða. Ekki hvernig hann á innleiðar, ekki hverjar það eiga að vera, heldur hvaða reglur landsreglarinn þarf að innleiða. Og þær eru verklagsreglur fyrir úthlutun flutningsgetu, tímamörk úthlutunar, hlutdeildar í tekjum vegna kerfisangar og álagningu gjalda á notendur grunnverki sem getur í 2 öðrum greinum. Og þá verður málið aðeins og tæknilegt til þess að ég setji tími í það hérna. En þetta sem sé ekki hlutir eins og verðlagning á orku í Evrópu. Þetta ekki hlutir eins og það hvort að megi leggja sæstreng eða ekki. Það einfaldlega ekki í þessum lista. Það einfaldlega ekki hluti af því sem að Acer eða ESA mun geta ákveðið samkvæmt þessari reglugerð. Það einfaldlega ekki þannig. Alveg saman hversu ofta sagt. Nú, segjum sem svo að við innleiðum þetta regluverk. Nei, fyrirgefðu, það eitt sem þarf að koma að fyrst. Sem það að það kemur ekkert til ákvarðana ESA eða Acer nema það sé komin upp ágreiningur, margra mánaða ágreiningur milli Orkustofnunar á Íslandi, sem verður landsreglarinn, og Orkustofnunar í hinu landinu. Einungis þá myndi Acer eða ESA fara að skipta sér eitthvað af. Nú, ef 3. orkupakkin hefur þegar verið innleiddur, þá augljóslega verða þessar samningaviðræður hluti af undirbúningsferli fyrir sæstreng. Með öðrum orðum, það verða aldrei þær aðstæður að þessar 2 orkustofnanir verði ósammála og þar af leiðandi aldrei þær aðstæður að ESA þurfi að grípa inn í. Með öðrum orðum, það mun aldrei reyna á þetta. Ef við leggjum sæstrenginn eftir að við innleiðum 3. orkupakkann. Og þetta meðal ástæðna fyrir því að ég tel 3. orkupakkann vera góðan, ef ske kynni að gegn mínum vilja og nokkur annarra þingmanna hér inni, háttvirtra, sæstrengur verði lagður. Og nú tími strax búinn, það alltaf sama sagan hér í þessari góðu pontu. En þetta ástæðan fyrir því að ég tel þetta mál gott í samhengi við sæstreng. Það vegna þess að ef hann verður lagður, að þá verður regluverkið þegar komið til. Það mun aldrei reyna á ESA. Það mun aldrei reyna á þessa stjórnarskrárlegu fyrirvara. Og þetta meðal ástæðan fyrir því ég tel fyrirvaran ekki heldur skipta máli. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir ágæta ræðu. Það strax í byrjun ræðunnar kom hann inn á hlut sem að ég persónulega vildi gjarnan að yrði rammaður inn, ef svo má segja aðeins betur, í þessari meðferð þingsins 3. orkupakkann. Og það það sem þingmaðurinn kom inn á, sem sagt staðan á
staðan hér innanlands eftir innleiðingu orkupakka 3 og með sæstrengs, kom hann í nánast vegar, en síðan atriði sem að mér finnst vanta umræðum, það er staðan eftir lagningu sæstrengs án orkupakka 3. Og það í rauninni efnisatriði sem að ég með litlum ýkjum treysti ég mig til að segja að hafi verið hér bil alveg skautað framhjá. Því þetta nefnilega atriði sem að er inn í þessari sviðsmyndagreiningar, svo má segja, skiptir máli, bara átt að sjá hvernig það stæði. Og að því að hv. þingmaður hefur nú komið inn á það sem velti upp sem möguleika og hreinlega talað fyrir því að fresta málinu fram á haust, hvort hann teldi skynsamlegt að þetta væri eitt af þeim atriðum sem yrði raunverulega rammað inn, og þá vísa ég aftur í það sem ég spurði þingmanninn að í fyrri ræðu hans í kvöld í tengslum við sölu Rússa og orku inn á Þýskalandsmarkað og fleira slíkt. Þetta er augljóslega fær leið og praktíseruð í dag, eða sem sagt í framkvæmd. En já, bara sjónarmið þingmannsins gagnvart því hvort hann teldi ekki rétt að stilla upp þessari sviðsmynd sem kæmi fram að lögðum sæstreng án orkupakka 3. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, því miður entist mér ekki tíminn í ræðu minni til þess að fara yfir akkúrat þann möguleika að við leggjum sæstreng en það verði engin orkupakki 3. Þá fæ ég ekki betur séð en að neytendur á Íslandi myndu standa að öllu leyti verr heldur en ella. Öllu leyti verr. Vegna þess að markmiðið með 3. orkupakkanum og ég ætla að lesa hérna úr tilskipun 72/2009, fyrsta inngangslið, í lokin kemur fram með leyfi forseta, í því skyni að ná aukinni skilvirkni, samkeppnishæfu verði og hærra þjónustustigi og að stuðla að afhendingaröryggi og sjálfbærni. Tilvitnun lýkur. Ég tel mjög líklegt, reyndar næstum því öruggt, að ef sæstrengur verði lagður, að þá muni verðið hækka, en ekki vegna þess að ESB muni eitthvað handstýra því, heldur einfaldlega að þá verður meiri eftirspurn eftir þeirri orku sem þegar er til á Íslandi, og vegna þess að við erum með fullt af orku á Íslandi sem að dregur niður verðið á Íslandi, það er mikið framboð og lítil eftirspurn miðað við framboðið, þess vegna er verðið lágt. Leið og kemur rosalega mikil eftirspurn utanfrá, þá gerir ég ráð fyrir að verðið hækki. En það gerist óháð því hvort að 3. orkupakkinn sé til staðar eða ekki. Þannig að sé sæstrengur lagður án 3. orkupakkans, þá mun orkuverð hækka. Ég held að það myndi hækka meira, allavega til lengri tíma, ef enginn er 3. orkupakkinn. Vegna þess að þá er ekki þetta alþjóðlega batteri til þess að tryggja aukna skilvirkni, samkeppnishæft verð og hærra þjónustustig, afhendingaröryggi og sjálfbærni. Það eru markmið þessa pakka að tryggja þessa góðu hluti fyrir neytendur. Þar á meðal líka gegnsæi, samkeppniseftirlit og neytendavernd. Þetta eru allt jákvæðir hlutir. Ekkert af þessu felur í sér að handstýra neinu verði, sem er umræða sem er mjög skrýtin, en kom reyndar ekki fram í máli hv. þingmanns. Þannig að já, ég fæ ekki séð hvernig við erum betur sett sem neytendur með sæstreng án 3. orkupakkans. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir svarið. Ég verð að viðurkenna að skilvirkni er ekki það hugtak sem ég tengi helst við Evrópusambandið. Ég gæti hugsað ábyggilega svona 300 hugtök sem ég þætti standa Evrópusambandinu nær heldur en skilvirkni. Skilvirkni er bara einhvern veginn, ég bara hef aldrei heyrt neinn tengja Evrópusambandið við skilvirkni. En látið það nú liggja milli hluta, þetta er útúrdúr. Ég held að, já, þetta eru sjónarmið þingmannsins að orkuverð muni hækka hér meira innanlands að lögðum sæstreng án orkupakka 3 heldur en með orkupakka 3. Þarna held ég að hv. þingmaður sé að, nú er ég að vísa í inngangsorðin sem hann las upp hér áðan, sem ég man ekki hvernig voru tölusett, 8. liður ef ég man rétt. Þarna held ég að hv. þingmaður sé að horfa til þessara markmiðssetningar Evrópusambandsins
eins og markmið ætti við hvern markað fyrir sig. Ég held að það þurfi að lesa þetta þannig að þessi markmið eigi yfir allan raforkumarkaðinn hinn samtengda sameiginlega að ganga. Þannig að þá ég nú hræddur að ákvarðanir yrðu nú frekar teknar til að ná þessum markmiðum út frá hagsmunum stærri ríkjanna og öflugri heldur en okkar góða lands hér út í Atlantshafinu sem svo margar langar að tengjast. En ég bara ítreka aftur það sem ég sagði skilvirknina. Ég bara það tengi ég alls ekki við Evrópusambandið og jafnvel ekki á mínum þegar ég tjaldi öllu til. Til að við getum haldið skilvirkni hér þá vil ég hvetja þingmenn til að virða tímamörk í ræðum sínum og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég lít ekki svo á að EES eða ESB sé einhver svona sameinaðar heildir sem standi sameinaðar gegn íslenskum hagsmunum eða Íslandi. Við erum EES, við erum hluti af þessu og Noregur það líka og önnur lönd og þegar það farið út í þessi gildi þá eru þau hugsuð þetta fyrir alla aðila sem hluti af því bandalagi, hvort sem að ræða ESB eða EES. Með öðrum orðum, þá bara hægt að nota þessi hugtök með hliðsjón af markaðskerfinu í heild sinni, en hér reynir kannski pínulítið á hugmyndafræði vegna þess að ég á svolítið erfitt með hugtök eins og sósíalisti og kapítalisti vegna þess að mér finnst það svo óljóst, það er svo margt, svo mikið eldfimt í þeim sem ég kannast ekki við að trúa, en svona að því marki sem ég aðhyllist kapítalíska kenningu, upp að því marki, að þá get ég það einungis að gegna nokkrum grundvallarskilyrðum. Og eitt af þeim skilyrðum gagnsæi, að það sé ljóst hvernig reglurnar virki og hvernig hlutirnir virki, sé ekki einokun á upplýsingum. Annað samkeppni. Ég hef enga trú á kapítalisma þar sem það einn stór aðili á markaðnum sem ræður verðinu og þjónustunni og neytendur hafa enga raunhæfa leið til þess að hafa lýðræðislegt áhrif á það. Og það eru markmiðin sem eru hugsuð með því að hafa þetta stóra markaðssvæði, þetta 500 milljón manna markaðssvæði sem Evrópusambandið. Það til þess að með að draga úr hindrunum sem ríkisstjórnir setja, tollum og flóknum reglum og því líku sem að hindrar eðlileg viðskipti. Með að draga úr því, þannig náð fram aukinni skilvirkni, meira gegnsæi, meira neytendavernd og betri samkeppni. Það heilir punkturinn. Það aðferðin sem ég sé notaði hérna, minnst hún málefnaleg, minnst hún góð, og ég þekki engin málefnaleg rök fyrir að fara ekki þá leið, að því getna að sé yfir höfuð verið að eiga þessi viðskipti til að byrja með. En það spurning lagningu sæstrengs, ekki þriðja orkupakkann. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég vil taka undir með þeim sem hafa fagnað því að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson taki þátt í umræðunni og sömuleiðis fagna ég því að hann skuli hafa lagst á árar með okkur sem höfum hvatt til þess að þessu máli yrði frestað að minnsta kosti fram á haustið. Í álitsgerð lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar Friðriks Árna Friðrikssonar og Stefáns Más Stefánssonar neðanmálsgrein nr. 62 á bls. 35. Leyfi forseta stendur þar: áréttað skal að þriðji orkupakkinn leggur enga skyldu á aðildarríki að koma á fót raforkutengingu / grunnvirkjum yfir landamæri. Þetta alveg skýrt. Neðar í sömu neðanmálsgrein segir: ekki má þó gleyma að hafni Orkustofnun umsókn fyrirtækis þar að lútandi, það að segja að koma á raforkutengingu, gæti fyrirtækið snúið sér til ESA, það Eftirlitsstofnunar Evrópu, með kæru sem gæti endað með samningsbrotamáli gegn Íslandi.
Slík staða gæti reynst Íslandi erfið. Nú eru fréttir dagsins það að hér sé langt kominn undirbúningur að sæstreng í tæknilegu tilliti, í fjárhagslegu tilliti. Hefur hv. þingmaður íhugað þá réttarstöðu sem lýst í þessari neðanmálsgrein og hefur hann hugmyndir það hvaða afleiðingar þetta gæti haft fyrir okkur ef að tekið upp slíkt samningsbrotamál gegn Íslandi, líka í ljósi kjötmálsins sem stundum hefur verið vísað til hérna. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég skal glaður minna hv. þingmann á bréf frá sömu aðilum til hæstv. utanríkisráðherra dagsettu 10. apríl 2019, en þar kemur fram í 3. tölulið að hv. fræðimenn telji mjög ósennilegt að ESA muni gera athugasemdir og ástæðurnar eru útlistaðar svo, og ég ætla að lesa þær orðrétt með leyfi forseta. A. Viðkomandi reglugerð tekin upp og innleidd. B. Ákvæði hennar sem varðar raforkutengingar milli landa koma ekki til framkvæmda nema slíkri tengingu verði komið á. C. Slíkri tengingu verður ekki komið á nema með samþykki Alþingis samkvæmt þeim lagalega fyrirvara sem gerður við innleiðinguna. Og D. Valdheimildir ACER eða ESA ná ekki til ákvarðana hvort sæstrengur verði lagður. Þær valdheimildir gilda einungis þegar slík tenging til staðar. Því mun ekki reyna á þessi ákvæði nema Alþingi ákveði að tengja Ísland við raforkumarkað ESB með sæstreng og því getur enginn byggt rétt sinn á þessum ákvæðum. E. Yfirlýsing orkumálastjóra ESB að framangreindar reglur gildi ekki og hafi enga raunhæfa þýðingu hér á landi í ljósi þess að Ísland ekki tengt inn í orkumarkaði ESB dregur að okkar mati mjög úr líkunum á því að ESA geri athugasemdir við innleiðinguna. Þótt slík yfirlýsing sé pólitísk í eðli sínu, þá hefur hún engu að síður verulegt gildi og þýðingu í þessu samhengi. Tilvitnun lýkur. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, það sem fjallað í bréfinu frá 10. apríl það hvort að ESA muni gera athugasemdir við þessa leið. Það hlýtur að vera að vísa til þess að ESA að eigin frumkvæði geri athugasemdir við þessa leið. Það sem fjallað hins vegar í neðanmálsgreininni númer 62 á bls. 35 bara allt önnur staða. Það það að það komi aðili sem snúi sér til ESA með kæru hafi þannig frumkvæði sem gæti endað með samningsbrotamáli gegn Íslandi. Með leyfi forseta segir neðst í neðanmálsgreininni: slík staða gæti reynst Íslandi erfið. Það var þessi staða sem ég var að spyrja hvort hv. þingmaður hefði íhugað. Þetta allt önnur staða heldur en sú sem lýst í bréfinu frá 10. apríl 2019 og leyfi mér að segja að það eiginlega blasir við. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég ætla að vitna hérna aftur í 3. málslið D stafliðar 3. töluliðar bréfsins sem við vorum að ræða frá 10. apríl. Það stendur með leyfi forseta: því mun ekki reyna á þessi ákvæði nema Alþingi ákveði að tengja Ísland við raforkumarkað ESB með sæstreng og því getur enginn byggt rétt sinn á þessum ákvæðum. Tilvitnun lýkur. Mér langar aðeins að velta upp þeirri heimsmynd sem þarf að vera sönn til þess að afleiðingarnar verði á þá veru sem hv. þingmaður hefur áhyggjur af. Þá þyrfti það að vera þannig að erlendir aðilar, ESA og EES aðilar, myndu ekki gera neina athugasemd við það að við gerum þessa fyrirvara sem við munum gera. Og sömuleiðis þá þyrfti orkumálastjóri ESB að leggja sig fram við það að fullyrða eitthvað í sínu eigin nafni, og erlendis að það þykir sumum vænt orðstísinn, það að skilningur ACER væri sá að þetta kæmi ekki til framkvæmda fyrr en Ísland ákveði að leggja sæstreng og myndi síðan svíkja það
bara til þess að vera vond við okkur. Hvaða hugsanlega hagsmunum myndi það þjóna? Hver myndi græða pening á því? Hver ætti auðveldara með að leggja sæstreng þannig? Það er sem ég skil ekki við þessa tilgátu, virðulegi forseti. Það er alveg endalaust hægt að velta því upp hvað ef einhver myndi kæra þetta eða hvað ef einhver myndi kæra hitt. Það getur hver sem er kært hvern sem er fyrir hvað sem er. Ég gæti kært hérna bara næsta hv. þingmann fyrir bara eitthvað, bara handahófskennda grein í almennum hegningarlögum ef mér sýndist. Það myndi ekki þýða að það næði neitt. Og gögn málsins sannfæra mig ekki á neitt hátt að það myndi ná neitt að kæra höfnun á lagningu sæstrengs samkvæmt þessum 3. orkupakka eða samkvæmt þeim ákvörðunum sem Ísland hefur tekið eða þeim skuldbindingum sem Ísland er hér að axla. Andsvörum lokið. Útbýtt á fundinum, þingskjali 1611, auglýsingar á samfélagsmiðlum, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Þingskjali 1627, höfuðborgarsamningurinn alþjóðleg tryggingaréttindi í hreyfanlegum búnaði og bókun búnað loftfara, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta allsherjar- og menntamálanefndar. Þingskjal 1628, stofnun ráðgjafarstofu innflytjenda, nefndarálit með breytingartillögu frá meirihluta velferðarnefndar. Þingskjal 1629, ábyrgð á vernd barna gegn einelti, skriflegt svar félags- og barnamálaráðherra. Þingskjal 1631, áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess, nefndarálit allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjal 1632, áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess, breytingartillaga allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjal 1639, vátryggingarsamningar, nefndarálit efnahags- og viðskiptanefnd. Þingskjal 1640, vátryggingarsamningar, breytingartillaga efnahags- og viðskiptanefnd. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, í margtilvitnaðri álitsgerð lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar, Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar, liggur þráður þar sem að vörðurnar eru viðvaranir og þær eru margar. Meðal þeirra eru viðvaranir það að taka ekki síst reglugerð 713 frá 2009 upp í íslenskan landsrétt, að með því gætu erlendar stofnanir fengið að minnsta kosti óbein áhrif hvað varðar skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar. En þær eru fleiri viðvaranirnar sem eru þarna. Auðvitað má ekki gleyma því að þeir segja í tvígang að þeir telja að verulegur vafi leiki á því hvort að ákvæði þessara gerða, eins og þær heita, með samnafni, ýmist reglugerðir sem svo eru kallaðar eða tilskipanir og annað af því tagi, að það liggi verulegur vafi á því að ákvæði að minnsta kosti sumra þessara, og þá einkanlega 713, reyndar er fleira nefnt, komu heim og saman við stjórnarskrá lýðveldisins Íslands nr. 33/1944. Frétt dagsins það að hér sé breskur athafnamaður studdur af fyrirtæki sínu, Atlantic Super Connection, eins og það heitir á engilsaxneskri tungu, að hann sé langt kominn með undirbúning, og það er svolítið merkilegt að sjá það að undirbúningurinn hann lýtur meðal annars að því hvar sæstrengurinn á að koma á Bretlandseyjum. Hv. þingmaður Sigmundur Davíð vakti máls á hér.
í norðurhéruðum þarna sem heitir Teesside, ef ég tók rétt eftir í frétt Lundúnarblaðsins The Times. Það er þarna greinilega tæknilegur undirbúningur, hann er greinilega að baki. Það er búið að leggja á ráðin það að orkan verði send undir svo hárri spennu, eins og það heitir á rafmagnsíslensku, að orkutapið á leiðinni, 1000 km leið, verði innan við 5%. Það er búið að leggja að minnsta kosti grundvöll að fjármögnun verkefnisins. Það er búið að fá bandarískan stórbanka, JP Morgan eins og hann heitir, og sá banki, hann er búinn að greina frá því að hann sé með 25 áhugasama fjárfesta og þannig að þetta gæti verið í sjónmáli, þetta verkefni. Og það sem að einhver virðist vera útistandandi, að það er það að bresku yfirvöld fyrir sitt leyfi leggi blessun sína yfir þessi áform. Það er meðal annars það sem fram kemur í umræddri frétt. En þá kemur til skoðunar að á þessari stöðu, nákvæmlega þessari stöðu, er tekið í álitsgerð þeirra tvímenninga, Friðriks Árna og Stefáns Más. Þeir segja í neðanmálsgrein 62 á blaðsíðu 35 í lögfræðilegri álitsgerð sem er gerð fyrir ríkisstjórnina. Þeir segja þar, með leyfi forseta: ekki má þó gleyma að hafni Orkustofnun umsókn fyrirtækis þar að lútandi, það er átt við að raforkutengingu sé komið á, gæti fyrirtæki snúið sér til Eftirlitsstofnunar Evrópu með kæru sem gæti enda með samningsbrotamáli gegn Íslandi. Og þeir eru ekki bjartsýnir, frú forseti, á niðurstöðu slíks máls. Þeir segja, með leyfi forseta: slík staða gæti reynst Íslandi erfið. Með öðrum orðum, menn skyldu ekki gera sér von það að vinna slíkt mál. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson nefndi atriði sem að gefa mér nú tækifæri til þess að spyrja út í mál sem að ég hef lengi ætlað að heyra álit hv. þingmanns á í þessari umræðu en ekki haft tækifæri til fyrir nú. Hv. þingmaður nefndi að það væri búið að gera áætlun það hvar þessi sæstrengur eigi að koma á land í Bretlandi, sem sé í norðaustur Englandi, sem er auðvitað töluvert mikið sunnar heldur en Skotland. Þess að menn hafa, held ég mig svo að segja, oftast gert ráð fyrir að sæstrengur taki land. En það mitt fylgir sögunni að menn sjáu fyrir sér að græna orkan frá Íslandi, sem að verði flutt þarna á norðausturhorn Englands, muni nýtast til stórkostlegrar atvinnuuppbyggingar á þeim slóðum, til þess að skapa, til að byrja með, mörg hundruð störf og auka framleiðslu og verðmætasköpun í þeim landshluta. En þetta er einmitt einn af þeim landshlutum sem að hafa verið í forgangi hjá breskum stjórnvöldum varðandi byggðaþróun, varðandi atvinnuuppbyggingu, og ekki hægt annað en að setja það í samhengi. En hvað segir þá hv. þingmaður hvað þetta segir okkur Ísland ef að orkan er flutt héðan og notuð í byggðamál á Englandi með að því menn virðast telja mjög sterkum hætti? Hverju erum við þá að fórna hér á landi hvað varðar atvinnusköpun og verðmætasköpun? Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Það er sú spurning sem hann skildi hér eftir, er hvaða áhrif þetta gæti haft hér á verðmætasköpun og atvinnulíf hér. Ég leyfi mér að segja það að þetta er bara ein af fjölmörgum spurningum sem vakna við lestur þessarar fréttar.
og það vekur athygli að það liggur engin úttekt eða greinargerð fyrir sem fylgir þessu máli ef að þessar aðstæður kæmu upp. Það er til að mynda engin greinargerð það sem að fullkomið tilefni hefði verið til að gera í framhaldi af neðanmálsgrein 62 þegar að þeir félagar beinlínis segja stjórnvöldum að þau get ekki gert sér vonir að minnsta kosti ekki miklar, að vinna mál, samningsbrotamál sem að gæti stofnast af því að einkaaðili, fyrirtæki, sneri sér til ESA með kæru sem gæti endað með samningsbrotamáli. Ég ætla að leyfa mér að segja það sömuleiðis að aðilar sem að eru að undirbúa lagningu sæstrengs hér með öllum þeim tæknilegu atriðum sem að því fylgja, tækniþekkingu, og með öllum þeim tilfæringum sem þarna greinilega hafa verið gerðar varðandi fjármögnun. Þessir aðilar hljóta náttúrulega hafa kynnt sér og hljóta að vita gjörla þá réttarstöðu sem að við stæðum í að þessum orkupakka samþykktum, og þeir hljóta að meta það svo að þeir myndu geta brotið sér leið hingað í krafti slíks máls eins og þeir reifa í neðanmálsgrein 62 og spá fyrir úrslitunum. Friðrik Árni og Stefán Már. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, já, maður skyldi ætla það. En varðandi atvinnusköpunina sem að Bretarnir eða þetta fyrirtæki nefnir sem sérstök rök fyrir því að bresk stjórnvöld eigi nú að drífa í því að stimpla þetta, má ekki ætla sem svo að ef að þessi íslenska orka getur til að byrja með skapað 800 störf eins og við talum og síðan fjölmörg störf í framhaldinu, ekki hundruð eða þúsundir starfa, að það sama ætti við ef að orkan yrði nýtt á Íslandi, að hún gæti hér skapað mörg hundruð, jafnvel þúsundir starfa. Og þetta ekki sérstaklega mikilvægt í ljósi þess hvað orkan hefur reynst mikilvæg undirstaða atvinnuuppbyggingar á Íslandi, hringinn í kringum landið, á meðan að England, eins og menn þekkja, er mjög þéttbýlt land og með mjög fjölbreytilegan iðnað- og þjónustustarfsemi og atvinnulífi yfir höfuð, á meðan að hér á landi hefur orkan, það að geta boðið upp á umhverfisvæna orku á viðráðanlegu verði, oft skipt sköpum fyrir jafnvel heilu landshlutana, hvað varðar það annaðhvort að viðhalda atvinnustigi eða fjölga störfum og auka verðmætasköpun. Svoleiðis það má ekki álykta sem svo að ef menn telja þessa íslensku orku geta skipt sköpum fyrir atvinnuuppbyggingu á Norðaustur Englandi, þá hljóti hún líka að skipta sköpum hér varðandi byggð og atvinnu á Íslandi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, lítum á tölurnar. Hv. þingmaður nefndi töluna 800 störf. Ef að það er hægt að skapa 800 störf, ég skal ekki segja hvort að þetta eru afleidd störf einnig talin, ef að þau eru ekki talin þá er náttúrulega margfaldur fjöldi sem á áhið. En þetta er gert í krafti þess og þessi áform eru þannig að það á að leggja orku til þeirra verkefna sem liggja að baki þessum störfum með þeim hætti að hún verði flutt 1000 kílómetra leið með þeim ógnarkostnaði sem fylgir því að koma á slíkri tengingu, þar á meðal fjármagnskostnaði, þar á meðal kostnaði vegna orkutap sem er nú vísu gert ráð fyrir að sé ekki nema alltaf 5%, en það telur líka í atvinnurekstri. Þannig að þá geta menn séð það í þessu ljósi hvílíkrar
atvinnusköpunar, uppbyggingar og byggðaþróunar mætti vænta hér vegna þess að það er hægt að bjóða þessa orku á miklu lægra verði hér þar sem hún er framleidd og þar sem er ekki búið að kosta til sæstrengs lengri heldur en þekkist. Og það erfiða leið, svo mikið er víst. Þannig að þessi þáttur málsins, að þetta var eitthvað áhugavert verkefni fyrir fólk með sérþekkingu á hinum hagfræðilegu þáttum og byggðaþáttum og atvinnuskapandi og sköpunarþáttum. En það er ekki erfitt að sjá að það var hægt að standa miklu meiri uppbyggingu hér í krafti þessara orku heldur en í Teesside á Bretlandi eftir að hafa flutt hann alla þessa leið með ærnum kostnaði. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Það er þessi umræða verðlagningu með eða án sæstrengs, sæstrengur með eða án orkupakka 3, sem er auðvitað svona hluti af því sem að ástæða væri til að kryfja með heildstæðari hætti heldur en tækifæri hefur gefist til í þeirri vinnu sem þegar hefur verið unnin. Það er alveg hverfandi að mínu mati sú vinna sem lögð hefur verið í að greina mögulega kostnaðarþróun eftir því hvaða leiðir eru valdar. Mig langar til þess að spyrja hv. þingmann Ólaf Ísleifsson að því svona hver hann meti áhrifin á rekstur, heimilin er auðvitað eitt, en ég er aðallega í þessu samhengi að horfa til fyrirtækja á landsbyggðinni að innleiddum 3. orkupakka og sæstreng eftir að sæstrengur hefur verið lagður. Því að ég ætla nú að vera nálgast málið þannig að það séu drjúgar líkur á að sæstrengur verði lagður á einhverjum tímapunkti og hef flutt rök fyrir því hér í fyrri ræðum sem ég hef ekki tíma til að endurtaka hér, en geri hér í ræðu síðar ef kallað verður eftir því. En svona mig langar að spyrja hv. þingmann hvernig hann sjái fyrir sér áhrif á rekstur á landsbyggðinni, þá bæði hvað varðar aðgengi að orku og síðan verð á orku. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held að það sé ekki tilviljun, frú forseti, að samtök á borð við Alþýðusamband Íslands, samtök garðyrkjubænda, áhrifamiklir verkalýðsforingjar, samtök heimilanna hafa skilað umsögnum þetta þingmál þar sem að lagst er gegn því að það fái samþykki hér. Auðvitað blasir það við að meginmarkmið, grundvallarsjónarmið þessa samstarfs sem eru samræming og einsleitni, þetta eru lykilorð, munu að þegar haft er í huga að hér hér á Íslandi er orkuverð mun lægra heldur en að meðaltali í Evrópu, að það er ekki raunhæft að gera ráð fyrir öðru heldur en að orkuverði hér á landi hækki til samræmis og í krafti einsleitni, frekar heldur en að orkuverð í Evrópu lækki til samræmis við það sem hér gerist og gengur. Auðvitað blasir það við, frú forseti, að við höfum hér atvinnugreinar sem eru mjög háðar því að njóta þess samkeppnisforskots sem þær hafa notið vegna hins tiltölulega lága orkuverðs. Garðyrkjubændurnir hafa verið nefndir, en við skulum líka átta okkur á því að í Noregi eru þungar áhyggjur af afdrifum orkufreks iðnaðar og við erum hér með mikilvægan þátt í okkar atvinnustarfsemi sem er orkufrekur iðnaður og hann er náttúrulega í algjöru uppnámi eða yrði ef að þetta gengi fram.
verðhækkun af því tagi sem við höfum verið að ræða hér. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir svarið. Ég held að þetta sé nú einmitt atriði sem að of lítill gaumur hefur verið gefinn að stóra myndin varðandi þróun verðlagningar raforku. Og það nú þannig að í okkar góða landi þá er ýmislegt sem svona spilar gegn rekstri fyrirtækja, ef svo má segja. Það aðföng eiga til að vera dýr, það flutningskostnaður hár, bæði innflutningur hráefna og síðan útflutningur unninnar vöru og þar fram til götunum. Þannig að það eitt og annað sem að spilar á móti okkur. Þetta markaðsforskot á þessum afmarkaða hluta rekstrarreiknings fyrirtækja, ef svo má segja, sem snýr að hagkvæmu orkuverði. Það verður auðvitað ekki litið fram hjá því að það bara beinlínis ósanngjörn röksemdafærsla að halda því fram fyrir þá sem það gera að íslenskum fyrirtækjum sé engin vorkunn að borga sama orkuverð og fyrirtækjum á meginlandi Evrópu. Þegar staðreyndin sú að íslensk fyrirtæki eru nú þegar að taka á sig og ekki bara taka á sig, þau bara lenda í því að ýmis aðföng og kostnaður hærri hér bara vegna legu landsins, smæðar og við þekkjum þessi rököll. Sér hv. þingmaður fyrir sér að, og það spurning mín, sér hv. þingmaður fyrir sér að við höfum meiri eða minni stjórn á orkumarkaðsmálum innanlands með eða án innleiddum orkupakka 3 eins og hann lagður upp núna? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég tel nú að þessari spurningu sé að verulegu leyti svarað í álitsgerð þeirra Friðriks Árna og Stefáns Más þegar þeir fjalla það að samþykktu þessum orkupakka fá erlendar stofnanir, þeir eiga við ESA og ACER. ESA eftirlitsstofnun Evrópu og ACER þessi orkustofnun Evrópu, að þær fái að minnsta kosti óbein áhrif á skipulag, ráðstöfun og nýtingu orkuauðlinda þjóðarinnar. Þannig að ég held að spurning hv. þingmanns sé mjög góð, en ég tel að þessi niðurstaða þeirra tvímenninga, sem mjög ítarlega rökstudd með vísan til tilgreindra ákvæða í reglugerðinni nr. 713 sem oft nefnd, og þá ekki síst 8. greinar þeirrar reglugerðar. Og hv. þingmaður nefndi hérna ýmsa þætti sem eru íslenskum atvinnurekstri tiltölulega óhagfelldir. Það auðvitað alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að hér náttúrulega flutningskostnaður að og frá landinu sem meiri heldur en gerist og gengur víða annars staðar. Við erum með tiltölulega hátt launastig í samanburði við ýmsar aðrar þjóðir. Við erum með tiltölulega hærri fjármagnskostnað heldur en margar aðrar þjóðir, líka af ýmsum ástæðum sem kannski þarf ekkert að fara út í hér. Og við erum hérna með að sömu leyti sveiflukennt efnahagslíf sem gerir atvinnurekstur, áætlanagerð og annað af því tagi erfiðara heldur en í samkeppnislöndunum. Þannig að það nú ekki til þess að bæta samkeppnisstöðu þessara atvinnufyrirtækja að innleiða þennan orkupakka. Ég held að við verðum að segja það bara í einni setningu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og heldur sína 33. ræðu í þessari umræðu. Takk fyrir það, frú forseti. Og margar eftir. Fyrst af öllu langaði mig nú til þess að lýsa ánægju minni með það að hingað í ræðustól rötuðu ungt fólk, bæði hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson og hv. þingmaður
Olga Margrét Cilia. Og mig hefði nú langað að eiga orðastað við þau bæði og þá einkanlega hv. þingmann Helga Hrafn, en þau eru nú bæði farin af vettvangi. En mig langaði til þess að svara nokkra því sem að fram kom til dæmis í ræðu hv. þingmanns Olgu Margrétar Cilia og sem varðaði það sem sagt, ég held að hún hafi misskilið svolítið innihald margra þeirra ræða sem hafa verið haldnar vegna þess að hún talaði mikið hræðsluáróður sem hefur ekki verið rekinn hér af þessum ræðustóli af þeim sem hafa talað hér fyrir Miðflokkinn. Og ég vildi líka geta þess að því hún talaði fjórfrelsið, jú, að sjálfsögðu erum við hlynntir því og hlynnt því. Við erum náttúrulega hlynnt því að, eins og hún orðaði það, að eldra fólk geti dvalið á Kanaríeyjum og að ungt fólk geti sótt sér menntun í útlöndum, nákvæmlega eins og ungt fólk frá útlöndum sæki sér menntun hér, allt er besta mál. Við erum ekki hrædd við útlendinga, nema síður sé. Við erum ekki hrædd við EES-svæðið eða Evrópusambandið, en við viljum að reglur gildi sem að haldi. Og það kannski einmitt mergurinn málsins að við höfum verið að tala hér dálítið fyrirvara eða fyrirvaraleysi vegna þess að þeir fyrirvarar sem settir hafa verið hér í þessu máli duga hvergi. Ég ætlaði nú reyndar í þessari ræðu minni og nokkrum þeim næstu að fjalla dálítið það sem Eyjólfur Ármannsson lögfræðingur hefur lagt til málanna, en af því að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson vitnaði hér til þess að það sem að segir í skýrslu Friðrik Árna Friðrikssonar Hirst og Stefáns Más Stefánssonar frá því í mars sé ekki það sama og kemur fram þegar áréttingarbréf þeirra 10. apríl var lagt fram, þá langar mig að vitna, frú forseti, með leyfi, í viðtal við Friðrik Árna Friðriksson Hirst þann 10. apríl 2019 í Morgunblaðinu. Þar sem hann segir, með leyfi forseta: Færa má rök fyrir því að meiri lagaleg óvissa felist í þeirri leið sem ríkisstjórnin hyggst fara varðandi innleiðingu á 3. orkupakka Evrópusambandsins en því Alþingi hafnaði því að samþykkja orkupakkann með því að aflétta ekki stjórnskipulegum fyrirvara vegna hans. Hann segir, ennfremur, segir hann aðspurður, með leyfi forseta, ekki telja lagaleg óvissa ríki raun þær afleiðingar sem það hefði ef Alþingi hafnaði því að aflétta stjórnskipulegum fyrirvara vegna 3. orkupakkans, hins vegar gæti það haft pólitíska óvissu í för með sér. Þetta höfum við farið nokkuð sinnum yfir. Málið er það að Eyjólfur Ármannsson, sem lítið hefur verið hér til umræðu, og ég ætlaði nú einmitt að taka hans ágætu umsögn og fara hér yfir að því að hv. þingmaður Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, hv. formaður utanríkismálanefndar, staldraði hér stutt við í dag og ég átti eiginlega von á því að geta átt við hann orðastað einmitt þetta álit hans Eyjólfs Ármannssonar lögfræðings, vegna þess að hann segir hér í örstuttri samantekt, með leyfi forseta: Alþingi á að hafna 3. orkupakkanum og tilkynna það sameiginlegu EES-nefndinni. Slík málsmeðferð ógnar ekki EES-samningnum og er í fullu samræmi við ákvæði hans. Og hann segir hér seinna í þessu áliti: Verði þingsályktunartillagan samþykkt er verið að uppfylla þjóðréttarskuldbindinguna að taka ESB-gerðir 3 raforku og þá samstarfsstofnunina upp í landsrétt samanber 7. grein EES-samningsins. Einungis er verið að veita stjórnvöldum heimild til að samþykkja hana. Þingsályktun er hvorki lagasetning né heimild til stjórnvalda til setningar reglugerðar. Ef ætlunin er að fresta innleiðingu á ESB-gerðunum ákveðinn tíma, verður það að koma skýrt fram í þingsályktunartillögunni, svo er því miður ekki. Frestun á innleiðingu er ekki innleiðing þjóðréttarskuldbindingar. Ergo, það sem Eyjólfur Ármannsson á við með þessu og hefur komið fram víðar er það að það er verið að ýta vandanum á undan sér, það er verið að fresta því sem er nauðsynlegt að fresta þessum innleiðingum án þess að veita við því almennilega fyrirvara, eins og við erum búin að koma hér inn á í nokkrum ræðum. En þetta hefði ég mjög gjarnan vilja ræða við báða þessa ungu þingmenn, háttvirtar, sem komu hér í dag, en þau eru því miður ekki hér lengur, þannig að ég vona að þau heyri orð mín og komi jafnvel hérna tilbaka.
Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni hans ræðu. Hann drap á marga þætti málsins í sinni ræðu eins og eðlilegt í svo viðfæmu máli. Hann nefndi þar á meðal lagalegu fyrirvarana og þegar við erum núna í þeim sporum að standa frammi fyrir því að það getur verið að færast nær en okkur jafnvel óraði fyrir að hér verði lagður sæstrengur. Að eins og það rakið hér að sá möguleiki uppi að slíkt fyrirtæki sem stendur að slíkum sæstreng, ef að það eins og svo atburðarás sem teiknuð upp í álitsgerð lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar þegar Friðriks Árna og Stefáns Más að þeir myndu leita eftir samþykki Orkustofnunar, fengju neikvætt svar, að þá myndu þeir leita til ESA og samningsbrotamál í kjölfarið. Þá þetta spurningin þessi: hversu þungt myndi lagalegur fyrirvari hrökkva á móti þeirri þjóðréttarlegu skuldbindingu sem að við öxlum með því að samþykkja þessa þingsályktun og innleiða, eins og sagt að standi til að gera með hefðbundnum hætti þær gerðir sem að þar liggja undir, þar á meðal 713, í íslensk lög. Hvert vægi lagalegs fyrirvara sem að sýnist eiga að vera athugasemd inn í innleiðingarreglugerð eða tiltekin grein á móti þeirri þjóðréttarlegu skuldbindingu, minnast þess líka að það ber að túlka landsrétt til samræmis við þjóðréttarlegar skuldbindingar. Þetta meginregla í lögfræði. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, jú, þetta einmitt það sem við höfum verið að reyna að vara hér við. Og ég hjó einmitt eftir því að hér í morgun þá sagði, eða fyrir í dag sagði hæstv. Forsætisráðherra, og þetta var það fyrirsögn í líklega á ruv.is. Hún sagði eitthvað þannig, með leyfi forseta: ég vona að hér hingað verði ekki lagður sæstrengur. Ég vona, já, ég tek bara heils hugar undir það, ég vona það með henni, hæstv. ráðherra. En það ekki nóg. Við þurfum náttúrulega að ganga þannig frá hnútum að þetta verði ekki gert, vegna þess að við kærum okkur ekki það að orka verði soguð héðan til Evrópu, orka sem við getum notað hér heima til þess að uppfylla þau skilyrði og þær væntingar sem við hafa verið meðal annars ræddar hér á Alþingi síðustu 10 dagana eða svo, það að segja stóraukin grænmetisframleiðsla, orkuskipti og svo framvegis. Og ég segi aftur, hvernig ætlum við að uppfylla þetta allt saman sem við viljum gera hér innanlands, skapa hér bæði verðmæti og vinnu, ef við ætlum að selja orkuna á landi? Það gengur ekki upp. Það hins vegar þannig að þessar fréttir frá því í morgun, þær koma að vísu í opna skjöldu, en auðvitað gat maður ætlað að þessar fréttir væru það bil á leiðinni vegna þess að við höfum jú bent á það hér í ræðum undanfarandi að erlendir aðilar, fjársterkir, vilja reisa hér vindorkuver af stærri gerðinni. Það búið að úthluta hér rannsóknarleyfum fyrir smávirkjunum, mjög mörgum, sem eru 9,9 megawatt og þurfa þess ekki að fara í umhverfismat. Og auðvitað gat maður sagt sér það, og við erum reynda búin að leiða líkum að því núna undanfarna daga, og svo kemur þetta upp núna, eins og margt annað nýtt sem hefur komið fram meðan við ræddum og höfum verið að ræða þessi tillögu, að það það að þessi orka sem framleidd með þessum vindorkuverum og í þessum smávirkjunum, hún ekki jafn hagkvæm eða þess að hagkvæmu verði eins og sú orka sem við erum að framleiða sjálf, og við gátum þess vegna sagt okkur að það ætti að selja hana einhvers staðar annars staðar þar sem að verðið passaði. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Frú forseti, af því að hv. þingmaður nefndi virkjanir af smærri taginu, það að segja alltaf 10 megavattum og vindorkuverin, þá ætla ég að nota tækifærið og minna á fyrirspurn mína til hæstv. iðnaðarráðherra fjölda
umsókna rannsóknarleyfi og fjölda umsókna rekstrar- eða starfsleyfi, eða öllu heldur orðið sem ég er að leita virkjanaleyfi, og hversu margar heimildir hafa verið gerðar út af hálfu stofnunarinnar í því sambandi. Af því ég er þess fullviss að hæstv. Iðnaðarráðherra eða fólk á hennar vegum fylgist með umræðunni, þá nota þetta tækifæri og minna þessa fyrirspurn og í þeirri von að henni verði svarað við fyrstu hentugleika. En ef við höldum aðeins áfram með það sem fór okkur á milli hérna, á milli okkar hv. þingmanns, að þá kannski staðan þessi að hér komið erlendur aðili, erlent fyrirtæki, vopnað greinilega mikilli tækniþekkingu og sömuleiðis vopnað miklum fjárhagslegum styrk og hefur einn af fremstu fjárfestingarbönkum heims í sinni þjónustu, að þá staðan þessi að miðað við álitsgerð Stefáns Más og Friðriks Árna, þá gera þeir ráð fyrir því að umsókn fyrirtækis tengingu henni væri beint til Orkustofnunar, og það væntanlega sá hluti Orkustofnunar sem verið að gera sjálfstæða núna og óháðan íslenskum stjórnvöldum og undanþeginn ráðherravaldi. En síðan verið að setja einhvern fyrirvara það að slíkt kalli á samþykki Alþingis. Býtu, hvað vegur þá á móti þeirri skuldbindingu að það eigi að vera hérna innlendur aðili sem sjálfstæður frá íslenskum stjórnvöldum sem fari með þessi mál? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, frú forseti. Mig langar þessu tengt að lesa hér smá kafla í álitsgerð eða umsögn Eyjólfs Ármannssonar lögfræðings. Þar sem hann segir á blaðsíðu 4 með leyfi forseta: Í 1. málsgrein 1. greinar EES-samningsins kemur fram að markmið hans sé að stuðla að stöðugri og jafnri eflingu viðskipta- og efnahagstengsla samningsaðila við sömu samkeppnisskilyrði og eftir sömu reglum með það fyrir augum að mynda hér einsleitt evrópskt efnahagssvæði. Alþingi Íslendinga sem löggjafarvald aðildarríkis EES-samningsins ekki vettvangur til að gera breytingar, setja undanþágur eða lagalega fyrirvara varðandi innleiðingu ESB-gerðanna sem ekki koma fram í ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar. Undanþágur eru veittar ríkjum varðandi gildi gerðanna eingöngu í ákvörðunum sameiginlegu EES-nefndarinnar. Þær verða ekki gerðar með lagalegum fyrirvörum í landsrétti ríkjanna. Það nefndin sem kveður á það í ákvörðun sinni ef ESB-gerð á ekki að hafa gildi gagnvart einstökum ríkjum. Svo mörg voru þau orð. Og þetta eru akkúrat rökin sem við erum búin að vera að hamra á hér aftur og aftur og aftur. Að ef eigi að gera lagalegan fyrirvara við innleiðingu 3. orkupakkans, þá þurfi það að gerast með því að senda málið aftur til EES-nefndarinnar sameiginlegu, þar sem að hún og þar sem EES-ríkin og Ísland setjast niður saman, þetta sáttaferli, komast að sameiginlegri niðurstöðu lagalega fyrirvara sem koma frá EES-samstarfinu. Ekki héðan einhliða. Ég tala nú ekki ef þeir finnast ekki, eins og fyrirvararnir sem við erum búin að vera að leita hér í nokkra daga. Það gengur ekki að leika sér með þessum hætti með fjörug þjóðanum. Það er bara ekki hægt. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssoni fyrir ræðuna. Það nú einmitt svona á þeim nótum sem hv. þingmaður kom inn á, þá furðar maður sig alltaf meira og meira á því hversu treg ríkisstjórnin og ríkisstjórnarflokkarnir með hæstv. utanríkisráðherra í broddi fylkingar eru að nýta einmitt þennan innskrifaða farveg sem tilgreindur í 102. grein EES-samningsins til að færa þessa fyrirvara sem virðast vera kjarnaatriði í ákvörðun þingflokks Sjálfstæðisflokksins að styðja við málið. Það virðist vera kjarnaatriði. Og á meðan það fyrirskrifað
með hvaða hætti skuli taka á svona fyrirvörum eða því að koma þeim inn í gegnum sameiginlegu EES-nefndina. Kann hv. þingmaður einhverja skýringu á því hvers vegna ríkisstjórnarflokkarnir, og þá sérstaklega hæstv. Utanríkisráðherra, þeim hugnast ekki að fara þá leið? Því að það er auðvitað þannig að sú ástæða sem helst hefur verið tilgreind er að hann sé ekki útslitinn af notkun, sá farvegur sem snýr að 102. greininni. Það eru býsna haldlítil rök og auðvitað er það þannig að þá verða það rök í sjálfu sér fyrir því að nota leiðina ef að menn upplifa að menn séu svona jafnt og þétt að fyrirgera með notkunarleysi. En kann hv. þingmaður einhverja aðra skýringu á því að menn heykjast á því að nota 102. greinina heldur en þessa sem ég tilgreindi núna, hún hefði ekki verið notuð hingað til, því að hún er þarna, hún er býsna skýr og það hljóta að vera fleiri rök sem tínd hafa verið til hvað það varðar að nýtast ekki við leiðina. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Enn langar mig að vitna hér í Eyjólf Ármannsson lögfræðing og nú bið ég hv. Nefndarformann utanríkismálanefndar að hlusta og leggja við hlustir, vegna þess að nú er það þannig að ég vitnaði þennan ágæta mann þegar utanríkisráðherra hæstv. Kom hér til fundar við okkur. Það var eins og hann kannaðist ekki við að hafa séð, og kannski hefur hann ekki gert það, þessa umsögn sem að þessi ágæti lögfræðingur lagði inn. Ég kannast heldur ekki við það að hún hafi verið rædd eða tilgreind af fleirum þeim sem eru hér meðmælendur því að þess að gera þetta, að leggja inn að innleiða þessa gerð. Og þess vegna væri nú ágætt að fá til dæmis svar frá, og ég gæti kannski komið með það í ræðu á eftir, því ég er nú í andsvari við hv. þingmann, að ég gæti komið með það í ræðu á eftir að spyrja hv. þingmann Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur út í umsögn Eyjólfs Ármannssonar. En að því að þingmaðurinn hv. spurði hvers vegna ekki að nota þennan rétt sem er þarna, og hann hefur verið lítið notaður. Og það vill svo til að Eyjólfur Ármannsson, lögfræðingur, hann segir hér á blaðsíðu 4 í sinni álitsgerð, með leyfi forseta: Alþingi á að hafna þingsályktunartillögunni og tilkynna það að sameiginlegu EES-nefndinni slík málsmeðferð ógnar ekki aðild að EES-samningnum enda í fullu samræmi við ákvæði hans. Fyrir Ísland er slíkur ótti í EES-samstarfinu hættulegur. Og ég hef nú stundum vitað til þess, og við fleiri hér inni, að í stjórnarskrá Íslands 26. greininni er málskotsréttur forseta Íslands, sem lengi vel hélt að væri upp á punt. En síðan hefur hann verið notaður með afbragðsárangri. Og þá segir maður aftur, hvers vegna ekki? Og það eru þessi 3 ágætu lögspekingar, bæði þeir sem oftast eru tilgreindir og þessi sem ég er að tilgreina nú, þeir nefna allir þennan möguleika fyrst: senda málið til sameiginlegu EES-nefndarinnar og hafna pakkanum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Þekkir hv. þingmaður einhver dæmi þess að sérfræðingar, lögspekingar, hafi fullyrt að leiðin sé ekki fær? Sem sagt, menn hafi gengið lengra, sérfræðingar, en að segja að hún geti reynst óvissuför vegna þess að leiðin hafi ekki verið notuð og þar fram eftir götunum. Þekkir hv. þingmaður einhver dæmi þess að sérfræðingar á lögfræðisviðinu hafi sagt að leiðin væri bara ekki fær? Annað atriði í þessu samhengi er að nú eru ýmsir, að því við höfum fundið okkur í þeirri stöðu að þurfa að tala hér um hríð, þingmenn Miðflokksins, og einhverjir þingmenn hafa lýst yfir þeirri skoðun sinni að rétt væri að ljúka þeirri umræðu sem hér á sér stað, sem er nú þrátt fyrir allt býsna efnisleg og ekki í neinum takti við það sem maður þekkir í svona sögulegu samhengi sem málþóf. En þar virðist
aðilum sem þykir algjörlega ótækt að horfa til þess að nýta 102. grein EES-samningsins með þeim rökum að greinin hafi ekki verið nýtt í 25 ár, þykir algjörlega sjálfsagt að nýta grein, 71. grein þingskapalaga, sem hefur ekki verið nýtt í 70 ár til að stoppa þessu umræðu. Ég næ ekki utan þetta, ég er nú bara ekki betur gefinn en svo, en kann hv. þingmaður einhverjar skýringar á því hvernig svona þingmenn, fyrst og fremst í umræðunni hingað til, svona ná að rökstyðja sig, tala sig að þessari niðurstöðu að 25 ára hvíld á 102. greininni sé mun alvarlegri og líklegri til þess að slátra þeirri leið varanlega heldur en 71. grein þingskapalaga sem hefur ekki verið notuð í 70 ár. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, það væri freistandi og auðvelt að segja mismunurinn á þessu tvennu og afstöðunni til þessara tveggja greina er hugsanlega óttinn við erlent vald. Hugsanlega. Og við höfum stundum orðað það hér í þessum umræðum að þetta sé stærsta svona milliríkja mál sem við höfum komist í tæri við síðan Icesave. Þetta er væntanlega miklu stærra. Og það er kannski að uppistöðu til fólk úr sömu stjórnmálaflokkum sem dregur sömu lappirnar nú og þá. Þannig að ég myndi nú vilja líka svara þessu með því að vitna í Friðrik Árna, nota bene í viðtali við hann í Mogganum, hérna 12. apríl, eftir áréttingarbréfið, með leyfi forseta, þar sem hann er spurður um það hvort einhver fordæmi séu fyrir því að fara þá leið sem ríkisstjórnin hyggst fara. Segist Friðrik ekki þekkja nein dæmi þess í svipinn. Spurður hvort staða Íslands verði mögulega veikari eftir að hafa afleitt stjórnskipulegum fyrirvara þegar takast að þarf á við álitamál varðandi stjórnarskrána, segir hann með leyfi forseta. Vissulega erum við þá hugsanlega að gefa frá okkur þann möguleika að óska eftir undanþágum á vettvangi sameiginlegu EES-nefndarinnar. Ég held að liggi í sjálfu sér í hlutarins eðli að ef vilji stæði til þess á síðari tímapunkti þá eru þeir möguleikar afskaplega takmarkaðir þegar búið er að aflétta stjórnskipulega fyrirvaranum og staðfesta þessa ákvörðun. Þetta er akkúrat það sem við höfum verið að hamra hér á aftur og aftur og aftur án þess að það virðist vera að nokkur hlusti á þetta. Því miður vegna þess að það er svo mikið í húfi. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ætla hér í þessari ræðu að byrja aðeins á því að tala um stjórnskipunarvandann. Og síðan í framhaldi af því, vonandi næ ég að klára þetta í þessari ræðu, í framhaldi af því ætla ég að tala um lagalega fyrirvarann. Stjórnvöld kynntu málið á sínum tíma með trommuslætti að það væri í góðu lagi að innleiða 3. orkupakkann vegna þess að það yrði gert með lagalegum fyrirvara. Þá gerist það að öll andstaða innan stjórnarflokkanna virtist hverfa eins og dögg fyrir sólu. En áður hafði verið svo megn andstaða að ekki virtist vera nokkuð von til þess að stjórnin tækist að ná samstöðu það í þingmannahópum stjórnarflokkanna. Þetta er sem sagt aðdragandinn. Stjórnarlegar höfðu fyrir sér lögfræðilegi ráðgjafar stjórnarinnar, Stefán Már Stefánsson prófessor og Friðrik Árni Friðriksson Hirst, höfðu í 7,5 línu aftast í ítarlegu áliti sínu bent á ákveðna lausn. Eftir að þeir höfðu farið ítarlega yfir að tiltekin ákvæði í regluverkinu stæðust vart stjórnarskrá lýðveldisins Íslands. Eftir að þeir höfðu komist að þeirri niðurstöðu í ítarlegu áliti í 43 blaðsíðum. Áður en við fjöllum frekar lagalega fyrirvara skulu kanna varnaðarorð þeirra og álita á stjórnskipunarvandanum. Fræðimennirnir sögðu meðal annars 8. grein reglugerðar 713/2009 sem mikið hefur verið fjallað
en í reglugerðinni er lagður grunnur að Orkumálastofnun Evrópu ACER. Verði þriðji orkupakkinn, nú vitna ég með leyfi forseta beint í álitsgerðina, verði þriðji orkupakkinn innleiddur hér á landi verður ESA samkvæmt 8. grein reglugerðarinnar falið vald til að taka ákvarðanir skilyrði og skilmála fyrir aðgengi að grunnvirkjum yfir landamæri. Og síðar hverjar þær ákvarðanir gætu verið, með leyfi forseta, hvernig flutningsgetu er úthlutað milli raforkufyrirtækja og notenda hér á landi. Síðar segir fræðimennirnir, með leyfi forseta, verði 8. grein reglugerðar 713 innleidd í íslenskan rétt í óbreyttri mynd, mun reglugerðarákvæði fela í sér framsal framkvæmdarvalds til ESA sem ella væri á hendi íslenskra stjórnvalda. Og nokkru síðar segja þeir, með leyfi forseta, og munu leið varða hagsmuni mikilsverða raforkufyrirtækja og notenda raforkukerfisins beint og óbeint. Og síðan, með leyfi forseta, ACER mun einnig hafa umtalsverð áhrif á efni ákvarðana ESA, sem er náttúrulega mikilsverð tíðindi. Þá benda þeir á að umræddar ákvarðanir lúta að nýtingu takmarkaðrar auðlindar. Það er að segja að það sé mikilvægt að hafa það í huga, að hérna sé takmarkuð auðlind. Og í lokin, með leyfi forseta, ekki eru fordæmi fyrir slíku valdframsali til alþjóðlegra stofnana á grundvelli Evrópska efnahagssamningsins. Og loksins 8. grein, í ljósi eðlis og inntaks valdframsals til ESA sem felst í 8. grein telja höfundar vafa undirorpið hvort valdframsalið gangi lengra en rúmist innan ákvæða stjórnarskrárinnar. Undir lokin árétta höfundar ekki séu tengingu við sameiginlegan raforkumarkað Evrópu héðan og því talið að ákvæði reglugerðarinnar hafi ekki raunhæfa þýðingu hér á landi. Niðurstaða þeirra kemur svo síðan, með leyfi forseta, eftir sem áður telja höfundar ekki forsendur til að Ísland aflétti stjórnskipulegum fyrirvara við ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar frá 5. maí 2017 upptöku þriðja orkupakkans í samninginn með Evrópska efnahagssvæðið. Nema tryggt sé að reglugerð 713/2009 verði innleidd í íslenska rétt á þann hátt að samrýmist stjórnarskránni. Og hvernig er það hægt? Og hvernig er hægt að innleiða hana svo samrýmist stjórnarskránni þegar þeir eru nýbúin að segja að hún brjóti í bága við hana? Hvernig er það hægt? Þetta er svona einhvers konar ómöguleiki í mínum augum, herra forseti. Hvernig er unnt að innleiða reglugerðina á þann hátt að samrýmist stjórnarskránni ef komist hefur að niðurstöðum 8. grein brjóti líklega í bága við hana? Hvernig er þetta hægt? Er unnt að fresta stjórnskipunarvandanum áður en innleiðing á sér stað? Þar á við hvort það sé í boði að láta sem svo að horft sé fram hjá því að reglurnar brjóti langlíklegast í bága við stjórnarskrá, en á meðan reyni ekki á þær sé unnt að loka augunum fyrir þessu vanda. Loka bara augunum. Setja hann á bið á meðan ekki sæstreng að ræða. Og ég ætla að halda áfram með þetta, herra forseti. 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og ræðutími 1 mínúta það eru 2 hv. þingmenn og fyrst veitir þá andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það vantar ekki að hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason heldur áfram að koma með ný púsl í þetta mikla púsluspil sem þessi þriðji orkupakki er, en leið að spyrja nýrra spurninga sem við bíðum svara við. En hv. þingmaður nefndi fyrirvarana og eins og komið hefur fram hefur hv. þingmaður stýrt rannsókn við leit að fyrirvörunum. Ég vil því spyrja hv. þingmann hvað líður þessari rannsókn. Nú hafa nokkur vitni úr stjórnarliðinu gefið sig fram og komið með ábendingar hvar fyrirvararnir kunni að leynast. Ég held að það hafi komið fram einar 5 til 6 mismunandi tilgátur hvar fyrirvaran gæti verið að finna. Hefur hv. þingmaður náð að kanna þessar vísbendingar allar og komast að raun það hvort að fyrirvararnir séu á einhverjum þessara staða? Og ef ekki, er þá hv. þingmaður kominn á þá skoðun að leit skuli hætt?
getum við afskrifað fyrirvarana? Var hann kannski aldrei til? Því að svo bætist það auðvitað við að bent hefur verið á að jafnvel þótt fyrirvarinn kynni að vera til einhvers staðar og fyndist, að þá væri líklega ekki gagn í honum vegna þess að einhliða fyrirvarar virðast ekki hafa neitt gildi. En engu að síður tel ég að það væri mikill fengur að því ef að fyrirvarinn fyndist, svoleiðis að hægt væri að átta sig betur á því hvað ríkisstjórnin raunverulega ætlaði sér þegar hún fór á stað með þessa leið sína, leiðina sem var notuð til þess að sannfæra gervalla þingflokka stjórnarliðsins. Það eitt og sér að komast að því hvernig farið var að því að sannfæra allt þetta fólk væri mjög upplýsandi. Og svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir þessar spurningar og sem aðalega vörðuðu leitina að fyrirvaranum, sem búið að vera ansi torsótt verkefni. Og ég vil upplýsa hv. þingmann það að það var nú ekki þannig að ég tæki þetta verkefni að mér. Það var ekki þannig að ég tæki það að mér. Heldur æxlaðist það nú einhvern veginn þannig að þegar ég byrjaði að tala um þennan lagalega fyrirvara og spyrja með spurningu það og ásamt öðrum þingmönnum hvar hann væri, einfaldlega vegna þess að stjórnarþingmenn, háttvirtir, þeir urðu margsaga þegar þeir voru spurðir um þetta hérna 15. maí síðastliðinn. Þá kom þeir hver og öðrum með svona ábendingar að þarna var hann og svo kom næsti að hann væri þarna og svo kom svo þriðji og þannig að við vorum orðnir ansi svona, ég er ekki að segja ruglaðir, en við áttuðum okkur alls ekki á því og þannig að þessi leit hófst svona upp úr því. Hún hófst upp úr því og hún stendur enn yfir, svo ég upplýsti hv. þingmann það, því að það er ekki komin neinn skýr svör um það hvar hann hugsanlega geti verið, en það eru svona sterkustu vísbendingar eru að hann sé að finna í reglugerð sem liggur á borði ferðamála hæstvirt ferðamála, atvinnu og nýsköpunarráðherra og sé þar í drögum og bíði undirritunar. Og við höfum auðvitað bent á það, eins og okkar skylda er að upplýsa fólk og benda á galla og benda á það sem betur má fara, að reglugerð útgefin í Stjórnarráði Íslands af einum ráðherra í ríkisstjórn Íslands er náttúrulega ekkert sem veltir lagasetningu á vegum Evrópusambandsins. Það er auðvitað fráleitt. Þannig að við trúum því, að ég vil allavega ekki trúa því að þarna sé hinn lagalegi fyrirvari fundinn. Ég vil ekki trúa því. Ég held að hljóta vera meira kjöt á þessum beinum og rannsóknin felst auðvitað í því að hlusta eftir því sem stjórnarþingmenn segja. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, þá vil ég spyrja hv. þingmann hvort að upplýsingar frá Noregi hafi komið að einhverju gagni við rannsókn hv. þingmanns, því að norska stórþingið samþykkti 8 fyrirvara. Það mál er reyndar eðlis ólíkt þessari ráðgátu með íslenska fyrirvaran að þeir fyrirvarar voru opinberir. Það fór ekki á milli mála hverjir þeir væru. Skýrt afmarkaðir eða skýrt upplistaðir fyrirvarar sem að margir hverjir töldu kannski ganga gegn inntaki og markmiðum þessa þriðja orkupakka, en engu að síður töldu Norðmenn mikilvægt að láta þessa fyrirvara fylgja og það var raunar skilyrði þess að til að mynda norski verkamannaflokkurinn fengist til þess að hleypa málinu í gegnum þingið þar. Nú er uppi önnur staða með þessa norsku fyrirvara en hugsanlega íslenska fyrirvaran síðan til og hún felst í því að Norðmenn hafa sent erindi til Evrópusambandsins og beðið það að staðfesta þessa fyrirvara. Það er að segja veita raunverulegar undanþágur. Í 14 mánuði hafa ekki borist svör frá Evrópusambandinu því til staðfestingar að norsku fyrirvararnir séu samþykktir.
og þá liggur beinast við að spyrja hv. þingmann. Jafnvel þó að leitin beri árangur, og ég heyri að hv. þingmaður hefur ekki gefið upp alla von enn, hann heldur rannsókninni áfram, jafnvel þótt leitin beri árangur og þessi eini íslenski fyrirvari finnist, telur hv. þingmaður í ljósi þess hvernig staðan í Noregi að við megum eiga von á því að Evrópusambandið geri eitthvað með þennan fyrirvara? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir þetta innlegg. Nei, ég hef ekki kannað upplýsingar frá Noregi, ef að það var spurningin. Ég hef reyndar séð einhverja lauslega þýðingu á þeim fyrirvörum sem þar voru hafa verið settir við innleiðinguna og hv. þingmaður upplýsti mig það að þeir væru í ágreiningi, skilst mér, fyrir stjórnlagadómstólnum í Noregi. Þannig að upplýsingar frá Noregi, ég tala sáralitla norsku og get bara vona að aðrir hv. þingmenn taki sig til og beri þessa norsku fyrirvara saman við þá brotasögu sem ég hér að vinna að. Því að þetta auðvitað ekkert annað en brotasaga, þar sem ég að reyna að púsla saman sögu, frásagnir hv. stjórnarþingmanna af því hvar þessi lagalegi fyrirvari kann að vera. Og þannig að ég flyt ykkur fréttir af því jafnóðum og mér berst nýjar upplýsingar og þigg auðvitað allar leiðbeiningar í þessu. En ég vil nú ekki samt heita því nafni að stjórna þessar rannsóknir eitthvað sérstaklega, en ég mun auðvitað sinninni á meðan ég tel mér það skylt. Því auðvitað er þetta mikilvægt að ef að stjórnin leggur málið á borð þjóðarinnar, að þetta sé nú allt í lagi, þetta brjóti nú líklegast í bága við stjórnarskrá, en við ætlum að hafa lagalegan fyrirvara. Og menn bara leggjast til svefns, afskaplega svona ánægðir. Svo kemur upp á dúrnum þegar farið er að ræða málið, sem betur fer, höfum við nú rætt þetta mál hér, að þessi lagalegi fyrirvari, hann er annaðhvort haldlítill, haldlaus eða ekki til staðar. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Þessi leit að fyrirvaranum, hún er þýðingarmikil í málinu vegna þess að málið var lagt upp og kynnt þannig að það sem gerði óhætt að samþykkja þessa þingsályktunartillögu og axla með því þær þjóðréttarlegu skuldbindingar sem því fylgja var að það væri lagalegur fyrirvari sem gerði þetta óhætt. Ég ætla að leyfa mér að minna á það að 15. maí síðastliðinn upphófst þessi umræða lagalegu fyrirvarana eins og þær svona blasa við í þeirri umræðu sem á eftir fylgdi. Þegar ég hefði tækifæri til að spyrja hv. þingmann Birgi Ármannsson það hvort hann hefði séð þennan lagalega fyrirvara. Og með leyfi forseta ætla ég að grípa niður í hans svari. Hv. þingmaður Birgir Ármannsson segir: sá lagalegi fyrirvara birtist í þessu í frágangi málsins. Lagalegur fyrirvari er ekki eitthvað sem ferð í lögfræðilega formúlubók og finnur módel að. Síðan víkur hann að ákvörðunum tengingu í gegnum sæstreng og segir með leyfi forseta: þær liggja ekki fyrir slíkar tillögur eða slík ákvörðun er ekki undirbúningi eða á borðinu. Við getum kallað þetta lagalegan fyrirvara eða yfirlýsingu eða hvað eina þetta. En efnislega held ég hv. þingmaður þurfi ekki efast hvað í því felst af okkar hálfu, segir Birgir Ármannsson. Þannig að það er kannski einn skýringarkostur að einhvern veginn sé, ég veit ekki, herra forseti, engin fyrirvari eða hvernig skilur hv. þingmaður þetta svar þingflokksformanns Sjálfstæðisflokksins sem er nú svona kannski fremstur meðal þeirra óbreyttu þingmanna sem styðja þetta mál ríkisstjórnarinnar. Svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason.
Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Ísleifssyni fyrir þessa spurningu. Ég er nú ekki viss um að ég hafi skilið það sem hv. þingmaður las hér upp úr svari hv. þingmanns Birgis Ármannssonar frá 15. maí síðastliðinn og myndi gjarnan vilja skoða það bara betur. Mér heyrðist það eins og það væri, hvað ég var að orða, það var lítið svör, kannski bara sú staðreynd að það væri ekki sæstrengur, ef ég hef skilið upplesturinn rétt. Það er auðvitað engin lagalegu fyrirvari. Hvað er lagalegu fyrirvari? Er það einhvers staðar skýrt út? Í formálabók, já. En er það skýrt út í áliti Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst? Er það greint þar í þeirra áliti? Þetta er nú 7,5 lína, en þetta eru 43 blaðsíður í heildina. Er það að finna í áliti, þú nú lesið áliti meira en margir aðrir hv. þingmaður, er það að finna útskýringu á því hvað felist í lagalega fyrirvarann? Nákvæmlega. Ég minnist þess ekki að hafa séð það í því áliti. Og hvaðan er þá fyrirmyndin fengin? Er þetta eitthvað sem er poppað upp í stjórnarherberginu en ekki stutt við nein lögfræðileg álit? Og þar kem ég aftur að því sem hv. þingmaður hefur margoft spurt hér í þessum þingsal undanförnu. Það er það, er búið að rannsaka þessa leið sem var 7,5 lína í þeirra áliti, er búið að rannsaka hana? Það var engin svör fengist við því. Og þarna erum við kannski komin akkúrat að kjarnamálsins. Það liggja engar rannsóknir þetta bak við, neinar djúpar, og við erum strax komin hérna á hraðahindrun. Hvar er lagalegi fyrirvarinn? Það eru fá svör. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Ég þakka hv. þingmanni svarið og bara ítreka það að ég treysti engum betur til þess að halda áfram leitinni og stjórna öllum aðgerða varðandi leit og túlkun á þessum fyrirvara ef hann skyldi þá finnast. En það er kannski eitt atriði í þessu sem ég langa að nefna við hv. þingmann og leita hans álits á, og það er það að í EES-samningnum þá finn ég hvergi hugtakið lagalegan fyrirvara. Þannig að ég átta mig ekki á því hvernig þessi lagalegi fyrirvari, þessi umbúnaður innleiðingu á þeim gerðum sem fylgja þessum orkupakka, að það á að gerast í krafti lagalegs fyrirvara, en hugtakið lagalegu fyrirvari virðist ekki vera fyrir hendi í EES-samningnum. Síðan er önnur spurning, og fyrirgeðu áður en ég kem að henni, en hitt er annað að það er annað hugtak í samningnum sem er undanþága. Það er hugtak og orð sem hefur merkingu í EES-samningnum. Það er það að það er að leita eftir undanþágu og það gerist á vettvangi þessara nefndar sem kölluð er sameiginlega EES-nefndin. Og þá leita mann eftir undanþágu og fáist hún að þá er komin algerlega ný réttarstaða varðandi innleiðingu vegna þess að þá er ekki innleitt það sem undanþága fæst fyrir. Síðan er hin spurningin, og það lýtur að því að hvaða ákvæði reglugerða hér á landi þess vegna laga mundu vega upp á móti þeirri þjóðréttarlegu skuldbindingu sem að Ísland mun axla með því að samþykkja þessa þingsályktunartillögu, innleiða þessi ákvæði, í ljósi þess, herra forseti, að það er meginregla í heimilögfræðinnar að þjóðréttarlegar skuldbindingar víkja til hliðar innlendum lagaákvæðum nema að það fari í bága við stjórnarskrá. Eða öllu heldur, hinn þjóðréttarlega skuldbinding er yfirsterkari. Og svarar andsvari öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, já, hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson, hann nú svaraði nú kannski sinni eigin spurningu að mestu hérna í þessu ansvari sínu, en ég er sammála hv. þingmanni það að eini fyrirvarinn sem einhverju skiptir auðvitað að fá undanþágu á lögformlega réttum stað í þessu máli. Og hvar er hann? Hann er fyrir sameiginlegu EES-nefndinni þar sem að slík
slíkur fyrirvari myndi fá umfjöllun og við myndum óska eftir undanþágu frá 8. grein og jafnvel fleiri greinum og jafnvel allri reglugerðinni 713 og miðað við yfirlýsingar hinnar háu herra út í Evrópu og EFTA-ríkjanna að þá virðist ekki vera neitt ekkert því til fyrirstöðu að við fáum þessa undanþágu. Þeir hafa tekið mjög jákvætt í það að þetta myndi ekki, að minnsta kosti ekki gilda hér á meðan ekki væri sæstrengur og eitthvað slíkt. Þannig að það einn eðlilegasti hlutur að fara þá leið. Fyrirvari yfirleitt það, þegar menn skrifa undir eitthvað með fyrirvara, að þá þeir í raun og undanskilja sig ábyrgð að einhverju leyti. En hins vegar á þessu réttarsviði í Evrópuréttinum að þá innleiðir raunverulega lög sem þarna heitir reglugerð 713 og ef þú innleiðir hana, afléttir stjórnskipulega fyrirvara með því að samþykkja hér þingsályktunartillöguna sem við erum núna að tala að þá getur ekki unnt að undanskilja eitt eða neitt nema hafa rætt það við hinn samningsaðila. Þetta allt innleitt ef þú fellur frá þessum fyrirvara og fyrirvarin hefur eitthvað tilgang, það að segja stjórnskipulegi fyrirvarin, hann hefur eitthvað tilgang og sá tilgangur kemur berri í ljós í 102. grein, það að segja ef þú vilt ekki aflétta honum að þá ferðu og semur undanþágu og það auðvitað rétta leiðin. Andsvar með lokið til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Hingað til í þessari umræðu sem nú hefur staðið í sennilega á 7. sólarhring hef ég, hv. forseti, er ég gjörgli í ræðu, ekki andsvari? Jú, það er. Svona bara út frá klukkuna dæmi. Já, það er eitthvað misfærst, ég skal setja 5 mínútur á. Já, takk fyrir. Ég hef nú í þeirri umræðu sem nú hefur staðið í eitthvað í námunda 7 sólarhringa, þá hef ég reynt að passa upp á að endurtaka mig ekki í ræðum, en ég ætla að leyfa mér að gera það í þetta skiptið, í þessari ræðu, að hluta til vegna þess að það skiptir máli í ljósi nýrra upplýsinga sem fram hafa komið. Þær komu fram á fimmtudaginn í síðustu viku eftir að ráðherraráð Evrópuþingsins hafði afgreitt frá sér hinn svokallaða 4. orkupakka. Við fengum veður að þessu á fimmtudag, föstudag og þetta í rauninni kannski að kristallast í dag og í gær að þessi staða sé uppi í málinu sem að í rauninni gerir það að verkum að það ekki hægt annað en að krefjast þess að málið verði skoðað, sem sagt 4. orkupakkinn eins og hann liggur fyrir núna, því að það eins og við þekkjum, þá ein af kjarnarökunum sem hafa verið notuð til þess að rökstyðja það að innleiða 3. orkupakkann eru að 1. og 2. orkupakkinn hafi verið innleiddur með slíkum bravör hér á Íslandi að það sé engin forsenda til annars en að hinn 3. verði innleiddur sömuleiðis. Nú á hverju vil ég taka þetta upp hérna? Það í því samhengi að ég hef reglulega spurt þessarar spurningarinnar hvað liggur á? Hver asinn að keyra málið í gegn með þeim hætti sem lagt upp? Núna og fyrir þessar upplýsingar að 4. orkupakkinn hefði nú verið afgreiddur frá ráðherraráðinu, þá var mér alveg fyrirmunað að skilja með hvaða hætti stuðningsmenn innleiðingar 3. orkupakkans kæmust að þeirri niðurstöðu að það væri engin ástæða til þess að líta til með þeim nýju upplýsingum sem fram hefur komið og þeirri gagnrýni sem komið hefur fram á haldleysi fyrirvaranna svokölluðu, sem auðvitað kjarnaréttlæting fyrir því að Sjálfstæðisflokkurinn stökk borð í þessa hriplegu skútu sem innleiðingarferlið er. Núna þegar þetta liggur fyrir að 4. orkupakkinn, við getum bara fengið hann, senda hann í tölvupósti geri ég ráð fyrir, en það að neita að telja ekki ástæðu til að leggjast yfir slíkt atriði fær mann til þess að upplifa málið allt þannig að stuðningsmenn pakkans, þeim líði illa með málið og hugsi með sér illu best aflokið. Það verði bara að leyfa þessu að klárast eins og það kemur fyrir.
Það mun vissulega skvettast eitthvað á þingmenn þessara 3 stjórnarflokka sem allir hafa kúvent í málinu frá því fyrir kosningar og núna, eins og ég hef komið inn áður, hæstv. Iðnaðarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, hún hefur lýst því yfir að hún sjái því ekki til fyrirstöðu að málið frestist fram á haustþing 2019. Þegar annar ráðherrann af þeim tveimur sem heldur á málum sem tengjast hinum svokallaða 3. orkupakka þessarar skoðunar, þá ætla ég nú að leyfa mér að segja að það þarf ekki frekari vitnanna við hvað það varðar að það enginn asi sem kallar á að málið verði klárað núna með þeim hætti sem lagt upp. Og það hvernig öll stýring málsins og fundarstjórn miðar af því að losna við málið af dagskrá með því að stýra fundum þannig að mælendaskrá tæmist og menn komist í atkvæðagreiðslu án þess að skoða þessa nýju hluti sem nú bætist við hvorki meira né minna en 4. orkupakkinn sjálfur, sem nú ekki lítið búið að nefna í umræðunni hingað til. Nú bara, eins og ég segi, liggur hann fyrir. Það ekkert í því fyrirstöðu að greina þær áhættur sem í honum liggja með tilliti til 3. orkupakkans, en samt sagt nei. Stuðningsmönnum málsins hlýtur að líða alveg óskaplega illa með það eins og það búið það í dag og hljóta einu rökin sem að ég get séð sem rökstyðja það að nálgast málið með þessum hætti þau að stuðningsmenn málsins telji sig munu vera í verri málum í haust hvað það varðar að koma málinu í gegn þegar ráðrúm hefur gefist til þess að ígrunda málið og skoða nýframkomin gögn. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Ég þakka hv. þingmanni Bergþór Ólasyni fyrir hans ræðu og ég vil nú að segja að ég steinhissa á þessum upplýsingum að hæstv. iðnaðar-, atvinnu- og nýsköpunarráðherra, hv. þingmaður Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir, hafi gefið þessa yfirlýsingu að henni finnist það vera skynsamlegt í málinu að fresta málinu fram á haustið og vil spyrja hv. þingmann að því hvar hann hafi þessar upplýsingar og vegna þess að ég minnist þess ekki að sé þetta. En ég minnist þess að hafa heyrt það fyrir nokkrum dögum síðan eða vikum jafnvel að hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson hafi gefið svona svipaða, kannski tvíræða yfirlýsingu þetta sama að hugsanlegt væri að þessu máli þyrfti eða yrði að fresta. Það auðvitað það sem við höfum verið að tala hérna allan tímann að í fyrsta lagi að fara með máli fyrir sameiginlegu EES-nefndina og reyna að leitast við að fá undanþágu, en það væri þó skynsamlegt bæði til að skoða málið og gefa sér tíma og leyfa því að þroskast vegna þess að bara núna á örfáum dögum þá hefur málið þroskast heilmikið og spyr hv. þingmann að því hvort hann geti ekki verið sammála það að það hefur þroskast mjög mikið núna bara á síðustu 8 til 10 dögum eftir að við fórum að ræða og eftir að þjóðin fór að fylgjast með og taka þátt í þessu. Vegna þess að ég verð að segja fyrir mig að ég fæ ótal símtöl, ótal SMS, tölvupósta, skilaboð og ég hitti fólk á förnum vegi og það verið að gauka manni alls kyns hugmyndum og athugasemdum og skoðunum fólks vegna þess að langflestir hafa sterkar skoðanir á þessu máli, sterkar skoðanir og það vakna nýjar hugmyndir, þeim velt upp hér og málið að þroskast mjög hratt og ég held að og spyr hann að þessu hv. þingmann. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið frá hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni. Fyrst það að segja að vissulega málið að þroskast hratt núna þessa dagana þegar meðan umræðan í gangi og í því ljósi auðvitað sérstaklega athyglivert hversu lítinn gaum stuðningsmenn orkupakkans gefa umræðunni, taka hér engan þátt í henni og virðast ýta öllum nýjum upplýsingum og röksemdum og sjónarmiðum til hliðar.
En varðandi spurninguna sem snýr að því hvar þessi sjónarmið hv. ráðherra hefðu komið fram, þá það þannig að 15. nóvember 2018 kom hæstv. Utanríkisráðherra í viðtal hjá Morgunblaðinu og undir yfirskriftinni Fresta orkupakkanum til vors, sem þá vorþingið sem við störfum á núna. Og það þetta frá haustþinginu 2018, þannig að hérna talar hæstv. utanríkisráðherra að fresta orkupakkanum til vors. Daginn eftir kemur hæstv. iðnaðarráðherra Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir í viðtal í sama blaði, Morgunblaðinu, undir yfirskriftinni útilokar ekki frekari frestun orkupakka. Og þar segir með leyfi forseta, haft eftir henni: ekki útilokað að framlagning frumvarps innleiðingu 3. orkupakka Evrópusambandsins frestist lengur en til vorþings. Og það getur þá ekki verið nema að minnsta kosti til haustþings 2019 og mögulega lengur, því að áfram heldur í viðtalinu, með leyfi forseta, innan gæsalappa haft eftir ráðherranum hæstvirtum: ég hef alltaf sagt að okkur liggi ekkert á og við viljum skoða þetta vandlega. Og áfram heldur ráðherrann með leyfi forseta: það aldrei hægt að útiloka neitt þingmál sem eru í vinnslu, en kjarnaatriðið ekki útilokað að framlagning frumvarps innleiðingu 3. orkupakka Evrópusambandsins frestist lengur en til vorþings. Þannig að það alveg ljóst að annars ráðherrann sem höndlar með þetta mál þeirrar skoðunar að ekkert liggi á. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni fyrir þetta svar. Já, þetta athyglisvert, þetta mjög athyglisvert. Ég ætlaði að miðað við þessar fréttir og miðað við það sem að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson sagði hér fyrr í dag og hafði reyndar sagt áður, að honum finnst skynsamlegast af þeim ástæðum sem hann tilgreindi að fresta málinu og taka umræðuna. Og hann reyndar orðaði þannig að þetta leiðrétta ýmislegt, og auðvitað þarf að leiðrétta ýmislegt. Ég held í fram að það þarf að leiðrétta ýmislegt hjá stjórnarliðanum og taka umræðu þá, og ekki síður áhyggjur þjóðarinnar. Það þarf að tala við þjóðina. Það þarf að upplýsa hana þetta og það eitthvað vinna sem þarf að fara í gegn. Ég hef verið fylgjandi því að þetta fari í þjóðaratkvæðagreiðslu. Að minnsta kosti þarf að, eftir að umræða hefur verið tekin og þjóðin upplýst með greinargóðum upplýsingum, þarf að vinna nýtt lögfræðiálit á grunni þessara 7,5 línu sem allt málið byggist á. 7,5 lína, það þarf að vinna lögfræðiálit það nánar, til dæmis með þennan lagalega fyrirvara. Hvar segir það í álitinu hvernig þessi lagalegi fyrirvari eigi að líta út, herra forseti? Hvar segir það í álitinu? Ég hef ekki séð það. Hvers eðlis og hvers efnis á þessi lagalegi fyrirvari að vera? Einhverjar leiðbeiningar í áliti lögfræðingar það? Getur einhver svarað þessu? Hvar það að finna? Er það að finna í bréfinu sem að senda hæstvirtum utanríkisráðherra? Er það í því skýringabréfi? Nákvæmar leiðbeiningar hvernig lagalegi fyrirvarinn eigi að vera? Nei, það ekki að finna þar. Og ekki í álitinu þó að sé 43 blaðsíður. Svo útbúar þennan lagalega fyrirvara sem haldlítill, haldlaus eða bara ófundinn. Svarar andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, að því nú hef ég ásamt mörgum öðrum fylgst með framhaldssögunni Harry og Heimir leita fyrirvarana nokkurra daga skeið, og það virðist því miður ganga hægt, en það kemur mér ekki á óvart vegna þess að ég sat hér í þingsal á mánudaginn upp úr 4 þegar hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson fór í andsvar við þingflokksformann Sjálfstæðisflokksins, Birgi Ármannsson, og spurði fyrirvarana. Og ég hef lýst því þannig að umhverfi hér allt leit út eins og styggð hefði komið að Laxatorfu í Hyl þegar þingmenn Sjálfstæðisflokksins og aðstoðarmenn ráðherra skutust hér hliðarherbergjanna á milli, fórnuðu höndum og voru greinilega án þess að kallaðu uppátt að reyna að finna til fyrirvara sem enginn vissi hvar var
á örskotsstundu. Enda stóð það heima klukkutíma síðar var búið að flagga framan í okkur 4 fyrirvörum sem enduðu síðan að ég held sem 5. Og það var síðan við enduðum daginn með 5 fyrirvara, sumir hverjir ósköp undarlegir. Fréttatilkynningar á heimasíðu utanríkisráðuneytisins voru 2 þeirra og eitthvað álíka skrítið. En síðan kom upplýsingafulltrúi utanríkisráðuneytisins í viðtal morguninn eftir, þriðjudagsmorgninum, og útskýrði það að enginn þessara meintum fyrirvara væri fyrirvarinn. Hann var einhvers staðar allt annars staðar. Þannig að þarna kristallaðist það að þingmenn stjórnarflokkanna höfðu ekki minnsta grun það hvar þessi fyrirvarar voru staddir í heiminum. Þannig að Harry og Heimi nokkur vorkunn að vera ekki enn búin að finna þá þegar stuðningsmenn, hörðustu stuðningsmenn innleiðingarinnar hafa ekki grænan grunn. Og samkvæmt þeim upplýsingum sem koma frá utanríkisráðuneytinu núna, þá eru þeir í óútgefnu, sem sagt hv. þingmaður þekkir þá sögu nú betur en ég, en meintri óútgefinni reglugerð, og það á bara eftir að koma í ljós hvernig það atvikast allt saman. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti. Hv. þingmaður gerði 4. orkupakkann að umtalsefni og vissulega vekur það furðu að hann skuli í engu hafa verið nefndur af stjórnvöldum í samhengi við þennan 3. orkupakka. Það var auðvitað vitað að von væri á 4. orkupakkanum og mér skilst að fólk út í bæ, samtök og einstaklingar hafi þegar fengið kynning á því hvað í honum fælist fyrir allnokkru síðan. Svo gerist það núna og meðan á umræðu stendur að Evrópusambandið klárar að ganga frá þessum 4. orkupakka. Og þá skildi maður nú ætla að stjórnvöld myndu vilja líta til þess hvað þar að finna, sérstaklega í ljósi þess að þau rökstyðja orkupakka 3 ekki hvað síst með tilvísun til þess að hann sé nauðsynlegt framhald á því sem á undan hafi gerst. Og þau rök þá væntanlega notuð gegn sama fólki þegar að 4. orkupakkinn kemur til sögunar. En ég vil samt draga það fram og heyra álit hv. þingmanns á því hvort að það sé ekki svo miklu fleira sem að kallar á að beðið sé með þetta mál fram á haust. Ég næði ekki að rekja það hér í þessari stuttu spurningu eða andsvari. En síðasta dæmið þetta grein Sunday Times frá því í gær sem að fjallar væntanlegan sæstreng. Og svo myndi ég vilja vita hvort hv. þingmaður hefur kynnt sér kröfur Evrópusambandsins og samningsbrotamál sem Evrópusambandið hefur farið í við að minnsta kosti 12 Evrópuríki vegna nýtingarréttar á virkjanakostum. Og jafnvel ríkisfyrirtæki eins og í Frakklandi sem að í góðri trú hefur verið að nýta í því tilviki held ég vatnsaflsorku stendur allt í einu frammi fyrir því að það þurfi að fara í útboð á hinum opna markaði og ríkisfyrirtækið fyrir vikið getur þá lent í því að missa nýtingarréttinn af þessari náttúruauðlind. Og svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugsssyni andsvarið. Það auðvitað ýmislegt annað heldur en þessi nýtilkomna lúkning ráðherraráðsins á 4. orkupakkanum sem kallar á það og gerir það rauninni alveg nauðsynlegt að málið sé tekið sér til frekari skoðunar. Það má bara telja svo eitthvað sé nefnt, þá eru það auðvitað fyrirvararnir sem þarf að greina miklu betur og í rauninni gefa mönnum tækifæri til að sannfæra okkur efasemdamennina að eitthvað hald sé í þeim. Og takist hv. utanríkisráðherra eða þingmönnum sem styðja þetta mál þá það auðvitað bara metur maður stöðuna upp á nýtt. En þetta atriði sem nauðsynlegt að gefa sér tíma til að skoða. Nú síðan það þessi fyrirtaka stjórnlagadómstólsins í Noregi 23. september næstkomandi sem auðvitað þeirra gerðar að það fráleitt úr því að tími til að bíða ekki eftir
því að sjá hvernig því máli vindur fram og síðan sömuleiðis að sjá hvernig hinum einhliða, skulum við segja, fyrirvörum Norðmanna reiðir af, því að eins og við þekkjum, þá núna 14 mánuðum síðar hefur Evrópusambandið ekki svo mikið sem svarað bréfi sem snýr að þessum fyrirvörum, þannig að menn hljóta lifa þá mjög haldlitla. Nú varðandi spurningu hv. þingmanns, varðandi reglur útboð nýtingarréttar, þá hef ég svona yfirborðsþekking á því, ég ekki búinn að kafa djúpt ofan í það, en það auðvitað ber allt að þeim brunni, þær fréttir ber allar að þeim brunni, að það getur orðið ótrúlegt rask á hagsmunum rótgróinna fyrirtækja missi þau nýtingarrétt eftir að núverandi samningar renna út. Þeim kannski betur en á það í seinna andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það fylgir nú alltaf einhver óvissa því þegar menn samþykkja þingsályktunartillögur eða frumvörp, menn sjá ekki framtíðina fyrir en leitast þó við að meta eins og kostur áhrif frumvarpa og þingsályktunartillaga. Það þess vegna afskaplega sérkennilegt að í þessu stóra máli skuli menn leitast sérstaklega við að líta framhjá því sem að þó hægt að sjá fyrir áhrif þessa frumvarps og kannski ekki hvað síst, eins og hv. þingmaður reyndar nefndi, afleiðingar 4. orkupakkans sem ætla má að sé þá beint framhald þess 4. miðað við rökstuðning ríkisstjórnarinnar. Hvers vegna ekki að líta til þeirra áhrifa sem að menn þó geta séð fyrir? Hv. þingmaður setti fram kenningu þetta og taldi að stjórnarliðið myndi telja erfiðara að klára málið í haust þegar mál hefðu skýrst. Og hvað segir það okkur þá eðli þessa máls? Það getur ekki verið gott mál sem að þess eðlis að því meiri upplýsingar sem menn fái og því meira sem kemur í ljós, þeim mun verra verði það og þeim mun erfiðara verði það að sannfæra þingmenn að samþykkja það. Þessi 4. orkupakki sem hv. þingmaður gat kallaður vetrarpakkinn, skilst mér. Og það nú vinsælir sjónvarpsþættir nú stundir þar sem við hvað veturinn nálgast þegar menn óttast einhverjar hörmungar. Það áminning að undirbúa sig fyrir það sem í vændum En nú þegar að vetrarpakkinn nálgast, þá viðkvæði stjórnvalda að reyna að fela hann og undirbúa sig alls ekki. Þá svarar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bergþór Ólason, andsvari öðru sinni. Virðulegur forseti, það nú svo sem ekki óþekkt ég þakka andsvarið, það nú svo sem ekki óþekkt að því meiri upplýsingar sem komi fram, því verr lítist mönnum á samninginn sem þeir gerðu. Og þess vegna til dæmis skilur fólk eftir að hafa kynnst maka sínum örlítið betur en það þekkti að þegar til hjónabands var gengið. Þannig að það nú bara skiljanlegt í þessu samhengi, ef við horfum á bara þau gögn sem við höfum skoðað, að mönnum líði þannig með málið akkúrat núna, stuðningsmönnum innleiðingarinnar, að þeir bara verði með einhverjum ráðum að komast frá þessu máli. Það verði best gert með því að sjá hvort að þessir miðflokksmenn og kona lyppist ekki niður á endanum, því að því meira sem kemur fram að nýjum upplýsingum, því fleiri fréttir sem berast að utan, hvort sem það afgreiðsla 4. orkupakkans frá ráðherraráðinu eða hvort sem það eru fréttir af lagningu sæstrengs sem að menn vilja meina sé fjármagnaður og þurfi ekkert annað en vink frá stjórnvöldum. Svona hlutir eru til þess gerðir að hrista úr mönnum allt sjálfstraust. Ég hef oft upplifað
stjórnarliða með meiri sannfæringu heldur en núna. Ég verð að viðurkenna að ég bara upplifi ekki neitt sannfæringarkraft í neinum stjórnarliða, bara ekki neinu þeirra, enda mæta þeir ekki hér í þingsal. Háttvirtir þingmenn Pírata eru þeir einu sem hafa tekið þátt í umræðunni hér í dag og þetta ber ekki vott að menn telji sig hafa góðan málstað að verja. Og allur undirbúningur í skötulíki gagnvart því einmitt að verjast framtíðaráhættum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, grein sú eða frétt sem birtist í breska blaðinu Sunday Times í gær varpar á ýmsan hátt nýju ljósi á þetta mál, þriðji orkupakkann. Eitt af því sem er sérstaklega áhugavert við umfjöllun blaðsins málið að maður að nafni Eddie Truell, sá sem fer fyrir hópi fjárfesta sem segist reiðubúinn að ráðast í lagningu sæstrengs, segir að ekkert vanti upp á annað en samþykki viðskiptaráðherra Bretlands, svoleiðis hægt að ráðast í verkefnið og skapa með því strax 800 störf á Norðaustur-Englandi og þeim fjölgi svo í framhaldinu. Þetta þykir mér sérstaklega áhugavert í ljósi þess að ef að menn geta með því að nýta þessa íslensku hreinu orku búið til fleiri hundruð störf strax á Norðaustur-Englandi og svo jafnvel þúsundir starfa í framhaldinu, þá hlýtur að vera eðlilegt að álykta sem svo að það hefði verið hægt að skapa þessi störf og þá verðmætasköpun sem að þeim fylgir á Íslandi. Og með öðrum orðum, ef að þessi íslenska orka tekin og flutt út til að búa til störf og verðmæti erlendis, þá sé verið að taka af því sem að hægt hefði verið að skapa og taka af Íslendingum þau störf sem að hér hefði orðið til hefði orkan verið nýtt innanlands. En það sem að verra að verði að þessari tengingu, þá er hætta á sú að ekki aðeins fjölgi störfum minna heldur en ætla hefði mátt, heldur getur orðið talsverð fækkun starfa frá því sem nú er. Norðmenn reyndar hafa áhyggjur af því sama vegna innleiðingar þriðja orkupakkans þar í landi, að þar muni störfum fækka tugi þúsunda jafnvel, samkvæmt skýrslu sem birtist málið og fjallað var í Bændablaðinu nýverið. Ég hef fært rök fyrir því fyrir í þessari umræðu að áhrifin geti orðið hlutfallslega meiri á Íslandi. Og nú ætla ég að útskýra meðal þess í samhengi við þessa frétt Sunday Times, þar sem að fullyrt að þetta íslenska rafmagn geti búið til þennan fjölda starfa í Norður-Englandi. Ég ætla að útskýra með hvaða hætti störfum geti fækkað á Íslandi, ekki aðeins að við missum tækifæri til að fjölga þeim, heldur geti þeim fækkað. Tökum bara sem dæmi mitt kjördæmi, Norðausturkjördæmi. Þar á nokkrum stöðum, ekki hvað síst í Eyjafirði, Húsavík og Austurlandi, umtalsverð stóriðja. Þessi stóriðja til staðar sérstaklega vegna þess að hér hafa menn aðgang að rafmagni á samkeppnishæfu verði og það rafmagn hreint grænt rafmagn, ef svo má segja. Verði þetta samkeppnisforskot tekið af landinu og raforkuverð hækki, enda séum við þá orðin hluti af evrópska raforkumarkaðnum, og leið sé rafmagn tekið úr sameiginlegum evrópskum potti þar sem öllu ægir saman, kjarnorku, kolaorku og svo framvegis, þá þetta forskot og forsenda þess að þessi fyrirtæki komi sér fyrir hér og byggðu upp hér, þá það farið. En þá stendur enn eftir veikleikinn sem að felst í fjarlægð landsins frá mörkuðunum. Annars vegar raunar
fjarlægð frá hráefnisframleiðendum og hins vegar fjarlægð frá mörkuðunum fyrir þá unnu vöru sem kemur úr þessari framleiðslu. Og þá orðin til raunveruleg hætta á því að einhver þessara fyrirtækja færi starfsemi sína til að mynda til Evrópu, til að vera nær markaðnum, spara í flutningskostnaði, en fái þá áfram orkuna, meðal annars íslensku orkuna, á því verði sem staðið til boða hér, það er að segja þessu sameiginlega evrópska verði. Svoleiðis að mér finnst óskiljanlegt, ekki hvað síst út frá hagsmunum byggðanna í kringum landið, það er að segja landsbyggðarinnar, að menn skuli ætla að taka aðra eins áhættu eins og felst í þessum þriðja orkupakka. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni þessa ræðu. Það er einmitt þetta sem sagt, þessi frétt sem berst núna, allt í einu, sem eiginlega hlýtur að setja hlutina í samhengi. Það er að segja að hér séu menn komnir með fullfjármagnaðan streng hingað, bíði eftir ákvörðun breskra stjórnvalda að fá leyfi til þess að byrja að leggja hann. En það kemur hvergi fram að þeirra við neitt tala við íslensk stjórnvöld og virðist reikna með því að hér sé hægt að tengja bara nánast umsvifalaust. En þetta þarf kannski ekki að koma alveg á óvart og vegna þess að við erum búin að heyra núna undanfarandi af mjög svona stórum áætlunum, sérstaklega vindorku og reyndar á þeim svæðum landsins þar sem erfitt er að tengja vegna þess að línulögnin ber það ekki. En að því sögðu þá kemur sem sagt þessi frétt sæstrenginn ekki alveg í opna skjöldu, af því að maður hafði verið og við höfðum verið að tala það hér undanfarna daga. Hvað er það sem veldur því að fyrirtæki og fjárfestar vilja byggja hér stór vindorkuver, fullt af smávirkjunum sem ekki standast samanburði í kostnaði við þá orku sem við verið að framleiða hér, og þá bara kom tvennt til greina, annaðhvort að selja orkuna hér innanlands á hærra verði heldur en hefur verið gert hingað til, eða selja hana á svæði sem þolir þetta hærra verð. Og það virðist vera það sem er að koma á daginn núna, að það er væntanlega það sem hangir á spýtunni. Og mér langaði þess vegna til að spyrja hv. þingmann, að því að nú í sjálfu sér ekki til sér löggjöf vindorkugarða á Íslandi eða vindorku yfir höfuð, hvort að það gæti verið að menn séu í svona skjóli þess að lagasetningu skortir, að reyna að koma hér upp vindorkuverum svona eins og maður segir 1 og 3 á þess að við fáum rönd í resti eða við skoðum það í. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég held að það hafi verið hv. þingmaður Jón Þór Þorvaldsson sem benti á að það skorti regluverk varðandi orkumál eins og skortir hér á landi varðandi vindorkuna, að það væri síður en svo hindrun hvað varðaði fjárfestingu, heldur jafnvel þvert á móti. Það geti stundum orðið til þess að menn sjá tækifæri í því að það sé ekki til staðar þær reglur sem gilda annars staðar, og þess vegna hafi þetta kapphlaup hér byggingu og skipulagningu vindorkugarða. Og það er rétt sem hv. þingmaður segir, það virðist ekki ganga upp að ráðast í slíkar framkvæmdir til þess að selja inn á kerfið eins og eftirspurnin er núna og á því verði sem nú er í kerfinu, því að orka framleidd með vindmyllum mun dýrari í framleiðslu heldur en orka framleidd til að mynda með vatnsaflsvirkjunum eða jarðvarmavirkjunum. Enda er vindorkuframleiðsla í Evrópu gríðarlega mikið niðurgreidd af meðal annars Evrópusambandinu og stjórnvöldum í hinum ýmsu Evrópulöndum. Og þetta nú verið gagnrýnt fyrir það að með þessu sé verið að ýta undir óhagkvæma orkuframleiðslu og leið hækka verð, því að hverjir greiða fyrir þessa ríkisstyrki fyrir vindmyllugarðana? Jú, það eru neytendur. Og
það má ætla það, til að mynda með hliðsjón af þessari grein sem birtist í gær, að menn hugsi sér að fá stuðning að utan til þess að ráðast í þessa framkvæmd, sérstaklega auðvitað ef að Ísland er orðið hluti af þessu raforkukerfi eða búið að taka upp þennan þriðja orkupakka, að þá sjáum menn fyrir sér að komast í fjárhirslur Evrópusambandsins og fá styrki til þess að reisa hér vindorkugarða allt land. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Það má eiginlega segja að smátt og smátt þá rekjast þessir endar allir upp sem að við byrjuðum að eltast við hérna fyrir það bil viku síðan og síðan hefur náttúrulega bæst við upplýsingar á hverjum einasta degi, eitthvað smátteri og sumt stórt og bætist inn í þetta púst í sífellu að það virðist sem að stjórnvöld séu vitandi vits. Af því að framan af hélt maður kannski að þetta væri út af því að menn hefði ekki áttað sig. Menn hefði til þess ekki áttað sig á því hvað fyrirvararnir væri lélegir, að þeir myndu ekki halda og þetta væri í sjálfu sér svona nokkurs konar óviljaverk. En nú er maður farin að hallast á því að allt það sem er búið að vera að gerast og allt það sem að stjórnvöld er að gera til þess að reyna að innleiða þennan orkupakka, þetta sé allt saman gert af ásetningi. Menn sé að ganga út í það með opin augun að þessir fyrirvarar meintu fyrirvarar sem settir eru, að þeir kom ekki til með að halda og að menn svona segja ætlist ekki til þess að þeir haldi. Heldur ætlist menn til þess að þetta geti orðið til þess að innleiðingi verði með þeim hætti. Það er ýtt þarna á undan sér þessum þjóðréttarlega fyrirvara sem verður síðan afnuminn leið og sést í endan á sæstrengnum. Og það Alþingi sem að þá verður hér sitjandi, sem við vitum ekki hvernig verður samansett, stendur í sjálfu sér frammi fyrir gerðum hlut og verður að meðtaka strenginn. Og þetta er í sjálfu sér svolítið athyglisvert vegna þess að upphaflega þegar við vorum að hugsa þetta mál, þá vorum við ekkert að tala sæstreng. Við vorum að tala yfirráðin yfir, við vorum að tala fjölþjóðlega apparatið og svo framvegis, en ekki þetta. En nú kemur bara betur og betur ljós að stjórnvöld eru bara komin miklu lengra heldur en við héldum, eða hvað? Þá svarar andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, það er sannarlega að koma í ljós. Viðtal við hæstv. Fjármálaráðherra í breska blaðinu Daily Telegraph í apríl í fyrra, ef ég man rétt, hefði átt að vera ákveðin vísbending, en þar talar hann einmitt þennan sæstrengsáhuga og virðist telja þetta raunhæfan kost. Svo bætast við þessar fréttir í gær, þar sem að verkefnin er lýst nánast út í tæknileg atriði og virðist, mati allavega þeirra sem að rættir við, eingöngu stranda á biðinni eftir því að breski viðskiptaráðherrann veiti staðfestingu á skilgreiningu Íslands sem einhvers konar orkuvers fyrir Bretland. Ég held að sá tími sé kominn að við eigum að fara að ræða áhrif þessa orkupakka eins og þau verða þegar það er kominn sæstrengur. Auðvitað erum við að vonast til þess að það verði ekki lagður sæstrengur, en verði orkupakkinn samþykktur, þá bendir allt til þess að eðlilegt framhald af því sé sæstrengur og þar af leiðandi gildi öll ákvæði orkupakkans meðal annars tengingar milli landa. Ég tel að það væri gott fyrir umræðuna, svo hún þroskist áfram eins og hún hefur vissulega verið að gera, að við færum að ræða málin út frá því hvernig þetta verður þegar að markmið orkupakkans, þar með talið markmið tengingu milli landa, hafa að fullu náð fram að ganga. En þá er líka rétt að horfa til áhrifanna þegar að fjórði orkupakkinn hefur bæst við. Enda ekki hægt að heyra annað á ríkisstjórninni eða fulltrúum hennar en að hún telji þetta allt eina samfellu og einn pakki kalli á þann næsta.
Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Ég hef nú ekki séð nema fréttatilkynningu, eða ekki fréttatilkynningu heldur frétt samþykkt og afgreiðslu ráðherraráðsins á 4. orkupakkanum, og það var eitt atriði þar sérstaklega sem ég veitti athygli, að þar var talað að eitt af markmiðum 4. pakkans væri að útvíkka og efla valdsvið Acer. Mig langar til þess að spyrja hv. þingmann hvort hann hafi eitthvað skoðað eða kynnt sér þetta tiltekna efnisatriði. Þetta er auðvitað ekki komið til okkar í neinum smáatriðum, ég geri ekki ráð fyrir að hv. þingmaður hafi virkilega ítarlegar upplýsingar þetta, en hvort að eitthvað hafi flotið upp í tengslum við þetta sem væri hönd á festandi í tengslum við þær áhyggjur sem við höfum einmitt af valdsviði Acer mögulegu hér innanlands undir regluverki 3. orkupakkans. Þetta er auðvitað eitt af þeim atriðum sem er algjörlega nauðsynlegt að fá botn í og bara ábyrgðarhluti ef að þeir sem styðja við þessa innleiðingu með þeim hætti sem nú er lagt upp með vilji menn ekki skoða þetta. Ég ætla að láta þetta duga hérna í fyrra andsvari, ég ætla að koma að öðru efnisatriði í seinna andsvari, en ég bara ítreka þetta. Þær fréttir sem þegar hafa borist úr efnisatriðum 4. orkupakkans, þá var þetta það sem stakk mig mest fyrst, og mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann hafi eitthvað náð að kynna sér þetta og hvaða áhrif gætu verið þarna í pípunum gagnvart útvíkkuðu valdsviði Acer. Og svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, ég verð nú bara að viðurkenna að ég hef ekki haft tækifæri til þess að kynna mér þennan 4. orkupakka sem var afgreiddur frá ráðherraráðinu, að mér skilist bara fyrir fáeinum dögum síðan. Og það sætir auðvitað furðu að við þingmenn skulum ekki hafa fengið neinar upplýsingar þetta. Það skuli ekkert liggja fyrir í hvað stefnir, hvaða skref í átt að hverju er ætlast til að þingið taki með innleiðingu 3. orkupakkans. En það kæmi mér ekki á óvart að hv. þingmaður hefði rétt fyrir sér, því að þetta er alltaf sömu bókina lært. Við sjáum þróunina hjá Evrópusambandinu og eðlilegt þá að þróunin í orkumálum sé til aukinnar miðstýringar og aukins valdsviðs þessarar Acer-stofnunar, enda er vísbendingu þegar að finna, og mjög sterka vísbendingu, í breytingu á reglugerðum 713, 14 og 15, sem eru nú kannski það reglugerðir sem við erum mest að ræða hér, en hún liggur fyrir og frá árinu 2013, reglur 347, sem einmitt gengur út á að auka mjög verulega valdsvið þessara stofnunar og getu hennar til þess að taka völdin af ríkjum jafnvel og fylgjast með því að þau vinni að þeim markmiðum sem að þessi stofnun setur. Mér skilist, og nú hef ég ekki náð að sannreyna þetta sjálfur, en mér skilist að í þessum 4. orkupakka sé auk þess verið að færa umræðuna frá því að hún nái til einstakra ríkja og menn séu farnir að ræða landsvæði með tilliti til orkumála. Allt til þess að reyna að útmá landamærin og auka með því enn á vald þessarar stofnunar. Svoleiðis að þetta er allt á sömu bókina lært. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka svarið. Hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson kom inn á það hér í ræðu fyrr í kvöld að markmiðin með þessum orkupökkum væru göfug.
Evrópusambandið ætlaði sér að ná fram fjölda göfugra markmiða sem að með einum eða öðrum hætti væru tengd inn í þessa orkupakka. Aukið afhendingaröryggi og fleira slíkt var nefnt til sögunnar. Mig langar að spyrja hv. þingmann hvaða hagsmunir séu líklegir til að vera í forgrunni þegar ákvörðun slíka hluti er tekin, hvort það sé svæðisbundnir hagsmunir hvers lands eins og landamærin liggja í dag, eða hvort að það verði hagsmunir orkustefnu Evrópusambandsins sem að verði þá í forgrunni, þannig að ákvarðanir í þeim deilumálum sem að Acer kemur að lausn á, hvort að þingmaðurinn háttvirtur telji að þar verði litið til hagsmuna einstakra þjóðríkja, eða hvort að við úrskurð séu líkur til að það verði horft fyrst og fremst til þess að stýra og ákvörðunum þannig að hin eiginlegu markmið Evrópusambandsins nái fram að ganga. Þá svarar andsvar í síðara sinn hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Forseti, til að svara þessari spurningu er einfaldast að líta til reynslunnar. Hvort sem að það er á sviði orkumála, og ég hef nú nefnt ýmis dæmi það hvað stóra markmið Evrópusambandsins er ráðandi þegar vakna spurningar í þeim efnum, eða til hins stóra forgangsatriðis Evrópusambandsins sem er fjármálamarkaðurinn og peningamálin eða evran. En þar hafa heildarhagsmunir Evrópusambandsins, eins og það er skilgreint af sambandinu sjálfu, algjörlega ráðið för og oft á kostnað hagsmuna afmarkaðra eða ákveðinna ríkja. Eitt skýrasta dæmið er auðvitað Grikkland, sem er algjör hörmungarsaga búin að vera. Og ágætt í samhengi við þessa orkuumræðu að bera saman orkumálin og peningamálin og stöðu Grikklands og Íslands eftir fjármálakrísuna. Það sem að viðbrögð Evrópusambandsins við skuldavanda Grikkja miðuðu öll að því að verja það sem sambandið leit á sem heildarhagsmuni ESB og birtist ekki hvað síst í því að grískur almenningur væri látinn taka á sig skuldir langt umfram það sem að skattgreiðendur munu nokkurn tímann geta greitt til baka, skuldir til þess að leysa út evrópska banka, þýska banka, ekki hvað síst, franska, ítalska. En Grikkir sátu eftir með sárt ennið og gríðarlega niðurskurð og þetta er nú saga sem að mætti rekja í löngu máli, kannski nægja að koma aðeins betur inn á þetta því þetta er svo lýsandi fyrir einmitt forgangsröðina í Evrópusambandinu. Svo þess að svarið er, reynslan sýnir okkur heildarhagsmunir Evrópusambandsins eins og það skilgreinir það verða teknir fram yfir. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það hefur verið rætt töluvert hér, þar að segja af þeim sem að að reyna að koma þessum orkupakka hér í gegnum þingið, sérstaklega þá hæstvirtum utanríkisráðherra og háttvirtum formanni utanríkismálanefndar, að nær allir sérfræðingar sem rætt hafi verið við þetta mál séu því hlynntir að fara leiðina sem að ríkisstjórnin er að fara. Samt sem áður þá kemur það nú í ljós mjög víða, til dæmis í viðtali við Friðrik Árna Friðriksson Hirst 10. apríl að svo sé ekki. Það kemur fram í greinargerð frá Eyjólfi Ármannssyni og síðan var sagt að það hefur komið í ljós að 70% allra umsagna sem bárust utanríkismálanefnd voru neikvæðir í garð pakkans. Og ég er með hjá mér umsögn sem að
maður að nafni Þórarinn Einarsson hefur sent inn hérna 9. maí 2019 og hann fer hérna rækilega yfir sem sagt þennan pakka, þar að segja röksemdir við stuðningi fyrir stuðningi, afleiðingar þess að hafna ákvörðun hérna sameiginlegu EES-nefndarinnar, hvað það hefur í för með sér, óvissu full yfirráð á auðlindum, óvissu undanþágur í innlendum gerðum. Allt þetta fer hann mjög rækilega yfir. Og hann segir hér með leyfi forseta röksemdir við stuðningi við innleiðingu 3. orkupakkans. Hugsanleg undantekning þó sú ástæða að sameiginlega EES-nefndin hafi þegar tekið ákvörðun og mikill ótti sé afleiðingar þess að Alþingi hafni henni þótt 102. grein EES-samningsins geri einmitt ráð fyrir að sú staða geti komið upp. Og þá er hann búinn að segja það að röksemdir hérna þeirra sem vilja taka upp pakkan að það eiginlega drukkni eða hverfi í þeim yfirlýsingum sömu aðila að þessi gerð skipti engu máli. Hún hafi engin áhrif, enga þýðingu fyrir Ísland. En þá segir hér, svo ég vitna aftur með leyfi forseta, eftir standa þá rökin fyrir innleiðingu í formi ótta við pólitískar afleiðingar höfnunar. Þessi afstaða þýðir í raun að Alþingi afsali sér þeim rétti að geta hafnað ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nema þá hugsanlega í einhvers konar neyðartilfellum, þó ekkert í 102. greininni gefi til kynna að slík höfnun sé þess eðlis. En jafnvel þó að væri réttur skilningur myndi margir álita að í núverandi stöðu þá sé alveg ástæða til þess að nýta þetta meinta neyðarúrræði til að hafna 3. orkupakkanum. Og síðan hér hérna tilvitnun í magisterritgerð sem ég eftir Ara Hólm Ketilsson, lögfræðiritgerð, sem ég þarf væntanlega að nota í næstu ræðu minni því að þetta dálítið langt mál. En síðan kemur hér að það verið að tala óvissu full yfirráð yfir auðlindum. Og það vitnað í 2. málsgrein 194. grein Lissabonsáttmálans sem segir við leyfi forseta að ráðstafanir Evrópuþingsins og ráðsins séu nefnt með fyrirvara rétti aðildarríkis til að ákvarða með hvaða skilyrðum orkulindir þess eru nýttir, hvaða orkugjafa það velur og almenna tilhögun orkuafhendingar. Og þá segir Þórarinn þessi, með leyfi forseta, hér að ræða afar undarlega og glannalega vanhugsaða ályktun. Og segir svo, með leyfi forseta, vissulega má hér álykta að ríki geti ákveðið þótt þau nýti auðlindir sínar og setja upp rammaáætlanir og því líkt, en leið og auðlind nýtt og afurð sett á markað, þá augljóslega virkjast almenn ákvæði EES-samningsins og þá þarf að gæta jafnræðis með tilliti til allra aðila samningsins án mismununar. Og hann segir hér óvissu fyrirvara íslenskra stjórnvalda að meginmarkmiðið með orkupakkanum sé að auka viðskipti með orku á milli landamæra EES aðildarríkja. Íslensk stjórnvöld reynir þó í raun að komast hjá því með því að lýsa yfir því að það sé algjörlega háð samþykki íslenskra stjórnvalda, hvort og þó hvenær þau heimiliði öðrum aðildarríkjum aðgang að sínu raforkukerfi, það er að segja með sæstreng. Og hann segir svo, sem sagt, í stað þess að fjarlægja hindranir í vegi fyrir viðskiptum við raforku yfir landamæri, þá ætla íslensk stjórnvöld beinlínis að hindra viðskiptum með orku yfir landamæri þvert á megin tilgang 3. orkupakkans. Þetta nánast eins og að samþykkja samning með þeim fyrirvara að hann taki ekki gildi fyrir samningsaðila þóknast svo. Ég held að ég þurfi að nota aðra ræðu til þess að fara betur í gegnum þessa umsögn sem eins og heyrist mjög í þeim anda sem aðrir sérfræðingar hafa sagt að innleiðing þessa orkupakka sé heyrð af land. Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka þingmanni fyrir ágæta ræðu. Ef það er þannig að stjórnvöld telja sig ekki geta nýtt 100. og aðra grein samningsins sem er hluti af samningnum sem þetta er ekki einhver neðanmálsgrein í viðauka eða eitthvað slíkt. Þetta er engin skýring, þetta er bara grein í samningnum, gerir ráð fyrir að það fari ákveðið ferli af stað ef menn ná ekki niðurstöðu, þannig. Til hvers þá, ef menn
treysta ekki til að nýta svona grein þegar mikið undir, eins og til dæmis núna, þegar við ræðum framtíðar orkumál og stefnu í rauninni þjóðarinnar, þá velti ég fyrir mig tekist menn þennan stjórnskipulega fyrirvara. Ef það þannig að þetta á bara að koma hér á færibandi og menn reyna að semja með aðlagarnir eða undanþágur sem ekki fást svo, og því þá nokkuð að vera að setja stjórnskipulega fyrirvara ef hann verður ekki nýttur þegar að fullreynt að menn komist að niðurstöðu sem ásættanleg. Það líka áhugavert að heyra hv. þingmann fara hér yfir þessa greinargerð sem hann fór yfir í ræðu sinni, ekki síst út frá því að í lögfræðiáliti Stefáns Más og Friðriks Árna kemur einmitt fram í neðanmálsgrein eða skýringu 60 eða 62, ég man ekki á númerið þessu, að íslenska ríki kunni að vera að skapa sér eiga hættu að lenda í málaferlum og mögulega verði erfitt að verjast þar gegn einkaaðilum og lögaðilum. Það virðist einhvern veginn hafa glemst. Telur ekki hv. þingmaður að það þarf að ganga betur á þessu með það nefndarálit eða álit sem hann las hér upp á það? Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis Suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta það er nú komið inn á þetta hér í þessari ágætu umsögn sem að ég var að lesa upp úr eftir Þórarin Einarsson. Og hann segir hér, með leyfi forseta, það er nokkur óvissa hvort Alþingi geti haft geðþóttavald gagnvart því hvort og þá hverjir geti lagt sæstreng að landinu eftir innleiðingu 3. orkupakkans. Lagasetning sem felur í sér þess háttar hindranir hljóta að teljast vafasamar og gerræðislegar viðskiptahindranir í ljósi EES-samningsins. Það er hæpið að treysta á að úrskurðir ESA og eða EFTA-dómstólsins verði hliðhollir Íslandi ef uppkoma kærumál þessu tengt. Þessi ágæti maður sem þetta taka nákvæmlega undir það sem aðrir hafa sagt. Aftur á móti varðandi þessa stjórnskipulegu fyrirvara, þá er ég farin að hallast af því eftir að við höfum rætt þetta mál nokkuð ítarlega, að þeir hafi verið í eðli sínu snuð til að stinga upp í óþæga þingmenn sem að voru rægir við að játast þessum pakka, og þá fundu forystumenn ríkisstjórnarinnar upp þetta apparat, stjórnskipulegi fyrirvarar, og það var eins og með manninn mælt, og það hefur nú staðið upp úr nokkrum stjórnarþingmönnum hér og sérstaklega í fyrstu umræðunni, að þeir voru greinilega búnir að sjá ljósið og bara leið og þessi fyrirvarar voru komnir og sögðu ekkert mál, nú þetta bara komið og snerust á hæli og sem sagt eru nú stuðningsmenn þessa orkupakka, hafa að eigin sögn verið yfirlýstir efasemdamenn áður en hafa kynnt þessu öllu með sökku og öllu eftir að þessum fyrirvörum var veifað framan hjá. Fyrirvararnir hins vegar eru, eftir því sem við höfum svona rætt okkur niður á niðurstöðum, ekki túkallsverðir. Þannig að það er náttúrulega þessi, við sagt það áður, þetta ferðalag er óvissuferð, þar sem að ríkisstjórnin er farin af stað með fjöregg þjóðarinnar í höndunum og það veit enginn hvert þetta ferðalag, hvar endarstöðin er. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka svarið. Nú er það þannig að það er framhald á þessu máli. Orkustefna Evrópusambandsins er gefin okkur og Evrópusambandslöndunum, eins og hv. þingmaður orðaði einhvern tímann hér í ræðustól, með skeið. Þetta er í smáskömmtum sem við fáum gerðirnar og fáum stefnuna til þess að innleiða í okkar rétt. Nú er uppi efasemdir að þessi ferð sem hér er farin með þennan orkupakka 3 standist okkar stjórnarskrá. Það eru efasemdir það, ekki bara hjá okkur, heldur hjá löglærðum mönnum líka. Það eru efasemdir að rétt sé staðið innleiðingurinni sem gerir það verkum að
við getum skapað okkur eða búið til aðstæður fyrir dómsmál út af rangri innleiðingu. En síðan ekki síst þá höfum við reynt að benda á, og mig langar að spyrja hv. þingmann út í það, hvort að það ekki kannski eitt af þessum lykilatriðum er að við erum að innleiða, þrátt fyrir þennan fyrirvara, þá erum við að innleiða markmiðið, stefnuna, hugmyndafræðina og við erum að segja það og kvitta upp á að þetta system sem við erum að búa til í Evrópusambandinu utan orku viðskiptin, þetta er ekki þannig orku viðskipti, að þar ætlum við að vera partur af raunin möglunarlaust. Því að fyrirvarinn, hann er bara til heimabrúks eins og lögmenn hafa bent á réttilega. Þannig að er ekki svolítið sérstakt að vera að bera sér að brjóst og segja að það sé eins og fylgjur þess máls hafa sagt í rauninni eða ekki sagt, því þeir hafa ekki tekið mikið til máls hér, að þetta sé lítið mál að innleiða þetta með þessum hætti. Og þá svarar andsvari síðarstinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það þannig að við höfum leitt líkur að því, og ekki bara líkur, við höfum leitt rök að því að fyrirvararnir hér sem settir eru séu lélegir. Og það segir reyndar hér í þessari álitsgerð sem ég var að lesa úr hér áðan, með leyfi forseta, þá segir hann hér: það er þó vafamál hvort íslensk stjórnvöld hafi í raun áform að beita þessum fyrirvara miðað við fréttir og yfirlýsingar ráðamanna þar sem fram kemur stuðningur við áform lagningu strætisvagnans undanfarin ár. Tvöfeldi stjórnvalda er reyndar vandræðalega áberandi. Þetta segir það í raun og veru að stjórnvöld, og við höfum náttúrulega fengið þetta hreint með því að fara bara yfir hvað menn hafa sagt fyrir ári síðan og svo núna, fjöldinn allra mönnum úr stjórnarliðinu, fjöldinn allur. Og menn er allir á því að sem sagt, nú sé þetta mál allt í einu orðið rosalega gott sem var alveg ægilega vont fyrir ári síðan. Skýringin á sinnaskiptunum er í sjálfsögðu engin. Og við erum, eins og ég segi, að leggja hérna upp í óvissuferð. Við erum hugsanlega bak okkur skaðabótaskyldu, þar sem upphæðarnir eru ekkert smáttir í, og það er ekkert svona hráakjöts 3 milljarðar sem við myndum þurfa að borga í skaðabætur ef við erum dæmd af EFTA-dómstólnum fyrir að innleiða ekki þessa gerð rétt, heldur miklu hærri upphæðir. Og það er náttúrulega, það er svo erfitt að svona umfaðma þetta vegna þess að maður skilur ekki alveg af hverju stjórnvöld hlusta ekki á alla þá. Hér er einn maður í viðbót sem segir: hafniði pakkanum og notiði 102. greinina. Sendið þetta í sameiginlegu nefndina aftur og semjiði. Og ég held að þetta sé líklega álit númer 3, 4 eða 5. þar sem allir segja sama hlutin. Ekki gera þetta eins og þið ætlið að gera þetta núna. Sendið þetta frekar tilbaka. En menn skýrast við. Og þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssoni fyrir ræðuna. Þingmaðurinn kom inn á atriði sem að mér þykir hafa svona kannski fengið heldur litla athygli, en þó svo sem einhverja, en það snýr að því að sem sagt sókn í skaðabætur á grundvelli ófullnægjandi innleiðinga eða þar fram eftir götunum, að sókn í skaðabætur, hún er ekki komin frá stofnunum Evrópusambandsins fyrst og fremst, heldur er hún keyrð áfram af einkaaðilum. Og það er eins og við þekkjum í kjötmálinu. Þar eru þetta fyrst og fremst heildsalar, það væri nú kannski hægt að orða það nákvæmar, en segjum heildsalar sem að eru að sækja í þessar skaðabætur á grundvelli ófullnægjandi innleiðingar. Og mér langar að spyrja hv. þingmann, telur hann líkur til þess að skaðabætur mögulegar sem sóttar verði á grundvelli 3. orkupakkans
komi upp sú staða að skaðabætur verði sóttar á annað borð með einhverjum ráðum, hvort telur hann líklegra að það verði vegna aðgerða stofnana Evrópusambandsins eða einkaaðila sem hafa hagsmuna að gæta og hafa mögulega lagt fjármuni í undirbúning á einhvers slags tengingu og og telja sig þá hlundfarna verði regluverkið þannig úr garði gert að hún fáist ekki. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég get alveg séð fyrir mér þann möguleika að báðir aðilar muni sækja rétt sinn á hendur Íslendingum. Nú það þannig að við erum búin að fá fréttir af þessum sæstreng sem að menn eru búnir að fjármagna út í Bretlandi og eru núna að sækja leyfi til breska stjórnvalda til þess að leggja. Þar eru upphæðir sem eru ævintýralegar, bara stofnkostnaðurinn. Þannig að miðað við þann stofnkostnað ætla menn sér örugglega að fá gríðarlegar tekjur af því að reka þennan streng og verði einhver hiksti á því vegna aðgerða eða aðgerðaleysis stjórnvalda hér á Íslandi, þá þykir mér næsta víst að menn muni reyna að sækja rétt sinn út af því. Ég næstuði viss það að ef að menn fari í slík málaferli við Íslendinga, íslensk stjórnvöld, þá munu þeir njóta liðsinnis EES-nefndarinnar eða EFTA-dómstólsins þetta sagt, vegna þess að fyrirvararnir eru ónýtir og að menn munu telja að við höfum ekki innleitt eins og lög gera ráð fyrir. Og það segir nú hér, ég ætla vona ég geti náð að lesa þetta áður en að tíminn er búinn, með leyfi forseta. Þetta er niðurstaða. Innleiðing þriðja orkupakkans skapar mikla óvissu og setur óþarfa kvaðir á nýtingu íslenskra orkuauðlinda. Það er þó hættulaust að hafna innleiðingunni enda það eina rétta leiðin. Atkvæðagreidd innleiðingu felur í raun með sér að viðkomandi vilji tryggja að íslenska raforkukerfið tengist raforkukerfi Evrópusambandsins strax svo ekki verði aftur snúið og varla hægt að skýra þá stöðu með öðrum hætti en viðkomandi þjóna einhverjum duldum sérhagsmunum eða láti undan einhvers konar pólitískum þrýstingi. Slík afstaða er ábyrgðarlaus með öllu þó afleiðingarnar kunni ekki að koma í ljós fyrr en á nokkrum árum liðnum. Svo mörg voru þau orð. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Þetta er nú einhvern veginn, það ber alltaf sama brunni hvað það varðar að það verður alltaf skrýtnar og skrýtnara. Þessi andstaða stuðningsmanna innleiðingar undir þeim formerkjum sem nú er lagt upp með. Það verður alltaf skrýtnara og skrýtnara að menn séu ekki tilbúnir að skoða þann kost að vísa málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar á grundvelli 102. greinarinnar. Maður veltir fyrir sér hvað gengur mönnum og konum til. Ég hef nú sett svo sem fram kenningu hér fyrir í kvöld um að stuðningsmönnum orkupakkans og innleiðingarinnar þykir nóg komið hvað það varðar að þurfa að standa frammi fyrir ókláruðu máli sem að þeim líður ekkert sérstaklega vel með og þess vegna vilji menn ekki fara í þá vegferð að framlengja líf þessarar vinnu þannig að þeir þurfi að koma aftur að því að aflokinni meðferð í sameiginlegu EES-nefndinni. Og mig langar að spyrja hv. þingmann, er sú kenning sem ég hef sett fram um að menn séu með þessu fyrst og fremst að forða sjálfum sér frá því að þurfa að handleika þriðja orkupakkann oftar en nauðsynlegt er. Heldur þingmaðurinn að það geti verið möguleg skýring á því að ekki má ræða þetta einu orði að nýta 102. greinina eða heldur þingmaðurinn hv. að það sé möguleg einhverjar aðrar skýringar sem ég hef ekki áttað mig á?
Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Ég held að þetta geti verið blanda af tveimur ástæðum. Fyrri ástæðan er vel þekkt úr sögunni. Hún er sú að menn innan gæsalappa nenni ekki að hafa þetta hangandi yfir sig lengur. Og menn voru nú til í það að fórna miklum hagsmunum fyrir það að hafa ekki málin hangandi yfir sig lengur. Hin ástæðan gæti verið sú. Það er íslenska stjórnmálamanna heilkennið að geta ekki viðurkennt að vera á rangri leið. Að geta ekki viðurkennt að hafa gert mistök. Að geta ekki sagt, heyrðu, við erum á rangri leið, snúum af leið meðan við getum, förum hina leiðina sem sem margir menn eru búnir að ráðleggja okkur að fara, margir kunnáttumenn, góðir lögmenn. Það eru allir sem segja, eða þessir 3 eða 4 sem við erum búin að teyma fram hérna núna, þeir segja allir, sendi þetta tilbaka í sameiginlegu nefndina. Það voru hins vegar 2 á sínum tíma manni eftir sem vildu sem sagt ekki fara þá leið og segja bara innleiðum þetta, en það eru þessi segi 4. Það er hins vegar þannig að það var skammtað inn á fundi utanríkismálanefndar undir restina og það var ekki tekið tillit til þess að menn vildu fá gesti. Þeim var hafnað og það virðist hafa verið handvalið líka hreinlega hvað menn lásu af þessum umsögnum vegna þess að eftir því sem að maður talaði við ráðherra hér þennan stutta tíma sem að hann var nú hér og var nú ekki blíður á manninn, frekar en refurinn, þá kom við greinilega í ljós að menn hafa handvalið og lesa það sem þeim hentar. Og það er náttúrulega grafalvarlegt mál ef að menn hundsa ráðleggingar góðra fagmanna sem eru nánast allar samhljóða. Það skilur maður ekki og maður veit ekki hvað býr þar að baki. Og þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég hygg að það sé flestra manna mál að æskilegt sé að ákvarðanir séu teknar með upplýstum hætti. Hér er að ræða mál sem er mjög víðfeðmt í eðli sínu og snertir mikilvæga hagsmuni þjóðarinnar. Það er greinlegt að það er ákveðin ólga, miklar áhyggjur meðal landsmanna. Í Bændablaðinu birtist nýlega skoðanakönnun gerð af fyrirtæki sem kallast MMR. Leiðir í ljós að meirihluti landsmanna er andvígur því að þessi 3. orkubálkur verði innleiddur eins og það heitir, en felur í raun og sanni í sér að þeim reglugerðum og tilskipunum sem honum fylgja verður veitt lagagildi á Íslandi, minnsta kosti reglugerðunum. Þetta mál snertir meðal annars stjórnarskrá, alþjóðlegt samstarf og auðlindir þjóðarinnar. Er forsvaranlegt, herra forseti, að ljúka þessu máli með afgreiðslu ef að það liggja ekki fyrir raunhæfar og fullnægjandi upplýsingar mikilvæga þætti þessa máls? Ég mun kannski leyfa mér að víkja að örfáum þáttum sem eru þannig vaxnir að þeir sýnast ýmist órannsakaðir eða rannsakaðir með ófullnægjandi hætti. Nei. En þannig er að í fyrsta lagi, svo að litið sé á fréttir dagsins, að það er fyrirtæki í Bretlandi sem heitir Atlantic Super Connection eða eitthvað
þvílíkt, sem greinilega langt komið með undirbúning, tæknilegan og fjárhagslegan, að því að leggja hingað sæstreng. Þetta mál þannig vaxið að það vekur fjöldamargar spurningar og gegnir raunar furðu að það skuli ekki hafa verið leitað til að mynda eftir upplýsingum það hvað samningsbrotamál sem að væri tengt sókn frá slíku fyrirtæki sem að eins og rakið er í álitsgerð Friðriks Árna Friðrikssonar Hist þegar þeir ræða þann möguleika að fyrirtæki sem í þessari stöðu myndi leita til Orkustofnunar eftir heimild til að koma á raforkutengingu, að þetta fyrirtæki eftir að hafa fengið synjun frá Orkustofnun gæti snúið sér til ESA sem Eftirlitsstofnun Evrópu með kæru sem gæti endað með samningsbrotamáli gegn Íslandi. Þeir segja reyndar höfundarnir, Friðrik Árni og Stefán Már, með leyfi forseta, slík staða gæti reynst Íslandi erfið. Þeir eru kannski að gefa það með sínum hætti til kynna að þeir telji ekki mikla líkur á því að Ísland ætti möguleika á því að vinna slíkt mál. Þetta er eitt. Annað er það að nú liggur fyrir 1000 blaðsíðna skjalabunki eftir því sem sagt er, sem kallaður er 4. orkupakkinn og hann var eftir því sem fréttir herma fullafgreiddur og staðfestur á vettvangi Evrópusambandsins í liðinni viku. Það hafa ekki verið hafður uppi neinir tilburðir til þess að kynna Alþingi þennan orkupakka, engin greining á samhengi hans við 3. orkupakkann. Þannig að við erum hér gangandi út í óvissu með þetta, eigandi að fara að samþykkja þennan orkupakka númer 3, vitandi ekki það hvaða afleiðingar það gæti haft fyrir okkur í ljósi orkupakka 4, sem gera verður ráð fyrir að við erum undir þungum þrýstingi að samþykkja hafandi samþykkt 3. orkupakkann. Og loks vil ég víkja að væntanlegri ákvörðun stjórnlaga dómstóls í Noregi sem væntanlega er 23. september tengsl orkupakka númer 3 og norsku stjórnarskrárinnar. Ætlum við virkilega að afgreiða þetta mál á þess að þessi mál öll séu full upplýst. Og 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka þingmönnum fyrir ræðuna. Þegar farið er yfir álit fræðimanna, þá eru þau sem hafa fjallað þetta mál, fræðimanna, lögmanna og þeirra sem þekkja til Evrópuréttar, þá eru skilaboðin nokkuð misvísandi. Þeir sem hafa efasemdir og vara við eru nokkuð ákveðnir í sínu orðavali, vil ég segja. Við, eins og þingmaðurinn benti réttilega á, höfum fyrir vitum af hinu svokallaða 4. orkupakka. Er það til of mikils mælst að, nú segir þetta ljósi þess að einhvers konar kynning á 4. orkupakkanum hefur farið fram hér út í bæ, má orða þannig, hagsmunaaðilar eða einhver þess háttar hópar hafa fengið kynningu á þessu og vissulega má segja að það sé hluti af einhver ferli við þetta allt saman, en er ekki eðlilegt í rauninni að horfa, ekki síst í ljós þess sem hv. þingmaður nefndi hér áðan varðandi mögulega málshöfðanir og slíkt, að horfa á heildarmyndina og sjá hvert 4. orkupakki er þá að leiða okkur. Vegna þess að við sáum það þegar við tókum inn upp aðra orkutilskipunina, sem við getum kallað orkupakka 2, sem leiddi af sér ákveðnar breytingar á raforkukerfinu hér eða umsýslu hér á Íslandi. Það er vísað til þess varðandi orkupakka 3 að við höfum innleitt orkupakka 2 svo glæsilega og uppfyllt rauninni meira heldur en við þurftum að gera þar. Það hefur líka komið fram í máli útúrsnúningum reyndar sumra þingmanna sem fylgjandi þessu að lagabreytingin gerð á 2015 hafi verið hluti af orkupakka 3 og var hins og bara verið að bregðast við ákveðnum hlutum í annar orkutilskipuninni. Og nú liggur 4 fyrir framan okkur. Er ekki ábyrgðarhluti að horfa ekki á þessa samfellu heild
og kannski að setjast niður og bera hana saman við orkustefnu Evrópusambandsins sem líka til og ætti að vera öllum þokkalega aðgengileg. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka í fyrsta lagi hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég ætla að leyfa mér að skilja hans ræðu á þann veg að það sé óforsvaranlegt, eins og það heitir, óverjandi, að ætla sér að samþykkja þetta stóra mál með þeim þungu þjóðréttarlegu skuldbindingum sem við tökumst á herðar með því að samþykkja þessa þingsályktun utanríkisráðherra, án þess að veigamikil mál eins og hér blasa við séu full rannsóknuð. Og það hefur ekki verið sýnt fram á það, herra forseti, að það sé neitt það sem í málinu sem leggja okkur á einhverjar skyldur að vegna þátttöku okkur í samstarfinu að afgreiða þetta mál núna í maí. Það er ekkert sem ætti að standa í vegi fyrir því, að minnsta kosti ekki verið sýnt fram á neitt, að þessu máli yrði óskuldbannfallega frestað fram á haustið, þannig að það gæfist ráðrúm til þess að skoða þetta mál með fullnægjandi hætti. Þetta er auðvitað alveg óviðunandi að ætla sér að afgreiða svona mál sem hefur svo víðtækar afleiðingar, snertir svo víðtæka hagsmuni þjóðarinnar og leið einstaklinga og lögaðila. Það mætti halda áfram með þennan lista yfir mál sem eru órannsökuð. Það til dæmis eru hér þingmenn sem hafa haldið fram að það megi vænta lækkunar á raforkuverði. Þetta hafa verið að skrifa í greinum hér í blöðum. Þvert á það sem með hliðsjón af reynslu og almennu sjónarmiðum má gera ráð fyrir að verði raunin. Það væri þá kannski lágmark að það væri aflað hagfræðilegra greinargerðar þennan þátt málsins, en hann auðvitað snertir kannski hvert heimili í landinu og hefur þýðingarmiklar afleiðingar fyrir atvinnufyrirtæki í mörgum greinum. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Nú er ljóst, og það hefur sjálfsagt enginn mótmælt því að verði þetta veruleika, þessi innleiðing sem hér á sér stað, að þá erum við að innleiða hugsunina, við erum að innleiða markmiðin, við erum að taka upp stefnu Evrópusambandsins í orkumálum í rauninni, við erum að gera hana að okkar og fjórði orkupakkinn er til dæmis í lýsingum þegar maður reynir að lesa yfirlit sem fylgir þegar í langloku allir saman, að þá er hann bara framhald, það er verið að ná betra utan þetta markmið að vera með eitt sameiginlegan orkumarkað. Og þar kemur fram meðal annars að, með leyfi forseta, og tekur hann fram að þetta er þýtt af okkur hér, okkur ágætu starfsfólki, þetta er úr ensku og kann að vera einhver blæbrigðamunur á löggiltri þýðingu. En hér kemur fram meðal annars, með leyfi forseta, upphaflega átti Acer, stofnunin, eins og það var lagt fram í orkupakka 3, aðallega sinna eftirlitshlutverki, ráðgjafa hlutverki og samhæfingu. En það sem fyrirsjáanlegt er að framtíðar orkumarkaðurinn mun þurfa mun meiri samvinnu við landamæri, þá var að séð sem hugsandi vandamál ekki væri til aðili sem hefði það hlutverk að hafa svæðisbundið eftirlit með öllum ríkjum óháð landamærum. Og síðan kemur fram hér annars staðar í þessum texta að Acer mun hafa yfirumsjón yfir framtíðar svæðisbundnum einingum og þar með komið í veg fyrir hugsanleg vandamál sem gæti komið upp ef hvert ríki fyrir sig færi að stjórna sínum málum sem gæti haft neikvæðar afleiðingar á orkumarkaðnum og orkuneytendur. Það er verið að samkvæmt þessu að færa þessari stofnun meira vald. Hvaða áhrif mun það til dæmis þá hafa á þá stofnun sem á að hafa sinna okkur, sem væri það eftirlitsstofnun ESA, sem tekur enda við skipunum frá Acer? Erum við ekki að taka allt á stóran séns miðað við það sem að Friðrik Árni og Stefán Már skrifa í sinni greinargerð að skoða þetta ekki sérstaklega?
Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, jú, það náttúrulega sýnist ekki annað blasa við heldur en að það sé mikil tilhneiging til þess að miðstjórnarvald á þessu sviði verði mikið í þeim löndum sem hafa gengist undir þennan orkupakka. Það er ekki annað að sjá. Annað atriði í þessu sambandi er eins og hv. þingmaður vék að þá er það tilefni sérstakra athugasemda í greinargerð Friðriks Árna og Stefáns Más hversu veik staða Eftirlitsstofnunar Evrópu er gagnvart Orkustofnun Evrópu, þessu svokallaða ACER. Það er ACER sem semur drög að ákvörðunum Eftirlitsstofnunar Evrópu, ESA. Afar sérkennilegt og þeir höfundar sem ég nefndi, þeir ræða þetta í samhengi við það sem menn þekkja hér sem tveggja stoða kerfi, þar að segja að við eigum ekki að eiga neina hagsmuni undir ákvörðunum stofnana þar sem að við eigum ekki aðild og eigum ekki fulltrúa. Við eigum aðild og fulltrúa að ESA en ekki að yfirstofnunni ACER. Þar eigum við ekki nema áheyrnarfulltrúa. Íslendingar hafa allan þann tíma sem þetta samstarf hefur staðið og meðan það var í undirbúningi lagt á það mikla áherslu að þetta tveggja stoða kerfi væri í gildi. Vegna þess að það er ekki hægt að fallast á það að hér sé tekið við fyrirmælum frá erlendum stofnunum þar sem að við eigum ekki aðild. Og þess vegna er það mjög mikið umhugsunarefni ef að þeir á að fara í veiga miklum atriðum að víkja frá henni tveggja stoða lausn hvað þetta varðar. Og þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Í upphafsorðum hv. þingmanns í ræðu hans sem ég þakka fyrir kom fram að það byrja 62% aðspurðra í nýlegri skoðanakönnun voru andvígir því að þessi orkupakki nr. 3 yrði innleiddur í íslenskan rétt. Engu að síður þá þráast menn við og halda áfram að berja hausnum við steininn og mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann eigi einhverja skýringu á þessu hvers vegna menn móast við að halda áfram í þessu máli þegar að fyrir liggja fjöldinn allur af greinargerðum þar sem að menn vara við akkúrat þessari leið, leggja til aðra leið. En það er svo mennum sé bara ekki heilagt og þeir halda áfram alveg ótrauðir. Og mér langaði svona til þess að fara yfir það með hv. þingmanni hvort að hann sér eitthvað sem réttlætir þetta að menn haldi svona áfram, hvort að honum finnst eitthvað hafa komið í ljós hér í umfjöllun okkar í þessa daga og þessar nætur sem bendir til þess að það sé skynsamlegt að fara þá leið sem að ríkisstjórnin hefur valið sér. Og hvort hann telji að þessi leið sem að ríkisstjórnin hefur valið sér sé vænleg til árangurs, hvort hún sé vænleg til muni stuðla að betri lífskjörum hér til dæmis. Og mig langar líka til að spyrja hv. þingmann hvort að hann telji að innleiðing þessa pakka eins og nú er áætlað, hvort að það sé líklegt til að skila hærra orkuverði til neytenda heldur en er nú í dag. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvari. Ég ætla að leyfa mér að segja það að ég er mjög undrandi á þeirri hörku sem felst í afstöðu ríkisstjórnarinnar í þessu máli og ríkisstjórnarflokkana. Ég skil vel þá tvo flokka hérna sem hafa ekki nein mál ofar á sinni málefnaskrá heldur en aðild að Evrópusambandinu.
þeir tveir flokkar lýstu því að þeir myndu styðja þetta mál áður en að málið var lagt fram á Alþingi, þannig að þeir lýstu yfir stuðningi við málið að því óséðu. En harkan af hálfu ríkisstjórnarinnar og ríkisstjórnarflokkana er mér undrunarefni. Ég verð að viðurkenna það, herra forseti. Það er alveg sama hvaða málefnaleg sjónarmið eru tekin upp og rædd hér í þingsal. Þau eru ekki virt viðlits. Þau þykja ekki tilefni til neinnar skoðunar. Hæstv. Utanríkisráðherra kom hérna fyrir skemmstu og sú heimsókn var vægast sagt hin sérkennilegasta. Þar sem hæstv. ráðherra kom hér að því virtist algjörlega óundirbúinn og tómhentur varðandi þær spurningar sem voru hér bornar upp við hann. Áfram skal haldið og þessi háttur að virða vettergis þau sjónarmið sem hér eru teflt fram með málefnalegum hætti, maður hefði ekki átt von á þessu, ég verð að viðurkenna það, og að sú harka sem að hér birtist með einum og öðrum hætti er öllum landsmönnum auðsæ. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, já, ég er einmitt hugsi yfir þessu líka, en mér hafði nú líka dottið í hug vegna þess að nú er það alveg ljóst að þessi meirihluti þjóðarinnar, hann er á móti málinu. Það var samt að tróðið svona í hálsmálið á þjóðinni. Og maður hefði líka haldið það þegar við erum búin að standa hér í viku, líklega, nótt sem dag, tala á móti málinu. Og auðvitað stöndum við hér nótt og dag og tölum á móti málinu vegna þess að það er ekki á okkur hlusta og við fáum ekki svör og við fáum engar skal ég segja þér, við fáum engar vísbendingar það að menn ætla að víkja af þessari leið. Og satt að segja hefði ég haldið vegna þess að ég hef búin að segja það áður að ég dáist að því og mér þykir vænt það hvað við höfum fengið mikla hvatningu og í gegnum alls konar miðla og fólk er hér á pöllunum jafnvel næturlangt til þess að fylgjast með umræðunni, að ég hefði nú haldið það að við værum búin að drepa af okkur meirihluta þjóðarinnar í þessu andófi sem ég vil kalla svo. En nú vil svo til að það var spurt það einmitt á einni útvarpsstöðinni hvaða hug menn bæru til þessa gjörnings sem við erum hér þátttakendur í. Og viti menn, það eru jafn stórir hópar með og á móti. Og þetta komið mjög óvart vegna þess að fjölmiðlar hafa verið mjög uppteknir við það undanfarna daga, reyndar ekki að málefnalegum forsendum, í raun og veru að reyna að koma því inn hjá þjóðinni og kannski er ég að ofmeta sjálfa mig, að við séum öll fávitar. Eða sem sagt við séum bara vitum ekki nokkuð skapa hlutum hvað við erum að gera og séum bara hér að vera einhverja ímyndaða hagsmuni sem ég get ekki ímyndað með hverjir eru nema hagsmuni þjóðarinnar. En eftir allt þetta gjörninga við þau sem við dunni hér á, þá er það þannig samt að helmingur þeirra sem var spurður, honum finnst réttlætanlegt að við séum hér dögum og nóttum saman. Og mér langar bara til að spyrja hv. þingmann hvað honum finnist þessa afstöðu þjóðarinnar til bæði pakkas og þeirra meðala sem hér hafa verið notuð og hvort hann telji einhver líkinda því að ríkisstjórnin láti sér segjast. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Ólafur Ísleifsson. Herra forseti, ég vil upphafi vekja athygli á því að þessar tvær kannanir sem hérna hefur verið vísað til, annars vegar könnun sem ég vísaði til, könnun fyrirtækisins MMR sem birtist í Bandablaðinu fyrir skemmstu og þessi könnun á útvarpsstöðinni, þær eru algjörlega ósambærilegar að gæðum vegna þess að úrtakið í könnun útvarpsstöðvarinnar er sjálfvalið en sjálfvalið úrtak er náttúrulega ekki viðurkennt í heimi vísindanna og alls ekki þeirra vísinda sem fjalla þessi mál. Þannig að ég
mun halda mig við það þangað til að önnur, að minnsta kosti jafngóð könnun kemur fram, að mark sé takandi á þeirri niðurstöðu frá MMR að 62% þjóðarinnar séu andvíg þessum þriðja orkupakka. Ég get tekið undir það með hv. þingmanni og fleiri hv. þingmönnum úr þingliði Miðflokksins sem hafa lýst því hér hvaða skilaboð þeim berast hér dag og nætur frá fólki víðs vegar að stuðning við okkar málflutning og þessi skilaboð eru mjög skýr líka þegar farið á meðal fólks, mjög skýr. Ég á ennþá von í brjósti, herra forseti, að ríkisstjórnarflokkarnir sjái að sér. Það þarf ekki að vera neinu til minnkunar að ósköp einfaldlega fresta þessu máli í ljósi þess að það eru mörgum spurningum ósvarað. Frétt dagsins hið erlenda fyrirtæki sem áformar að leggja hérna sæstreng, hún setur alveg nýja vinkil inn í þetta og það væri fullkomlega óverjandi að samþykkja þetta að öllum þessum spurningum ósvöruðum. Þá andsvörum lokið og til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Við höfum núna smá skeið bent á þá staðreynd að 4. orkupakki Evrópusambandsins liggur fyrir. Það búið að samþykkja hann og hann tilbúinn. Þó svo að hann hafi verið fjallað einhvers staðar hér í samfélaginu einhvern tíma, þá hefur það ekki verið gert hér á Alþingi. Fram hefur komið meðal annars í umsögn Samtaka iðnaðarins að 4. orkupakkinn sé mun víðtækari eða boði víðtækara regluverk en aðrir orkupakkar eða gerðir hafa sagt fyrir um. Þannig að það er fullt ástæða til þess að fjalla örlítið það. Ég hef nú hlustað hér í umræðunni og lesið það sem ég hef náð að potast í gegnum varðandi þennan 4. orkupakka. Það eru einar, segjum 18 til 19 spurningar sem hafa komið upp varðandi þennan 4. orkupakka. Og ástæðan fyrir ég nefni það hér, virðulegur forseti, er að framhaldið svo augljóst og framhaldið vitanlega alveg klárt vegna þess að í 4. pakkanum meðal annars verið að vísa til breytingar á gerðum sem hefur verið innleiða núna í gegnum með þessu 3. orkupakka. En meðal þess sem að 4. orkupakkinn virðist vera að fjalla er orkunýtni bygginga, það er endurnýjanleg orka, það er almennt orkunýtni, það er reglusetning og hvernig markaðurinn fungerar og svo framvegis eða virkar. Og við hljótum því að velta því fyrir okkur, líkt og svo sem Samtök iðnaðarins gera í sinni umsögn 3. orkupakkann, er að hvaða áhrif hefur það á Íslandi, sú breyting sem virðist eiga að gera eða þær reglur sem ætla má að verði innleiddar hér varðandi orkunýtni bygginga. Verður horft til dæmis á sérstaklega á þá endurnýjanlegu orku sem Ísland býr yfir, eða er það eitthvað sem verður látið mæta afgangi í þá heildarinnar? Því það er alveg augljóst að horft er til stóru sviðsmyndarinnar, þessi orkustefnu Evrópusambandsins, þegar verið er að búa til þessa pakka og reyna að breyta kerfinu í það átt sem sambandið telur nauðsynlegt. Þannig að mun þetta þýða til dæmis breytingar á byggingarreglugerðum á Íslandi eða mannvirkjalögum? Mun þetta þýða breytingar sem myndu hafa áhrif til dæmis á aukinn byggingarkostnað? Hvað er þarna nákvæmlega eða er eitthvað réttara sagt sem gæti haft áhrif á slíkt? Er eitthvað varðandi þessar hugmyndir sem þarna liggja að baki í orkupakka 4 það hvernig tæki eða hvernig inntaksgrindin eða mælarnir notaðir og þess háttar, heldur reyndar það sem hefur komið í ljós
og menn eru farnir að taka það reyndar upp, held ég, að það sé einhverjir svona tölvustýrðir, fjarstýrðir mælar, ég kann þetta nú ekki alveg, sem eru notaðir. Þetta allt spurningar sem eru óhætt að velta upp vegna þess að ef við innleiðum orkupakka 3 þá erum við búin að taka fyrsta skrefið inn í þetta. Og því velti ég fyrir mér spurningu 2 sem að ég skrifaði hjá mér hér hvað breytist í rauninni milli þessara pakka? Hver er þróunin? Og þetta er gríðarlega stór spurning. Hver er þróunin á regluverkinu? Er einhver breyting á markmiðunum? Er einhver breyting á eftirlitsstofnununum eða aðilunum sem þurfa að koma að þessu? Er við að kveða skýrar á með einhverjum hætti það hvernig til dæmis verðmyndun á að verða til á varðandi orkuna? Er við að leggja skyldur á meiri skyldur á orkufyrirtækin heldur en gert er í orkupakka 4 eða nýjar skyldur réttar sagt kannski? Er við að breyta hlutverki orkustofnunar í orkupakka 4? Hvað er það sem að breytist? Hver verður þróunin? Ég fór hér yfir það áðan að það er þó eitt ljóst að þessi svokallaða ACER-stofnun mun fá aukið vald, meiri völd, ný hlutverk, ný markmið væntanlega til að vinna eftir. Og hvernig yfirfærist það svo á íslenska undirverktakann, leyfi mér orða þannig, það er að segja Orkustofnun. Hvaða breytingar verða þá þegar að þessu er komið? Þetta er allt spurningar, hæstv. Forseti, sem ég held að sé rétt að velta fyrir sér. Og 2 hv. þingmanna óska eftir að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hv. þingmaður spyr hér stóra spurninga 4. orkupakkann og eins ótrúlegt og það kann nú að virðast, þá höfum við hér í þinginu ekki fengið nokkra einustu kynningu á þessum 4. orkupakka. Þó að Evrópusambandið sé búið að afgreiða hann eða forsætisnefnd, hvað þetta nú heitir, framkvæmdastjórn Evrópusambandsins fyrir fáeinum dögum, breytti ekki því að löngu áður en það gerðist var búið að kynna þennan 4. orkupakka fyrir fólki á Íslandi, fyrir hagsmunasamtökum, fyrir fleiri aðilum úti í bæ. En ríkisstjórnin virðist hafa viljað að líta algjörlega framhjá tilvist þessa 4. orkupakka í umræðum þann 3. Og það er að mínu mati sérkennilegt í ljósi þess rökstuðnings sem að fulltrúar stjórnarflokkanna hafa haft fram að færa mikilvægi þess að innleiða 3. pakkann, sem hefur einmitt að miklu leyti gengið út á það að hann væri nauðsynlegt og eðlilegt framhald af 1. og 2. orkutilskipuninni. Það er að segja við yrðum að innleiða þennan 3. pakka af því við hefðum innleitt 1 og 2 og 1 og annað gerst í millitíðinni. Svoleiðis að það skýtur óneitanlega skökku við að þegar að menn eru að tala fyrir 3. pakkanum og sá 4. liggur fyrir í ljósi þessara raka að menn þá vilji ekki líta til þess hvað í honum felst. Og vonandi getum við í umræðinni komist nær því átt okkur á hvað fylgir með 4. pakkanum. Þannig að ég vildi spyrja hv. þingmann út í því að hann hefur nú mikla reynslu af samskiptum við þetta batterí, Evrópusambandið. Er ekki óhætt að ætla, miðað við til að mynda það sem hann rakti í ræðu sinni hér áðan, að þetta sé allt liðir í fyrirsjáanlegri vegferð Evrópusambandsins? Það er að segja að auka miðstýringarvaldið á sviði orkumála og taka þá eitt skref, í sumum tilvikum fleiri í einu, en allt með það markmiði. Og þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, markmið Evrópusambandsins er býsna skýrt í orkustefnu Evrópusambandsins þegar kemur að orkumálum. Það er að segja að ná betur utan svona heildarmyndina, reyna að gefa öllum eða veita öllum íbúum svæðisins tækifæri á að geta keypt hreina umhverfisvæna orku, minnka orkunotkun á
jarðefnaeldsneyti og svo framvegis. Allt þetta ljóst og það líka ljóst vitanlega og séð að, og það ekki annað að fylgjast með yfirlýsingum nokkurra ráðamanna eða hjá Evrópusambandinu, að þeir telja mjög mikilvægt að auka miðstýringuna, það að segja að ná betur utan málið í heild. Og ef ég man rétt, þá var nú meira að segja vitna hér í þessum stól hér ekki fyrir svo löngu síðan að aðili þessi sem orkumálastjórinn sem hafa veitt blessun sína fyrir fyrirvara Íslands hafi sagt að það þyrfti að ná betri tökum meðal annars á því hvernig orkumarkaðurinn er skattlagður, þannig að segja að tekjuöflunin og slíkt þyrfti að vera undir meiri stjórn miðstýringarinnar. En það er eins og mjög áhugavert að þegar þingmenn byrjaði að fjalla það að við þingmenn höfum ekki fengið neina kynningu á þessu. Ég beindi ákveðnum spurningum til utanríkisráðuneytisins varðandi orkupakka 4 og 5 og það meðal annars spurt hver eru helstu breytingar í 4. orkupakka, hvaða áhrif hafa þar á íslenska raforkumarkað. Það er ekkert svar, það er ekki rétt, það er bara rakin málsmeðferðin sem svo sem ágætt. Síðan sagt, að það er sett starfshópur sem hefur settur á stað hagsmunagæslu og samráð varðandi innleiðingu 4. orkupakkas. Allt þetta er örugglega samkvæmt fyrirfram ákveðnum kerfi, en nú er bara staðan allt önnur, við þurfum að sjá þetta. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég spurði hæstv. Forsætisráðherra út í þetta fyrr í dag, það er að segja 4. orkupakkann og hvers vegna hann var ekki settur í samhengi við þann 3. og ræddur hér í þinginu. Og satt best að segja olli svarið mér talsverðum áhyggjum. Því að hæstv. ráðherra vísaði einfaldlega í það að þetta hefði allt sinn gang, þessar gerðir kæmu inn og færu í ákveðið ferli og við þurftum bara að bíða eftir því að þetta kæmi á færibandinu án þess að hæstv. forsætisráðherra hafi orðað það þannig. Og þetta vekur mér sérstakar áhyggjur í ljósi þess að ríkisstjórnin kynnir nú þennan pakka og berst fyrir innleiðingu hans á þeim forsendum að hann sé einfaldlega búinn að færast það langt eftir færibandinu að það sé komið að okkur að taka við honum og opna hann. Og þá hlýtur maður að spyrja sig, mun þá ekki það sama eiga við þennan 4. orkupakka? En mér þótti mjög áhugavert að heyra hv. þingmann nefna að það hversu vel Íslendingar hefðu staðið sig við að innleiða 1. og 2. orkutilskipunina, og þegar ég segi vel þá er ég að vísa til afstöðu Evrópusambandsins, það er að segja við höfum innleitt þetta jafnvel umfram það sem við höfum þurft að gera, að það hversu vel við höfum staðið okkur í fyrri innleiðingum séu sérstök rök fyrir því að við þurfum ekki undanþágur nú. Og hvað segir það okkur þá samspilið milli þess hvernig ríkisstjórnin ætlar að innleiða þennan 3. orkupakka og þess sem að vænta í umræðum þann 4. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, svarið við þessu er í rauninni spurningin sem hv. þingmaður velti hér upp áðan, það er með færibandið. Þetta er einfaldlega þannig að ef að menn nýta ekki til dæmis þá möguleika sem hafa til að ná fram áhrifum með breytingum, líkt og ekki tókst í viðræðunum varðandi orkupakka 3, að þá er að menn að stoppa færibandið. En það er því miður að skilja af til dæmis svari hæstv. forsætisráðherra hér í dag við fyrirspurn hv. þingmanns að færibandið verði ekki stoppað í rauninni, það er bara malli áfram og þar af leiðandi mun Alþingi lenda í þeirri stöðu sem það er í dag að vera búið að innleiða svo glæsilega eftir ég tekið orkupakka 3 væntanlega, gangi vilji stjórnvalda eftir, að það verður erfitt að malda í móinn þegar að menn kafa á loksins ofan í þennan 4. orkupakka. Það sem er hins vegar algjörlega galið og mér fannst mjög vont að heyra hæstv. forsætisráðherra
segja hér í ræðustól, var það að neita að horfast í augu við það að það er hægt að átta sig á vandamálunum sem mögulega eru í orkupakka 4 í dag. Það þarf ekki að bíða eftir öllu ferlinu. Það er hægt að fara í sjálfstæða athugun og láta menn skoða hvað þarna ferðinni til að undirbúa þá færibandið ef menn vilja ekki grípa inn í. Það er stórhættulegt að líta á þessar innleiðingar allar eins og að sé í boxum, að þú takir bara eina skeið eða einn bita af þessu í einu, því á endanum ertu búin að taka það mörg skref að það verður ekki aftur snúið. Og þegar við erum búin að innleiða orkupakka 3, ef af því verður, að þá verður ekkert aftur snúið það og þá er ennþá búið að auka þrýstingin á að klára númer 4. Og það að forsætisráðherra Vinstri grænna skuli lýsa því yfir að það er bara sjálfsagt að færibandið þegar markaðsveiða orkuna ennþá frekar, að gera náttúruauðlindirnar að markaðsvöru, vöru sem hægt er að flytja og selja í landamæri, er hengt með ólíkindum. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir ræðuna. Ég verð að viðurkenna að þar sem ég var upptekinn annars staðar þá missti ég af dagskrárliðnum óundirbúnar fyrirspurnir fyrir í dag. Og mig langar eiginlega bara til að spyrja hv. þingmann hvort ég hafi skilið það rétt að forsætisráðherra hafi hér fyrir í dag svona vikið sér verið spurð það hvort að ekki væri ástæða til þess að skoða innihald 4. orkupakkans í samræmi í samhengi við innleiðingu 3. orkupakkans og talið, ef ég skildi hv. þingmann rétt, talið svona kannski ekki sérstaka ástæðu til þess. Getur þingmaðurinn vinsamlegast staðfest hvort að ég hafi verið að skilja þetta rétt? Ég mun nú bara fara hér á eftir á netið og skoða, að horfa á þessi orðaskipti ef þetta er með þessum hætti, því að þetta er auðvitað alveg magalust, svo það sé nú bara orðað eins og það slær mig. En það er þannig að þessi 4. orkupakki núna, síðan á miðvikudaginn í síðustu viku, eða fimmtudaginn kannski svona, svo sanngirni sé gætt, að nú hefur hann í rauninni verið aðgengilegur stjórnvöldum og svo sem væntanlega bara öllum sem vilja, það hafa verið fluttar fréttir af því að hann hafi verið til kynningar hjá svona hagsmunaaðilum. Þetta slær mig allt þannig að það bara megi ekki koma til sú staða hjá þeim sem nú koma að innleiðingu þessa 3. orkupakka, það megi ekki koma sú staða að ný gögn geti komið inn í málið að komið fram. Það sé líklegt til að rugga bátnum þannig að menn finni sig í þeirri stöðu innleiðingar sinnar að málinu þurfi að fresta til haustsins. Hvernig slær þetta hv. þingmann allt saman? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, nú verður þannig að það hafa nú komið fram aldeilis ný gögn í málinu. Segja má að ef það er rétt tala, ég hef ekki gáð því sérstaklega, en einhvers staðar er sagt að þetta séu 1000 blaðsíður þessi 4. orkupakki, það getur vel verið að sé eitthvað minni, breytir ekki öllu. Það er allavega komið nokkuð magn af efni í ljós sem er nýtt og full ástæða til þess að skoða. Og það er nefnilega þannig að það er ekki oft sem að, ég held allavega að það sé ótt að segja, það er ekki oft sem að við búum við það hér á Alþingi að geta séð inn í framtíðina, að geta vita hvað býður okkur. Að geta svona ekki bara spáð fyrir hvað verður, heldur séð hvað verður, og það er það sem að við getum gert núna varðandi þennan 4. orkupakka sem búið er að ganga frá að samþykkja. Þetta er tilbúið, þetta box þarna sem að býður okkar þá. Í staðinn fyrir að bíða í 18, 24, 36 mánuði eftir því að sjá hvað verður og innleiða einhver ósköpin af gerðum á meðan, að þá getum við sagt, við ætlum að skoða þetta betur, það er ekkert sem að banna okkur það. Og ef þið viljið ekki bara vera ráleg yfir því, að þá verðum við bara að fara með þetta aftur í sameiginlegu en við verðum að geta borið saman og séð heildaráhrifin. Og það er nýtt og það er eitthvað sem að mér finnst ekkert óeðlilegt að bregðast við.
Það er ekkert óeðlilegt að játa það og segja, heyrðu, þetta vissum við ekki þegar við samþykktum að fara með þetta mál hér inn í þingið. En nú er komið upp ný stað og við verðum að fá tækifæri til að skoða betur. Varðandi fyrirspurninguna orð forsætisráðherra hæstv. Hér í dag, að já, þá voru það gríðarleg vonbrigði að heyra forsætisráðherra rauninni segja bara að þetta verður bara ferlið, þetta fer í þessa síu allt þetta ferlið sem þetta spjalla þetta og reynda af undanþágur og svo framvegis, en skilaboðin þessi, það er ekkert ástæða til þess að fara að skoða framtíðina þó að hún liggi opin fyrir okkur. Þetta eru gríðarleg vonbrigði vegna þess að hæstv. Forsætisráðherra hefur núna ákveðið tækifæri til þess að sjá hvað býður frekar en til dæmis markaðsvæðingu raforkunnar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, já, það vill verða að boðberar gegnsæis séu lítt áhugasamur ef það hentar þeim mikið þann daginn. Það einhvern veginn, þó að ég sé nú til þess að gera nýkominn hingað inn á þing, þá fylgdist ég bærilega með allnokkurn tíma þar áður. Ég man í fljótu bragði ekki eftir því að svona sambærilegur pakki eins og orkupakki 4 að teknu tilliti til orkupakka 3 í þessu Evrópu bixi öllu. Ég man í fljótu bragði ekki eftir því að svona næsti pakki hafi verið fullmótaður og tilbúinn áður en undanfarinn innleiddur. Það getur verið að þetta sé þekkingarleysi hjá mér en ég held að svo sé. Þetta ekki alveg einstakt tækifæri til þess að svona grunda ákvörðunina betur? Hvernig staðið að innleiðingunni og þá í framhaldinu væntanlega hvort yrði tekin ákvörðun að vísa málinu til sameiginlegu EES-nefndarinnar? Þetta ekki alveg einstakt tækifæri sem við stöndum frammi fyrir núna, síðan á miðvikudaginn í síðustu viku, að skoða heildaráhrif þessara, það eru 2/3 af því sem, ef rétt er að þetta verði 5 pakkar, þó maður hafi svo sem enga fullvissu fyrir því, en allavega verði þetta 5 pakkar, þá eru 2/3 af heildarmagni, sem sagt, 2 af 3 pökkum liggja þá fyrir og þetta ekki í rauninni glapræði hreint og beint að ætla að halda áfram með 3. orkupakkann án þess að 4. orkupakkin verði skoðaður í samhengi. Mér alveg fyrirmunað að skilja hvernig ágætu innleiðingar sinnar hvað orkupakkann varðar komast þeirri niðurstöðu að þetta sé skynsamlegt. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, fyrir mér þetta býsna alvarlegt mál. Alvarlegt mál að það eigi ekki að staldra við, því að við erum ekki að fjalla neitt smámál hérna. Við erum að fjalla mögulegt framsal á völdum, hvort það fari gegn stjórnarskránni, við erum að tala þjóðréttarlegar skuldbindingar, við erum að tala innleiða hér raforkustefnu Evrópusambandsins og nú getum við séð heildarmyndina mun betur en ætlum ekki að nýta okkur það. Þegar ég sá þetta hér í síðustu viku og benti á það hér í ræðustól miðvikudaginn var að þetta væri fullklárað, að það var fyrst sem ég hugsaði, þetta er rauninni frábært. Nú getum við skoða heildarmyndina, nú getum við séð hvað það er sem við þurfum að varast og hvort það er eitthvað sem þarna sem gerir það verkum að við þurfum, ekki út af því að einhverjir skrýtnir miðflokksmenn eru á móti orkupakka 3, þetta er vegna þess að það hentar og borgar sig fyrir þjóðina, fyrir landið okkar, fyrir framtíðina, að staldra við og reyna að skoða heildarmyndina. Það snýst þetta. Og ég velti því hér upp í ræðu minni sem hér áðan og mun halda áfram að fjalla og mig langar að biðja hæstv. forseta að setja mig á mælendaskrá aftur með ræðu, að hverjar eru breytingarnar, hver er þróunin í þessum orkupakka sem nú býður okkar frá þeim sem hér á að samþykkja. Og það er stórfurðulegt, hæstv. forseti, ef að fylgjendur þessa máls vilja ekki vita það. Ef að fylgjendur málsins vilja ekki vita, ef þeir segja A og hvað felst þá í því þegar þeir segja B í þessu.
Hvert er næsta skref? Það er mjög sérstakt, virðulegur forseti, að menn skuli ekki vilja það. Þess vegna er þetta tækifæri fyrir alla hugsandi þingmenn rauninni að segja við verðum að skoða þetta út frá þessum nýju upplýsingum. Og þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég ræddi hér í ræðu minni fyrr í kvöld og ætla að tala hérna stjórnarskrárvandann. Áður en ég hæfi síðan umræðu þennan lagalega fyrirvara. Og ég var að fara yfir álitsgerð Stefáns Más Stefánssonar, prófessors og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst, sem hafa verið lögfræðir ráðuneyta ríkisstjórnar í þessu máli. Ég var byrjaður að fara yfir þetta og held þá áfram það sem frá var horfið og var síðast að ræða frestun á stjórnskipunarvandanum. Og hvort að þar var í boði að horft yrði fram hjá því sem var í þeirra áliti að reglurnar, hluti af þessum reglum, sérstaklega 8. grein reglugerðarinnar, númer 713, hvort að hægt væri og unnt væri að horfa fram hjá því að reglurnar brjóti langlíklegast í bága við stjórnarskrá, en á meðan ekki reyndi á þær, hvort að unnt væri að loka augunum fyrir vandanum, á meðan ekki væri reynd á það. Eins og ég orðaði það, hvort að hægt væri að setja hann í bið á meðan ekki væri sæstreng að ræða. Svarið við þessu er að finna í greinargerð þeirra félaga. Nei, segja fræðimennirnir og segja að óhjákvæmilegt er að taka afstöðu til slíkra álitaefna áður en Alþingi samþykki 3. orkupakkann. Þetta er að finna á blaðsíðu 25 efst. Fræðimennirnir tiltaka einnig að ákvæði 8. greinar, sem við höfum nú mikið rætt taki til ákvarðana sem ESA tæki sem varða í raun beint og óbeint mikilvæga hagsmuni einstaklinga og lögaðila og einnig ríka almannahagsmuni tengda raforkukerfinu og nýtingu þess. Þetta er að finna neðarlega á blaðsíðu 34 í álitinu. Síðan benda þeir félagar í því sambandi einnig á þau miklu áhrif sem ACER hefur á ákvarðanatöku ESA og fellur illa að 2 stoða kerfi Evrópska efnahagssvæðisins sem við höfum nú fjallað nokkuð, eins og ég segi í áliti sínu. Síðan segja þeir, neðst á blaðsíðu 34, að hér fari ekki fram viðskipti með raforku við landamæri og bæta við, herra forseti, það breytir því þó ekki að innleiðing 3. orkupakkans þarf að standa stjórnarskrána. Bara yfir höfuð, þó sé ekki neitt sæstreng að ræða. Þá koma þeir að hugsanlegum afleiðingum af innleiðingunni á reglunum í bága við stjórnarskrá, hugsanlega í bága við stjórnarskrá, og segja, efst á blaðsíðu 35, í því sambandi verður að hafa hugfast með leyfi forseta að lagasetning sem brýtur gegn stjórnarskránni getur haft skaðlegar afleiðingar í för með sér og skiptir þá í sjálfu sér ekki máli hvort slíkar afleiðingar koma fram strax við samþykkt laganna eða á síðari tímapunkti. Til að mynda getur lagasetning sem brýtur gegn stjórnarskrá bakað íslenska ríkinu bótaskyldu gagnvart einstaklingum og lögaðilum vegna tjóns sem þeir verða fyrir vegna slíkrar lagasetningar. Slík bótakrafa einstaklinga eða lögaðila á hendur íslenska ríkinu verður höfð uppi þegar tjón hefur orðið, en það getur í sjálfu sér gerst löngu eftir að viðkomandi lög eru samþykkt. Tilvitnun lýkur. Og eftir að hafa fjallað hugsanlega bótakröfu segja þeir, með leyfi forseta, hvað sem því líður hefur vafi stjórnskipulegt gildi innleiðingar 3. orkupakkans í för með sér réttaróvissu sem ekki verður við unað. Svo mörg voru þau orð. Og hversu skýrt er hægt að tala í slíku máli? Hversu skýrt er hægt að tala? Álit þeirra prófessors Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst er þannig í rauninni skýrt að þeir telji verulegan vafa leika á því hvort framsal ákvörðunarvalds til ESA samkvæmt 8. greininni margum töluðu rúmist innan stjórnarskrár lýðveldisins Íslands, númer 33 frá 1944.
En undir lok álitsgerðar sinnar á síðustu blaðsíðunni, á blaðsíðu 43, benda þeir svona eins og í framhjáhlaupi á mögulega lausn eins og þeir nefna. Og það er svo lausn sem ríkisstjórnarflokkarnir hafa ákveðið að fara og ég ætla örlítið að velta þeirri lausn fyrir mér hér í næstu ræðu því að ég sé að tími minn er búinn. En þessi lausn er 7,5 lína í lok álitsgerðarinnar sem telur 43 blaðsíður og þetta er á síðustu blaðsíðunni svona eins og í framhjáhlaupi neðst í þeirra áliti. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, þetta var býsna skýrt og sannfærandi hjá hv. þingmanni, þær tilvitnanir sem hann las upp. Og maður skyldi ætla að þær kölluðu á viðbrögð af hálfu stjórnvalda sem hafa þó engin verið hvað þessa þætti varðar. Þvert á móti þá leitast menn áfram við að fresta vandanum, fresta því að taka afstöðu til spurningarinnar hvort þetta standist stjórnarskrá og ganga með því í rauninni þvert á það sem lagt er til í þessu áliti. Það er hins vegar annað sem ég hefði áhuga að spyrja hv. þingmann um. Það eru 2 atriði sem hv. þingmaður kom inn á. Annars vegar þetta samspil ACER og Orkustofnunar. Nú liggur fyrir, og er á dagskrá þingsins, frumvarp iðnaðarráðherra hæstv. Að breyta eðli Orkustofnunar. Og það hefur verið kynnt á þeim forsendum að það snerist að auka sjálfstæði stofnunarinnar en gengur út á að í rauninni skera hana frá lýðræðislega kjörnum fulltrúum, þinginu og ráðherrum og látið að því liggja að það snúist að auka sjálfstæði þessara stofnunar. Það er mjög í tísku nú til dags að stofnanir eigi að vera óháðar kjósendum, almenningi, hluti af þessari kerfisvæðingu að það sé í rauninni ekki almennings að taka ákvarðanir hlutina heldur einhverja sérfræðinga. En er ekki vandinn sá að tilgangurinn er ekki sá að gera stofnunina sjálfstæða, heldur að færa hana undir ACER, svo að hún geti orðið svokallaður landsreglari og fylgst með fyrir hönd ACER hér á Íslandi. Ég næ ekki að spyrja seinni spurningarinnar, það verður að bíða til á eftir. Og þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir spurninguna. Hann spyr Orkustofnun og samspilið og tengingu Orkustofnunar við Orkumálastofnun Evrópu og þar er rétt. Ef regluverkið er lesið, 3. orkupakkinn og regluverkið utan orkumálin í Evrópusambandinu, þá er alveg ljós hvert stefnir, enda er markmiðið ekkert falið. Markmiðið er að sé sameiginlegur markaður. Það er að auka hlut endurnýjanlega orkugjafa og það er gert með ýmsu móti, meðal annars því sem ég hef verið að fara yfir hér í ræðustóli og á eftir að ljúka. Ég hef bara lagt það svona til hliðar meðan ég ætla að fjalla álitsgerðina og reyna að kafa svolítið ofan í hana og mun gera það í næstu ræðu líka. En svo mun ég taka upp fyrir iðju við að fjalla upprunaábyrgðir raforku og þar kemur þetta mjög skýrt fram hver framtíðin er á að auka hlut endurnýjanlega orkugjafa og þá með því að búa til verð á það. Þá hækkar verðið á þeirri orku og sem leiðir til þess að framleiðendur leitast við að auka framleiðslu á slíkri orku sem verður þá til þess að eftirspurnin henni eftir óhreinu orkunni minnkar og þannig að framtíðin er nokkuð fyrirsjáanleg. Þetta á að vera eitt svæði þar sem hægt er að veita orkunni hvert sem hennar er þörf. Verðið verður auðvitað hærra
vegna þess að nú þegar verði mjög hátt í sumum Evrópulöndum og það mun vera veitt frá ódýrari svæðum sem verður aftur til þess samkvæmt samkeppnisreglum Evrópusambandsins. Ekkert endilega orkutilskipuninni, heldur samkeppnisreglunum. Að svona samkeppni eins og hérlendis, þar sem að ríkið á megnið af orkufyrirtækjunum, verður ekki leyft. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég segi nú ekki að hv. þingmaður hafi gert mér grikkarn undir lokin, en hann kom með mjög áhugaverðan punkt sem þarf að ræða nánar, en ég bara næ ekki að fara yfir í þessu stutta andsvari, en það er hvernig orkupakkin og innleiðing hans spilar saman við samkeppnisreglunar og ýtir undir að þeim sé beitt í þágu orkustefnunar. En það er önnur saga sem er efni í ræðu. Það sem ég ætlaði að spyrja hv. þingmann út í var umfjöllun hans hættuna á skaðabótakröfu vegna rangrar innleiðingar þriðja orkupakkans eða skaðabótakröfu á þeim forsendum að stjórnvöld væru ekki að framfylgja orkupakkanum í samræmi við það sem lagt upp með. Þetta fékk alveg nýtt líf, sem að segja, þessar áhyggjur og aukið vægi í gær þegar að breska blaðið Sunday Times birti frétt áform lagningu sæstrengs milli Íslands og Norður-Englands. En okkur hafði verið sagt að þetta með hugsanlega skaðabætur væri nú ekkert áhyggjuefni eða samningsbrotamál vegna þess að það væri langt í lagningu sæstrengs ef hann einhvern tímann kæmi. Og þá myndi Alþingi ræða málið og við þekkjum þessa umræðu alla. En þarna birtist frétt í þessu stórblaði breska þar sem að málið er kynnt á þann hátt að í rauninni sé bara beðið eftir einhverjum stimpli eða skilgreiningu frá breska viðskiptaráðherranum og þá sé allt til reiðu að hefja framleiðslu sæstrengs og tengingu milli landanna. Er þetta ekki augljóst dæmi aðila sem að gætu látið reyna á þetta ákvæði? Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka fyrir þessa spurningu. Það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að eins og ég kom að í minni ræðu og eins og lögfræðinir ráðunautar ríkisstjórnarinnar sjálfir hafa sagt á blaðsíðu 35 að þá er einmitt að ræða bótaskylduna og komast að þeirri niðurstöðu í stuttu máli að lagasetning sem brýtur gegn stjórnarskrá og brýtur gegn og innleiðing sem brýtur gegn regluverki Evrópusambandsins getur auðvitað bakað ríkinu bótaskyldu. Það er raunverulega tvenns konar bótaskylda. Gagnvart aðilum sem byggja rétt sín á regluverkinu, evrópska regluverkinu sem við erum búin að innleiða en förum svo ekki eftir eins og virðist vera stefna stjórnvalda og einnig lög sem brjóta gegn stjórnarskrá Íslands geta, eins og þeir koma að, þeir félagar, geta bakað ríkinu einnig bótaskyldu á öðrum grunni. Nú, ég hafði talað hérna samkeppnisreglur Evrópusambandsins og það eru mörg önnur regluverk í Evrópusambandinu, ýmis önnur regluverk og þetta þarf að skoða í samhengi og einhver lítil markmið og einhverjar sérreglur sem gilda kannski á litlum svæðum og fámennum svæðum, þau munu verða skýrð. Allar viðbárur og undanþágur verða skýrðar þröngt eða fara í bága við meginmarkmið reglna Evrópusambandsins, eins og til dæmis reglna Evrópusambandsins samkeppni, að það ekki að hefta samkeppni og þegar dreifa eignaraðild og svo framvegis, það ekki vera einn aðili sem á að vera ráðandi á markaði. Ef eitthvað brýtur í bága við þetta, að þá verður það skýrt eftir meginmarkmiðunum. Og þannig getur eitt regluverk haft áhrif á annað.
Þá veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Þakka hv. þingmanni fyrir góða ræðu. Þetta eru stórar spurningar sem að þingmaður veltir upp í sínu máli. Mér langar að spyrja hann svona, kannski er þetta stóra spurningin, ég veit það ekki, hvernig best sé að leysa þá í rauninni þennan vafa, þennan stjórnskipulega vafa sem þingmaður fór yfir. Hvaða leiðir höfum við til þess? Því að það er svolítið sérstakt að segja það að viðurkenna rauninni að við viljum hraða því að innleiða þetta mál, við ætlum að fresta vandamál, við ætlum að fresta því að leysa það sem að mestu skiptir í rauninni, ýta því undan okkur eins lengi og við mögulega getum. Hvernig er best að leysa þennan stjórnskipulega vafa? Og í öðru lagi langar mig að spyrja, nú sáum við fréttir í dag að það eru breskir aðilar sem eru undirbúa sæstrengslækningu, segjum sem svo að þeim verði takist það að búa til streng og vilja leggja hann, þeir reisa orkuver, vindorkuver til dæmis á Íslandi og vilja bara flytja út sína orku til Bretlandseyja og mögulega þaðan áfram til Evrópu. Nú vitum við ekki hvernig svo sem orkumálum verður háttað í Bretlandi nákvæmlega eftir útgöngu þeirra, en segjum svo að þetta verður nú allt eitt system. Eru þá ekki búin í rauninni að þá getur íslenska ríkið ekki staðið í vegi fyrir því að þessi strengur sé lagður nema að skapa sér einhvers konar bótaskyldu. Má ekki skilja varnar orðið þannig, það er það sem ég er að reyna að koma út í mér, að eitt dæmið slíka bótaskyldu gæti verið það að einkaaðili kemur sér upp streng eða vill gera það, ríkið íslenska reynir að koma í veg fyrir það og skapa sér þannig einhvers konar bótaskyldu. Það var svona það sem ég var að reyna að koma út í mér. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, þetta þarf nú kannski lengri tíma til að útskýra svona viðamiklar spurningar, en samkvæmt áliti þeirra félaga að þá hefur innleiðing 3. orkupakkans í för með sér réttaróvissu hér á landi sem ekki verður við unað, eins og þeir orða það sjálfir, sem ekki verður við unað. Síðan ræða bótaskylduna, mögulega bótaskyldu, með því að vegna þess að hluti af þessu regluverki, 8. grein sérstaklega, fari, það sé miklar líkur á því að hún gangi í berhögg við stjórnarskrá sem getur skapað íslenska ríkinu bótaskyldu, og þau tilvik eru nú þess eðlis að það er kannski ekki auðvelt að nefna þau, en þau getur verið alls kyns, og síðan komast þeir, svo bendar á mögulega lausn, að þetta sé innleitt með lagalegum fyrirvara, raunverulega þetta gildi ekki en samt þetta innleitt, og þessi lagalegi fyrirvari, og það er svolítið grundvallaratriði, frú forseti, að þessi lagalegi fyrirvari sem þarna er nefndur af hálfu lögfræðilegra ráðunauta ríkisstjórnarinnar, hann er ekkert skilgreindur, hann er ekkert útfærður, og hvað gerir ríkisstjórnin? Hún fer hérna upp í skuggahverfi, semur reglugerð, og eftir hvaða leiðsögn? Er þessa leiðsögn að finna í álitinu? Ég hef ekki séð það. Ég er þakklátur að einhver getur bent mér á það. Er þessi leiðsögn að finna í álitinu? Hvernig ætti að gera þetta? Nei, ekki svo ég viti. En hvað gerir ríkisstjórnin? Hún gerir þetta með þessum hætti, ef ég skil þetta rétt, með reglugerð sem samin er hér upp í skuggahverfi á göngum eins ráðuneytis og býður undirritunar. Eins og þetta rými út regluverkum Evrópusambandsins. Það er fráleitt. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, það væri áhugavert að heyra hv. þingmann svona kannski aðeins, hvort það rúmast ansvari eða ræðu síðar, að lýsa því aðeins muninum á íslenski reglugerð sett hér til heimabrúks og lögum Evrópusambandsins þegar við erum komin mögulega fyrir EFTA-dómstólinn, hvort hefur nú meira gildi. Mér langar líka að spyrja hv. þingmann út í það hvort að nú erum við
að fjalla þetta stóra mál hér sem er orkupakki 3. Það er ákveðin stjórnskipulegur vafi uppi. Hv. þingmaður fór ágætlega yfir það. Veit hv. þingmaður eitthvað til þess að slíkur vafi kunni að vera líka uppi í orkupakka 4 sem er nú kominn fram í ljósið? Og ef ekki hvort að það gæti nú verið snjallt fyrir fylgjendur þessa máls, sér í lagi ráðherrana 2, að láta nú skoða og vera ekkert að svona bugrast neitt með það, að láta skoða það alvarlega hver sameiginleg áhrif orkupakka 3 og 4 kunna að vera þegar kemur að stjórnarskránni, þegar kemur að framsali valds, þegar kemur að því að úrskurðum það rauninni hvort að við erum að brjóta stjórnarskrána með einhverjum hætti. Það ekki nema ætlunin sé hreinlega bara að fresta vandamálinu, innan gæsalappa vandamálinu, alla eilífð, vonum að það þurfi ekki að taka á því, sem að samkvæmt fréttum í dag er nú ekki mjög líklegt. Það er líklegt að það þurfi að taka á þessu máli fyrr en seinna. En aðspurningin sem sagt það hvort að það sé ekki ástæða til þess að reyna að skoða þessi álitaefni stjórnskipulegu í einni heild þegar við vitum að það er meira að koma inn á borðið hjá okkur. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, í svona stuttu svari getur man ekki komist yfir mjög margt. Hann spurði reglugerðir. Það er mikill munur á reglugerðum á Íslandi og í Evrópusambandinu vegna þess að reglugerðir á Íslandi nú standa bara í einu ráðuneyti og ferðast þar á milli ganga og enda á borði ráðherra og hann skrifar undir það. Það getur reglugerðir hvaðeina, hundahald eða ýmsa hluti sem eru svona nánari útfærsla á lögum. Ég ekki að segja þessi ómerkilegt, en það er svona minniháttar útfærsla. Lögin eru mun hærri sett heldur en reglugerðir á Íslandi, en í Evrópu er þetta öðruvísi. Reglugerðir þar eru svona svipað á lög hér og gilda á öllu svæðinu, yfir 400 milljónir manna. Þannig að það er nú skýringin á því að ríkisstjórnin, maður bjóst nú við kannski einhverju meiru, frú forseti, maður bjóst kannski við því að þessi lagalegi fyrirvari væri nú kannski eitthvað meira heldur en reglugerð samin í ráðuneytinu. Kannski eigum við eftir að heyra meira á því hver lagalegi fyrirvarinn en ég spyr allra helst af því, frú forseti, eftir hvaða forskrift var þessi lagalegi fyrirvari útbúinn eins og hann útbúinn? Hvar sú forskrift? Hún ekki að finna í áliti þeirra Stefáns Más, ekki svo ég hafi séð. Er hún einhvers staðar annars staðar, forskriftin, eða var hún bara útbúin á ríkisstjórnarborðinu? Því að þeir tala að það eigi að gera þetta með lagalegum fyrirvara og svo er það ekkert nánar skilgreint. Síðan þegar við spyrjum hann hér 15. maí, hvar er lagalegi fyrirvarinn, spyrjum við, og þá verður óðagott í stjórnarliðinu og þeir bendi allar áttir. Og þeir geta ekki útskýrt fyrir þjóðinni hver þessi lagalegi fyrirvari er. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, mig langar í þessari ræðu minni að koma stuttlega inn á aðkomu Alþingis að lagningu sæstrengs eins og það er kallað og svona nálgast það svolítið út frá því sjónarmiði að sporin hræða. Það er auðvitað þannig að það er ekki nema 10 ára gamalt dæmi sem við eigum það að algjör viðsnúningur hafi orðið á sjónarmiðum þeirra sem í annars vegar þá háðu kosningabaráttu í aðdraganda alþingiskosninga vorið 2009 og það nú er ég að vísa til Vinstri grænna sem þá héldu því fram staffi í raugir að ekki kæmi til greina
að sækja um aðild að Evrópusambandinu og myndi ekki taka þátt í ríkisstjórn að afloknum kosningum sem hefði slíkt á dagskrá. Nú, ef ég man rétt, þá eru það 3 vikur sem líða frá því að ríkisstjórnin er mynduð og þangað til Össur Skarphéðinsson, þáverandi utanríkisráðherra, hafði sent bréf til Brussel þar sem þess var óskað að aðlögunarviðræður hefðust, aðlögunarviðræður Íslands að Evrópusambandinu, 3 vikur. Það þýðir auðvitað það að í máli eins og þessu, þar sem að allir stjórnarflokkarnir virðast hafa tekið upp beygju frá því fyrir kosningar núna haustið 2017 þangað til núna haustið 2019, það eykur ekki tiltrú manns á því að líklegt sé að þegar á einhverjum tímapunkti, til að mynda ríkisstjórn þeirra flokka sem helst eru áfram þetta, þeim sem eru stundum kallaðir samfylkingarflokkarnir í stjórnarandstöðunni, Samfylking, Viðreisn og Píratar saman, þó að reyndar málflutningur Pírata, ég er rétt að halda því til haga að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson lýsti miklum efasemdum þá vegferð sem hið minnsta Samfylking og Viðreisn held ég að sé óhætt að segja að séu áhugasöm að leggja í, sem er lagning sæstrengs, og því fyrir því betra. Það er í rauninni þannig að með þessa ríkisstjórnarflokka sem nú eru við völd, miðað við þeirra upplegg þessi mál, sem var nú svo sem ekki mikið rætt, en bara það var vitað innan úr þingflokkum þessara flokka að þar væri mjög takmarkaður stuðningur við innleiðingu 3. orkupakkans í besta falli. Þegar maður skoðar það í samhengi við þann þrýsting sem að Evrópusambandið getur beitt ætli það sér það, og að hér inn á þingi eru auðvitað þingflokkar sem eru verulega áfram að bæði nálgast Evrópusambandið meira en orðið er, og jafnframt auðvitað líka bara áhugasamt tengingu landsins með sæstreng, fyrirgefið, þá er einhvern veginn það er lítil hugarró í því að menn segi og það notið sem rökstuðning fyrir því að þetta sé nú allt í fína að hleypa þessu öllu inn með þessum hætti. Og nú erum við að gefa okkur að fyrirvararnir þessi meintu að þeir haldi. Þá er samt eftir þetta áhættuatriði sem snýr að því að það verði hér tímabundið ríkisstjórn sem að hleypi málinu, innan gæsalappa leysi málið fyrir gagnvart innleiðingarferlinu. Og þannig að það er engin ástæða til að vanmeta þá áhættu, og takandi þetta 10 ára gamla dæmi viðsnúning Vinstri grænna gagnvart aðildarumsókn að Evrópusambandinu, þó að vissulega hafi þar alltaf fylgt ákveðnar útskýringar með, þá breytir það ekki því að Vinstri grænir studdu þessa aðlögunarumsókn og hún hefði aldrei gengið fram nema án stuðnings þeirra. Þannig að ég bara ítreka sporin hræða í þessum efnum, og jafnvel þó að fyrirvararnir haldi, sem maður telur mjög fjarlægt að verði raunin, þá er eftir þessi áhætta sem mun nú raungerast einhvern daginn, að hér verði tímabundið ríkisstjórn sem er allt annarrar skoðunar heldur en þessi meinti fyrirvari strikar út. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstu veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti. Þetta eru vangaveltur sem vert er að velta upp. Hvað mun gerast ef að svo illa vildi til að hér kemur nú aftur ríkisstjórn sem vildi ganga í þetta Evrópusamband?
það maður veltir líka fyrir sér hvort það er þannig að núverandi ríkisstjórnarflokkar gerir sér ekki grein fyrir þeim skrefum sem þeir gætu verið að taka með þessari keyrslu, þessum þriðja orkupakka hér inn, hafandi þetta í huga. Er það kannski mögulegt að viljinn til þess að skoða málið heild sé lítill vegna þess að menn gera sér grein fyrir því að sé heildarmyndin skoðuð þá þurfa þeir að gera það upp við sig og þurfa að tala um þann möguleika að orkan verði bara skyndilega orðin mjög auðleysanleg þegar kemur, sem verður vonandi aldrei evidilega, að einhvers konar viðræðum við Evrópusambandið inngöngu þar inn. Þá séu bara búið að taka upp orkustefnu Evrópusambandsins í íslensk lög. Við sem fara að vinna eftir henni, orðin aðilar að þessum samtökum eða stofnunum öllum og beint eða óbeint. Þar lendir muni það að renna í gegn. Kemur ekki óvart þó að einhverju hugsaðu svona, en þetta er áhætta sem að menn eru klárlega að taka. Og ég tala ef að menn leitast ekki við að finna út hver heildarmyndin kann að vera eftir nokkur ár þegar það er í boði. Og þá fer maður aftur að velta fyrir sig hvort að Vinstri græn leikja nú enn og aftur tveimur skjöldum þegar kemur að Evrópusambandinu og væntingum þeirra eða fólks innan þeirra raða að sækja þar inngöngu. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnari Braga Sveinssyni fyrir andsvarið. Það er auðvitað þannig að þegar hinar eiginlegu, það sem sumir kölluðu samningaviðræður við Evrópusambandið upphófust, þá var auðvitað ekkert annað í gangi heldur en aðlögunarviðræður. Það hvernig Ísland aðlagaði sig best regluverki Evrópusambandsins og gerði það innan forsvaranlegs tíma. Orkupakkinn eins og hann liggur fyrir, hann auðvitað er þá bara eitt boxið sem er búið að tikka í til viðbótar við þau sem eru þá afgreidd og kláruð. Og ég held að þetta sé svona af þeim meiði að aðildarsinnar, þeir eru áfram allar innleiðingar, öll þau innleiðingarverkefni sem á fjörur okkar ber. Og ég held að þetta sé slíkt risamál í samhengi hlutanna til framtíðar að það hljóta að vera þeim sem að þessa hluti þá sem dreymir inngöngu í Evrópusambandið að þeim muni verða mikill léttir af því að þetta mál sé afgreitt og frá. Og þá þegar næsti hringur, hvenær sem það nú verður og vonandi aldrei, verður tekin í hvað varðar aðlögunarviðræður á Evrópusambandinu, þá þarf ekki að hafa áhyggjur af orkunni og því þar með einu atriðinu færra að hugsa út í. Þannig að mér finnst svona margt benda til þess að það sé bara ef maður velti fyrir sig hvernig það liggur, stuðningurinn við innleiðinguna. Allavega ef við horfum á hv. þingmenn Samfylkingar og Viðreisnar, þá held ég að það séu bara hreinlega engar athugasemdir frá neinum þeirra. Fyrir utan það eitt að hafa ekki fengið að kjósa atkvæði málið en sem komið er til að samþykkja það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti. Já, það er náttúrulega eðlilegt að samfylkingarflokkarnir báðir séu þeirrar skoðunar að það beri að hraða þessu öllu saman. Á sama tíma áhugavert að tveir fyrrverandi þingmenn og ráðherrar Alþýðuflokksins sáluga hafa nú verið mjög skýrir í afstöðu sinni þegar kemur að þessum orkupakka. Það eru þeir Jón Baldvin Hannibalsson og Sighvatur Björgvinsson sem hafa verið að fjalla um þetta og báðir einmitt vara sérstaklega við því að orkuna sé að ræða. Og ég ímynda mér að það eigi, og ég er nú ekki að gera þessum mönnum upp með einhverjar skoðanir, en maður skyldi ætla
en það væri ekki ólíklegt í það minnst að svipaðar hugmyndir væru um aðrar auðlindir. Þetta snýri að auðlindunum. En höldum okkur á orkuna að vera einmitt að vara við því að það sé í rauninni glórulaust að fara þessa leið, að ganga þennan veg með íslensku auðlindina orkuna inn á orkumarkað Evrópusambandsins. Og hafa fært báðir fyrir alveg ágætisrök og guðfaðir EES-samningsins hefur sjálfur skilað inn áliti til hér þetta mál og fer þar ágætlega yfir bæði söguna og markmiðin og það að orka átti aldrei að vera hluti eða var allan ekki upp að hluti af EES-samningnum. Og en sem hljótum við að velta fyrir hvort að þetta sé einhvers konar keppni milli þessara samfylkingarflokka alla. Hver er fyrri til þess að eða hver getur verið meiri Evrópusambandssinni og það megi ekki trufla þessa keppni. Það er enda stundum erfitt að gera að greina milli þeirra, hvor þeirra hvað, en þarna gæti verið eitthvað leiðir þarna er kannski að keppa bara athyglinna. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það væri nú svo sem ekki fyrsta skipti sem að flokkar svona á þessum hluta pólitíska litrófsins espa hvorn annan upp í keppni í því hver getur verið bestur. Og það er í sjálfu sér ég myndi nú svona halda að sameiginlegu markmiðin þeirra, það er að segja að ýta undir það að Ísland endi sem aðili að Evrópusambandinu. Maður skyldi ætla að þessir hópar væru nægjanlega taktískir til þess að stilla saman strengi sína í þessum efnum, með hvaða hætti mál eins og 3. orkupakkinn verður nýttur bestur til að koma sameiginlega málstafnum áfram. En það er auðvitað ekki útilokað, eins og hv. þingmaður nefnir, að svona kappið beri skynsemina ofurliði og þarna verði þessir tveir flokkar sérstaklega farið þeir fram úr sér mörgum sinnum í því að sannfæra og styðja við þennan innleiðingarleiðangur ríkisstjórnarinnar. Það vita það allir að ég leyfi mér að segja mjög fáum, ef nokkurum þingmönnum ríkisstjórnarflokkanna þriggja líður vel með málið eins og það er vaxið. En aftur á móti hafa þau þessa tvo hópa af klappstýrum, Viðreisn annars vegar og Samfylkinguna hins vegar, sem get ekki beðið eftir því að málið klárist. Og það hefði nú einhvern tímann sett óróa í brjóst til að mynda þingflokks Sjálfstæðisflokksins þegar harðasti stuðningur við innleiðingu máls kæmi frá Samfylkingunni. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, hv. þingmaður kom inn á samskipti Íslands og Evrópusambandsins sem vill svo til að einmitt meginstef næstu ræðu minnar. Svo ég ætla að bíða með að fara í miklar útlistanir á því, en vissulega setja það hlutina í samhengi þegar hv. þingmaður rifjar upp stóru kosningasvik Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs eftir kosningarnar 2009 sem að tók á sig ýmsar skondnar myndir, meðal annars eins og frægt varð atkvæðaskýringu núverandi hæstv. Heilbrigðisráðherra sem hélt mikla ræðu það hvað hún væri mikið á móti Evrópusambandinu og einmitt þess vegna vildi hún sækja enginn botnaði neitt í neinu. Það er svolítið það sama upp á teningnum núna hjá þessari ríkisstjórn með þetta 3. orkupakkamál. En það sem ég vildi inna þingmann eftir voru orð hans eða áhyggjur af því að hér kynni að taka við ríkisstjórn til lengri eða skemmri tíma sem að myndi vilja hleypa málinu í gegn, fullnusta 3. orkupakkana sem að segja með því að heimila sæstreng. En þá spyr ég nú bara hv. þingmann, hvað við þessa ríkisstjórn? Ef við værum með þessa ríkisstjórn við þær aðstæður
að það væri komið upp samningsbrotamál, jafnvel búið að dæma íslensk stjórnvöld til að greiða skaðabætur fyrir það að hamla tengingu. Hvað myndi þessi ríkisstjórn gera? Ríkisstjórn sem treysti sér ekki einu sinni í umræðum þriðja orkupakkann. Myndi ekki bara ráðherrarnir smala liðinu saman á innrætingarfund í ráðherrabústaðnum og útskýra að því miður bara yrðum við að samþykkja þennan sæstreng, því það væri búið að dæma okkur til þess, og klára málið til fulls. Þarf nokkuð aðra og öðruvísi ríkisstjórn til þess að öll áhrifin af þriðja orkupakkanum nái fram að ganga? Andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég verð nú að viðurkenna að ég hefði ekki hugsað þetta svona, en svona að fenginni reynslu þá virðist refsivöndurinn frá Brussel eða úr því regluverki öllu vera hrista býsna hratt upp í núverandi ríkisstjórnarflokkum, og það skyldi þó aldrei verða að það yrði ríkisstjórn samsett svona nokkurn veginn með þeim hætti sem nú eða bara eins, og þá meina ég núverandi ríkisstjórn, sem að mundi raunverulega fullnusta málið þrátt fyrir fagurgalan annað. Það virðist, við sjáum það bara á málinu sem að snýra ófrosna kjötinu, að það eru menn virðast í rauninni vera tilbúnir að gefa eftir að býsna mikla hagsmuni til þess að koma sér undan frekari vandarhöggum að utan, og það svo sem í framsetningu þessa máls ekkert sem bendir til þess að menn myndu nálgast úrlausn samningsbrotamála eða eitthvað þess háttar með öðrum hætti heldur en til dæmis í ófrosna kjötinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég vil nú gera athugasemd við það að forseti sé farinn að tíðka það að setja klukkuna í gang áður en að ræða hefst, en hvað það? Ég held, frú forseti, að við þurfum einfaldlega að sætta okkur við það að með tilliti til viðhorfs okkar og hugmynda ríkisstjórnarflokkana þurfum menn að hætta að lifa í fortíðinni. Því að það hefur bara sannast aftur og aftur að þetta eru meira og minna orðnir kerfisflokkar. Þeir munu, það ekkert sem bendir til þess að minnsta kosti, að þeir muni bregðast öðruvísi við á næstu stigum þessa máls en þeir gera í umræðum þennan þriðja orkupakka. Með tilliti til fjórða orkupakkans eða breytinga sem að þegar hafa verið gerðar innan Evrópusambandsins á þriðja orkupakkanum eða hluta eins og lagningar sæstrengs. Ég tala nú ekki ef að aðilar eins og fjallað var í Sunday Times í gær væru búnir að höfða mál á hendur ríkinu og ríkisstjórnin stæði frammi fyrir því að þurfa að bregðast við því að eigin mati. Hvernig myndi hún þá bregðast við? Ja, við höfum fordæmið. Hv. þingmaður nefndi það hér í andsvari sínu. Við höfum fordæmið og það liggur fyrir á þessu þingi og bíður afgreiðslu. Það mál sem að varðar heilsu og hag þjóðarinnar, varðar matvælaframleiðslu, varðar undirstöðu atvinnugrein landsmanna frá landnámi, og þar kemur ríkisstjórnin fram með mál og segir, ja, því miður, við vorum á því að við hefðum undanþágu, en Evrópusambandið segir að við höfum það ekki og þess vegna verðið þið þingmenn að greiða atkvæði með túlkun Evrópusambandsins. Þess að við getum rétt ímyndað okkur hvort að það sama yrði ekki upp á teningnum hjá þessari ríkisstjórn. Ég tala nú ekki
ríkisstjórn þar sem að annar eða báðir samfylkingarflokkanna væru orðnir þátttakendur. Þegar að kæmi að því að fullnusta kröfur að fá að leggja sæstreng og vinna þar með að markmiði þriðja orkupakkans samtengingu evrópska raforkukerfisins. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Það er auðvitað þannig að bara eins og ég sagði í upphafi ræðu minnar, sporin hræða. Þó að hv. þingmanni Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni hafi tekist að koma inn í huga mér núna enn meiri áhyggjum en ég hafði áður. Það er þetta svokallaða, sem við kallum það hráakjötsmál, en málið sem snýr að ófrosna kjöti, innflutningi á ófrosnu kjöti og gerilsneyddum, ostum er það ekki, og eggjum. Það er einhvern veginn þannig handirað af stjórnvöldum að það er ekkert sem bendir til þess að menn ætli að girða sig í brók í þeim efnum. Við horfum núna fram á til dæmis í því máli að lausnirnar sem boðið er upp á þetta frumvarp sem nú liggur fyrir, en á sama tíma og menn vilja hafa gildistökuna tiltölulega fljótt í tíma, þá eru hvert atriði á fætur öðrum af þessum 12 eða 15 sem ætlað er að grípa til mótvægis. Þau eru mörg hver fjarri því að komast til framkvæmda. Og það virðist einhvern veginn vera að svona ýmsum innan ríkisstjórnarinnar líði best fljótandi í mestu rólegheitunum, sofandi að feigðarósi. Það er hvað skal segja, þessi áhersla að reyna að sjá hluti fyrir og grípa til ráðstafana og grípa til aðgerða áður en að vandamál verða raunveruleg, finnst mér nú oft kristallast í því þegar farið var í neyðarsjóðinn til þess að fara í viðhald á vegum sem allir Íslendingar nema mögulega samgönguráðherra vissu að þyrfti á þessu halda á miklu meiru. Og ég er hræddur að það sé horfi að einhverju marki með svipuðum hætti við hvað kjötið varðar annars vegar og síðan hvernig brugðist við hins vegar varðandi orkupakkann. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, og flytur sína 36. ræðu. Frú forseti, ég ætla að ræða hér aðeins samskipti Íslands og Evrópusambandsins og raunar einnig Bretlands og Evrópusambandsins, vegna þess að mínu mati hefur hvort tveggja heilmikið skýringargildi fyrir það mál sem við erum að fást við núna, þriðja orkupakkann. Byrjum á Bretlandi. Það hefur ekki farið fram hjá neinum að Bretar hafa nú í 3 ár verið að reyna að komast út úr Evrópusambandinu eftir að breskur almenningur í mestu fjölda atkvæðagreiðslu sem fram hefur farið í því landi samþykkti útgöngu úr sambandinu. Við tók langt og flókið ferli sem ekki sér enn fyrir endan á, en það sem var merkilegast við þetta ferli var að það hefur allt farið fram á forsendum Evrópusambandsins sem hefur í rauninni leikið sér að Bretlandi og þvælt málin fyrir það land á hverju stigi. Og nú er Bretland ekkert smáríki, eitt af fjölmennustu ríkjum sambandsins, eitt sterkasta efnahagsveldið og langsterkasta hernaðarveldið innan sambandsins. En það er eitthvað sem að embættismenn í Brussel hafa ekki haft neinar áhyggjur af og því miður hafa þeir notið fulltingis heimamanna í Bretlandi sem að hafa ákveðið að í raun skemma samningsstöðu eigin lands. Og það hefur verið hálf dapurlegt að sjá það og fylgjast með því vegna þess að eitt og annað í þeim efnum minnir mann á hluti sem við höfum gengið í gegnum hér á Íslandi. En afleiðingin er sú að ekki sér enn fyrir endan á þessu ferli núna 3 árum síðar.
og á engu stigi hefur forsætisráðherra landsins, það er að segja Bretlands, treyst sér til að láta Evrópusambandið einfaldlega standa frammi fyrir því að Bretar færu án sérstaks samnings á forsendum Evrópusambandsins, sem að setur að sjálfsögðu þetta ríki í vonlausa samningsstöðu. En allt þetta afleiðing af því að Bretland var orðið flækt í þetta net Evrópusambandsins, net sem að að miklu leyti gert úr reglugerðum, og það leiðir hugann að málinu sem við erum að fást við hér. En þetta viðhorf Evrópusambandsins, það að flækja heilu löndin í net, eitthvað sem við þurfum kannski að ræða líka hér á Íslandi. Því að nú ekki annað að heyra á hæstv. Utanríkisráðherra en að hann sé ekki alveg viss hvort að Ísland sé ennþá umsóknarríki aðild að Evrópusambandinu. Það alveg ljóst að Ísland sleit aðildarviðræðum við Evrópusambandið. Það liggur fyrir og var margítrekað fyrir sambandinu. Að vísu tók langan tíma að fá þetta Evrópusamband til að taka Ísland af lista yfir umsóknarríki, en það hafðist nú í gegn. En ef að hæstv. Utanríkisráðherra hefur efasemdir að Bretar séu búnir að sleppa af okkur takinu sem umsóknarríki, þá hlýtur maður í fyrsta lagi að spyrja hvers vegna ráðherrann ekki búinn að árétta það að við séum ekki lengur umsóknarríki. Hann eitthvað smeykur við það? Ég veit það ekki. Ef hann telur þetta ráðherrann að það kunni að vera hægt á því að Ísland sé ennþá umsóknarland aðild að Evrópusambandinu, þá skyldi maður ætla að það væri hlutverk hans að leiðrétta það. En bara það að þessi umræða komi upp og hæstv. Utanríkisráðherra tali með þeim hætti sem hann gerir, þegar að fyrir liggur að Ísland fyrir mörgum árum síðan búið að slíta þessum aðildarviðræðum, það sýnir hversu hættulegt það að teygja sig í átt að Evrópusambandinu. Þar ekki bara gripið í litla putta, heldur öll höndin tekin og reynt að hlekkja hana við festingarnar í Brussel. Þessar sögur tvær, annars vegar samskipti Íslands og Evrópusambandsins og hins vegar Bretlands og Evrópusambandsins, ætti að vera áminning mikilvægi þess að menn fari sér nú ekki að voða með innleiðingu þessa þriðja orkupakka, því að dæmin sanna að allt slíkt notað til þess að tjóðra lönd við sambandið, og það getur reynst erfitt að sleppa þegar að Evrópusambandið hefur náð taki. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Þetta ágætis upprifjun hjá hv. þingmanni á þessum Evrópusambandsaðildarviðræðu slitum og öllu því. Ágætt líka að bæta við, og hv. þingmann getur nú kannski staðfest það ef tími finnst til, að það var merkilegt að horfa upp á það að Sjálfstæðisflokkurinn á þessum tíma treysti sér ekki til þess að afgreiða máli hér í þinginu, meðan að hinn stjórnarflokkurinn var tilbúinn til þess. Þá gátu Sjálfstæðismenn ekki komið sér saman eða treystu sér ekki til þess að klára málið innan í sínu ranni, og fyrir vikið eru nokkrir, 3-4 gamlir blaðamenn og Sjálfstæðismenn frekar fúlir út í þetta og reyna að gera allt annað tortryggilegt. En það nú sjálfsögðu aukaatriði. Hins vegar verð ég að segja eitt, að tvö orð komu fyrir í skýrslu utanríkisráðherra EES-samninginn, held ég, fyrir að verið, og það var að hann lýsti þannig aðildarviðræðum að það gert algert hlé. Ég gerði athugasemd við þessi orð, og ráðherrann var nú frekar vandræðalegur og reyndi að klína því á forvera sína, sem er vitanlega ekki rétt. En hins vegar kannast ég alveg við það að þetta var eitt af því sem var lagt til að yrði gert gagnvart Evrópusambandinu, að menn myndu gera svokallað algert hlé. En það var að sjálfsögðu ekki leiða máls á því.
Þannig að væntanlega hefur ráðherrann bara fallið í eins og menn sögðu nú gjarnan í utanríkisþjónustunni, stigið í spínatið, það er að segja runnið til aðeins á orðið á messunni. En Evrópusambandið er vitanlega þannig að hv. þingmaður að við höfum séð það á viðræðum Breta að einu sinni komin þarna inn að þá ert ekki að fara þarna út aftur. Þú ert bara á teinunum og þú innleiðir og þú hlýðir embættismönnunum. Ellegar getur orðið flotið verra af. Þá svarar andsvari hv. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, vonandi geta menn lært af reynslunni hvað þetta varðar. En það er alveg hárrétt sem hv. þingmaður segir að auðvitað hefðum við og fleiri helst viljað afgreiða þetta mál með mjög afgerandi hætti hér í þinginu en það var einhver feimni við það í Sjálfstæðisflokknum og það má líka segja að hið kurteisislega orðalag sem notað var til að tilkynna Evrópusambandinu um slit á umsókninni hafi verið afleiðing af því að þingmenn Sjálfstæðisflokksins á þeim tíma höfðu miklar áhyggjur af hópi sem að síðar stofnaði flokk og kallaði sig Viðreisn. Það var nú reynt að koma til móts við þessar áhyggjur háttvirtra þingmanna þess tíma. En hvað það? Viðræðum var slitið en eins og hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson bendir hér á, þá dúkka upp ískyggilegar vísbendingar eins og þessi athugasemd í skýrslu hæstvirts utanríkisráðherra algjört hlé. Hvað þýðir þetta, frú forseti? Algjört hlé? Er það til þess að undirstrika að þetta sé bara hlé, þetta sé algjört hlé? Eða er það til þess að undirstrika að hléð þýði að menn séu ekki í neinum sérstökum samskiptum í ákveðinn tíma? Það er ekki gott að segja. Við höfum ekki fengið svör við þessu frá hæstv. Utanríkisráðherra. En þetta er engu að síður áminning það að í samskiptum við Evrópusambandið þurfa menn að hafa varann á og ekki meðtaka eða innleiða reglugerðir sem að menn sjá ekki fyrir hvaða áhrif muni hafa. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka svarið. Evrópusambandið hefur lagt mikla áherslu á orkumál undanfarið og kannski má segja að á einum tímapunkti vöknuðu menn þar upp við það hversu mjög háðir þeir hafa verið innflutningi á orku, bæði frá Rússlandi og með skipum gas og þess aftar frá Arabalöndum og svo framvegis, að þeir töldu að það nauðsynlegt að fara aðrar leiðir og stórjuku kaup á orku meðal annars frá Noregi og settu fjármuni mikla í vindmyllur og allt þetta. Nú er það þannig að hv. þingmaður spurði forsætisráðherra í óundirbúnum fyrirspurnum hér í dag orkupakka 4, ef ég man rétt. Í það minnsta var það svona þemað. Forsætisráðherra svaraði því og lýsti í rauninni bara ferlinu sem að EES-gerðir fara í gegnum þegar þær verða til og gerir það ágætlega. En í ljósi sögunar, ljósi markmiða Evrópusambandsins og í ljósi þess að orkuþörfin minnkar síst hjá Evrópusambandinu, er þá ekki ástæða til þess að hafa áhyggjur af því að þegar menn taka þetta skref mögulega að innleiða orkupakka 3, þá verði ekki aftur snúið með frekari innleiðingar. Það er að segja að við erum búin að ganga það langt í að taka upp orkustefnu Evrópusambandsins að Evrópusambandið, Noregur, Liechtenstein og mjög margir stjórnmálamenn á Íslandi, mögulega þeir sem kiknuðu njánum 2015, telji að það verði ekki aftur snúið, það verði bara innleiða þetta. Það verði bara að klára þetta, taka orkupakka 4, 5 og svo framvegis. Og svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson.
Frú forseti, já, svar hæstv. Forsætisráðherra olli mér talsverðum áhyggjum. Þótt hæstv. Ráðherra hafi ekki orðað það þannig, þá sagði ráðherrann hæstvirtur eitthvað á þá leið að 1000 reglugerðir á færibandinu þokast nær og við þurfum bara að afgreiða þær eins og venjan er á hverjum stað við línuna. En þetta er einmitt sérstakt áhyggjuefni með tilliti til þriðja orkupakkans í ljósi þess með hvaða hætti ríkisstjórnin hefur rökstutt þá innleiðingu. Því að eitt er að vísa í almennt hvernig þetta gangi allt saman fyrir sig með þessar Evrópureglugerðir. En svo er annað að setja það fordæmi sérstaklega í orkumálum að vegna innleiðingar fyrstu og annar raforkutilskipunarinnar þá verðum við að innleiða þriðja orkupakkann og við verðum að innleiða þriðja orkupakkann vegna þess að þetta sé það stórt mál í huga Evrópusambandsins að það geti sett EES-samstarfið í uppnám ef við einfaldlega biðjum það að málið sé skoðað aftur í sameiginlegu EES-nefndinni. Þarna eru komin mjög hættuleg fordæmi sem að tvímælalaust verður beitt á íslensk stjórnvöld þegar að fjórði orkupakkinn kemur á færibandinu. Og þá verður mjög erfitt fyrir þessa ríkisstjórn að minnsta kosti að ætla að segja að það sama gildi ekki nú eins og það sama gildi ekki þá eins og þriðja orkupakkann því að öllum rökstuðningi stjórnarinnar verður snúið á móti henni. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, þetta var mjög athyglisvert sem hv. þingmaður kom hér að, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, þegar hann ræddi að vera erfitt að sleppa. Menn festis í neti reglugerða Evrópusambandsins. Nú erum við í Evrópska efnahagssvæðinu þannig að það er nú kannski lítið öðruvísi með okkur. Við erum undanþegin ákveðnum þáttum í lagaumhverfi Evrópusambandsins eins og kunnugt er, eins og til dæmis fiskveiðar og fleira. Og þarna er bara komið nýtt svið, raforkugeirinn, og við ákveðum vitandi vits að innleiða hann hér á Íslandi og þykir svo vera með einhverju lagalega fyrirvara. En hv. þingmaður hefur líka rætt það að það er margt órætt í þessu máli og ég er alveg sammála hv. þingmanni. Það er margt órætt í þessu máli og ég ætla að nefna nokkur atriði, bara renna yfir þau. Ég ætla ekki til að hann svari kannski þeim beint, en það er þessi umræða sem vantar, til dæmis, það þarf að ræða betur lagalegu fyrirvaran okkar. Hvers slags þeir eru og hvert er haldið í þeim. Það ræða það betur. Það þarf að ræða fjórðu orkutilskipun Evrópusambandsins sem nú er nýbúið að samþykkja í ráðherraráði Evrópusambandsins, bara í síðustu viku. Það þarf að ræða hana að sjálfsögðu í samhengi við þetta mál hér. Við erum að innleiða hérna þriðju og fjórða er þegar komin í Evrópu. Akkur hún ekki rædd? Akkur hún ekki opinberuð og rædd hér opinskátt þegar við erum að ræða þriðju orkutilskipuna? Annað sem ég ætla að tala eru heildaráhrif. Það er ekki rætt heildaráhrif. Ef að sæstrengur kæmi nú, bara innan skamms tíma, hver er heildaráhrifin á pakkanum þá? Í því umhverfi sem þá myndi skapast þegar sæstrengurinn væri kominn. Svona er svo margt sem á eftir að ræða algjörlega. Hver eru áhrif meginmarkmiða Evrópusambandsins á þessa orkutilskipun? Andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, já, allt eru þetta atriði sem menn ættu að sjálfsögðu að ræða í samhengi við þennan þriðja orkupakka, en sérstaklega með tilliti til þess, eða með hliðsjón af því, hvað Evrópusambandið er að sækja í sig veðrið, eða sækja á aukna miðstýringu. Og til að undirstrika hversu tímabært það er að hafa áhyggjur af því, ætla ég að leyfa mér að vitna hér í viðtal, mjög gott viðtal við hæstv. Fjármálaráðherra frá því í fyrra,
og endursögn Viðskiptablaðsins á því. Þetta var viðtal sem fór fram í Daily Telegraph og svarar í raun þessari athugasemd hv. þingmanns. En þar segir meðal annars: íslensk stjórnvöld eru sögð óhress með hve þrýstingur Evrópusambandsins sé sífellt að aukast á að hér verði teknar upp síauknar viðbótarreglur, nú síðast vegna orkumála og meðferðar matvælaeftirlits. Sagði hann, þar að segja fjármálaráðherra stuttur, stjórnvöld í Evrópusambandinu líta á sjálfstæði landsins sem sífellt meira vesen. En hann sagði í viðtalinu að dýpri samþætting allra hluta innan sambandsins sé að gera Íslandi erfitt fyrir að gæta þjóðarhagsmuna sinna. Þetta það sem að gerast og öll þessi atriði sem hv. þingmaður nefndi og við ættum að sjálfsögðu að vera að skoða í samhengi við umræðan þriðja orkupakkann. Við þurfum að líta til þeirra með hliðsjón af þessari þróun. Því að, svo ég nefni bara eitt af þeim dæmum sem hv. þingmaður nefndi, það að segja fjórða orkupakkann, þá ekki hægt að slíta umræðu hann úr samhengi við þann þriðja í ljósi nákvæmlega þessara hluta sem að hæstv. Fjármálaráðherra benda á hér. Þetta allt liður í því að ganga á lagið og í rauninni að ganga á fullveldi ríkjanna sem að undir sambandið heyra eða jafnvel eru bara aðilar að EES-samningnum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Ég ætlaði kannski aðeins að koma inn á fyrst varðandi fyrirvarann. Við erum sammála það að við þurfum að ræða lagalega fyrirvarann okkar, hver sem hann nú kann að vera, betur. Það þarf að upplýsa hann og það þarf að greina hann og það þarf auðvitað að vinna þarna lögfræðileg álitsefni varðandi lagalega fyrirvarann, meinta sem við erum að setja. Hvað hald í honum? Er búið að rannsaka hann? Hvernig verður áhrif hans í framtíðinni? Í samhengi líka við fyrirvara Norðmanna sem kunna vera 8 talsins, það þurfi þetta að ræða í samhengi við eitthvað haldið í þeim fyrirvörum. Hefur Evrópusambandið sýnt eitthvað viðbrögð við þeim fyrirvörum eða halda að sér höndum? Nú mál fyrir stjórnlagadómstólnum í Noregi sem verður tekið fyrir í haust. Er ekki skynsamlegt að bíða eftir niðurstöðu hans? Eða hvað finnst hv. þingmanni um það? Svona svo margt sem þarf að ræða miklu betur. Svo varðandi meginmarkmiðin sem ég átti alveg eftir að koma inn á. Það í lögum og reglum Evrópusambandsins fullt af tilskipunum og regluverkum, heildstæðum yfir ákveðin svið sem taka á alls kyns hlutum eins og samkeppni og neytendavernd og umhverfismálum og hinu og þessu, og þar koma fram einhvers konar meginmarkmið þar sem að stefna Evrópusambandsins kemur fram sem heildstæð. Og síðan eru á öðrum sviðum settar einhverjar reglur og nánari reglur og ítalegri reglur sem svo vikið frá ef þeir talið að þær fari gegn meginmarkmiðunum. Eins og dæmir að Noregur hefur lent í einmitt í málaferlum og tapað þeim þar sem að þeim bara vikið til hliðar, einfaldlega. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta sem að hv. þingmaður kom inn á hér síðast er stórkostlega áhugavert efni sem að ég hef hugsað mér að reyna að ræða síðar í þessari umræðu en hefði mjög gaman af að hlýða á hv. þingmann velta nánar fyrir sér í millitíðinni. Það þetta samspil milli ólíkra reglugerða og ólíkum sviðum og samspil þessar ólíku reglugerða við meginmarkmiðin. En í Evrópurétti einmitt lögð mikil áhersla á að túlka út frá markmiðum. En það verður að bíða betri tíma að fá nánari umræðu það. Ég hyggst svara spurningu hv. þingmanns samanburð á íslenska fyrirvaranum, sé hann yfir höfuð til, og norsku fyrirvörum. Og þakka hv. þingmanni fyrir þessa spurningu, því að ég hef heilmikið verið að velta fyrir mér þessum norsku fyrirvörum og skoða þá á meðan að hv. þingmaður hefur leitt sína rannsókn við leit sína að íslenska fyrirvarum. Þessi norsku fyrirvörar segja okkur nefnilega heilmikið málið og hvers
kunni að vera að vænta af viðbrögðum Evrópusambandsins við íslenska fyrirvaranum, finnist hann. En þeir segja okkur líka heilmikið hvernig íslensk stjórnvöld hafa haldið á þessu máli. Því að mér hefur heyrst á þeim ráðherrum, hæstvirtum, sem ég hef spurt þessa norsku fyrirvara, þeir varla að vita tilvist þeirra, að minnsta kosti ekki þekkt innihaldið. Og það sætir auðvitað furðu, sérstaklega í ljósi þess hvað Íslendingar líta nú gjarnan til Noregs þegar kemur að álitamálum lagasetningar, einkum og sér í lagi á sviði Evrópumála, að stjórnvöld skuli ekki hafa hugað að norska fordæminu, hvort að það geti nýst okkur eða hvort að það hefði sýnt fram á að einhliða fyrirvarar héldu ekki. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég nefndi hér í síðustu ræðu minni að ég væri með nokkrar spurningar sem ég teldi nauðsynlegt að svara áður en að yrði gengið lengra í innleiðingu orkustefnu Evrópusambandsins. Og ég enda nú á því að velta upp spurningunni hvað breytist í orkupakka 4 frá 3, hver þróunin þarna á milli, hvernig verður heildarmyndin þegar að innleiðingu 4 er lokið, hvaða áskorunni felast þar meðal annars. Nú ætla ég að bæta við þetta spurningu sem er sú hvort að ACER-stofnunin sé að fá aukin völd með einhverjum hætti. Er það þannig að eftir að orkupakki 4 hefur innleiddur á öllu svæðinu, að þá sé þessi stofnun komið nýtt og stærra og meira hlutverk og felast þá mögulega samhliða þessu breytingar á samstarfsaðila eða þeim aðila sem fer með á vald ACER, SKÁ, ESA hér á Íslandi, Orkustofnunar eftir þessar breytingar, breytist það með einhverjum hætti einnig. Og þá hver þessi auknu völd? Ég kom aðeins reyndar inn á það hér fyrir dag held ég að veri, að það kemur fram í texta sem að fylgdi tilkynningunni fjórða orkupakkann frá því síðustu viku, miðvikudaginn í síðustu viku, að það verið að breyta eðli þessara stofnunar ACER sem svona fellur ágætlega að þau viðvörunarorðum eða þeim áhyggjum sem að Samtök iðnaðarins hafa í sinni umsögn. Það fjallað að þau gera reyndar ekki sérstaklega mikið úr orkupakka 3 en hafa þeim meira áhyggjur orkupakka 4 og því held ég að það sé mikilvægt að allir skoði þetta nú í einu samhengi. Og hver þá, ef að ACER að fá aukin völd, ef að það niðurstaðan, og hver eru þá þessi auknu völd? Hver þá þetta aukna að breytta hlutverk sem að stofnunin að fá? Og hvað þýðir það fyrir okkur ef þessi stofnun að fá nýtt og meira hlutverk? Þýðir það að það sem hún hafði áður hverfur eða bætist þetta ofan á, breytist eðli stofnunarinnar leið og þá hvernig? Ég tel, forseti, að þetta séu allt spurningar sem sé mikilvægt að svara því að þegar menn taka skrefið eins og við gerðum með orkupakka 2 eða aðrar orkutilskipunina og ef menn halda áfram og innleiða þann þriðja hér í þessari umferð án þess að skoða málið í heild, að þá erum við að taka óþarfa áhættu eða séns sem að við getum samt séð fyrir ef við förum að vandvirkni yfir þetta mál í dag. Og það það sem að ég fæ bara ekki skilið, forseti, hvernig stendur á því að fylgjendur þessa máls, ég þannig lega með að segja sér í lagi aðrir flokkar eða þingmenn en samfylkingarflokkarnir allir, að menn vil ekki setjast niður og átta sig á þessari stóru mynd. Það finnst mér með ólíkindum og maður veltir fyrir sér hvað það sem að býr að baki. Er eitthvað þetta sem við vitum ekki sem að mun síðar koma í ljós? Maður hefur bara ekki hugmynd um það.
En þessar spurningar aukin völd ACER-stofnunarinnar, að þetta eru spurningar sem við þurfum að sjálfsögðu að svara, því að þó ekki væri óbeinum hætti myndi þetta hafa áhrif á Íslandi, og ef að hlutverk undirstofnunarinnar eða samstarfsaðilans á Íslandi breytist líka, að þá þurfum við að sjá það, því það getur haft umtalsverð áhrif einnig. Fylgir þessu aukinn kostnaður? Fær þetta apparat einhver ný úrræði til þess að beita? Er verið að búa til eitthvað nýtt system sem að við erum og verðum ekki hluti, viljum ekki vera hluti af? Þetta hangir allt á því hvaða breytingar verða gerðar á þessari stofnun sem þarna er að ræða. Ég verð að segja það, eftir sem að ég skoða nú nánar svar utanríkisráðuneytisins við spurningum mínum, þá verð ég nú að segja það að ég er nokkuð vonbrigðum með hvernig þær eru afgreiddar, en auðvitað er það ráðherrann sem ber ábyrgð á því. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, þetta er virkilega áhugavert umræðuefni, þar að segja valdsvið ACER og áhrif stofnunarinnar á ákvarðanatöku á Evrópska efnahagssvæðinu. Evrópska efnahagssvæðið er einmitt hugsað þannig að þar eigi að vera sérstök stofnun, ESA, sem taki ákvarðanir á sviði innleiðingarreglugerða hjá EFTA-ríkjunum og taki þar afstöðu og ákvarðanir varðandi samningsbrot og fleira, varðandi Noreg, Liechtenstein og Ísland. En í lögfræðilega áliti ráðgjafa ríkisstjórnarinnar, þá kemur einmitt mjög berlega fram og segir á blaðsíðu 34 neðarlega, þar sem þeir benda á einnig þau miklu áhrif sem ACER hefur á ákvarðanatöku ESA, sem fellur illa að tveggja stoða kerfi Evrópska efnahagssamningsins, eins og þeir segja í álitinu. Hvað finnst hv. þingmanni þetta? Að það sé stofnun Evrópusambandsins sem hefur aðsetur, held ég, í Slóveníu, ef ég man rétt, og er að samþætta evrópska orkumarkaðinn, og svo er einhver stofnun sem við treystum á og er okkar stofnun, ESA, og það kemur upp eitthvað mál og þá er það ACER sem skrifar í raun niðurstöðu fyrir ESA í sumum tilvikum, gerir drög að niðurstöðu. Hvernig kemur þetta heim og saman við það að við séum hérna þátttakendur í Evrópska efnahagssvæðinu með ákveðið kerfi sem við kalla tveggjastoða kerfið, og síðan þurfum við að hlíta því að það er einhver Evrópustofnun sem við höfum engin áhrif á og enga aðkomu að tekur því sé næst ákvarðanir. Og svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þetta er, og þakka þingmannum fyrir spurningar, þetta er lykilspurning. Hvernig stendur á því að menn eru tilbúin til þess að ganga svo langt að segja rauninni að þessi ACER-stofnun skuli meira og minna sjá ESA fyrir leiðbeiningum eða hvernig skuli bregðast við. Og sé það þannig, sem að menn að viðurkenna, maður þarf að rifja það aðeins upp, sé það þannig að fyrirmyndin sem svo sama og var gerð varðandi innleiðinguna á fjármálabixinu öllu saman, þá held ég við bara gert mistök þar. Ég held að sé hægt að segja það, sé þetta sama system. Því að það er óásættanlegt að mínu viti hvernig völd ACER eru skrifuð inn í ferlið sem ESA þarf að fara í gegnum varðandi sína ákvarðanatöku. Og mér minnir að það sé í fyrstu grein, þar segja þessar samþykktar sem sagt, hvaða ferli skuli fylgja, minnir að sé fyrsta grein 5. liður, VAF-liður, að þá fjallað það að eins og ég skil þetta, nú verð ég viðurkenna það að lögfræðimálið er nú ekki við fyrsta mál, að þar segir að menn skuli ná sameiginlegri niðurstöðu.
mutandis, held ég að sé kallað, að það skuli vera þá að skrifað inn í að menn skuli ná saman í niðurstöðu. Ef að menn ná ekki niðurstöðu, að þá það EFTA-dómstóllinn sem kveður upp úr. Og þar held ég að miðað við hvernig á að ganga hlutunum hér, að verði nú erfitt fyrir okkur að sækja okkar rétt. En það algjörlega mínu viti vonlaust í svo stóru máli eins og með auðlindir landsins að það sé ekki alveg klárt og hvitt hver fer með úrslitavald þar, og það er ekkert ásættanlegt í rauninni að það sé ESA sem hefur það. Og ég held að við verðum bara að taka alvarlegt samtal það hvort að menn hafi gert mistök varðandi það að fara þessa leið. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Gunnar Bragi Sveinssyni fyrir hans svar og varðandi ACER og samspilið þarna á milli. Það varðandi á hvaða leið við erum. Að við erum að ganga inn í þennan óskapnað að vera settur undir áhrif stofnunarinnar sem við höfum engin áhrif á og enga aðkomu að, og sett á stofn fyrir Evrópusambandið sem við erum ekki aðilar að. Við erum óbeinir aðilar í gegnum Evrópska efnahagssvæðið, þar sem búið til annað kerfi, annað system sem á að þjóna okkur, þetta ESA. Á hvaða leið erum við? Og stjórnarliðið setur haldlítinn eða haldlausan fyrirvara við þessa innleiðingu og að kíkja inn á dyrnar þarna í orkumálum, þar sem að ræða okkar helstu auðlind, sem orkuauðlindir okkar og nýting fallvatnanna, sem hefur tekið okkur áratugi, allt upp í 100 ár, að virkja og koma í gagnið okkur og afkomendum okkar til góða og ódýra raforku fyrir alla landsmenn sem nú ekki nema rétt rúm 300.000 í þessu dreifbýla landi, og við erum að taka þessa áhættu að ganga þarna inn með þessa stóru auðlind. Og ég held að við ættum að leggjast á eitt og reyna að höggva niður þetta gaddfræðna bjarg sem stjórnarliðið búin að slá utan þetta mál og fara þá leið sem samningsbundin. Ekki hv. þingmaður sammála með því að fara samningsbundna leið í þessu máli, sem að fara með þetta aftur fyrir sameiginlegu EES-nefndina og fá þessa undanþágu sem við eigum skilið og þeir viðurkenna að við eigum að fá. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, sú leið sem verið að fara hér, sú leið sem stjórnarmeirihlutinn og einhverjir fylgitungl þeirra eru að fara, að innleiða orkustefnu Evrópusambandsins. Það á að innleiða hana hér í smá bitum og það nákvæmlega það sem að gerast. Og til þess að koma í veg fyrir að það verði ekki innleitt, til þess að sjá til þess að það verði innleitt rétt, að þá skrifað inn hvernig þessi blessuðu EES-ríki, Noregur, Ísland og Liechtenstein, skulu leysa sín mál með ESA-stofnuninni og hvernig ACER hefur það áhrif á það hvernig það lausnir sem að ESA býður upp og þarf að leysa úr þau álitamál. Það á sama tíma og við erum innleiða, eða hugmyndin innleiða orkustefnu Evrópusambandsins, að þá hefur Ísland ekki orkustefnu. Og á það bendir Eyjólfur Ármannsson lögmaður ágætlega í sínu áliti, einu af sínu álitum, að það sé í rauninni glapræði að halda áfram þessa braut án þess að vera búin að marka sér sjálfstæða stefnu fyrir landið. Þetta finnst mér býsna mikilvægt, ekki síst í ljósi þess að, og ég nú búin að vera staglast á því núna, ekki síst í ljósi þess að við sjáum núna, getum séð í það minnsta, hvert þessi orkustefna Evrópusambandsins að leiða okkur og mun leiða okkur með orkupakka 4. Við sjáum hver næstu skref verða, við eigum að geta metið með þokkalegum hætti hver áhrifin verða, við eigum að geta fengið okkar færustu sérfræðinga til þess að skoða
skoða þetta mál fyrir okkur og svara til dæmis þeim spurningum sem ég bar upp hér áðan varðandi þróun valds og áhrifa þessar stofnunar ACER og hvort það hefur þá áhrif á undirstofnun hérna í Íslandi. Bara svo dæmi sé tekið. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Þakka þingmanninum háttvirtum fyrir ágæta ræðu. Mig langar að gera umtalsvert efni einmitt þetta sem hann var að ræða hér sérstaklega. Það hefur jú komið fram í nokkrum lögfræðiálitum að með þessari innleiðingu, þar að segja eins og hún er hugsuð, þá séum við að afsala okkur meira valdi heldur en með nokkurri annarri gerð áður. Og það segir hér einmitt í innleggi Eyjólfs Ármannssonar lögfræðings á blaðsíðu 2, með leyfi forseta, segir hér: Innleiðing á reglugerð ESB nr. 713/2009 í íslenska rétt er væntanleg með setningu reglugerðar því í greinargerð þingsályktunartillögunnar segir eftirfarandi: Innleiðing tilskipunar Evrópuþingsins og ráðsins 2009/72/EB sameiginlegar reglur innri markaðinn fyrir raforku kallar á breytingar á raforkulögum og lögum Orkustofnun að því er varðar sjálfstæði raforkueftirlits Orkustofnunar. Þannig að hvað erum við að gera þarna? Jú, við erum að færa Orkustofnun að hluta undir yfirþjóðlegt vald og spurningin er, hafa menn hugsað það til enda, sem sagt, hvaða völd við erum að færa þarna í burtu? Og mér dettur nú í hug sem sagt sektarákvæðin sem menn hafa talað dálítið hér, að við erum að selja þarna í hendur stofnunar sem heyrir beint undir Evrópusambandið rétt til þess að sekta raforkufyrirtækin okkar ef þau hagast sér ekki í samræmi við það sem ESB kærir sig og við erum að tala stórar upphæðir, svo stórar að allar stjórnvaldssektir sem samkeppnisyfirvöld til dæmis hafa hingað til beitt hér á Íslandi eru smáir í sambandi við þetta. Hvað vill þingmaðurinn segja okkur akkúrat þetta atriði? Svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti. Ég varpa upp þessum spurningum varðandi ACER-stofnunina, þessum tveimur spurningum sem ég bara upp hér áðan, vegna þess að ég tel nauðsynlegt að menn gera sér grein fyrir áhrifunum og framkvæmdinni sem mun verða. Það er mjög mikilvægt í mínum huga að heildarmyndin sé ljós hvert stefnt er. Það kemur fram í þeim gögnum sem eða á heimasíðu Evrópusambandsins þar sem að þetta var nú allt birt, þessi 4. orkupakki, og ég fór nú yfir það hér örlítið áðan. Það kemur meðal annars fram með leyfi forseta, að ACER mun nú hafa yfirumsjón yfir framtíðarsvæðisbundnum einingum og þar með komið í veg fyrir hugsanleg vandamál sem gæti komið upp ef hvert ríki fyrir sig væri að stjórna sínum málum sem gætu haft neikvæðar afleiðingar á orkumarkaðinn og orkuneytendur. Þetta mun einnig hagræða framtíðarreglugerðum þar sem ACER mun nú geta gefið beint samþykki í stað þess að hvert og eitt ríki sé að samþykkja sérstaklega. Það er augljóslega verið að auka völdin og ef við fengjum tíma og gætum þvælt okkur í gegnum allar þessar blaðsíður sem að fylgja þessum 4. orkupakka, þá held ég að við myndum nú alveg ráða við það sjálf hér, alþingismenn, að átta okkur á að það eru ákveðin þróun þarna í gangi. En það eru bara svona veiga meiri atriði eða það skiptir líklega meira máli að lagalega túlkunin sé rétt. Það er að segja, hvað þýðir það þegar að þessi stofnun fær breytt og aukin völd? Hvað þýðir það fyrir Orkustofnun sem að mun mögulega þá er breytingu á sínum heimildum með einhverjum hætti? Hvað þýðir það fyrir til dæmis orkufyrirtæki í Íslandi, dreifingarfyrirtæki eða jafnvel viðskiptavini? Allt þetta er mikilvægt að skoða heildstætt áður en menn halda áfram. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti.
Jú, það er einmitt kannski upptalningin sem er að finna í gerðinni sem sagt 72/2009, þar sem er upplistað einhver 6 eða 8 eða 9 atriði sem einmitt fjalla völd Eysir eða Asir á svona ýmsa lund. Og þar inni eru náttúrulega sem sagt atriði sem að ég er ekki viss að menn hafi almennilega áttað sig á áður en þeir samþykktu að ganga til þessa leiks. En það er líka eins og við höfum svo sem komið inn á hér áður að sú staðreynd að fjöldinn allur af þingmönnum var mjög skeptískur á það að taka upp þennan orkupakka. Það er eins og hann hafi verið svona vélaður eða blekktur eða tældur til fylgilags við þennan pakka með því að menn settu fyrirvara sem að í ljós hafa reyndar komið að eru að minnsta kosti götóttir, það er að segja þeir sem hafa fundist. Og þess vegna velti maður því einmitt fyrir sér að því að þegar mjög margir benda manni á að maður er að feta ranga slóð og maður lætur ekki segjast eins og mér sýnist að meirihlutinn sé að gera hér núna, þá getur maður ekki lengur afsaka fólk með þeirri röksemd að þau hafa ekki vita betur. Þegar að fólk heldur áfram eftir að búið að vara það margsinnis við og það veit betur, þá erum við farin að tala ásetning, ekki satt. Það virðist vera ásetningur meirihlutans hér á Alþingi að keyra þennan bakka í gegn sama hvað. Og það er alveg sama hvaða athugasemdir koma fram, hvaða varnaðarorð, þetta skal keyrt í gegn. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, það er rauninni svakalegt ef það er þannig, og ef það er rétt hjá hv. þingmanni, að sama hvað þetta skuli klárað. Það er reyndar mjög sérstakt og svo vægt til orða sér tekið, ekki síst vegna þess að í kaflanum svokallað electricity market design eða hönnun markaðarins, orkumarkaðarins, í yfirlýsingu eða afgreiðslu framkvæmdastjórnarinnar á 4. orkupakkanum, þá kemur fram meðal annars að Evrópusambandið hefur uppfært direktív eða gerð 72/2009 og reglugerð 714/2009. Við erum að fjalla þessar gerð og reglugerðir hér núna. Og svo samt vitum við að það er, og eigum að fara að innleiða þær, en það er búið að breyta þær samkvæmt þessu hér, það er búið að uppfæra þær. Hvernig ósköpunum er það ekki skoðað, frú forseti? Hver er þessi uppfærsla á 72/2009 og 714/2009? Hver er breytingin? Er ekki ráð að kanna það? Í staðan fyrir að fara að innleiða hér eitthvað gamalt sem er orðið gamalt og breytur svo eftir nokkra mánuði. Þetta er að kanna hvað þróunin í þessum gerðum hefur verið. Það kemur fram í þessum kafla að það er uppfæra gerð 72/2009 og reglugerð 714/2009. Og svo stendur þetta líka að það er setja nýja reglugerð áhættuviðbúnað. Og svo er það aukið hlutverk ACER. Þetta er nú bara til við séum kannski ekki að prenti á vefsíðu, en þetta er til á vefnum og það er hægt að sjá þetta þar að þetta er meðal annars þeirra breytingar sem þessi 4. orkupakki mun hafa í för með sér. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég ætla í þessari ræðu að halda áfram með svona megin niðurstöður álitsgerðar lögfræðilegra ráðuneyta ríkisstjórnarinnar, Stefáns Más Stefánssonar, prófessors, og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirst. Og ég var staddur í minni síðustu ræðu þar sem að þeir höfðu verið að fjalla hugsanlega bótakröfur
og sögðu, með leyfi forseta: „Hvað sem því líður hefur vafi stjórnskipulegt gildi innleiðingar þriðja orkupakkans í för með sér réttaróvissu sem ekki verður við unað.“ Þannig komast þeir að orði. Hefði í för með sér réttaróvissu sem ekki yrði við unað. Álit þeirra félaga er þannig í rauninni skýrt að þeir telji verulegan vafa leika á því hvort framsal ákvörðunarvalds til ESA samkvæmt 8. grein reglugerðar nr. 713 rúmist innan stjórnarskrár lýðveldisins Íslands. Og þetta álit þeirra er að finna á blaðsíðu 36. En undir lok álitsgerðar sinnar á síðustu blaðsíðunni, á blaðsíðu 43, benda þeir svo á í lokin, svona eins og til að rétta minnast á það, að það er hugsanlega möguleg lausn í málinu, eins og þeir orða það, möguleg lausn. Hún er að finna á blaðsíðu 43, 7,5 lína, með leyfi forseta: „Möguleg lausn gæti falist í því að þriðji orkupakkinn verði innleiddur í íslenskan rétt en með lagalegum fyrirvara að ákvæði hans grunnvirki við landamæri, til dæmis 8. grein reglugerðar 713/2009, öðlist ekki gildi enda slíkum grunnvirkjum ekki að fara fyrir hér á landi. Grunnforsenda þessara lausnar væri þá sú að þriðji orkupakkinn leggi ekki skyldur á Ísland til að koma á fót grunnvirkjum yfir landamæri, heldur sé ákvörðun það alfarið á forræði Íslands.“ Og síðan segja þeir, með leyfi forseta: „Ef Ísland tæki ákvörðun að leggja grunnvirki við landamæri, yrðu ákvæði þriðja orkupakkans grunnvirki tekin að nýju til skoðunar og þá meðal annars með tilliti til þess hvort þau samrýmast stjórnarskránni. Þessi lausn er þó ekki gallalaus.“ Og ég er bara alveg sammála þessum ágætu lögfræðingum það að þessi lausn er auðvitað ekki gallalaus. Það gefur augaleið bara þessi síðasta setning að það ætti að skoða ákvæði þriðja orkupakkans ef hingað yrði lagður sæstrengur. Og hver á að skoða ákvæði þriðja orkupakkans ef menn taki ákvörðun að leggja hingað sæstreng? Hver á að skoða hann? Ætlum við að skoða hann? Þetta eru reglur sem gilda á öllu evrópska efnahagssvæðinu ef það til kemur. Ætlum við að fara að endurskoða það? Hvað er verið að meina með þessu? Ég átta mig bara alls ekki á þessu. En þeir segja að hún sé ekki gallalaus, þannig að ég átta mig á því að þetta er ekki fullkomið. Ýmislegt annað má finna að þessari mögulegu lausn og við höfum nefnt þennan lagalega fyrirvara til dæmis. Þar er sagt að 8. greinin öðlist ekki gildi. Hvernig getur 8. grein ekki öðlast gildi, frú forseti, ef hún er innleidd í íslenska rétt? Hvernig getur hún ekki öðlast gildi? Hvernig? Í ósköpum. Þú innleiðir eitthvað, 8. grein þar á meðal, og svo segja menn hún öðlast ekki gildi. Þetta er bara langt frá minn skilning, frú forseti. Hvar eru fyrirmælin efni lagalega fyrirvarans? Hvar er fyrirmælin efnið? Hvers efnis á þetta að vera? Eða hvar hann skyldi settur? Hvar er að finna fyrirmælum efni og form lagalega fyrirvarans? Efni og form. Í hvaða formi, hvers efnis? Hvar og hvernig verður hann úr garði gerður? Hvar er lögfræðileg álitsgerð það hvar hann á að vera og hvers efnis hann á að vera? Hvar er lögfræðileg álitsgerð það? Átti þetta að vera reglugerð á ráðuneytinu? Var það meiningin? Hvar kemur það fram? Átti þetta að vera breyting í raforkulögum? Hvar kemur það fram? Er búið að rannsaka þá leið? Hvort það standist? Það eru mörg álitaefni hér sem er ósvarað. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna
og ég vil þakka honum fyrir að hversu ötull hann hefur verið við það að greina þennan lögfræðilega þátt þessa máls sem auðvitað skiptir verulegu máli og sérstaklega hvað varðar þessa fyrirvara sem ríkisstjórnin hefur sett einhliða, þar að segja ekki í samræmi eða samráði við hinn samningsaðilann sem jú Evrópusambandið og sem náttúrulega óvenjulegt ef maður svona bara setur þetta í samhengi við svona almenna samningagerð að þá það jú svona meginregla samningaréttar að báðir aðilar séu tiltölulega sáttir við samninginn og hafi sínar væntingar og hagsmuni af samningnum svona á jafnræðisgrundvelli. Þannig eru svona samningar, ef að segja, svona grundvallarþáttur þeirra að báðir aðilar uni vel við. En í þessu tilfelli þá hér ágreiningur að því leytinu til að við viljum ekki undirgangast þessa raforkutilskipun öðruvísi en að setja einhverja fyrirvara og sem að koma væntanlega eða álitamál hvort það kemur til með að halda. Ég persónulega og við í Miðflokknum teljum að það sé afar hæpið að þeir haldi. En mig langaði að spyrja hv. þingmann að því hvort að hann þekki það í sínu fyrra starfi sem sýslumaður til fjölda ára að það sé að stjórnvöld sé að velja leið sem ekki besta leiðin í svo veigamiklu máli sem þessu. Þekkir að dæmi þess? Forseti vill minna hv. þingmenn á að virða tímamörkin. En þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, nei, ég man það nú ekki svona. Ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórðarsyni fyrir hans spurningu. Ég man það nú ekki svona í augnablikinu hvort að ég kunni dæmi það. Hins vegar, þegar verið að tala þennan lagalega fyrirvara, þá það grundvallarspurningin. Það grundvallarspurningin, ef menn setja lagalega fyrirvara, hver sem hann og hvar sem hann og hvernig sem hann hljóðar. Og þá kemur alltaf upp spurningin, hvert gildi hans þjóðréttarlega? Bindur hann okkur eða bindur hann okkur ekki? Þá meina ég, mun hann halda gagnvart viðsemjendum okkar í Evrópska efnahagssvæðinu? Mun hann halda? Eitthvað hald í honum? Hvernig geti reynt á hann? Það er grundvallarspurning. Ef til kemur. Lítum á álitsgerð þeirra félaga, Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Friðrikssonar Hirts. Maður búinn að segja þessi nöfn svo oft að þetta hljóðar nú svona. En þeir segja á blaðsíðu 34 og 35 í sinni álitsgerð, margumtalaðri, þeir segja, hvernig geti reynt á þetta? Innleiðingi gæti þá leitt til þess, frú forseti, að fyrirtæki sem fer fram á að leggja hingað sæstreng og yrði hafnað á Orkustofnun gæti snúið sér til ESA með kæru sem gæti endað sem samningsbrotamál gegn Íslandi. Þetta er þeirra álit. Og svo segja þeir að þessi lausn sé ekki gallalaus. Er það þessi galli að við fáum okkur málaferli ef einhver vill leggja hingað sæstreng? Þetta er bara sér 34 til 35 ef einhver hefur mistað því. Þetta er bara berum orðum í álitsgerð þeirra. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Já, þarna nefnilega á ferðinni mikil óvissa. Og ég hjó eftir því í dag að hér undir liðnum óundirbúnar fyrirspurnir að hæstv. forsætisráðherra sagði að hún vonaðist til þess að hingað yrði ekki lagður sæstrengur. Mér finnst þetta benda til þess að forsætisráðherra gerir sér fyllilega grein fyrir því að
það er mikil óvissa í aðferðafræði ríkisstjórnarinnar. Það er að segja, hæstv. Forsætisráðherra hefði getað tryggt þetta með þeim hætti að hún þyrfti ekki einu sinni að hafa áhyggjur af því að hingað kæmi sæstrengur með því að fara þessa lögformlegu leið sem er sameiginlega EES-nefndin og fá þá varanlega undanþágu. Þá þarf ekkert að vonast eftir því að hér verði lagður sæstrengur. Það verði ekki lagður sæstrengur vegna þess að við erum búin að tryggja okkur fyrir því með þessari lögformlegu leið að það mun ekki gerast vegna þess að við erum ekki þá undir þessu regluverki þriðja orkupakka sem virkjast við það að leggja hingað sæstreng. Þannig að ég er alveg hjartanlega sammála hv. þingmanni með það að þessi partur álitsgerðarinnar er mjög mikilvægur og náttúrulega eiga að vera skilaboð til stjórnvalda það að þessa leið, hún felur í sér svo mikla óvissu, það hefði aldrei átt að velja hana. En það gera stjórnvöld, þau velja leið sem er ekki besta leiðin og taka þar alveg með því mikla áhættu. Þá svarar andsvari síðari sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Ég verð, eftir því sem ég les gögnin betur, og verði alltaf, hv. þingmaður, verður mér alltaf ljóst, betur og betur, í hvers slags óvissuferð við erum að halda. Og stjórnarliðar eru að halda í þessa óvissuferð sem enginn í raun veit hvar endar. Það er ekki búið að rannsaka þessa leið. Hún er bara í lok álitsgerðarinnar sem svona uppástunga rétt í lokin. Hún er ekkert verið rannsökuð. Og varðandi þetta samningsbrotamál sem ég var að nefna hérna áðan, sem er hugsanlegt að upp kæmi hér ef einhver vildi leggja sæstreng og fara í samningsbrotamáli við Ísland ef hann fengi höfnun á því og við gætum orðið bótaskyld og þeir getur farið til ESA með slíkt mál og það segja þessi lögfræðilegu ráðgjafar ríkisstjórnar að í slíku máli, þeirra orðalag, að í slíku máli gæti staða Íslands verið erfið. Slíkt mál gæti reynst Íslandi erfitt. Er þetta þessi galli, margumtalaði galli á þessari leið, frú forseti? Er hann þarna fundinn? Að við erum að bjóða hættunni heim á að verði höfða samningsbrotamál á hendur Íslandi og við erum kannski dæmd til að punga út milljónatugum eða milljónahundruðum vegna þess að menn ekki með opin augu hér á Alþingi Íslendinga. Skoða ekki málið nógu vel, hlusta ekki á þá sem er að benda á þetta. Lögfræðilegir ráðunautar, ríkisstjórnirnar sjálfar er að benda á þetta. Við komum hér upp á okkar vanmætti og lesum mörg hundruð blaðsíðna gögn og sjáum þetta smá saman og þetta er að koma í ljós núna, hér, frammi fyrir alþjóð. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, svona eiginlega í rökréttu framhaldi af þessu sem að hér var sagt, að þá er það þannig að einn af þeim mörgu sérfræðingum sem hefur úttalað sig þetta mál og er ekki ánægður með framgöngu meirihlutans á Alþingi í málinu er Eyjólfur Ármannsson lögfræðingur. Og hann hefur einmitt sagt hér á blaðsíðu 2 með leyfi forseta: virðist við eiga að innleiða í íslenska rétt mikilvæga þjóðréttarlega skuldbindingu varðandi helstu náttúruauðlind Íslands með reglugerð, en endurskoða síðar ef sæstrengur verður lagður. Lagagrundvöll þeirrar reglugerðar og jafnframt að skoða þá hvort innleiðingin samræmist stjórnarskrá Íslands. Og hann segir: augljóst er að stjórnvöld eru sjálf í vafa bæði lagagrundvöll, fyrirhugaðar eigin innleiðingar, þjóðréttarskuldbindingar
og hvort hún samræmist stjórnarskrá. Sem sagt, þessi ágæti maður, hann vill meina það að stjórnvöld séu bara ekkert með það á hreinu hvort að þeirra eigin gjörðir samræmist stjórnarskrá og sem sagt hvort hún hafi lagagrundvöll. Og nú spyr ég hv. þingmann sem menntaður, hvað kallar maður það þegar yfirvald í þessu tilfelli eða landsstjórn ákveður að innleiða ákveðna gerð án þess að vera viss að hún standist stjórnarskrá og án þess að vera viss að hún hafi lagagrundvöll? Er ekki til lögfræðilegt heiti yfir svona hegðan? Þá svarar andsvari hv. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir hans spurningu og hans tilvitnun í þann ágæta lögfræðing Eyjólf Ármannsson sem sendi hér inn til utanríkismálanefndar og atvinnuveganefndar ítarlegar umsagnir um þetta mál, bæði þetta mál, þessa þingsályktunartillögu sem hér liggur fyrir og líka hin frumvörpin, lagafrumvarpið og þingsályktunartillögur sem er í atvinnuveganefnd. Og ég hef nú rennt yfir þessar umsagnir þessa lögfræðings og þykir mikið til koma. Hann bendir þarna á ýmsa kanta málsins sem varpa ljós á það frá ýmsum hornum og ég veit til þess að hann býr í Noregi þannig að hann horfir á þetta kannski svona annar staðar frá og það er alltaf gott að fá sjónarmið á málin frá mörgum áttum, vildi ég sagt hafa. En að menn innleiði eitthvað, ég hef nú þá trú, hv. þingmaður, að svona gerist nú kannski ekki vitandi vits alfarið, alls ekki. Ég er nú búinn að lýsa því mínum fyrri ræðum að ég sé þetta fyrir mér að ég vissi til þess að það var mikil andstaða við innleiðingu þessa orkuregluverks hér fyrir bara nokkrum mánuðum innan stjórnarflokkanna en síðan birtist þessi lagalegi fyrirvari að það væri bara snjallt að innleiða þetta með lagalegum fyrirvara að þá virtist öll andstaða fjara út. Hún hvarf eins og dögg fyrir sólu. Ég hef lýst því hér hvernig það gerðist og ég held bara hreinlega auðvitað er það þannig að það er ekki allir að kynna sér málin svona til hlítar eins og einhverjir hafa gert og við erum eitthvað konur áleiðis með en kannski ekki nóg ennþá en hinir fylgja náttúrulega bara lestinni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er með þetta sem maður hefur nú velt fyrir sér töluvert lengi og mikið. Hvað varð til þess að allir þessi þingmenn sem sögðust hafa fengið kalda fætur fyrst í stað, hvað varð til þess að þeir sneru svona gjörsamlega við blaðinu? Og nú held ég að við séum búin að leiða það fram hér í þó nokkru máli að þessi svokölluðu lagalegu fyrirvarar, þeir eru ekki túkall virði. Og þegar það er búið að leiða það fram eins og við erum búin að gera hér, og ennþá sitja sérstaklega þessir þingmenn sem voru í vafa en eru sannfærðir núna að þeir get ekki snúið tilbaka að því virðist. Þeir get ekki sæst á það að þau rök og þau gögn sem við höfum verið að færa hér fram og fara yfir, að þau verðast ekki nægja til þess að þeir hvernig orða það, sjái að sér og sjái sem sagt að þeir hafa verið annaðhvort blekktir eða tældir til þess að styðja þetta mál án þess að vera vissir að það stæðist lög stjórnarskrá landsins. Og við erum nú búin að benda á það hér nokkrum sinnum að við höfum náttúrulega öll unnið eið að þessari sömu stjórnarskrá og þess vegna hlýtur maður að vera mjög hugsi yfir því að ef að stjórnvöld sem slík, þar að segja ríkisstjórnin og stjórnarmeirihlutinn,
eru reiðubúin í þennan leiðangur að fara í leiðangur sem þau eru ekki viss að standist hvorki lög né stjórnarskrá, hafi lagalegum grundvelli að standist stjórnarskrá. Og þá veltir maður því fyrir sér, á hvaða vegferð er þessi meirihluti, á hvaða vegferð eru þessi þingmenn sem létu hafa sig í það að sem sagt skipta um skoðun og leggjast á árarnar með þessu máli. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurningarnar og hugleiðingarnar. Hann fjallar það hvað var til þess að þingmenn sem höfðu miklar efasemdir innleiðingu orkutilskipunar Evrópusambandsins sem við erum að fjalla hér andstaða virtist gufa upp og af hverju þeir snerust og sem voru í vafa. Ég vil nú trúa því, hv. þingmaður, að það sé nú alltaf hægt að kynna sér málin betur og komast og breyta skoðun eða þó þú breytir ekki skoðun, allavega getur þú tekið það ákvörðun að þú viljir íhuga þetta eins og við erum að benda á að fresta málinu þó kannski snúist nú ekki 180 gráður. Þá er hægt að segja við sjálfan sig að það er nú meira í þessu heldur en ég hélt og ég er nú tilbúin að fresta þessu eitthvað sinn og skoða þetta betur og fá einhverja ráðgjöf, álitsgerðir það sem út af stendur og bent hefur verið á, sem er fjölmargt sem er komið hér fram. Og það eru þetta frumskilyrði í svona mikilvægu máli eins og þetta hér sem varðar auðvitað eina helstu auðlind, auðsuppsprettu þjóðarinnar sem eru fallvötnin og orkan sem við frá þeim getum nýtt okkur. Og þetta varðar framtíð óborinna kynslóða Íslendinga og þess þá heldur að taka sér tími í þetta og íhuga þetta og ef menn er í einhverjum vafa þá er nú betra að taka sér smá hlé og skoða málið gaumgæfilega áður en menn taka mjög afdrifaríkar ákvarðanir. Og ég ber þá von í brjósti að menn séu nú opnir og hlusti á umræðurnar og kynni sér nýtt sem kemur fram í málinu. Ég ber nú von til þess. Þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, svo ég haldi nú aðeins áfram að spinna þennan þráð sem að hér var sleginn að þá er það náttúrulega þannig að manni finnst svo afdrifaríkt að taka ákvarðanir sem að menn eiga vita og mega vita að sé ekki hægt að taka til baka. Nú held ég að klukkan sé röng, herra forseti, og sem ekki er hægt að taka til baka og þess vegna hefði maður haldið að menn vildu vera algjörlega vissir. En eins og allir vita þá er það þannig að það er viss ótti virðist vera í gangi hjá stjórnarliðinu að beita 102. greininni. Og það vill þannig til að ég er hérna með tilvitnun í mastersritgerð í lögum eftir Ara Hólm Ketilsson. Það er hérna stutt tilvitnun þar sem hann er einmitt að tala beitingu 102. greinar og það kann að vera að þessi upptalning sé þess valdandi hvað menn eru með kaldar lappir í því máli. Og það segir hér með leyfi forseta: Tvisvar hefur það gerst að framkvæmdastjórn ESB hefur beitt 4. málsgrein 102. greinar þegar EFTA-ríkin höfðu ekki tekið upp gerðir í samninginn. Annars vegar vegna tilskipunar 2001/98/EB ráðstafanir gegn því að fjármálakerfið sé notað til peningaþvættis og hins vegar vegna tilskipunar 2004/38/EB rétt borgara sambandsins og aðstandenda þeirra til frjálsrar farar og dvalar á yfirráðasvæði aðildarríkjanna. Í 4. til 6. málsgrein 102. greinar er ferlinu lýst. 4. málsgrein 102. greinar segir: ef ekki er unnt að komast að samkomulagi breytingar á viðaukum samningsins skal sameiginlega EES-nefndin
kanna alla þá möguleika sem í boði eru til að tryggja áframhaldandi góða framkvæmd samningsins og taka nauðsynlegar ákvarðanir þar að lútandi. Taka verður slíka ákvörðun eigi síðar en við lok 6 mánaða tímabils. Hafi nefndin hins vegar ekki komist að neinni niðurstöðu innan frestins sem lýst er í 4. málsgrein notast samningsaðilar við reglu 5. málsgreinar 102. greinar. Þá skal litið svo á að framkvæmd viðkomandi viðauka samningsins sé frestað tímabundið nema sameiginlega EES-nefndin ákveði annað. Slíkur frestur tekur gildi 6 mánuðum eftir að tímafrestinum í 4. málsgrein er lokið, þó ekki fyrr en viðkomandi gerð kemur til framkvæmda innan ESB. Vinna skal áfram að lausn málsins til þess að aflétta frestuninni við fyrsta tækifæri. Aðilum er þrátt fyrir þetta skylt samkvæmt 7. málsgrein 102. greinar að ræða saman þær afleiðingar sem slík frestun hefur í för með sér innan sameiginlegu EES-nefndarinnar og koma sér saman hvaða breytingar sem nauðsynlegt ráðast í vegna frestunarinnar. Er það í höndum sameiginlegu EES-nefndarinnar að meta það til hvaða viðauka samningsins sem nýja löggjöf tekur til, samanber 2. málsgrein 102. grein. Ef 2. og 5. málsgrein eru lesnar samhliða má sjá að ekki er frestað samkvæmt alls viðaukans sem gerðin á við, heldur aðeins þeim hluta hans sem hin nýja löggjöf tekur til. Sameiginlega EES-nefndin leggur yfirleitt ekki mat á gildissvið reglugerðarinnar fyrir en eftir að viðkomandi gerð hefur verið samþykkt innan ESB. Alls óvíst er að samningsaðilar muni geta sammælst að fresta framkvæmd ákveðins hluta samningsins. Komi til frestunar á hluta samningsins er það ekki þannig að það sé látið kyrrt liggja. 5. málsgrein 102. greinar segir að aðilar skuli leitast við að koma á samkomulagi lausn sem hætti geta sætt sig við. Hvað felur slík frestun þá í sér? Í 7. málsgrein 102. greinar kemur fram að réttindi og skyldur sem einstaklingar og aðilar í atvinnurekstri hafa áunnið sér haldast þrátt fyrir frestun samningsins. Er það til þess að tryggja að ekki verði til ný réttindi byggð á þeim hluta samningsins sem hefur verið frestað. Ljóst er að með frestun og framkvæmd EES-samningsins að hluta til verði í gildi mismunandi reglur innan EES-svæðisins. Þær reglur sem myndu gilda innan ESB væri ekki gildar innan EFTA-ríkjanna og öfugt. Myndi sú staða brjóta gegn 1. grein EES-samningsins og því ljóst að aðilar samningsins myndu gera allt sem í þeirra valdi standur til þess að ekki komi til frestunar og framkvæmd samningsins. Ljóst er að hagsmunir samningsaðila eru þeir að ekki komi til frestunar og framkvæmd samningsins. Ólíklegt er því að til þess komi má benda á áðurnefnd dæmi þar sem framkvæmdastjórn ESB hóf ferli til frestunar á framkvæmd samningsins en fylgdi því ekki eftir, svo ekki kom til þess að fresta þyrfti framkvæmd EES-samningsins. ESB beitti EFTA-ríki þannig þrýstingi til að taka viðkomandi gerðir upp í EES-samninginn með því að hóta að fresta framkvæmd hans. Hagsmunir ESB voru þó þeir að ekki kæmu til frestunar svo uppgefnir tímafrestir hefðu verið liðnir. Sýnir þetta því að aðilar samningsins eru tilbúnir að ganga ansi langt áður en til þess kemur að fresta framkvæmd samningsins sem það tryggir ekki hagsmuni þeirra. Hins vegar má velta upp þeirri spurningu hvort þessar reglur séu heppilegar í núverandi mynd. Ef tilgangur þeirra er sá að halda aðilum við samningaborðið þá hafa það náð því sem þeim hefur verið beitt. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, þakka þingmannum fyrir þennan mikla og hraða lestur. Þetta var býsna hratt farið yfir stórt mál. Nú kann að vera að þingmann hafi rétt fyrir sér að þetta hafi haft einhver áhrif en það breytir því þó ekki að inn í samningin eru skrifaðar ákveðnar leikreglur og þær leikreglur gera ráð fyrir að þær séu nýttar. Þær eru ekki bara þar upp á pund. Þannig virka nú ekki svona samningar. Það er hins vegar, hvernig var það? Það er svona, er kannski betri lausn að þó að þetta sé svona rétta lögfræðilega leið er að vísa þessu máli aftur til EES-nefndarinnar. Það er mögulega betri lausn að viðurkenna bara hreinlega fyrir aðilunum við borðið að þetta máli er ekki að fá það fylgi og hilli sem að menn áttu von á þjóðþinginu og síst út í samfélaginu sem er nú ekki síður mikilvægt, að það sé rétt að rannsaka það og skoða það betur. Og þá veltir maður fyrir sig hvort að það sé ekki hagsmunir einmitt Evrópusambandsins að veita, sé ekki óendanlega en mjög langan frest til þess að taka þetta upp og
og ekki síst í ljósi þess að þeirra vagn heldur áfram eftir teinunum, því að nú erum við komið með þennan fjórða orkupakka eins og hefur verið minnst á hér nokkrum sinnum, að það er að mínu viti ætti að vera tækifæri til þess að skoða málin nánar. Það eru komnar fram nýjar upplýsingar, eitt stykki fjórði orkupakkin, það er líka þessar upplýsingar komið í dag varðandi þessa fjárfesta í Bretlandi. Þannig að ég spyr hv. þingmann, er ekki í ráði rauninni að hægja aðeins á þessu og skoða alla hliðar þessa máls? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, niðurlag þessa langa lesturs sem ég fór allt og hratt með hérna vegna þess að tíminn er mjög naumt skammtaður hér og til dæmis erum mér núna skammtaðar 11 sekúndur. En að hann segir hér í lokin, þessi ágæti maður, hann segir, með leyfi forseta, hins vegar má spyrja sig hvort heppilegt sé að vera með reglum frestun á framkvæmd samningsins. Er hún til þess eins að fæla samningsaðila frá því að neita upptöku gerðar í samninginn? Og þarna erum við kannski komin að merk málsins að stjórnarliðar hafa hugsanlega lesið þessa lýsingu, orðið skítrættir og þora þess vegna ekki að taka séns á því að senda þessa gerð hafninni og senda hana til EES-nefndarinnar sameiginlegu eins og þeim hefur verið ráðlegt á líklega 3 mismunandi aðilum. Og ég velti því fyrir mér að því ég á lengi búin að vera að velta þessu máli svo sem upp hvað það væri sem fældi menn svona frá því að nýta hana sjálfstæða rétt vegna þess að EES-samningurinn, hann er jú heilmargar greinar og þá segir maður, býtu, af hverju ætlum við ekki að fara eftir þessari grein? 102. greininni. Af hverju ætlum við bara að segja, já, hún hefur aldrei verið notuð og við þorum þetta ekki og eitthvað svona, að því hún er hana. Og henni var ætlað að vera notuð ef ágreiningur rísi. Þannig að maður skilur þetta ekki alveg og því að þetta er hvað ég segja, þeir flokkar sem standa að þessari stjórn hafa svo sem verið þekktir að kjarkleysi áður í svona vandasömum málum, sérstaklega sem varða útlendinga. Það er eins og menn bara fá í hnén þegar þeir heyra útlensku tala það. Þannig að kannski er, eins og ég segi, kannski er þessi uppskrift hér sem ég las hér áðan, allt og rætt, kannski er hún ein ástæða þess að menn leggi ekki í þennan leiðangur að gera það sem að við segjum er rétt og sem er skylt og sem er leyfilegt. En það er eins og menn svona bresti kjarkinn og þeir þora ekki að fara alla leið þegar þeir kannski sjá lýsingu sem það segja. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, það er svolítið sérstakt að hafa nokkrar leiðir í rauninni til þess að ná einhvers konar betra niðurlagi eða sátt þetta mál en engin vilji virðist vera til þess. Það sem ég hef hins vegar mestar áhyggjur af og langar kannski fyrir hv. þingmann að velta því fyrir sér líka er það að við virðumst vera á þeim vagni núna í þeim leiðangri að reyna að klára þetta mál eins og þingmaður lýsti í rauninni sama hvað á dynur. Burt sér frá því að allar þær ákvarðanir sem nú verða teknar munu fylgja okkur inn í næsta áfanga í þessu ferli öllu saman. Alveg eins og það sem samþykkt var í öðrum áfanga, orkupakka 2 eða annarri raforkutilskipuninni, er að fylgja okkur núna inn í orkupakka 3. Þetta er samfella sem miðar bara einu. Og það er þessi samfella sem við verðum að horfa á sem eina heild. Þess vegna er mikilvægt að menn horfi ekki til þess á samninginn Evrópska efnahagssvæðið sem einhvern svona hlaðborð af greinum sem mann getur bara tekið út úr. Þetta er ein samfella þessi samningur og það eru greinar í honum sem eru lítið notaðar eða mikið notaðar eða hvernig það er. Og þess vegna verður að horfa á þetta mál alveg eins að mínu viti. Þetta er ein samfella allir þessi orkupakkar og við getum ekki tekið þar út einn pakka og sagt þegar við erum búin að innleiða obbann allan aðeins að við erum hætt við þennan.
getum ekki gert það. Við viljum ekki taka þetta upp, þetta voru mistök, eða það var komin í orkupakka 4 eða 5 eða hvað verður margir sagt, heyrðu, nú ætlum við ekki innleiða meir. Þá erum við komin á endanum á pulsunni sem við búið að vera að láta okkur býta af allan tíma. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég man það þegar ég var nýkominn inn á þing, óþolinmóður, ungur þingmaður eins og kallað er, á besta aldri, að þá einmitt rakið hornin í þennan annan pakka sem við höfðum þá ekki fyrir löngu samþykkt og var komin inn í íslenska rétt, með þeim afleiðingum að við þurftum að skipta upp, við þurftum ekki, en við skiptum upp orkufyrirtækjunum okkar af því við vorum kaþólskari heldur en páfinn. Hefðum ekki þurft að gera þetta eins og við gerðum það samt. Og ég man eftir því að ég talaði við mér eldri og reyndari menn í þessu fagi og sagði, hversu í óskopunum segjum við þessu bara ekki upp? Við gerðum þarna mistök, við tókum þetta allt og alvarlega, skiptum upp fyrirtækjum sem við hefðum ekki þurft að gera, hækkuðum hér orkuverð til almennings segir, og ekki bara orkuverð, heldur bara ef við tókum saman orkuverð og flutning, að þá vorum við að tala að við lögðum byrðar ofan á heimili og fyrirtæki í landinu. Og ég sagði, þetta er tómt bull, hættum við þetta. Og mér var sagt, heyrðu góði minn, þetta er nú bara ekki alveg svona sko. Það er búið að taka upp þessu gerð. Ef þú ætlar að losna þar henni, þá ætlar að segja upp EES-samningnum í heild. Nú er þetta hér, 3. orkupakkinn, og ég vitna svolítið í aldraðan lögspeking sem að ég hitt daginn, og hann sagði, það skiptir ekki máli hvort við höfum gert einhver mistök í fortíðinni, meðal annars það að innleiða númer 1, innleiða númer 2, eins og við gerðum. Það er komin tími til að stíga niður fæti. Og hann sagði, það skiptir heldur engu máli hvort það hefði verið hægt að halda betur á þessu máli einhvern tímann áður. Það skiptir heldur ekki máli. Við getum enn sent þetta til þessari sameiginlegu EES-nefndar, fengið þá niðurstöðu sem hægt með samningum og innleitt þetta síðan með alvöru fyrirvörum frá ESB sem verður ekki ágreiningur Og þá getum við innleitt þennan orkupakka eins og við höfum innleitt allar aðrar gerðir sem hafa komið frá ESB en bara á okkar forsendum með samkomulagi að hann haldi tryggilega. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Mig langar að vitna hér aðeins í eina umsögnunum þingsályktunartillöguna sem að finna hér er ég með bók sem er innbundin allar umsagnir við tillöguna og til gamans má geta þess að ég heyrði það nú í útvarpi að ég hafi stigið í pontu með einhverja gamla skruddu og það er þessi bók hér. Þannig að þið sjáum nú hvernig fréttaflutningurinn er nú svona misjafn af þessum ræðuhöldum sem eru hér í þinginu. Þetta er einfaldlega mjög mikilvæg bók. Þetta eru allar umsagnir við þingsályktunartillöguna. En þetta er hér umsögn Jóns Baldvins Hannibalssonar, fyrrverandi utanríkisráðherra, sem er nú oft á tíðum nefndur faðir EES-samningsins og einn af okkar helstu sérfræðingum hvað hann varðar. Hann segir hér, hann spyr mun höfnun á lögleiðingu 3. orkupakkas hér á landi setja EES-samningin í uppnám. Hann segir svo áfram með leyfi forseta, svarið við þessari spurningu er ótvírætt nei. Og síðan talar hann réttinn til þess að hafna þessari innleiðingu og fara þá fyrir sameiginlegu EES-nefndina. Þessi ótvíræði réttur aðildarríkja EES-samningsins til þess að hafna innleiðingu löggjafar út frá eigin þjóðarhagsmunum án viðurlaga var frá upphafi ein megin röksemdin fyrir því að valdaframsal samkvæmt samningnum væri innan marka þess sem samrýmdist óbreyttri stjórnarskrá. Það er að segja, ef einhver er vafinn, þá getum við alltaf hafnað. Mér langar svona að heyra það frá háttvirtum þingmanni í þessu samhengi að
Finnst hv. þingmanni það ekki einkennilegt að skuli ekki vera að hlusta til dæmis á fyrrverandi utanríkisráðherra sem eiginlega er nefndur faðir samningsins og ætti þekkja þetta manna best? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ef það eitthvað sem að sannar það mál sem við höfum haldið fram við flokksmenn að þetta mál, innleiðing þessa pakka, eigi að vera hafin yfir flokkapólitík, þá það sú staðreynd að menn eins og Jón Baldvin Hannibalsson, Sighvatur Björgvinsson, Ólína Þorvarðardóttir, Tómas Ingi Olrik, Davíð Oddsson, ég geti haldið áfram að telja, alveg úti óendanlega, Ögmundur Jónasson, Hjörleifur Guttormsson, fólk sem hefur hreint ekki sömu lífsskoðanir og hreint ekki sömu stjórnmálaskoðanir, Styrmir Gunnarsson, ég geti haldið svona áfram. Þetta fólk sem hefur fylgst með EES-samningnum frá því að hann var gerður og samþykktur á sínum tíma. Það hefur allt þetta fólk hefur upp í varnaðarorð sem sagt þennan pakka og þá vegferð sem ríkisstjórnin á. Og auðvitað það þannig að menn með reynslu eins og Jón Baldvin Hannibalsson, hv. þingmaður fyrrverandi og hæstv. ráðherra fyrrverandi, sem voru yfir þessu máli á sínu tíma þegar það var tekið upp þar að segja samningurinn sjálfur, að menn skuli ekki hlusta á það sem að þetta fólk hefur fram að færa. Látu nú vera þó að þetta ágæta fólk nýti okkur og segja að við séum bara einhver hópur ráðvilltra einstaklingar sem við vitum ekki hvað við erum að gera og svo framvegis. Látu það nú bara allt líka milli hlutar. En þegar að menn taka ekki mark á fólki með þessa reynslu, með þennan bakgrunn, þá kemur að því sem ég sagði hér áðan að það virðist vera að ásetningurinn að koma þessu máli í gegn, hann svo einbeittur og sterkur að það eins og menn taki ekki rökum. Og það gríðarlega alvarlegt mál þegar menn taki ekki rökum. Og nú það þannig að ekki langar mig, og ég veit að engan hér inni langar að vera í einhverju sporum að geta bent á seinna mér og segja, heyrðu, við sögðum ykkur þetta. Það ekki það sem við erum að vinna með þessu sem við erum að gera hér núna. Við erum að vara við. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og hef keilsögur undir með honum. Með það að það mjög einkennilegt að skuli ekki vera hlustað á þá sem að þekkja vel til málsins og svona hugmyndafræðina á bak við ákvæði eins og grein 102 í samningnum. Nú það þannig að þegar sett eru lög þá fylgja frumvarpinu greinargerðir og greinargerðirnar eru svona hugmyndin á bak við lögin og svo framvegis, við þekkjum þetta og þetta í raun og veru lögskýringargagn ef það menn að mistúlka ákvæði laganna eða einhver ágreiningur túlkun laganna, þá fara menn í greinargerðina og reyna svona að finna það út svona hver vilji löggjafans var í þessum efnum. Og það var nákvæmlega sama má segja með þennan EES-samning okkar að hér má eiginlega raun og veru segja það að sá sem kemur að samningsgerðinni fyrir Íslands hönd og þekkir hana út í gegn eins og þessu tilfelli fyrrverandi utanríkisráðherra Jón Baldvin Hannibalsson, að menn eiga að leggja náttúrulega við hlustir þegar að maður eins og hann lýsir því hver hugmyndin hafi verið á bak við eins og þessa grein 102 sem mjög mikilvæg samningnum og þess vegna spyr maður sjálf á sig eins og hv. þingmaður nefndi réttilega að hvers vegna horfa menn fram hjá þessu öllu saman, hvers vegna þetta keyrt svona áfram og menn vilja ekki fara þá leiðir sem samningurinn sjálfur leggur til. Fyrir því hafa aldrei komið inn haldbær rök og sem auðvitað sáir þá fræjum tortryggni að það sé einhverjir hagsmunir þarna á bak við sem að menn meta meira heldur en í raun og veru þá miklu þjóðhagslegu hagsmunir sem felast í því að fara lögformlegu leiðina.
Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, eitt er það að hlusta ekki á allt þetta fólk sem ég taldi hérna upp áðan og eins og hv. þingmaður benti á, fyrrum utanríkisráðherra Íslands og hv. þingmann Jón Baldvin Hannibalsson. Annað er að hlusta ekki á þjóðina, sem er 62% á móti þessum samningi. Og þegar við leggjum það saman, 62% þjóðarinnar er á móti samningnum. Allir þeir, og ég segi allir þeir, já, ég get allir í Dægiland og segi margir þeir sem komu að þessum samningi vara við þessari málsmeðferð. Margir þeir sem senda inn umsókn, 70% af umsóknum sem voru sendar inn varðandi þetta mál voru neikvæðar. Þar á meðal frá minnstakosti 3 eða 4 lögmönnum. Og það er eins og menn hafi svona handvalið, menn völdu að taka hérna, það var einn lögmaður sem var jákvæðari, annar sem var svona svipað jákvæður og hlusta á hann. Það voru 2 sem voru varkárir mjög og þeir voru það varkárir að þeir voru beðnir að svona bæta aðeins í og hérna á þess að ég ætla nú að fara að gera lítið úr þeirra fræðimannseyri og það er hamrað á því að þeir hafi sagt þetta og hitt sem er þó mjög umdeilt og er búið að færa rök fyrir því bæði hér af okkur sem hér stöndum og fleirum að vissulega völdu þeir eða hefðu valið þann kost að senda þetta til sameiginlegu nefndarinnar. Síðan eru kannski aðrir 2 sem eru eindregnar í því að senda þetta til sameiginlegu nefndarinnar. Á það var ekki hlustað. Ég talaði um þetta við utanríkisráðherra daginn, Eyjólf Ármannsson til dæmis, og það var nánast eins og utanríkisráðherra hæstvirtur vildi bara gera lítið úr þeim manni og sagði að við notuðum álit færustu sérfræðinga. Þar með gerði hann lítið úr þessum ágæta manni sem færir mjög góð rök og ég hef notað hans greinargerð nokkuð mikið og mun halda áfram að nota hana að því ég er ekki næstum búinn að lesa úr henni allt það gagn sem hægt er að fá þar fram. Og þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég sé að klukkan er nú líklega eitthvað að stríða okkur innanferðinni. Gerir ráð fyrir að, já, þetta er betra. Þakka þér fyrir, hæstv. Forseti. Við erum byrjað á því að taka fram að ég er meðvitaður að ég er búinn að lofa ræðum allmarga þætti þessa máls sem að mér hefur ekki enn unnist tími til þess að flytja og þó vil ég fara aðeins út af prógramminu hvað það varðar vegna þess að hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason nefndi hér hlut áðan sem ég held að sé mjög mikilvægt að við tökum fyrir í þessar umræðu. Hlut sem að í rauninni hefði átt að vera partur af skoðun eða nálgun ríkisstjórnarinnar á þessa innleiðingu en hefur verið nefndur mjög takmarkað og það er samspil regluverks Evrópusambandsins. Það er að segja að menn taki tillit til þess að með innleiðingu þessa orkupakka og þess regluverks sem undir hann heyrir leið verið að hafa áhrif á túlkun ýmissa annarra reglna sem að sambandið hefur innleitt nú þegar. Hv. þingmaður Karl Gauti Hjaltason nefndi sérstaklega samspil við samkeppnisreglur og ég held að það sé ekki úr vegi enda höfum við þegar mjög skýrt dæmi það í tilviki kjötmálsins svokallaða hvernig samkeppnisreglur almennt hjá Evrópusambandinu voru notaðar til að túlka reglur allt annan hlut sem að við Íslendingar töldum okkur hafa skýra undanþágu frá. Það er að segja varðaði landbúnaðar og sjávarútvegsmál. Það er orðið tímabært í þessari umræðu að velta aðeins upp
þessum mikilvæga þætti, gríðarlega mikilvæga þætti, því að með innleiðingu þessa þriðja orkupakka þá erum við ekki bara að taka við öllu regluverkinu sem varðar orkumál, heldur má ætla að það regluverk verði sett í samhengi við annað regluverk Evrópusambandsins, ekki hvað síst á sviði samkeppnismála. Nú Evrópuréttur þess eðlis, og við sjáum það af fjölmörgum dómum, að hann mjög markmiðsmiðaður. Það að segja það litið til markmiðana ekki síður en hins formlega lagatexta, reglugerðana sjálfra. Þetta auðvitað eitthvað sem hefur verið rætt í Bandaríkjunum til að mynda, af Hæstarétti Bandaríkjanna árhundruð. Það að segja hvort eigi að vega þyngra, markmiðin með lagasetningunni eða lagana hljóðan. Þetta hins vegar ekki álitaefni í Evrópurétti, þar sem að markmiðin vega jafnan mun þyngra heldur en lagana hljóðan ef að það skarast eitthvað. Við munum eftir þessu úr Icesave-deilunni, þar sem að málflutningur Evrópusambandsins og Breta og Hollendinga snerist að miklu leyti það hver væru meginmarkmiðin með regluverkinu fremur en það sem að stæði í lögunum sjálfum. Því að þau voru skýr og réttur Íslands þar mjög ótvíræður. Sem betur fer féllst EFTA-dómstóllinn á að það bæri að líta til laganna fyrst og fremst, en þetta engu að síður gegnumgangandi í Evrópuregluverkinu að það mjög litið til þeirra meginmarkmiða sem Evrópusambandið setur fram. Og nú trúi ég því varla, herra forseti, að tíminn sé að klárast, því að ég rétt að byrja á inngangi að þessu mikilvæga þætti málsins. En fyrst að mér svona nefnt skammtaður tími, þá vil ég segja það hérna rétt í lokin að þetta atriði sem ég rétt að byrja að fjalla hér enn ein áminning þess að við þurfum að líta á það sem felst í fjórða orkupakkanum, því að það hefur heilmikið skýringargildi varðandi meginmarkmið Evrópusambandsins með þessari innleiðingu þriðja orkupakkans. Og það eru 2 hv. Þingmenn sem óska hafa eftir því að veita andsvar, og fyrstur til þess að veita andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti, ég vil þakka fyrir þessa ágætu ræðu og hlakka til að heyra framhald hennar. Hv. þingmaður talar rauninni svona framvinduna, hvert leiðir þetta okkur, hvernig mun orkumarkaðurinn í þessu tilfelli líta út eftir innleiðingu fjórða orkupakkans og svo framvegis. Nú er það reyndar þannig að við vitum svo sem ekkert nákvæmlega hvar þessi þróun orkumarkaðarins mun enda. Það er enginn búinn að segja við okkur að þeir verða 6 og svo ekki meir, þessi orkupakkar, eða þeir verða hvað margir. Ég geri líka ráð fyrir að þegar Evrópusambandið endurskoða orkustefnu sína eftir einhver ára þá kunni að breytast einhver áherslur og einhver þættir. Þannig að upphafi eða ferli sem við erum búin að vera í síðan við tókum upp fyrstu orkutilskipunina og síðan aðra hvergi lokið. Þess vegna mjög mikilvægt og legg áherslu á það að reyna að sjá heildarmyndina eins mikið og við getum. En það sem mér langar að spyrja þetta þingmann út í, hvort hann í ljósi þess að við þurfum að þetta einsamfelli í rauninni og við þurfum að geta átt okkur hvernig hún lítur út eins mikið og hægt að í fjórða orkupakkanum, í þeim tilkynningum eða því sem kom fram á vefsíðu Evrópusambandsins, kemur meðal annars fram að til þess að ná markmiðum þessara breytinga í fjórða orkupakkanum þá var búið að uppfæra gerð 72/2009
og reglugerð 714/2009. Það er setið ný reglugerð áhættuviðbúnað og auka og breyta hlutverki ACER. Þarna erum við að tala fjórða orkupakkann, en við erum ekki búin að innleiða þetta nú þegar. Við erum að fjalla þessar gerðir núna varðandi þann þriðja. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, eins og hv. þingmaður nefnir réttilega, þá vitum við ekki hvar þetta endar í þeim skilningi að við vitum ekki hversu margir orkupakkarnir verða. En þó höfum við ekki bara vísbendingar, heldur ágætis útlistun á því hvert er stefnt. Og það má nú Evrópusambandið eiga umfram til að mynda ríkisstjórn Íslands, að það er með yfirlýst markmið. Það er með markmið og framtíðarsýn hvert það stefnir. Og auðvitað greinir menn á hvort að sú framtíðarsýn sé æskileg fyrir Evrópu eða ekki. Ég hef efasemdir það, en aðrir kannski síður. En hún er þó til staðar og hún birtist ekki hvað síst í orkumálunum, sem eins og ég hef nefnt hér áður er annað af tveimur jafnvel mikilvægasta framtíðarmarkmið Evrópusambandsins. Það er þessi sýn í orkumálunum. Sérstaklega núna í ljósi þess hversu mikil áhersla er lögð á loftslagsmálin og aukinn aðgang að endurnýjanlegum orkugjöfum. Þess að við getum gert okkur í hugarlund hvað er í vændum. Og svo sjáum við þróunina með til að mynda þeim breytingum sem þingmaður nefndi og þessum fjórða orkupakka, og við sjáum að það er allt til þess fallið að staðfesta það sem að mann hafi grunað, að hvort sem orkupakkarnir verða á endanum 5 eða 6 eða 7 eða 10, að þá miða þeir allir að því að auka miðstýringarvald Evrópusambandsins í orkumálum og þar með talið vald stofnana sambandsins til að knýja á að sú þróun eigi sér stað og í rauninni að verða ofar þjóðríkjunum varðandi þá framkvæmd, það er að segja hafa vald yfir löndunum umfram það sem að ríkisstjórnir hvers lands fyrir sig geta hlutast til Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, Evrópusambandið skilgreinir orku eins og hverja aðra vöru, og hana gilda þá þær reglur sem að gilda almennt vöru. Auðvitað er ákveðin stefna og markmið varðandi orkuna, það er ekki nákvæmlega sama stefna og varðandi einhver aðra vöru, en þetta hefur nákvæmlega sama gildi. Og orka er bara verslunarvara í þessu öllu saman. Og þar er lagt áherslu á það að það sé einhver samkeppni, markaðurinn sé einsleitur og orkustefnan öll miðar að því að allt þetta, tæplega 500, eða hvað er þetta margir Evrópubúar í dag, 500 milljónir, eitthvað slíkt, pluss Ísland, að þessir aðilar búi allir við sama og séu við sama umhverfinu. Það er ósköp skiljanlegt í rauninni þegar þú ert með hvað er 28 ríki í dag eða hvað er mörg orðin sem eru ólík og þú ætlar að láta þetta batteri fúnkera, þá er eðlilegt í sjálfu sér að mann sækist eftir einhverju miðstýringu, en það má ekki ganga yfir fara fram úr öllu velsæmi og orða það bara þannig. Það má ekki vera svo mikið að menn rauninni taki og kippi lýðræðinu sambandi, og það er það sem margir óttast innan Evrópusambandsins. Og við sáum til dæmis daginn að það voru 107 þingmenn á franska þinginu skrifundu mótmæli gegn því að einkavæða ríkisorkufyrirtæki þar að kröfu Evrópusambandsins til þess að út af samkeppnissjónarmiðinu og því öllu saman. Það sem að vekur líka áhuga minn á þessu fjórða orkupakka, svo ég fari nú úr einu í annað, er það að þær gerðir sem er búið að tilkynna að hafa verið uppfærðar eru gerðir sem við höfum að velta fyrir okkur hér í dag, hver eru áhrif á Ísland. Það er búið að uppfæra þær sem við erum að velta fyrir okkur að hafa áhrif í dag.
Og andsvari síðara sinni svarar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, já, mótmæli franskra þingmanna eru mjög áhugaverð í þessu sambandi, en ég myndi þá bæta því við að það er líka áhugavert að sjá viðbrögð frönsku verkalýðshreyfingarinnar við þessari þróun. En þar hafa menn séð ástæðu til þess að mótmæla sérstaklega kröfu Evrópusambandsins að nýting orkuréttinda, í því tilviki held ég vatnsaflsvirkjunar, nýting virkjunarréttindanna skuli fara í útboð. Og þetta er virkjun sem að ríkisorkufyrirtækið hefur frá upphafi rekið, en nú ætlast Evrópusambandið til þess að þessi nýtingarréttur sé boðinn út. Og svo láta menn eins og við séum að fara með tómar fleipur þegar við vekjum athygli á þeirri hættu sem að íslenska fyrirkomulagi orkumála stafar af þriðja orkupakkanum. Og við náttúrulega með algjöra sérstöðu hvað varðar opinbert eignarhald á orkuframleiðslu hér á landi, til viðbótar við sérstöðuna sem felst í því hversu umhverfisvæn íslenska orkan er. En til að bæta við þetta og athugasemd hv. þingmanns myndi ég vilja nefna þær athugasemdir sem að Mervyn King, fyrrverandi seðlabankastjóri Englandsbanka, kom með evruna og samrunaferli sem að tengist henni. Hann benti á að til þess að þessi gjaldmiðill gæti gengið upp þá þyrfti að innleiða pólitíska einingu, það er að segja pólitískt vald þyrfti að þjappast saman á einn stað. Ég er dálítið hræddur að Evrópusambandið líti svo á að það sama eigi við orkumálin, að til þess að þetta kerfi gangi upp þá þurfi að þjappa saman pólitísku valdi í orkumálin. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna og bíð spenntur eftir framhaldinu. Þetta var afskaplega áhugavert sem að hv. þingmaður kom inn á, að horfa á heildarmyndina. Það er það sem skiptir öllu máli í þessu. Og því miður að þá er það svo að ríkisstjórnin og þeir sem styðja þessa tillögu horfa einmitt ekki á heildarmyndina og horfa ekki fram í tímann eins og gera ber. Þjóðir eins og Kína horfa 100 til 200 ár fram í tímann. Hér á Íslandi þá er það tilhneiging til þess, að minnsta kosti hálfu þessara ríkisstjórnar, að horfa ekki fram í tímann. Og ef við horfum á heildarmyndina að þá er hún sú að það er náttúrulega loftslagsváin og það er miklu breytingar sem að hún stöndum frammi fyrir í þeim efnum. Í Evrópu glíma menn við þann vanda að þar er mikið orkunni tilkomið vegna brennslu á jarðefnaeldsneyti og aðstæður í Evrópu eru allt aðrar en hér. Við erum að sjá náttúrulega hvað varðar bara raforkuverði sem slíkt, það er skortur á raforku í Evrópusambandinu. Hér höfum við nóga raforku, hér er verðið stöðugt, það er óstöðugt í Evrópu. Þannig að aðstæðurnar eru allt öðruvísi, en engu að síður er verið að fara þessa vegferð að við séum þáttakendur í þessu. Og maður svona spyr sig, er hættan ekki sú að við sogumstum inn í þetta kerfi sem er óstöðugt og fyrir vikið að þá komum við til með að þurfa að selja okkar orku, hreinu orku, til þess að mæta þessari þörf sem er í Evrópu. Og mér langaði svona kannski að fá það hjá hv. þingmanni í þessu sambandi hvort það sé ekki skammsýni að sjá ekki heildarmyndina nákvæmlega eins og hv. þingmaður var að lýsa.
við hv. þingmann vinsamlegast að virða tímamörk og hjálpa forseta í því að taka svona vægari bjölluljóminn. En þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, hv. þingmaður orðaði það þannig að það væri hætta á við soguðumst inn í ákveðið ferli og ég held að þetta sé akkúrat málið. Í því felst hættan að við sogumst inn í þetta ferli og það getur verið og verður eflaust mjög sterkur sogkraftur, sérstaklega á þessu sviði, vegna mikilvægis orkumála almennt, orka náttúrulega grundvallar atriði í öllum rekstri samfélaga, en einnig vegna þess að loftslagsmálin eru slíkt forgangsverkefni að menn munu ekki leyfa nein undanbrögð þegar að Evrópusambandið telur sig hafa tækifæri til þess að auka aðgang sinn að umhverfisvænni orku og hvergi eins hátt hlutfall af slíkri orkuframleiðslu eins og hér á Íslandi. En varðandi athugasemdir hv. þingmanns það að við gerum ekki nóg af því að horfa fram í tímann hér á landi samanborið við margar aðrar þjóðir, þá held ég að það sé alveg rétt. Hv. þingmaður nefndi líka skort á heildarsýn, en þetta fer saman að mínu mati og helst í hendur. Það skortir bæði langtímasýn og heildarsýn í aðgerðum ríkisstjórnarinnar í þessu máli og raunar í svo mörgu öðru. Ekki aðeins líta menn fram hjá þeim tækifærum sem eru til staðar til að segja fyrir hvert þróunin muni leiða. Nægir að nefna 4. orkupakkann sem að menn hafa stungið undir stól fram að þessu. Heldur bætist það við að það er viljandi reynt að fresta álitaefnum eins og þeirri stóru spurningu hvort að þessi innleiðing yfir höfuð standist stjórnarskrána. En leitast við að fresta því að svara þeirri spurningu. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og einmitt tek undir með honum með það að það er náttúrulega alvarlegur hlutur að ætla að fresta því eins og komið hefur fram til dæmis í máli hæstv. Utanríkisráðherra að það verði bara tekið á þessum stjórnsýslulega þætti, stjórnskipulega þætti þegar við stöndum frammi fyrir sæstrengsmálinu. Ég held einmitt að þarna sé á ferðinni afar varhugaverð nálgun á þessu máli að einmitt svara ekki þessari spurningu hér og nú með þennan stjórnskipulega fyrirvara, það er að segja hvort hann haldi og standi stjórnarskrána. Ég held að þetta séu mjög sérstök vinnubrögð að svona ýta bara vandamálun á undan sér og í trausti þess eins og hæstv. Forsætisráðherra sagði hér í dag að hún vonaðist eftir því að það kæmi enginn sæstrengur. Þetta er svona, þetta minnir mann einhvern veginn á svona, það vantar allan kjark, þetta er svona einhvern veginn svona stjórnvöld eru svona inn í sjálfum sér og þora ekki að stíga þetta skref sem þarf að stíga af djörfung að bara ganga í það mál að fá þessa varanlegu undanþágu. Ég kalla þetta bara, herra forseti, bara kjarkleysi og vera að fresta því að taka á málum sem að þarf að gera í þessu. Þetta mál þarf að fá á hreint. Það er ekki hægt að halda þjóðinni í einhverju svona einhverjum ótta með það að hugsanlega getur það gerst að það komi sæstrengur og þá þurfum við að fara að taka á málinu. Það er bara verið að fresta vandanum, herra forseti, og það er aldrei gott. Það á að ganga strax og hreint til verks og fá bara hreina undanþágu. Það er eina varanlega lausnin sem er skynsamleg í stöðunni.
Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, auðvitað er það eina varanlega lausnin, en þegar maður horfir á vinnubrögð ríkisstjórnarinnar í þessu máli og það hvernig hún nálgast þetta mál yfir höfuð, þá manni nú hugsað til frægrar tilvitnunar í John Lennon sem sagði eitthvað á þá leið að lífið er það sem gerist á meðan út upptekinu að gera önnur plön. En þetta fellur þó ekki alveg að ríkisstjórn Íslands, þyrfti líklega að aðlaga það með því að segja eitthvað á borð við lífið er það sem gerist á meðan þú ert upptekin við að fresta málunum. Og þannig hefur þessi stjórn nálgast málin, jafnvel þegar að fyrir hendi eru upplýsingar hvers er að vænta og fyrir hendi lausn. Lausn sem útlistuð með skýrum hætti í EES-samningnum og ekki sem einhvers konar neyðarheimill, heldur sem atriði sem á að undirstrika það að þessi samningur sé fyrir þjóðir til að vinna saman á jafnréttisgrundvelli og telji einhver á sig hallað eða samningurinn sé ekki að vinna með hagsmunum tiltekinnar þjóðar, þá hafi menn þann kost í stöðunni að fara í þetta sáttaferli svokallaða og leita að lausn sem að hentar öllum. Og það að menn skuli ekki nýta sér þennan möguleika er að mínu mati óskiljanlegt og rifjar auðvitað upp söguna tjakkinn sem að margir þekkja. Ríkisstjórnin virðist bara vera búin að sannfæra sig það að hún er á bíl með sprungið dekk en að bóndinn muni örugglega ekki lána tjakkinn og þess vegna skammast hún út í bóndann sem hún er ekki einu sinni búin að hitta til þess að biðja tjakkinn. Og þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég í þessari ræðu minni hér langar mér svona aðeins að rifja upp hvernig málum var háttað í Evrópu svona frá 9. og 10. áratug síðustu aldar og hver þróunin hefur orðið og á hvaða vegferð Evrópusambandið er í þessum orkumálum. Nú, í þessum 3. orkupakka tilskipun Evrópusambandsins er tekið fram að stjórnvöld einstakra ríkja sem tilheyra innri orkumarkaði Evrópusambandsins er óheimilt að standa í vegi fyrir tengingum milli landa. Evrópusambandið ákvað árið 2007 að leggja aukna áherslu á tengingum milli landa og stofna þess vegna Orkustofnun Evrópusambandsins sem er þessi ACER-stofnun sem hefur verið nefnd hér oftar en einu sinni. Og það er gert með reglugerðum árið 2009 og svo sem kallast 3. orkupakkinn og síðan er skerpt á því með reglugerð sem er hluti af 4. orkupakkanum og frá 2013. En frá sem sagt 9. og 10. áratug síðustu aldar stóð Evrópusambandið frammi fyrir krefjandi verkefnum. Það er þegar að ríki Austur-Evrópu byrjuðu að ganga í ríkjasamband Evrópusambandsins. Og þessi ríki voru meira og minna með alla innviði í rúst og við þekkjum það. Og þar á meðal sín raforkumál, hvort sem það var framleiðsla eða dreifing. En ekkert af þessu átti við Ísland, sem hafi þróað sín raforkumál með miklum ágætum eins og við þekkjum. Allar götur frá 1936 þegar virkjanir við Sogið voru teknar í notkun. En allar raforkutilskipanir Evrópusambandsins tóku því í byrjun
mið af þessum vanþróuðu raforkumörkuðum sem einkum mátti rekja til Austur-Evrópulandanna. En núna, hin síðari ár, hafa færst yfir í fyrirsjáanlegan raforkuskort í Vestur-Evrópu og einkum og sér í lagi vegna kröfunnar vistvæna raforkuframleiðslu sem tengist náttúrulega loftslagsmálunum og aðgerðum gegn þeim. En ekkert af þessum þáttum á við íslenska raforkumarkaðinn, enda hafa þessar tilskipanir aldrei gert neitt fyrir íslenska neytendur, annað en aukið kostnað með aukinni skriffinnsku og kostnað. Og við þekkjum það að raforkuverð hefur hækkað hér við þessar tilskipanir og við erum búin að sýna það hér, Miðflokksmenn, að raforkuverð hækkaði 10% í ákveðnum tilfellum og búin að rekja staðreyndir stjórnarliða þess efnis að raforkuverð hafa ekki hækkað. Og síðan rætt neytendavernd, að hún sé svo mikilvæg, en við erum nú búin að sýna fram á það að það nú nokkurs konar bara gervisamkeppni í þeim efnum og hún hefur sáralitlu skilað fyrir okkur. Hér hefur verið hamrað á því af þingmönnum, bæði stjórnarliðum og þingmönnum sem styðja þetta mál úr öðrum flokkum eins og Samfylkingu og Viðreisn, að neytendaverndin hafi skipt sköpum og hafi verið að lækka rafmagnsreikningana háar fjárhæðir á ári. Þetta bara rangur málflutningur. Neytendasamtökin létu gera tilboð fyrir sína umbjóðendur í þeirri augnamiði að reyna að lækka verulega rafmagnsreikninginn og það var einn aðili sem gerði tilboð og það svaraði ekki kostnaði að færa sig yfir því að lækkunin var svo óveruleg, hún var eitthvað 0,6%. En ég sé það tíminn liðinn, frú forseti, og þarf að ljúka þessu hér í næstu ræðu, vinsamlega að setja mig þá aftur á mælendaskrá. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstu veitir andsvar hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, þetta var afskaplega áhugaverður nýr vinkill á þetta mál. Að fara yfir sögu þessara sameiginlegu eða þessa áhuga Evrópusambandsins á sameiginlegri stefnu í orkumálum. Og höfum í huga að orkumál voru þetta ekki þáttur í EES-samningnum þegar við gerðum hann. Vísu getið stuttlega orkumál í viðauka samningsins í 141. grein viðaukans, ef ég man rétt, og það einmitt verið notað sem rökstuðningur fyrir því að við ættum ekki að vera undir þessa sameiginlegu orkustefnu seld, þó að eitt og annað hafði þetta gerst í millitíðinni, meðal annars með innleiðingu 1. og 2. raforkutilskipunarinnar. En það sem hv. þingmaður rakti hér einmitt góð áminning það að oft á tíðum þróast hlutirnir og færast frá, og markmiðin færast frá því sem að upphaflega var lagt upp með. Til að mynda var þetta Evrópusambandið sjálft stofnað sem stál- og kolabandalag Evrópu 1956, ef ég man rétt. Svoleiðis að það hefur auðvitað breyst í eðli sínu til mikilla muna, en þess vegna þurfum við að líta til markmiðanna eins og þau birtast nú, en þó með þeim fyrirvara og með það í huga að markmiðin geti þróast og breyst, en þá sé þeim mikilvægara að vera ekki á bundin sambandinu, svoleiðis að það geti þá ákveðið í hvaða átt það tekur okkur sem samfélag þegar að markmið þess breytast. Hv. þingmaður sammála mér þetta? Þá
Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, já, ég sammála hv. þingmanni með þetta og þess vegna held ég til dæmis að sem ég vil kalla hræðsluáróður, fullyrðingar það að EES-samningurinn geti verið í hættu ef við förum þessa lögformlegu leið að neita að innleiða þessa tilskipun og fara með máli fyrir sameiginlegu EES-nefndina sem hefur það hlutverk að leysa úr ágreiningi eins og í þessu tilfelli svo við getum fundið lausn sem að báðir aðilar geta unnið við. Að ég held að það komi aldrei til þess að samningurinn verði í hættu vegna þess að samningurinn, EES-samningurinn, ákaflega mikilvægur Evrópusambandinu og kemur til með að verða það enn meir í framtíðinni. Einmitt vegna þess að okkar hreina orka verður dýrmætari og mikilvægari Evrópusambandinu á hverjum degi vegna þess að Evrópusambandið hefur ekki svo greiðan aðgang að hreinni orku og sambandið verður að minnka jarðefnaeldsneytisnotkun og hefur sínar skuldbindingar í loftslagsmálum og þetta einn liður í því. Það að eiga aðgang að hreinni orku og þann aðgang fær Evrópusambandið í gegnum þessa tilskipun og í gegnum EES-samstarfið. Þannig að halda því fram að hér fari allt í uppnám ef við förum fram á einhverja undanþágu rök að mínu mati sem að standast engan veginn og ekkert annað hræðsluáróður af hálfu ríkisstjórnarinnar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Frú forseti, ég er feginn að heyra að hv. þingmaður skuli vera sammála mér þetta. En það var annað í ræðu hv. þingmanns sem að mig langar að spyrja hann sérstaklega út í. Það reyndar atriði sem hefur komið áður til umræðu, en það einmitt ástæðan fyrir því að ég ætla að spyrja út í þetta, af því þetta hefur verið nefnt áður og ég vil vita hver staðan á því núna, en það varðar þróun verðlags. Hv. þingmaður var, held ég mér sé óhætt að segja, fyrstur manna til þess að leiða það fram með staðreyndum á blaði að orkuverð, þar að segja þessari umræðu, að orkuverð hefði hækkað til mikilla muna á Íslandi með fyrri raforkutilskipunum Evrópusambandsins, innleiðingu þeirra. Og það má reyndar geta þess í því samhengi að það hafði verið spáð fyrir þessa hækkun þegar að innleiðing átti sér stað 2002 og meðal þeirra 2023, meðal þeirra sem vöruðu við þessu eindregið var Björn Bjarnason, þáverandi þingmaður Sjálfstæðisflokksins og raunar aðrir þingmenn flokksins og fleiri flokka. En þegar að hv. þingmaður benti á tölur þessu til staðfestingar að þetta hefði orðið raunin, þá var hann sakaður að fara með rangt mál. Hann var sakaður að halda uppi rangfærslum og leitast við að blekkja fólk. Nú spyr ég hv. þingmann, hefur hann fengið leiðréttingu frá stjórnarliðum? Hefur hann fengið jafnvel afsökunarbeiðni vegna framgöngu þeirra að saka hv. þingmann ósannindi í þessu máli? Ég spyr í ljósi þess að hv. þingmaður búinn að sýna fram á þetta með tölum á blaði. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni og svarið við þessu einfalt. Það hefur engin stjórnarliðanna beðið mig afsökunar á því að hafa í upphafi eins og ég lagði út með og gerði grein fyrir mínu máli. Það hefur enginn beðið mér afsökunar. Að ég hafi verið að segja ósatt náttúrulega ámælisvert og þetta bara lýsir málflutningi stjórnarliða hvað þetta varðar.
Það var bæði frammíkall hér í sal og auk þess í útvarpsþætti sem ég átti orðastað við hv. þingmann og formann utanríkismálanefndar að hún sakaði mig að fara með rangt mál þar. Ég er búinn að leiðrétta þetta, ég er búinn að sýna þetta hér fram á þetta með tölum og haldbærum rökum, en það hefur enginn beðið mig afsökunar á því og hafa þeir í raun og veru bara farið undan í flæmingi sem sýnir náttúrulega bara málflutninginn í hnotskurn. Að það hefur reynt að snúa þessu við, að Miðflokksmenn hér fari með rangfærslur og svo framvegis. Þegar upp staðið þá það stjórnarliðarnir sem fara með rangfærslurnar og ekki bara hvað varðar raforkuverðið, heldur einnig líka þætti eins og neytendaverndina, að hún skiptir svo svakalega miklu máli að hér sé hægt að lækka. Ég heyrði einn þingmann sem stuðningsaðili þessa máls, hv. þingmann, halda því fram að það væri hægt að lækka rafmagnsreikninginn allt að 30.000 krónur á ári. Og þetta eru algjörlega staðlausir stafir, algjörlega. Miðað við þetta sem núna í boði, ef þú ferð á þessa síðu þar sem þú getur skipt orkusala, að þá hugsanlegt þú náir kannski 1.000 króna sparnaði á ári. Og það nú allur sparnaðurinn. Þannig að rangfærslurnar eru hrópandi af hálfu stjórnarliða í þessu máli. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, nú að spyrja hv. þingmann aðeins út í framhaldið á taka þess orkuverðsumræðuna áfram og velti því upp við hv. þingmann hvort hann hafi haft eitthvað tækifæri til þess að sjálfur að skoða eða að séð einhverja umfjöllun það hvort að eitthvað í þessum fjórða orkupakka sem er nú komið fram geti mögulega leitt til hækkunar eða ennþá meiri hækkunar raforkuverðs en gera má ráð fyrir að verði af þessum orkupakka 3. Nú höfum við séð að það ákveðin svona skyldur sem leggja á ríki varðandi innviði þegar einkaaðili vill framleiða rafmagn og koma því inn á kerfið og flytja. Og þess vegna eðlilegt að velta fyrir sér hvort að framhald á slíku gæti mögulega orðið með orkupakka 3. Nú veit ég hvort þingmann hefur náð að kynna sér þetta en langar að spyrja með því. Með orkupakka 4 fyrir ekki. Síðan mikilvægt að velta því einnig upp að það er náttúrulega að læra sögunni og öll reynum við það að læra því sem hefur á daga okkar drifið áður, að hver hefur þróunin verið í rauninni varðandi orkuverð til dæmis á markaði, ekki bara á Íslandi, heldur líka í Evrópu. Ekki fyrir svo löngu síðan að þá sáum við meðal annars að íslenska orkufyrirtæki Landsvirkjun ákvað að breyta sinni gjaldskrá til samræmis við raforkuverð í Evrópu og við það hækkuðu öll viðmið og taxtar eða þessi samningar taka nú mið af þessu nýju plönum. Eru líkur á að áframhald verði á raforkuhækkunum og gangi þetta allt eftir? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Orkupakki 4, ég held einmitt að þarna hafi hv. þingmaður komið inn á mjög mikilvægan þátt. Auðvitað þarf að kynna orkupakka 4 í samræmi við orkupakka 3 vegna þess að þetta eins og hv. þingmaður nefndi hér í ræðu sinni hér fyrr í kvöld, þetta er sem sagt samfella sem heldur áfram og að halda því fram að við þurfum ekki að hafa áhyggjur orkupakka 4 þó svo við séum búin að samþykkja orkupakka 3 er náttúrulega rök sem standast engan veginn vegna þess að þetta fer alltaf sama markinu sem er þessi sameiginlegi markaður og að við verðum þátttakendur í honum. En orkupakki 4, ef ég skil hann rétt, að þá snýr hann meira að þessari hreinu orkuskiptunum og öllu því sem varðar baráttuna við loftslagsmálin sem eru náttúrulega Evrópusambandinu mjög mikilvæg,
Að því leytinu til þá náttúrulega algjörlega fyrirsjáanlegt að orkupakki 4 kemur til með að valda verðhækkunum á raforku hér á landi vegna þess að þá væntanlega verðum við búin að sjá það að hér verður komið sæstrengur og þá verður þessi hreina orka algjör forgangsorka í augum Evrópusambandsins og Evrópusambandið mun örugglega greiða hátt verð fyrir orkuna, en það sem kannski verst í þessu það að forráðin eru þá komin yfir á þessa orkustofnun Evrópusambandsins sem mun þá hafa það að segja með hvaða hætti orkan er verðlögð og með hvaða hætti eða hversu mikið magn við flytjum út af henni. Þannig að í mínum huga, og ég held að sé alveg átt að lesa það úr þessum gögnum sem við höfum, að þetta tengist, þetta ófrávíkjanleg tengsl milli orkupakka 3 og 4 sem mun auka eftirspurn eftir raforku, hreinni raforku frá Íslandi, sem þýðir það náttúrulega að hún mun hækka á Íslandi og hækka til heimila og fyrirtækja í landinu. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, eitt af því sem við höfum séð að er rætt í þessum 4 orkupakka er orkunýtni bygginga, svo eitthvað sem nefnt, og það er vangavelta sem mun nú þurfa að fara aðeins yfir eða hugmyndir. Hvað er varðandi orkunýtni bygginga, hvaða breytingar verða þar. Við sjáum að í umsögn Samtaka iðnaðarins er vakin athygli á þessu sérstaklega og það er freistandi að reyna að komast að því, og ég held að það væri ágætt að kannski reyna að fá einhver svör við því. Hvað er verið að ræða þarna? Er verið að ræða það að á einhver leyti mun byggingar eða hönnunarkostnaður eða hvoru tveggja hækka? Það er einhverjar kröfur sem á að gera aukalega til þess að bæta orkunýtni bygginga. Er þetta eitthvað sem Ísland getur mögulega fengið undanþágu frá? Eru líka við fáum undanþáguna? Bendir eitthvað til þess að þessi breyting sem er verið að gera þá muni leiða til kostnaðarhækkana fyrir almenning og fyrirtæki? Þetta er eitthvað sem við rauninni vitum ekki, en við vitum að þetta er einhvers staðar í öllum þessum pappírum og gerðum sem Evrópusambandið er búið að senda núna og samþykkja. Þannig að við hljótum að spyrja okkur, mun það mögulega geta bæst ofan á annan aukakostnað? Raforkuverð hækkar, mun þá byggingarkostnaður hækka einnig? Það kann að vera að á markaði þar sem er mikið fjölbreytileiki að eitthvað af þessum gerðum öllum geti leitt til mikillar samkeppni og lægra orkuverðs einhvers staðar. En Íslandi er í rauninni fákeppnismarkaður. Þannig það er ekki í rauninni hægt að bera saman þessa tvo hluti. Svara andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni, og það er alveg rétt hjá honum að hér eru aðstæður allt aðrar og hér er samkeppnisumhverfið með allt öðrum hætti, og hér er í raun og veru á þessum markaði er í raun og veru gervi samkeppni, ef svo má orðast, sem að kristallast náttúrulega í þessari svokölluðu neytendavernd sem að stjórnarliðar hafa haldið hér uppi, sem sé svo ægilega mikilvæg. Það kemur bara í ljós að hún er nánast engin, og að það að skipta orkusala, eins og ég nefndi hér áðan, svarar ekki kostnaði. Þannig að samkeppnisumhverfið hér er allt annað, og þegar við erum komin í þennan sameiginlega markað með Evrópusambandinu, með innleiðingu þessa orkupakka og síðan sæstrengs í framhaldinu, að þá þurfum við að fara að keppa hér raforkuverð á sameiginlegum markaði, heimili í Evrópu, fyrirtæki í Evrópu. Þannig að það mun augljóslega leiða til hækkunar raforkuverðs hér. En að því að hv. þingmaður nefndi sérstaklega og kom þarna inn á mjög mikilvægan punkt, að það eru kostnaður vegna bara húsbygginga og breytinga á byggingarreglugerð og svo framvegis, að þarna er eitthvað sem að þarfnast mjög mikilvægar athugunar við og rannsóknar raun og veru að skoða áhrifin. Þetta liggur ekki fyrir og er eitt af þessum málum sem er algjörlega vanreifað í sambandi við þessa tilskipun,
og innleiðingu hennar að gera athugun á áhrifum þessarar tilskipunar á til dæmis bara byggingamarkaðinn í landinu. Og nú regluverkið hér flókið og það talað að það sé byggingaregluverkið flókið og það tefji fyrir framkvæmdum og svo framvegis á tímum þegar skortur á húsnæði. Þannig að auðvitað á að gera nákvæma athugun á þessum hluta og þakka hv. þingmanni að benda á mikilvægi þess. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég fór hér áðan yfir í ræðu spurningar sem ég tel mikilvægt að setja í samhengi og svara vegna þessa orkupakka 4 og heildarmyndarinnar sem að verða til. Og ég lít þannig á að við séum í rauninni að taka hér skref og innleiða orkustefnu Evrópusambandsins. Ekki höfum við eigin orkustefnu í það minnsta. Þannig að spurningarnar sem ég búinn að velta upp svo sem ég var nú að spyrja hv. þingmann hér í andsvörum varðandi orkunýtni bygginga. Hvað breytist frá orkupakka 3 í 4? Fær þessi ACER-stofnun aukin völd? Og ef svo hver eru þau þá? Það sem mig langar núna að velta upp og líklega einna mikilvægasta spurningin hvað þýðir sú breyting eða uppfærsla sem orkupakki 4 hefur á fyrri gerðir og orkupakka á stjórnarskrá Íslands. Að ræða meira valdaframsal? Verður það þannig að við þurfum að láta frá okkur meira af svona stjórn raforkumarkaðarins heldur en gert í dag og með orkupakka 3? Hvar liggur þá hið aukna valdaframsal ef að það eru þau, ef það framsal til staðar, það með þeim hætti að það kallar á það að stjórnskipuleg álitaefni séu skoðuð sérstaklega varðandi þann þátt? Þetta eitthvað sem smávægilegt og skiptir ekki máli eða þetta eitthvað meiri háttar? Þetta langar mig að tengja þá við það hvort að orkupakki 4 kallar það mögulega líka á að menn afgreiði hann með stjórnskipulegum fyrirvara. Og þá hefst aftur sá rúntur sem hér í þinginu í dag varðandi orkupakka 4. Nú dauðafæri fyrir okkur þingmenn að fá almennilega kynningu á því hvað þessi heildarmynd kemur til með að þýða, hvernig hún og hvaða áhrif hún hefur til lengri tíma litið hér á Íslandi. Mér sýnist bara því miður, virðulegur forseti, að við séum þeir einu sem hafa einhverjar áhyggjur af því að heildarmyndin sé að verða skökk eða varasöm fyrir íslenska hagsmuni, haldi þessi innleiðing óbreytt áfram. Ef að niðurstaðan sú að orkupakki 4 kallar jafnframt á stjórnskipulegan fyrirvara eins og var með orkupakka 3, þá vert að velta fyrir sér hvert svona áhrifin eru á stjórnarskrána og þegar allt saman komið, þegar að samtalan komin rauninni á þessa pakka alla saman. Ég gleymi því ekki að þetta ekki þannig að þú ert með bara svona eins og hlaðborð þar sem velur að taka orkupakka 1 og sleppa orkupakka 2 og taka svo orkupakka 4 og svo framvegis, orkupakka 3 og sleppa svo 4. Þetta ekki þannig, þetta virkar ekki þannig. Þetta ein samfella sem miðar að því markmiði að gera orkumarkaðurinn einsleitan og
það er alveg ljóst í mínum huga að Evrópusambandið mun einskis svífa til þess að ná þeim markmiðum sínum og við eigum ekkert að sjálfu sér að leggja stein í götu Evrópusambandsins með að gera það en við eigum eins og að sjálfsög fara fram á það að við séum ekkert partur af því. Eyja lengst út í Ballarhafi sem fátt nokkuð skylt með þessum sameiginlega markaði, orkumarkaði. Og við sjáum nú hvernig fer fyrir okkur þegar við trúum því að treystum að við höfum fyrirvara frá þessu reglum. Við sáum það í kjötmálinu. Þannig að það er betra oft heim að setja inn á stað farið og ég held að það eigi nú við í þessu málinu. Þeir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni og hann kom hér inn á náttúrulega mjög mikilvægan þátt sem er nú það hvort að þessi innleiðing standist stjórnarskrána. Og þá er fróðlegt að grípa hér niður í álit Stefáns Más Stefánssonar og Friðriks Árna Hirst og vegna þess að það sem vekur athygli við það mál er að stjórnvöld, eins og við nefndum hér áðan, að ríkisstjórnin er að fresta þessu álitaefni. Hún er að fresta þessu að verði bara tekið á þessum stjórnskipulega fyrirvara. Það verði gert þá þegar að sæstrengurinn ef og þegar hann kemur. En hér segir að í álitsgerð þeirra félaga, með leyfi forseta, engin heimild er til þess að taka í lög ákvæði sem ekki fá staðist í íslenska stjórnarskrá þó svo standi á og ekki reyni á umrædd lagaákvæði í svipinn. Verði því að telja rökrétt og raunar óhjákvæmilegt að tekin sé afstaða til stjórnskipulegra álitaefna sem tengjast 3. orkupakkanum nú þegar og það áður en Alþingi samþykkir 3. orkupakkann. Þetta er náttúrulega mjög mikilvægur þáttur hérna í þessari álitsgerð að það er í raun og veru ekki heimilt að gera þetta með þessum hætti, það er að segja að fresta þessari umræðu þennan stjórnskipulega þátt málsins með þessum hætti sem að ríkisstjórnin er að gera á þessum forsendum eins og þau leggja upp með. Þess vegna langar mig að spyrja hv. þingmann að því að hvað er ekki ríkisstjórnin að taka mjög mikla áhættu með því að fara fram með þessum hætti og hvað svona telur hv. þingmaður að valdi því að þeir treysti sér ekki til þess að fara í þessa athugun nú þegar? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, það er erfitt að svara því hvers vegna menn vilja ekki reyna að komast til botns í þessu stjórnskipulegu álitaefnum nú þegar, því að það er ekki eins og þetta sé eitthvað sem að sé léttvægt og hægt bara svona ýta undan sér. Það er annað í þessu er framhald á þessum álitaefnum þegar að næsta pakka kemur og þegar við tökum saman þessi álitaefni eru þau orðin það umfangsmikil að það er algjörlega klárt að menn get ekki sætt sig eða samþykkt neitt slíkt. Er það kannski ástæðan? Er það kannski ástæðan fyrir að menn vilja keyra þeirra í gegn núna? Að menn bara átta sig á því? Af því að auðvitað orkupakki 4 er búinn að vera í skoðun og rannsókn í systeminu. Menn er búinn að átta sig á því hugsanlega að álitaefnin eru það alvarleg og stór að það sé betra að taka þetta með smáskammtaaðferðum með skeiðinni heldur en að skoða heildarmyndina. Ég veit það ekki en það er ekki útilokað að svo sé. Það er einnig áhugavert að raunni bara að menn sko yfir tilbúin að taka þennan séns að ýta þess undan sér, að láta á það reyna og hlusta ekki á varnaðarorðin. Nú greinir fræðimenn á sumt að þessu öllu saman.
En það og kannski útilokað að menn séu sammála og verði sammála þessa hluti. En ég held að sé mjög mikilvægt að taka ekki sénsinn og skoða algjörlega ofan í kjölinn hvað þessi álitaefni, hversu alvarleg þau eru og ekki síst varðandi framhaldið. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, já, þetta nefnilega það sem skiptir verulegu máli í þessari umræðu að það verið að taka þarna áhættu. Það verið að taka þarna áhættu sem getur reynst okkur dýrkeypt og það kemur að því að undirbúningurinn ekki fullnægjandi og þess vegna kemur það mjög óvart að ríkisstjórnin vilji ekki fresta þessu máli vegna þess að ég get ekki séð það að það sé neitt skaði skeður með því og þess vegna kemur það svona spánstur í sjónir hversu ríka áherslu ríkisstjórnin leggur áherslu á það að málinu verði hraðað sem mest og það er ekki einu sinni gerðar athuganir á áhrifum þessara tilskipunar á bara atvinnuvegina, heimilin. Hér eru álitsgerðir sem við höfum fengið frá félagi garðyrkjubænda og í iðnaðinum sem lýsa miklum áhyggjum yfir þessu og það bara látið þar við sitja. Það er engin athugun sett í gang hvort að sé hægt að gera þetta með þeim hætti að þessar greinar kom ekki til með að bíða skaða af og mér finnst einhvern veginn svona bara það er eins og þetta sé bara formsatriði að fá hér einhverja umsagnir frá aðilum og svo það bara skráðar og bókaðar og svo það bara búið. Það er eins og menn hlusta ekkert á þessar áhyggjur sem koma fram í þessum álitsgerðunum sem segja okkur að þessar atvinnugreinar eins og til dæmis bara garðyrkjan getur bara verið í verulegri hættu ef að þetta innleitt. Það er eins og mennum einhvern veginn bara svona sé svona hafist tiltölulega ekki miklar áhyggjur af því. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ein af þeim spurningum sem að ég hef skrifað hér hjá mér og ég ætla að fara hér yfir áfram í næstu ræðum einmitt hver eru áætluð áhrif á raforkumarkaðinn á Íslandi varðandi innleiðinguna á næsta orkupakka. Hvert framhaldið ef að við förum þá leið sem að garðyrkjubændur óttast núna frekari áhyggju eða frekari tilefni fyrir þá til að hafa áhyggjur af því sem að kemur á þar á eftir. Það okkur beðilegt að allt þetta sé upp á borðinu og menn velti fyrir sér áhrifunum. En það vissulega, hv. þingmaður, mjög sérstakt að sjá það sem ég ætla að reyna að kalla raunni bara og nota þá frekar fínlega orð það, sinnuleysi fylgjenda þessa máls þegar kemur að því að svara þessum spurningum sem hafa verið setta fram. Hvað það sem gerir það verkum að menn eru ekki tilbúin til þess að aðeins að róa þetta ferli, geyma málið eða vísa aftur til sameiginlegheitsnefndarinnar til þess að raunin bara sjá þessa stóru mynd sem ég búin að minnast nokkrum sinnum á hér. Þetta er eitt af þessu sem að trufla mann í þessu öllu saman. Það þessi hraði á þessu og í sjálfu sér man ég ekki til þess að nokkur hafi komið hér í þennan ræðustól og útskýrt fyrir þingmönnum hvers vegna að það ekki hægt að gefa aðeins meiri tími í þetta ef að menn vilja ekki fara með þetta aftur til sameiginlegheitsnefndarinnar. Auðvitað er þetta búið að taka langan tíma, það er alveg ljóst, það er búið að gera það og ekki ástæðulausu, en úr því sem komið eru 3 til 6 mánuðir bita munur en ekki. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson.
Frú forseti. Það hefur í sjálfu sér komið fram í þessari umræðu í þó nokkuð tíma að þetta mál sem við erum að tala hér er flókið og það er í sjálfu sér getur verið erfitt fyrir almenning að gera sér grein fyrir því í hverju nákvæmlega það felst. Og þetta segi ég vegna þess að sá hópur sem að hér hefur verið að malda í móinn, hann hefur reynt að kynna sér þetta mál alveg út í hinar ystu æsar eins og hægt er, fullertur af því og þess vegna velti maður því fyrir sér hvernig almenningur í landinu á að vega og meta þær upplýsingar sem honum berast út af málinu. Og það hefur verið sagt af þeim sem að bera þetta mál hérna fram að þeir sem hafa kynnt sér þetta mál best eru líklegastir til þess að fylgja málinu. Og þá hlýtur maður að spyrja, hvers vegna taka með sér þá ekki bara aðeins lengri tíma, kynna málið betur og fjölga þá fylgjendum þessa máls. Eins og málið stendur nú eru 62% þjóðarinnar á móti þessu máli og maður spyr sig, ef menn vilja hafa frið málið, vinna það virkilega vel, hvers vegna kynna menn þá ekki málið betur? Það gera þeir best með því að fresta því stund og kynna það betur fyrir öllum sem það varða áður en að innleiðingin er svo síðan kynnt fyrir alvöru. Og mér langar bara til að spyrja hv. þingmann þessa tregðu meirihlutans hér á Alþingi til þess að kynna þetta mál virkilega vel fyrir þeim sem þetta mál varðar mest, það er að segja þjóðin sjálf. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, það er ekki gott að átta sig á því hvað skýrir þá á tregðu að við erum ekki með þetta málrunni betur upplýst og kynnt og einhvers konar svona rökræðu það. Það er lítið gegn sjálfu sér að því að senda einhvern predikar á stjórnarliðinu hringinn kringum landið og fara með einhver rullu hvað þetta sé æðislegt ef það er ekki hægt að rýna, gagnrýna eða svona kafa ofan í það sem er hugsanlega varasamt í þessu líka, það er að vera þannig að sjálfsögðu. En það sem ég er svona eiginlega mest rasandi á og búinn að segja hérna og held áfram að tönglast á er það að menn skuli ekki vilja nota þetta tækifæri sem er bara fyrir framan okkur núna að sjá heildarmyndina. Viljum við að orkustefna Evrópusambandsins verði okkar orkustefna? Eyjólfur Ármannsson lögmaður fer aðeins yfir þetta í einu sínu góðu álitum og niðurstaðan er að mínum viti hárrétt hjá honum og augljós í mínum huga líka að auðvitað er það ekki. Ég meina þetta eru bara allt aðstæður hér á Íslandi heldur en í Evrópusambandinu þegar kemur að þessum orkumálum. Og orkustefna, við erum ekkert að deila raforkunni okkar með einhverjum öðrum þjóðum á þeirra forsendum frekar en fiskimjól. Þetta er allt auðlindir sem við erum að nýta í okkar þágu. Það er nú kúnstugt ef við ætlum að fara að deila öðrum auðlindum með Evrópusambandinu eða einhverju öðrum. Ég ger ekkert greinarmun á Evrópusambandinu eða bara Ameríkönum eða einhverjum eða bara Norðurlöndunum hreinlega, ef það væri upp á borðinu. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Kannski er þessi tregða til þess að kynna málið angi af því sem að títtnefndur Eyjólfur Ármannsson segir sjálfur á blaðsíðu 2 með leyfi forseta. Augljóst er að stjórnvöld eru sjálf í vafa bæði lagagrundvöll fyrirhugaðar eiginnleiðingar þjóðréttar skuldbindingar og hvort hún samræmist stjórnarskrá. Og kannski er það bara þess vegna að menn finna til þess að þeir hafa vondan málstað að verja, eins og málið er sett upp.
Og kannski það vegna þess að menn treysta ekki þeim fyrirvörum sem náttúrulega halda ekki vatni eins og hefur komið margoft hér fram og góð rök að því leitt. Og auðvitað það skiljanlegt og maður getur svo sem alveg samsamað sig með það að þegar þú hefur virkilega vondan málstað að verja, þá ertu kannski ekki mjög áfjáður í að kynna þann málstað með bravör. Þannig að það gæti verið skýringin að hluta. En hitt svona mál að enn hef ég ekki fengið skýringu og ég leita til hv. þingmanns liðsinni við það. Enn hef ég ekki fundið skýring á því hvers vegna stjórnvöld, meirihluti hér á Alþingi, hlustar ekki á varnaðarorð sérfræðinga. Það önnur tregða. Fyrst að menn eru svo óöruggir með sig eins og Eyjólfur Ármannsson segir hér í sinni greinargerð, hvers vegna hlusta menn ekki á varnaðarorð sérfræðinga. Og ég held að þetta sé þannig að menn hafi á sínum tíma fengið 2 álit sem hentuðu, hanga á þeim eins og hundar á roði, en hlusta ekki á varnaðarorð sem fleiri sérfræðingar, ekki bara 2, ekki 3, heldur fleiri, hafa komið fram með að innleiðingin sé ekki eins og hún á að vera og muni ekki ganga upp eins og menn ætla. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, það búið að tjalda ýmsu til þess að reyna að fegra eða selja þessa mynd alla saman. Hingað var fluttur sérfræðingur erlendis frá, fékk flug og bíl eins og sagt til þess að draga hér upp eða skila hér áliti og fjallum ákveðna hluti. Sýndist nú kannski fjallum svona meira hluti sem hann kannski ekki sérfræðingur í pólitík en engu síður býsna snjall einstaklingur og hafði reyndar lýst því yfir fyrir hvað 10, 15, ég ætla að segja 17, 18 árum kannski ekki svo lengi langt síðan að EES-samningurinn væri yfirþjóðlegur samningur. Það væri ekki þannig að það væri eitthvað sem Íslendingar gætu verið að pirrast á þessu stjórnarskrá. Það var lengi komið yfir það. Ég veit nú hvort að þeir sem fengu þennan ágæta mann til að vinna fyrir sig og séu sammála þessari skoðunars akkúrat. En hvað það? Það mjög erfitt að henda reiður á hvað baki fyrir þessu ágæta fólki sem vill keyra þetta mál hér áfram. Og eftir því sem að málið þroskast betur hérna umræðinni, þeim mun meira rauninni læri maður, það nú bara einfaldlega þannig. Það koma fram nýjar upplýsingar. Það hér fólk úti fyrir utan þetta hús sem hefur mikinn áhuga á þessu máli og mikla áhyggjur af málinu, sem að spáir og spekulerar í það, hefur sökt sér ofan þessa hluti og ætti kannski aðeins að hlusta betur á, fleiri en akkurat við sem erum að tala hér í nótt. Hitt svo annað mál að fórnulegt að vita það, frú forseti, að hvort að, því að það var nú kvart einhvern tímann yfir því að þingmenn væru einhvers annars staðar en í þingsal á fundartíma, hvort að það nú frá öllum flokkum hér á svæðinu. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson, og flytur sína 37. ræðu. Þá vaknar kannski vonarglæta hjá forseta að það fari senn að hilla undir lok þessarar umræðu. Gjörðu svo vel, hv. þingmaður. Ég þakka nú forseta fyrir að hafa tölu á ræðum sem ég held. Það nú ekki það sem keppikeflið að flytja sem flesta ræður, en helst að sé hvað markað Mér langar aðeins að drepa á það að í þessari umræðu, eða þar að segja þessi umræða hefur verið kölluð dæmi þjóðernispopulisma. Og það einhver sérfræðingur upp á Bifröst sem sérfræðingur í populisma, veit ekki hvað hann lærði, datt fyrst í hug Hogwarts, en ég veit ekki tala illa Harry Potter, þannig að ég veit ekki hvort að það rétt. En hann segir að populismin sé þannig að þú elur á ótta gagnvart erlendri ógn.
sem að þjóðfélaginu steyðjar. Í öðru lagi sakar stjórnvöld að svíkja þjóðinni í hendur hinna erlendu ógnvalda og í þriðja lagi stillir sjálfum þeir upp sem vörn gegn hinni erlendu aðstæðandi ógn og gegn hinni erlendu innlendu elítu. Og við þessari greiningu kom svar sem að segir svo, með leyfi forseta: Nú neyðist ég til að leggja orð í belg. Fólk hefur áhyggjur af þriðja orkupakkanum, spyr áleitinna spurninga fullveldisafsal og sjálfræði þjóðarinnar yfir orkuauðlindum sínum. Viðbrögðin: fúkyrði og tilgjör hugarfær þeirra sem efast. Efasendamönnum innan sviga sem af ýmsum toga og komin ýmsum áttum öllum skipað í einn hóp sem sakaður þjóðernis ofstópa og popúlisma eins og ráða má af þessari umfjöllun sem ég vitnaði til áður. Í annarri umfjöllun hópurinn uppnefndur kallaður lið og söfnuður. Tilteknir einstaklingar tilgreindir, nafngreindir og þeir síðan flokkaðir saman og hafðir til sýnis handa hinum að hlæja og hæðast að. Hinum ekki svarað með rökum. Also ekki ástæða til að ræða þetta málefnalega. Málið snýst ekkert ættjarðarást. Það snýst hagsmuni Íslendinga. Hvernig væri nú að endurvekja kröfuna auðlindaákvæði í nýrri stjórnarskrá til þess að verja þjóðina fyrir eignamyndun og ásælni í orkuauðlindir hennar og gera kröfu að frá því verði gengið áður en lengra er haldið með orkupakkana? Hvar sú umræða? Ég heyri hann ekki á málsvörun samfélagslegrar ábyrgðar og alþjóðasamstarfs. Ég les bara blaðagreinar þar sem efasemdafólkinu eru gerðar upp skoðanir, efast hvati þess og tilgang af því að í hópnum eru miðflokksmenn og flokksfólksmenn. En í hópnum eru fleiri. Fjöldi flokks úr öllum stjórnmálaflokkum hefur efasemdir og rökstuddar spurningar sem ekki hafa fengið svör við. Stjórnmálafræðingurinn í meðfylgjandi grein, meðfylgjandi frétt, lýsir einkennum þjóðins popúlisma í umræðinni og tengir við efasemdafólkið. Eitt einkennið kuð vera alhæfingar og uppnefni þar sem rýrð varpað á mótaðilann. Hver þá sekur popúlisma í þessari umræðu? Og þennan pistil ritar fyrrum hv. þingmaður Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir. Og þetta hefur hún skrifað og þrátt fyrir það að eiga þá á hættu að vera uppnefnd þjóðernispopulismi og hafandi hinn versta tilgang. Málið var hins vegar það, frú forseti, að ég ætlaði nú að lesa hér upp aðra grein sem ég sé að ég hef nú ekki tækifæri til að lesa orðið til orðs. Þar sem að gert grein fyrir því að andstaðan við orkupakkann hafi mótast vegna þess að með honum sé að hefjast innleiðing Íslendinga inn í sameiginlegan orkumarkað Evrópu sem hefði í för með sér hækkað orkuverð til almennings eins og hefur gerst í Noregi. Og síðan hefur verið bent á að með sameiginlegum orkumarkaði kunni að vera hætta á að þeim aðilum á þeim sama markaði utan Íslands verði gert auðveldara fyrir að nýta og jafnvel virkja íslenskar orkulindir. Það líka talað í þessari ágætu grein að utanríkisráðherra hafi samið við sjálfa sig að koma fram þessu máli eins og það í þessu horfi. Og ein spurning þá eftir, segir þessi ágæti greinarhöfundur, hún þessi, með leyfi forseta: Ef samþykkt orkupakka 3 breytir engu, hver þá nauðsyn þess að Alþingi Íslendinga samþykkja hann? Og þetta ritar fyrrum hv. þingmaður og fyrrum hæstv. ráðherra Sighvatur Björgvinsson. Ætli hann fylli popúlistaflokkinn eins og fleiri? 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka þingmannum fyrir ræðuna. Hann fór hér ágætlega yfir greinaskrif sem fyrrverandi hv. þingmaður Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir hafði sett á blað. Ólína eins og við vitum kjarkmikill skörungur og þó að við höfum ekki alltaf verið sammála í pólitík þá virðir maður hana svo sannarlega fyrir
fyrir það að fylgja mjög fast eftir sínum skoðunum og maður tekur ofan fyrir slíku fólki. Ég held að sú mynd sem að þarna dregin upp sé býsna sönn og rétt af svona þessu andrúmslofti sem menn vilja gjarnan teikna upp og ekki síst af þeim sem að þeir eru ósammála í rauninni. Það nú til ýmis önnur skrif eftir meinta fræðimenn í þessum málum sem að eru svona svipaðan hátt tengd einstaklingum í Miðflokknum eða forystumönnum hans með einhverjum hætti. En það þýðir ekkert að hvart við því, það bara hluti sem við verðum að ganga í gegnum, en það mjög gott þegar að reyndir einstaklingar í þjóðfélagsumræðu og stjórnmálum sjá það eins og hv. þingmaður fyrrverandi, hv. þingmaður Ólína Kjerul Þorvarðardóttir. En þetta er nefnilega lykilspurning og ég veit ekki hvort hv. þingmaður getur svarað því. Ég ætla að spyrja þetta öðru, ég ætla að geyma það. Hversu í ósköpunum erum við að samþykkja þennan þriðja orkupakka ef hann skiptir engu máli fyrir Ísland? Það er verið að breyta einhverjum, ef maður er að trúa að þeim sem er fylgjandi pakkan hafa einhver smávægilegar breytingar á Orkustofnun. Við þurfum ekkert orkupakka til að breyta því, við getum breytt þessum lögum til samræmis ef okkur sýnir svo. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, já, ég staldra líka við það að þegar fólk teiknar upp mynd af andstæðingum sínum vegna þess að það hefur engin rök í málinu sem rætt, þá teiknar það upp mynd af andstæðingum sínum sem einhverjum óæskilegum múg með enga sjálfstæða skoðun sem að eltir í blindi einhverja ranghugmynd. En ekkert gæti verið fjær raunveruleikanum heldur en þessi lýsing. Og hún eiginlega dapurlegur vitnisburður það. Ég veit nú reyndar ekki bara hvert akademísk menning að fara á Íslandi. Þegar akademíkarar, afsakið frú forseti, þegar háskólamenn koma fram með bábiljur og sleggjudóma af þessari sort. Og nú það reyndar þannig að það virðist vera eftirspurn eftir þessu í einhverjum fjölmiðlum og auðvitað náttúrulega vilja menn í háskólageiranum fá athygli eins og einhverjir aðrir og njóta þessara 15 mínútna sem þeir fá í sólinni hverju sinni. Það náttúrulega skiljanlegt. En það hins vegar frekar lágkúrulegt og það ekkert svona þetta ekki akademísk vinnubrögð að sortera fólk með þessum hætti. En ekki það að ég sé að væla eða kvarta, en það sem ég vildi bara draga fram með þessu það að það er svo erfitt að standa í rökræðum við fólk og við höfum nú verið að draga fram rök dag eftir dag og nótt eftir nótt sem að sýna fram á það að þetta mál sem við erum með í höndunum er vanbúið, það gæti farið illa í höndunum á okkur, en að við séum að hífa sjálf okkur upp sem einhverja bjargvætti í þessu máli algjörlega fjarri lagi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, það líka afar erfitt að eiga í rökræðum við fólk sem að mætir ekki rökræðurnar, sem að tekur ekki þátt í að ræða kosti og galla eða leiðir út úr málinu sem að verið að fjalla eða finna lausnir eða slíkt. Það náttúrulega ekki gott að reyna að halda upp í slíku rökræðum, en við sjálfsögðu gefumst ekkert upp á því. Það við tala orðið ljóst. Það sem mér langar aðeins að svona henda upp í þáttan þingmann það að ég alltaf að velta fyrir mér þessari ábyrgð sem að við stjórnmálamenn höfum á þessari laga- og reglusetningu sem að við tökum að okkur.
Oft höfum við nú séð ákveðin slys verða hérna, það þurft að laga mál og svo framvegis. En þetta er ekki eitthvað sem við lögum. Ef við innleiðum orkupakka 3 með húð og hári sem stefnt að hér, hugmyndafræðina, markmiðin, allt þetta, að þá snúum við ekki við. Við hættum ekkert við þetta þegar að þetta er komið hér inn. Hvað seinni hlutin af þessu, eða númer 4 byrja skautið sér, er svona smá saman komið ljós, það er eins og alveg ljóst. En er það ekki svolítið mikil ábyrgðar hluti, hv. þingmaður, að ætla sér að klára þetta með svo mörgum spurningum ósvarað sem að við höfum hér velt upp? Sumar af þeim koma frá okkur, sumar af þeim koma hér frá almenningi og aðrar eru nú hreinlega bara upp úr þeim álitum sem skilaði verið inn og meira sér frá sérfræðingunum líka sem einnig sérfræðingur sem fjallaði um þetta. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, jú, vissulega myndi það hjálpa ef hér var einhver til andsvara. Og það myndi hjálpa umræðinu, það myndi hjálpa málinu og það myndi gera í sjálfu sér hluti miklu auðveldari heldur þeir eru núna. Það var einu sinni gömul auglýsing á sjónvarpsskjám landsmanna sem hljómaði einhvern veginn þannig: þú tryggir ekki eftir á. Og vissulega er það þannig að í þessu máli, og ég tek undir með hv. þingmanni, að héðan hafa nú margir hornhittir ratað í gegnum tíðina. Og jafnvel þannig að það þarf að taka þá alveg upp mjög skömmu eftir að þeir hafa verið samþykktir hér, gengið hér í gegnum þingið og menn hafa verið að hvetja til vandaðra vinnubragða. Nú er það þannig að hópur manna og kvenna, sem var að vísu aðeins stærri heldur en hann er núna, vegna þess að við höfðum hér í hópnum flokk fólksins sem að svona datt úr skaftinu á einhverjum tímabili út af einhverju sem að þau skýra sjálf. Og erum þess vegna einir eftir að útskýra þetta mál. En það skiptir ekki öllu máli. Málið er þetta að þegar að menn viðhafa vönduð vinnubrögð, taka umræðuna alla leið, þá er skrækt í öllum hornum málþóf sem þetta er ekki. Hér hefur ekki farið fram málþóf. Hér hefur farið fram greinargóð umræða, rykklöng, en það er líka vegna þess að kringumstæður krefjast þess. Við ætlum okkur að reyna að hafa áhrif á þetta mál til góðs og ætlum að gera allt sem við getum til þess að svo verði. Og ef það tekur tíma, þá bara þarf það að taka tíma. Og ekki tekur þetta tíma á þinginu, hér er enginn nema við. Þannig við erum ekki að tefja neitt, við erum ekki að halda neinu vakandi nema fólkinu sem eru að horfa á okkur. Og vornáttin er björt og yndisleg. Þannig að það er ekki eftir þessu teljandi. En vissulega myndi það hjálpa ef við hefðum einhvern til að tala við. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni. Mér langaði aðeins að koma hérna inn á eitt við hv. þingmann. Það er uppskiptingin á orkufyrirtækjunum á sínum tíma, það er að segja HS Orku og Orkuveitu Reykjavíkur. Þetta voru mjög afdrifamiklar ákvarðanir sem urðu til þess að Hitaveitu Suðurnesja var til dæmis einkavædd. Fyrirtæki sem að sveitarfélögin á Suðurnesjum áttu og byggðu upp og hafði samfélagslegt hlutverk sem að skipti verulegu máli sem kemur síðan í ljós eftir á þegar að fyrirtækið er einkavætt og svo þegar að innleiðing á orkupakka 1 kemur að þá sjá menn hvaða afleiðingar það hafði, það er að segja þessi félagslegi þáttur sem felst í því að leggja hitaveitu, rafmagn og svo framvegis á staði sem að skiptu kannski svona frá viðskiptalegu sjónarmiði ekki nógu miklu máli fyrir fyrirtækið. En það sem að gerist í þessu öllu er það að sem sagt að
í raun og veru innleiðum við þarna tilskipun frá Evrópusambandinu þess efnis að skipta þessum orkufyrirtækjum upp sem við þurftum ekki að gera. Við þurftum ekki að gera þetta, við göngum lengra en við þurftum að gera. Og maður velti því fyrir sér, hvers vegna fóru íslensk stjórnvöld þessa leið? Það hlýtur bara að vera að uppskiptingin, hún er alfarið á ábyrgð íslenskra stjórnvalda. Það hlýtur þá að vera eitthvað á bakvið að þarna sé í raun og veru yfirskinn. Getur það verið, hv. þingmaður, að þarna hafi verið yfirskinn, uppskiptingin hafi í raun og veru yfirskinn að einkavæðingunni, sem þarna var verið að greiða fyrir einkavæðingunni, hvort að það hafi verið í raun og veru ástæðan fyrir þessu? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Forseti. Nú vil ég ekkert endilega ætla mönnum það að eitthvað hafi búið að baki því hvernig pakki nr. 1 og 2 voru innleiddir. Þeir voru náttúrulega eins og fram hefur komið hér í umræðunni innleiddir á þann hátt að Íslendingar voru eins og stundum áður í EES-gerðum kaþólskari heldur en páfinn. Ég held því fram að þessi eftirköst sem voru vissulega sársaukafull, að þetta framsækna fyrirtæki á Suðurnesjum skyldi hverfa í fang einkaaðila, þó það sé að vísu búið að ná því að hluta tilbaka, en við vitum ekki hvort að það verður svo. Og ég held því fram einfaldlega að menn hafi ekki gefið sér tíma. Þetta hafi ekki verið góð vinnubrögð og ég hef til dæmis bara orð þingmanna háttvirtra sem hér voru á þessum tíma og sögðu þetta mál rann í gegnum þingið nánast án umræðu. Og því það kannski ennþá mikilvægara að við endurtökum ekki þann leik nú. Að þetta mál sem við erum með hér til meðferðar, sem skilgetið afkvæmi hinna tveggja, að það fari ekki sömu leið í gegnum þingið með sömu slæmu vinnubrögðunum, með sömu slæmu eftirkostunum, vegna þess að eins og fram hefur komið hér í umræðunni bæði hér í kvöld og nótt og áður, þótt við hefðum viljað komast út úr númer 2, af því að við sáum að þessi uppskipting, hún var að skaða landsmenn í hærra orkuverði, hún var að þjappa ýta fyrirtækjunum út í einkavæðingu. Við hefðum ekki getað bakkað með þessa ákvörðun nema segja EES-samningnum upp í heilu. Og það er nákvæmlega það sama sem við stöndum frammi fyrir núna. Ef að þessi innleiðing virkar ekki, og ég óttast mig og mun ekki gera það, þá getum við ekki losnað við þetta nema að segja EES-samningnum upp í heilu. Og ég held að það sé ekki eitthvað sem enginn okkar vill. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, já, ég tek undir það með hv. þingmanni að auðvitað viljum við halda EES-samningnum til streitu og það er mikill misskilningur sá áráður sem hér hefur heyrst að Miðflokkurinn vilji þennan samning feigan. Það er alveg rangt. En hins vegar viljum við að sjálfsögðu standa á okkar rétti í þessum samningi og minna rækilega á það að þetta er tvíhliða samningur milli tveggja aðila þar sem báðir aðilar hafa sín réttindi og sínar skyldur. Þannig að svo það sé, því sé haldið til haga. En ég nefni þetta sérstaklega með þessa uppskiptingu fyrirtækjanna vegna þess að það er klassískt dæmi það að þarna héldum við ekki á okkar réttindum með nægilega öflugum hætti. Við þurftum ekki að skipta þessu fyrirtækjum upp en við gerðum það samt. Og þess vegna veltir maður fyrir sig hvort að þarna séu einhverjar tengingar á milli þess að stjórnvöld vilja ekki fara þá leið að fara með þetta, að hafna þessum orkupakka og fara með hann inn í sameiginlegu nefndina til þess að fá niðurstöðu. Að það er eins og sé einhver óttablandin virðing gagnvart Evrópusambandinu, menn þori ekki að standa á rétti sínum og jafnvel fari þá leið að gera meira heldur en Evrópusambandið raun og veru fer fram á
sem að síðan hefur afleiðingar og það hefur hafði afleiðingar þegar fyrirtækjunum var skipt upp. Fyrirtæki var einkavætt eins og Hitaveita Suðurnesja. Þetta hafði í kostnað með sér, það gerði það að verkum að fyrirtækjunum var skipt upp og það hefði náttúrulega sjálfsögðu kostnað í för með sér fyrir þessi fyrirtæki og það fór út í verðlagið. Þannig að það er þessi tenging að þetta eins og sé ykkur svona óttablandi virðing fyrir því að standa á rétti sínum í þessum samningi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég hygg að þetta sé nokkuð nær í lagi og það hefur komið fram hér áður í þessari umræðu að fulltrúar eða þeir flokkar sem að nú standa að þessari innleiðingu hafa áður verið þekktir fyrir það að lúffa fyrir útlendingum. Og í þessu máli hér, sem ég skil minna í eftir því sem lengra leiðir á umræðuna, ég skil ekki þörfina fyrir asann, ég skil ekki þörfina fyrir það að umbúa málið eins og það er verið að gera núna. Ég skil það ekki. Og ég skil ekki af hverju menn fara ekki að ráðum bestu sérfræðinga þjóðarinnar í því hvernig á að fara með þetta mál. Mér er það algjörlega hulið. Og það er ekki eins og þetta séu einn eða tveir menn eða einn eða tveir aðilar sem er að vara við þessu máli. Það er miklu fleiri heldur en það. Og svo er líka sem ég þreytist ekki á að segja. Ég skil heldur ekki hvers vegna menn vilja, meirihluti hér á Alþingi, ríkisstjórnin, hvers vegna þeim er svona mikið í mun að fara fram með mál sem er í andstöðu við meirihluta þjóðarinnar. Ég skil það ekki. Og þetta er mál af þeirri stærðargráðu að það ætti að vera hafið yfir flokkapólitík, það ætti að vera hafið yfir það að við þyrftum að standa hér til þess að reyna að verja hagsmuni þjóðarinnar út í þessu máli. Þetta mál ætti að vera þannig búið að við gætum öll tekið saman höndum og afgreitt það með sæmilegum hætti. En því miður þá er það þannig að vegna þess hvað málið er vanbúið og vegna þess hvað það lítur illa út að þá verðum við að standa hér og reyna að verja þjóðina fyrir þessu máli. Við eigum ekki annan kost. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Hæstv. forseti. Ég hef verið að velta hér spurningum varðandi framhaldi, varðandi orkupakka 4 og furða mig svolítið á því að fylgjendur málsins skulu ekki vilja, ég ætla nú bara að nota hér gamalt orðatæki hér á þinginu, kíkja í pakkann, kíkja í 4. pakkann til að sjá hvað þar býður. En ég beindi nokkrum spurningum varðandi orkupakka 4 og reyndar 5 til utanríkisráðuneytisins og þar, ég ætla með leyfi forseta að renna hér yfir þetta. Ég segi meðal annars óskaðar skýrslu um innihald og réttaráhrif orkupakka 4 og það sem vitað er orkupakka 5. Númer 2, setja ekki mið á orkupakka 4 og mögulega 5, hvaða áhrif eða breytingar þurfa að verða á rekstri hlutverki Landsvirkjunar með tilliti til lagaskyldu 4. orkupakkans og þeim meginlínum sem hafa mótast orkupakka 5. Í 3. lagi, svo virðist sem orkupakki 4 hafi verið kynntur ríkisstjórn Noregs, hefur verið kynntur eða sendur íslenskum stjórnvöldum. Í 4. lagi, hver er aðkoma Íslands að vinnuviðurleiðingu 4. orkupakkans í EES-rétt. 5. lagi, hvaða fyrirvari Ísland að gera í tilviki 4. orkupakkans. Í 7. lagi, hver eru helstu breytingar á 4. orkupakka og hvaða áhrif hafa þær á íslenska raforkumarkað í 4. orkupakka fyrirgefið. Og í síðasta lagi, hver eru stærstu kostnaðaraukningar fyrir íslenska neytendur til að fullnægja þeim skyldum sem orkupakki 4 hefur í för með sér. Ég tel þetta nú allt bara ennþá spurningar sem ég har rétt að setja viðbótar við þær 17-18 sem ég hef hér
svona skrifa niður í framhaldi eða eftir því sem umræðinni framvindur. En svörin sem að komu við þessum spurningum voru mjög almenns eðlis. Það er rauninni ekki svara fyrstu spurningunni þar sem óskað eftir skýrslu og greinargerð. Það er ekkert fjallað sýnist mér, áhrifin á Landsvirkjun og það er ekki talað hvaða vinna er í gangi og svo framvegis. Það kemur hins vegar fram í svari ráðuneytisins að sérstakur starfshópur hefur verið settur á stað hagsmunagæslu og samráð varðandi innleiðingu 4. orkupakkans. Nú er þetta mál má rekja til nóvember 2016 í það minnsta. Það sem að lögð var fram tillaga nýrri löggjöf á sviði orkumála undir þessari yfirskrift hrein orka fyrir alla Evrópubúa eða Clean Energy for all Europeans. Og þessi orkupakki er að breyta löggjöfinni töluvert mikið. Og það er því ósköp eðlilegt að við veltum því fyrir okkur, við sem höfum áhyggjur af málinu, og spyrjum spurninga. Og auðvitað hefði maður ætlast til þess að það væru einhver svör sem hald væri í við þessum spurningum, ekki eitthvað svona almennt orðalag. En þetta er það sem ráðherrann lætur senda okkur. Nú, ég ætla að leyfa mér að gera hér athugasemdir við það að þetta séu svörin við þessu. Ég hygg að við bæti þeim bara þá við spurningalistan sem að þarf að svara. En ég nefndi hér áðan, virðulegi forseti, og velti upp hvort að orkupakki 4 kalli á annan hring af umræðu stjórnskipulegan fyrirvara eins og hér hefur verið varðandi orkupakka 3. Og spurningin sem ég ætlaði að bæta við núna, af því að það er lítill tími eftir, er hvað er í honum sem að kalla þá á stjórnskipulega fyrirvara, ef að það er. Þetta finnst mér ástæða að spyrja núna vegna þess að við erum að ræða forvera 4, að ræða númer 3 og allt hangir þetta saman. Þess vegna eiga þessi spurningar minni viti rétt á sér og það er vont að það sé enginn hér sem að kemur upp og svara þeim af þeim sem bera ábyrgð á málinu. Og til viðbótar má velta því upp að það eru ennþá lítið að svörum komið við því hvort að menn telli sér býsna örugga tryggja fyrir því að ekki verið farið í mikil málaferli af hálfu einkaaðila, lögaðila eða einstaklinga sem að sjálfur munu vilja kannski leggja hér sæstreng. Og 2 hv. Þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar við ræðu. Fyrstur til þess að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Mér langaði aðeins að fara yfir eitt með hv. þingmanni. Það er að segja, við höfum rætt það hér og margsinnis að innleiðing á 3. orkupakkanum kemur til með að skapa mikla óvissu og setur í raun og veru óþarfa kvaðir á nýtingu íslenskra auðlinda. Hins vegar er sem sagt áhættulaust að hafna þessari innleiðingu og fara bara þá lögformlegu leið sem okkur stendur til boða. En má ekki segja það svo, hv. þingmaður, að þeir sem að greiða atkvæði með þessari tillögu, að þeir séu í raun og veru og vilja í raun og veru tryggja það að íslenska raforkukerfið komi til með að tengjast Evrópusambandinu og það verði ekki aftur snúið. Þannig að maður velti fyrir sér hvaða hagsmunum er verið að þjóna þarna. Er verið að þjóna einhverjum duldum hagsmunum sem að við sjáum ekki. Það sem vekur athygli í þessari umræðu líka er maður hefur séð blaðagreinar eftir aðila sem hafa nú verið í stjórnmálum og hafa verið á móti þessum pakka
þessum orkupökkum en eru núna fylgjandi þeim. Og ef maður skoðar viðkomandi aðila betur þá sér maður að þeir eiga orðið tengsl sem inn í þennan geira, þar að segja inn í þennan orkugeira. Maður velti fyrir sér breyta menn þá skoðun af því að þeir eru eitthvað tengdir orkugeiranum núna en voru það ekki áður. Þetta er svona áhugavert rannsóknarefni. Og svo, þar að segja, erum við að tala þarna um einhverja duldarhagsmuni eða einhvers konar bara pólitíska þrýsting sem að stjórnvöld og ríkisstjórnin vill bara ekki viðurkenna. Og þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegi forseti. Já, það er rétt að það er ákveðin lagalega óvissa upp eins og verið á það bent af sérfræðingarum. Duldir hagsmunir, það er mjög erfitt að svara þessu. Það er hins vegar mjög erfitt að finna skýringar fyrir því hvers vegna menn vilja ólmir gera þetta með þessu móti sem hér er lagt upp með. Og það er svolítið sérstakt að líka sjá að svona þessir hverja flokkar sameinast þetta. Það er flokkur sem eitt sinn var í mikilli varðstöðu fyrir sjálfstæði landsins sem að nú virðist ætla að horfa það með öðrum augum. Og svo sósíalískur flokkur sem er allt í einu farinn að markaðsvæða auðlindir. Þannig að þetta er svolítið sérstök staða sem við erum í. Samfylkingarflokkarnir, þeir eru auðvitað á þessu vegna þeir halda þetta flýti ferðalögin í Evrópusambandi sem náttúrulega verður vonandi ekki. En hv. þingmaður spurði hér, gera þeir þingmenn sem fylgjandi máli sér grein fyrir því að með því að greiða þessu atkvæði sé verið að taka fyrsta skrefið í að tengjast evrópska raforkumarkaðnum. Ég held í grunninn að þeir gera sér alveg grein fyrir því, en ég held hins vegar að það sé svona búið að teikna kannski málið upp með þeim mætti að það sé svona léttvægara heldur en að það er í raun. Ég myndi hvetja þessa og langar að hvetja þessa ágætu samþingmenn okkar hér að krefjast þess að fá að vita meira það sem liggur á borðinu varðandi framtíðina áður en að gengi til atkvæða þetta, því að það verður ekkert snúið tilbaka þegar það er búin að samþykkja orkupakka 3. Þá er andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, já, þarna kom hv. þingmaður inn á mjög mikilvægt atriði. Það verður ekki snúið tilbaka þegar búið er að samþykkja orkupakka 3. Og það er nákvæmlega sama og gerðist með orkupakka 1 og 2. Orkupakka 2 þegar fyrirtækjunum eins og Hitaveitu Suðurnesja verður skipt upp, að þá var ekkert aftur snúið. Þessi fyrirtæki verða ekkert sameinuð aftur. Nú er þetta uppskipting sem gekk í gegn, gerði það að verkum að hægt var að einkavæða eitt fyrirtækið. Kostnaður sem fylgdi því að skipta fyrirtækjunum upp, hann fór út í verðlagið. Þannig að þetta hafði afleiðingar og það verður ekkert aftur snúið. Og það er nákvæmlega sama eins og hv. þingmaður nefndi réttilega, það verður ekkert aftur snúið þegar að búið er að samþykkja hér orkupakka 3 sem er grundvöllurinn að markaðsvæðingu orkunar á sameiginlega evrópska efnahagssvæðinu. Það er allt til reiðu þegar búið er að samþykkja orkupakka 3, þá er allt til reiðu. Þannig að þegar sæstrengurinn kemur, þá erum við tilbúin og þá erum við orðnir þátttakendur í þessu sameiginlega markaðssvæði og það er bara óskhyggja, algjör óskhyggja að halda því fram að eins og hæstv. Forsætisráðherra gerði hér í dag, sagðist vonast til þess að kæmi ekki sæstrengur. Þetta er náttúrulega málflutningur sem á ekki að vera svona ákveðinn hvað þetta varðar, vegna þess að það er hlutverk stjórnmálamála að tryggja það að svona hlutir séu ekki í einhverju óvissu með það að
jú, ég vona það að þetta gerist ekki, þú átt að tryggja það að þetta gerist ekki. Það er bara þannig. Þannig á þetta að vera með stjórnmálamenn, þeir að tryggja það að svona hlutir séu ekki í óvissu og koma ekki til með að hafa síðan afleiðingar þegar að því kemur. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Þakka þingmanninum þessar spurningar og vangaveltur. Já, þetta er lykilpunktur að það verður ekkert aftur snúið þegar verður búið að samþykkja þetta. Og nú er ferlið búið að vera þannig að nokkurn tíma var reynt að semja við Evrópusambandið undanþágur frá þessum orkupakka og síðar einstökum greinum hans, eða þá að það er í samin ákveðinn texti sem aðlögunartexti svokallaður sem að Íslendingar gætu sætt sig við. En þessu var meira og minna öllu að hafa hafnað, í það minnsta öllu sem einhverju máli skipti, undanþága frá einhverju gasreglugerð er mikilvæg og undanþága frá jafnbrautarreglugerðinni, þannig það svona breytir ekki öllu fyrir okkur. Ég óttast það að ekki síst eftir orð hæstv. Forsætisráðherra hér í dag, að mönnum bara finnist bara sjálfsagt að fara aðra svona ferð með næsta orkupakka, setja af stað allt ferlið, reyna að fá undanþágur sem örugglega fást ekki, fyrst að það fást ekki núna, með þeim rökum að við erum búin að innleiða svo mikið að það þykir að fara að fá undanþágur núna, og svo standa menn aftur í sömu sporunum með það að þurfa að fjalla það hér á þinginu, mögulega dögum saman, hvort það sé verið hvort það sé stjórnskipulega rétt að gera þetta með þessum hætti og svo framvegis. Í staðinn fyrir að segja núna, þetta gengur ekki, við verðum að fá þessu breytt og við ætlum að gera meira það, við ætlum að kíkja á þennan orkupakka 4, kíkja í þann pakka og sjá hvert þið að stefna með þetta orkubandalag alls saman. Þetta er okkar réttur, þetta er bara okkar réttur skrifaður inn í þennan samning. Og hvers vegna ekki að nýta sér það þegar svo stórt mál undir, við erum að fjalla auðlindir þjóðarinnar, og ekki bara þetta mál sem er núna heldur til lengri tíma. Og þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Hv. þingmaður kom inn á það í ræðu sinni hér áðan, velti upp spurningunni hvað er það í orkupakka 3 sem kallar á stjórnskipulegan fyrirvara. Og þetta er auðvitað, skildi ég ekki hvað er það í orkupakka 4 sem kallar á stjórnskipulegan fyrirvara, afsakið mismælið. Þetta kannski svona dregur fram þessa augljósu spurningu, hvers vegna taka menn sér ekki þann tíma sem nauðsynlegur er til þess að kryfja þennan orkupakka 4 sem nú liggur fyrir, átta sig á hvað er þar sem spilar með beinum hætti við orkupakka 3 og er til fyllingar í honum. Ég sérstaklega hnauti eina setningarbrot úr lýsingu á orkupakka 4 sem bara var sagt frá í frétt sem birtist ég held í Morgunblaðinu núna helgina, þar sem var talað það að eitt af markmiðum orkupakka 4 væri að útvíkka valdheimildir Acer og styrkja þær. Og það að þetta sé eitt af markmiðum orkupakka 4, að því við upplifum þetta nú dálítið eins og þetta sé á færibandi þar sem málin eru tiltölulega snemma komin inn í einhvern einstefnuloka. Ef þetta er raunin, og hafandi í huga þær áhyggjur sem við höfum af málinu hvað fullveldisframsal varðar og þar fram undir götunum, telur hv. þingmaður ekki nauðsynlegt að stíga eitt skref til baka og gefa sér tíma til þess að greina hvað raunverulega felst í þessari stöðu?
þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti. Já, ég sagði það í minni ræðu að það væri skynsamlegt að velta því fyrir sér ef að það er eitthvað í orkupakka 4 sem kallar á stjórnskipulegan fyrirvara, hvað það er og af hverju það er. Vegna þess að það kemur ekki óvart þó að það væri náskyldar áhyggjur af þeim máli sem við erum að ræða hér í kvöld, orkupakka eða nótt eða dag, orkupakka 3 fyrirgefið. Og þess vegna er eðlilegt að við veltum því fyrir okkur og raunum förum fram á upplýsingar. Það er líka rétt að það kemur fram í því sem birt hefur verið á vef Evrópusambandsins að það eru töluverðar breytingar á þessari ACER-stofnun sem ræða, meðal annars í það átt og til þess að svona færa hana frá því að vera bara svona eitthvað eftirlitsdæmi eða ráðgjafa hlutverk í rauninni í það að hafa svona vald til þess að segja mönnum svolítið fyrir til að tryggja það að ríki séu ekki að setja reglur eða stunda einhverja starfsemi sem að skemmir fyrir flæðun á markaðnum. Það er það sem að þessi stofnun er að fá svona aukreitist núna að því virðist með þessum orkupakka 4. Þetta allt finnst mér að þurfi að kryfja með því sem við erum að fjalla núna, vegna þess að þetta er eitt mál, þetta er einn samfall, þetta er orkustefna Evrópusambandsins og búin að vera það frá því að menn byrjuðu á því að innleiða þessi ósköp hér á Íslandi. Og það sem er að við svo sem vitum ekkert hvort að þetta er það síðasta sem mun koma. Og ég tel það persónulega harla ólíklegt að svo sé. Það hlýtur meira að koma í framhaldinu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Er þetta ekki einmitt í þessu sem að sú snúna staða sem við stöndum hér í kristallast, að það er svo augljóst og æpandi að það er nauðsynlegt að skoða þessi mál heildstætt, mál sem snúa orkupakka 3 og orkupakka 4 eins og hann liggur fyrir núna, en í augnablikinu, þó að manni heyrist nú sem betur fer einhver viðsnúningur vera að hefjast, þá virðist stjórnarflokkunum þykja það markmið mikilvægara að losa málið frá eða losna frá málinu með því að klára það í atkvæðagreiðslu. Er eitthvað sem bendir til þess að það að klára orkupakka 3 núna með þeim hætti sem að ríkisstjórnin leggur upp með auðveldi okkur eða gera okkur verkið haganlegra hvað það varðar að sinna hagsmunagæslu fyrir íslenska þjóð þegar kemur að orkupakka 4. Ég held að það sé óhætt að segja bara almenn skynsemi, common sense, með leyfi forseta eins og það er kallað, myndi segja manni að það væri auðveldara að taka afstöðu til og aðlaga sjónarmið ef að pakkarnir 2, 3 og 4 eru skoðaðir í samfellu, en er eitthvað sem að þingmanninum dettur til hugar að gæti verið einfaldara við innleiðingu 4. orkupakkans að því gefnu að 3. sé þegar innleiddur án þess að samanburður fari fram, nema markmiðið væri ef til vill að flýta aðlögun að Evrópusambandinu. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Virðulegur forseti, áður en að við áttum okkur á því í síðustu viku að 4. orkupakkinn var tilbúinn og fullu matreiddur og búið að bera fram og í dag að það væri á fullu
væntingar í Bretlandi sæstreng og búið að fjármagna og allt það, það voru nú álitaefnin næg hér til þess að fjalla varðandi þetta mál. Og ef að þessar nýju upplýsingar eru ekki til þess að hvetja hv. þingmenn sem fylgjandi eru málinu til þess að reyna að átta sig á stóru myndinni, hver tengslin eru og hvað afleiðingar eru af því að taka allt þetta og innleiða, þá verð ég að segja það að það er mikið vonbrigði ef að menn nota ekki tækifærið og velta því fyrir sér hvað þetta skref þeirra gæti þýtt fyrir framtíðina og framhaldið. Það er nefnilega, eins og ég hef áður bent á, að það er ekki alveg sjálfgefið að við höfum fyrir framan okkur bókina rauninni opna, þar sem við getum lesið hvað framtíðin ber í skauti sér. Það eru ákveðin forréttindi að geta gert það. Það má alveg segja að einhver leyti sé að það að þakka að við höfum farið með hægt í þessu máli, reynt að fá undanþágur og slíkt. Sumir segja við höfum slugsað, ekki sýnt gert þetta nógu hratt og allt í lagi með það, en þetta er bara þannig mál að það ber að fara varlega. Þannig að það verður ekki auðveldara að sinna hagsmunagæslunni þegar verður búið að klára þetta mál, hagsmunagæslunni gagnvart orkupakka 4. Ég með sömu rökum og við reyndum að verjast þessum orkupakka, orkupakka 3, þá sagði mótaðilinn okkar, þeir eru búin að innleiða þetta og gerðu það vel. Þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég ætla nú að fjalla bréf sem var sent norsku ríkisstjórninni frá ESA vegna úthlutunar virkjunarleyfa sem samræmdust ekki þjónustutilskipun Evrópusambandsins. Þjónustutilskipunin fjallar það að Evrópusambandið vill samkvæmt sinni þjónustutilskipun að virkjunarleyfi verði úthlutað til ákveðins tíma, sem að hámarki 30 ár miðað við það viðmið sem nú liggur fyrir. Fyrirtæki skulu sem sagt fá virkjunarleyfi eftir útboð þar sem þessi hámarkstími verður á leyfum. Þetta mun óhjákvæmilega leiða til hækkunar raforkuverðs því hæstbjóðandi þarf eðlilega að fá til baka sína fjárfestingu á skemmri tíma en almennt hefur verið horft til við orkuuppbyggingu, að minnsta kosti hér á Íslandi, og ég held að sé óhætt að segja að lengri viðmið en þetta hafi verið uppi í Noregi, svo dæmi sé tekið. Í Noregi hefur sá háttur verið á að virkjunarleyfi hafi verið gefin út með ótilgreindan gildistíma og það talið vera neytendum til góðs þar sem afskriftatími og fjárfestingar skila sér til baka á löngum tíma. Á Íslandi hafa virkjunarleyfi verið gefin út til 60 ára með sjálfkrafa framlengingum önnur 60 ár. Svona samkvæmt minni þá held ég að Kárahnjúkar hafi verið með 80 ára virkjunarleyfi. En það er nú án ábyrgðar að segja það. ESA sendi síðan íslensku ríkisstjórninni sams konar bréf og Norðmenn fengu árið 2016, en það virðist að farið sé með það það virðist hafa verið sett einhvers staðar neðarlega í skjalabunkann að þér virðist og beðið eftir samþykkt 3. orkupakkans áður en að frá slíku yrði sagt. Samkeppnislög ESB mun einnig hafa áhrif á orkumarkað Íslendinga, en það sem kom kannski og svo ég orðið hann óvarlega varðandi upprópanir eða sjónarmið Pírötum að það standi hvergi í 3. orkupakkanum að skipta þurfi upp Landsvirkjun. Það má í sjálfu sér til sanns vegar færa, en því það stendur kannski frekar í samkeppnislögum Evrópusambandsins að opinbert fyrirtæki sé ekki heimilt að vera með 85% markaðshlutdeild í samkeppni við einkarekstur og á þeim forsendum væri líklegra að skipta þyrfti upp fyrirtækinu og selja hluta þess. En það er svo sem önnur saga.
Ég ætla að leyfa mér að fara dýpra í þetta mál sem snýr að virkjanaleyfi og tímaramma útgefins virkjanaleyfis. Í Noregi eru virkjanaleyfi veitt ótímabundin eins og ég sagði áðan og án uppboðs eða tilboðsbeiðna. Þannig að í raun er veittur aðgangur að takmarkaðri auðlind gegn gjaldi sem enginn veit hvort er markaðsverð. Þetta kalla sumir ógagnsæi en aðferðin er einföld og ætluð til að lágmarka kostnað sem á endanum lendir á raforkunotendum. Þetta er hins vegar andstætt þjónustutilskipuninni og EES-samningnum og þess vegna augljóst að niðurstaðan verður sú að gömul og ný virkjanaleyfi verða sett á EES-markaðinn með einum öðrum hætti. Nákvæmlega hið sama mun gerast á Íslandi. Virkjanaleyfin í Þjórsá og í Tungná sem ríkið öðlaðist frá Títan-félaginu og lét verða stofnframlag sitt til Landsvirkjunar 1965 munu verða eitt hugtak sem hægt verður notað einkavædd en sem sagt, þau þurfa að fara aftur inn á markaðinn eftir svokallari uppboðsleið síðan verði þetta niðurstaðan sem sagt, ef ESA og ESB fá vilja sínu framgengt. Og þróun mála verður á þessu leyti með sama hætti í EFTA-löndunum og í ESB-löndunum. Þessu verður erfitt að standa gegn eins og það er erfitt að verjast úrskurði ESA og dómi EFTA-dómstólsins varnir Alþingis frá 2009 gegn dýra- og mannasjúkdómum eins og við þekkjum svo vel. Þessi þróun mála hlýtur að leiða til raforkuverðshækkunar því að hæstbjóðandi sem virkjunarleyfi hreppir til tiltölulega skamms tíma í senn hlýtur að vilja fá eitthvað fyrir sinn snúð og það mun á endanum koma niður á raforkunotandanum. Sá sem á virkjanaleyfið hefur töglin og haldirnar varðandi rekstur viðkomandi virkjunar hver sem eigandi hennar er. Með þessu móti geta erlend orkufyrirtæki náð kverkataki á virkjanareigandanum og ráðstöfun hans á orkunni. Þar kemur einmitt orkupakki 3 til skjalanna því að honum er ætlað að breyta litlum innanlandsmarkaði í risavaxinn innri markað ESB. Hæstv. Forseti, ég verð að biðja að setja mig aftur á mælendaskrá. Það er nokkuð eftir af þessari ræðu minni þetta efnisatriði. Við verðum við þeirri ósk hv. þingmanns. Áður en til þeirra ræðu kemur þá hafa 2 hv. þingmenn óskað eftir því að veita andsvar. Og fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Kom svolítið inn á Noreg í þessu sambandi og það er mjög áhugavert. Það er svona vert að hafa í huga að samskipti Evrópusambandsins og Noregs hafa verið mikil á orkusviðinu. Ekki bara í gegnum EES-samninginn heldur einnig með ráðherraviðræðum langan tíma og þess vegna vekur það líka athygli hversu mikil áhersla er lögð á það að Ísland, sem er hér í Norður-Atlantshafi og tilheyrir ekki þessum orkumálum Evrópusambandsins, sameiginlega markaði, að við innleiðum þennan pakka og maður velti því fyrir sér, er það hugsanlegt, hv. þingmaður, að norsk stjórnvöld hafi beitt Íslendinga þrýstingi til þess að samþykkja þennan orkupakka vegna þess að ef við samþykkjum þetta ekki að þá er komin biðstaða á þetta málefni vegna þess að öll EFTA-ríkin verða að samþykkja orkutilskipunina til þess að hún öðlist gildi. Þannig að svona í ljósi þessara miklu samskipta milli Noregs og Evrópusambandsins að þá veltir maður fyrir sér, getur það verið að það valdi áhyggjum í Noregi, þar að segja á vegum stjórnvalda sem eru náttúrulega hlynnt þessu samstarfi við Evrópusambandið þegar kemur á orkumálum, þó að málið sé mjög umdeilt í Noregi, að þá hvarflar það að manni að þarna sé einhver þrýstingur frá norsku stjórnvöldum það að vera ekkert að rugga þessum bát og við skulum bara fylgja Norðmönnum hvað þetta varðar. Þetta er svona fá skoðun hv. þingmanns á þessu. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason.
forseti. Það er nú svona allt sem bendir til þess, þrátt fyrir að mikið hafi verið fjallað það að við efasemdamennirnir innleiðingu 3. orkupakkans höfum verið undan áhrifum, hinum ýmsu áhrifum frá Noregi. Það hefur verið gert grín að því að hér hafi þingmenn haldið rúmlega 30 ræður mál sem að mönnum þykir mikilvægt og mikið til koma, en fyrrverandi ráðherrar hafa skrifað 30 bloggpósta það að Miðflokkurinn taki skipunum frá Noregi, og mér hefur þótt þetta hálf undarleg nálgun fyrrverandi stjórnmála manna og sérstaklega manns. Þarna er ég að vísa í bloggsíðu Björns Bjarnasonar, fyrrverandi ráðherra. Ég get sagt fyrir mitt leyti að ég hef ekki orðið var við þessi miklu norsku áhrif á okkur efasemdamennina innleiðingu orkupakkans, en norsku áhrifin og þau samevrópsku blasa við hvað varðar ríkisstjórnarflokkana. Það eru hér mættu norskir ráðherrar og létu mynda sig með utanríkisráðherra við heyrúllur, eftir því yfirskyn að þetta flytja einhverjar slíkar út til Noregs. Það trúði því ekki nokkur maður að erindi hins norska ráðherra til Íslands væri það að láta mynda sig með hæstv. ráðherra Guðlaugi Þór Þórðarsyni við heyrúllur. Auðvitað var það eitthvað miklu meira sem var þar undirliggjandi, og það er náttúrulega það leyti sem að Sjálfstæðisflokkurinn tekur sína uppeyju. Þannig að ég held að þrýstingurinn frá Noregi, það blasir við að hann hafi verið mjög afgerandi í hvað varðar ríkisstjórnarflokkana, en miklu minni hvað okkur efasemdamennina varðar. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og tel þetta er mjög athyglisvert hjá hv. þingmanni að líklega megi sjá þarna einhvers konar þrýsting frá Noregi í þá veru að við samþykkjum þennan orkupakka, og það er náttúrulega alvarlegt mál þegar ef við erum beitt þrýstingi af þessu tagi, vegna þess að það er náttúrulega ákveðin íhlutun í okkar innanríkismál sem náttúrulega á ekki að eiga sér stað, og auk þess sem aðstæður okkar eru allt aðrar, og þess vegna veltir maður fyrir sér hver verða næstu skref hvað þetta varðar. Er sem sagt hættan sú að íslensk stjórnvöld komi þó ekki til með að halda okkar réttindisstreitu þegar kemur til dæmis að orkupakka 4, og hv. þingmaður Gunnar Bragi Sveinsson nefndi hér réttilega áðan að auðvitað verður hægt að færa rök fyrir því að við getum ekki bakkað út úr orkupakka 4 vegna þess að við erum komin svo langt í innleiðingarferlinu, og þá velti það mér fyrir sér, gera stjórnvöld sér, utanríkisráðherra og ríkisstjórnin sér grein fyrir því að vilja styðja við bakið á segjum Noregi hvað þetta varðar, að vera ekki að rugga þessum bát, að það geti þá haft þær afleiðingar fyrir okkur að við séum í raun og veru komin alla leið í þessu ferli. Það verði ekkert aftur snúið. Það er nefnilega það sem mér finnst skorta hjá ríkisstjórnarflokkunum, að menn átta sig ekki á því að það verður ekki aftur snúið. Það er kannski alvarlega við þetta. Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni andsvarið. Ég held að þetta sé nú svona kannski hluti af þessari ónota tilfinningu sem margir hafa gagnvart þessu máli. Þetta er svona að mörgum sýnist svona enn ein
salamísneiðin, eins og það er kallað, sem snýr að því að aðlaga okkur, íslenska kerfi, jafnt og þétt Evrópuregluverkinu og helst skal það gerast þannig að sem minnst viðspyrna sé veitt, fyrst og fremst af því að sneiðin er svo lítil hverju sinni. Þetta þó lentu menn í því óvænta núna að það varð raunveruleg viðspyrna. Það er ekki margir þingflokkar sem standa að henni, raunar bara einn, en það er samt þannig að þegar mál er krufið til mergjar eins og þetta mál, eða við reynum að gera núna við þetta mál, þá auðvitað fljóta upp svo margir angar og margir þættir í því sem að þarfnast meiri skoðunar. Og það sem ég hef miklar áhyggjur af að það sé mikið af þessum innleiðingarmálum sem að nú er ég ekki að því að þau séu svipuð umfangi og orkumarkaðsmálin, en mig grunar að það sé drjúgt að innleiðingarmálum sem myndi þola eða hefði gott af miklu betri og ítarlegri skoðun. En þetta er einhvern veginn færibandið, mallar og mallar, og það er eitt sviðið af öðru þar sem íslenskt regluverk er aðlagað hinu evrópska, og þetta virðist vera partur af þeirri vegferð. Og þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, það er nú oft þannig að bara búin að 15 sekúndur áður en ég steig í stólinn. Að það er nú oft þannig að þegar Evrópugerðir eru innleiddar þá fylgir þeim kostnaður, og oft á tíðum er hann jafnvel vanreiknaður þegar menn leggja af stað, vegna þess að við Íslendingar höfum haft þann sið að innleiða Evróputilskipanir alveg út í ystu æsar oftast nær. Þessi risastóra innleiðing sem nú er fyrir höndum hefur ekki verið kostnaðarmetin af því að þetta er þingsályktunartillaga, og ég held satt að segja, og ég vona þá að hv. þingmaður leiðrétti mig ef það er ekki rétt hjá mér, ég held ekki að það hafi verið neinir tilburðir uppi sem ég hef heyrt af allavega, og nú leiðréttir þingmaður mig aftur ef ég fer mér rangt mál, til þess að gera minnstu tilraun til þess að kostnaðarmeta þetta mál, eða bæði hvað varðar ríkissjóð en ekki síst hvað varðar almenning í landinu. Og við erum búin að benda á þetta hérna nokkrum sinnum í þessari umræðu að það væri út af fyrir sig nauðsynlegt og æskilegt og eiginlega, hvað ég segja, kurteislegt að kostnaðarmeta þessa gerð þannig að almenningur í landinu geti gert sér grein fyrir því hvaða áhrif þessi gerð innleidd muni hafa á svona líf þeirra til skamms og langs tíma. Og nú er það þannig að 62% þjóðarinnar eru á móti þessu máli, samkvæmt skoðanakönnunum. Það þarf náttúrulega að kynna þetta fyrir fólki ef það á að vinna því í fylgi, og mér langar til að spyrja hv. þingmann hvort honum finnist ekki að það væri rétt að kostnaðarmeta eða gera einhverja hagfræðilega úttekt af því hvað þetta mál muni kosta. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssoni fyrir andsvarið. Þetta er akkúrat hlutur sem hefur verið kallað eftir hér í þessari umræðu. Það eru svona þessar annars vegar sviðsmyndir, hvað tekur við að þriðja pakkanum innleiddum og síðan aftur að sæstreng lögðum. Hvaða áhrif hefur þetta efnahagsleg á raforkuverð, bæði til heimila og fyrirtækja, og bæði þá stórnotenda og hefðbundinna notenda. Hver er reynslan á rafmagnsverði af innleiðingu fyrsta og annars orkupakkans og hvaða lærdóm má draga af því?
Allt eru þetta upplýsingar sem ég hef sagt í fyrri ræðum að ég hreinlega skilji ekki að stjórnvöld hafi ekki látið vinna þessar sviðsmyndir fyrir okkur til að auðvelda okkur að taka afstöðu til málsins. Það er auðvitað þannig að það er býsna ótrúverðugt að horfa á þann málflutning að því að menn eru nú ekki alveg í tómarúmi. Menn hafa séð áhrifin af fyrsta og öðrum orkupakkanum og menn sjá raforkuverð erlendis og þar fram eftir götunum, á meðan menn halda því fram að þetta muni tryggja lækkun raforkuverðs, þessi innleiðing þriðja orkupakkans. Þá verð ég nú að viðurkenna að maður bíður dálítið eftir að nefið vaxi á viðkomandi sem heldur slíku fram. Og þetta er það stenst enga skynsemisskoðun að telja að aukið eftirlit Orkustofnunar muni verða slík bylting á þessu markaði að raforkuverð muni stórlækka til allra notenda. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Jú, þetta er nefnilega mjög athyglisvert og vegna þess að þessi meinta neytendavernd sem hefur nú fylgt orkupakka 2 og hefur orðið til þess að alls 300 rúmlega heimili hafa skipt orkusala af 140.000 heimilum, sem er gríðarlegur árangur. Þá staldrar maður við þegar maður sá þessa stereogrein sem kom þarna daginn, eða copy-paste eða hvað maður þetta kallað, sem komst að þessari merkilegu niðurstöðu að raforkuverð myndi lækka með innleiðingu þessa orkupakka. Það er aftur á móti þegar öfugt við reynslu Norðmanna af sambærilegum pakka. Þar hefur orkuverð hækkað og hefur hækkað svo mikið að sambandið iðnrekenda til dæmis sem hefur inn að geyma smærri iðnrekendur og smærri fyrirtæki hefur haft uppi miklar áhyggjur af sinni afkomu og enda þurft að segja upp nokkur þúsund starfsmönnum og jafnvel útlit fyrir það að það verði meira uppsagnir akkúrat í þeim geira. Þannig að ég held að þetta geti varla staðist nokkra skoðun að þessari innleiðingu muni fylgja lækkun orkuverðs til neytenda. En þá þess heldur, hv. þingmaður, að við þurfum ekki að fá hagræna reikninga það hver áhrifin raunverulega verða. Og ég segi aftur, fyrir þau 62% þjóðarinnar sem eru á móti þessum pakka, vilja ekki innleiða hann. Og það stafar ekki af því að einhver hafi verið að hræra þeim með hræðu, heldur bara að þjóðin er tortryggin, ekki síst út af reynslu fyrri tveggja pakka sem voru innleiddir. Þannig að nú spyr ég aftur, er ekki rétt að við förum fram á það með miklu þunga að hagræn áhrif af þessari innleiðingu verði reiknuð, því það er varla hægt að labba í gegnum þingið með þennan pakka eins og blankó tékka. Og þá svarar andsvari síðar sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Auðvitað er þetta bara sanngjörn og eðlileg krafa að gera kröfu að hlutir eins og þessi séu svona metnir þannig að eitthvað vitrænt sé til að auðvelda okkur að taka afstöðu til næstu skrefa. Það virðist samt sem áður vera þannig að það sé búið að taka ákvörðun hjá stjórnarflokkunum að setja engin ný gögn á borðið að eigin frumkvæði, verða ekki við neinum óskum nýjar upplýsingar frá okkur efasemdamönnunum og líta algjörlega framhjá gögnum sem beinlínis banka upp á hjá ríkisstjórnarflokkunum, eins og til dæmis þessum nýsamþykkta 4. orkupakka frá ráðherraráðinu.
Þetta einhvern veginn bara allt ber þetta sama brunni. Það bara málið virðist of sársaukafullt fyrir ríkisstjórnarflokkana til að þeir treysti sér til þess að fresta því inn í haustið og þurfa þar með að taka það upp aftur og færa rök fyrir því og tala fyrir því. Maður hefur auðvitað ákveðna samúð með þingmönnum sem að finna sig í þeirri stöðu að þurfa að tala fyrir máli sem þeir hafa enga sannfæringu fyrir og eru jafnvel beinlínis á móti. Það kæmi mér mjög óvart ef að sú umræða sem við höfum staðið hér fyrir varðandi fyrirvarana og hversu haldlitlir þeir eru nú líklega. Það kæmi mér mjög óvart ef að sú umræða hefði ekki stuðað neitt þeirra þingmanna sem leita á fyrirvarana sem kjarnaatriði í að skipta skoðun. Þetta bara hluti af því sem að við munum hér næstu daga þurfa að reyna að hamra á og til að ná í gegn. Og þá andsvörum lokið og til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil hér gera að umtalsefni hvernig stjórnmálamenn sem hafa nú talað og töluðu mjög svo gegn orkupakka 1 og 2, hvernig þeir hafa skipt skoðun og sem vekur upp ýmsar spurningar. Nú, ég vil nefna hér fyrrum ráðherra Sjálfstæðismanna, Björn Bjarnason, sem hefur nú yfirleitt verið málefnalegur bæði í ræðu og riti. Hann talaði mjög gegn orkupakka 1 og 2 á sínum tíma og hann segir til dæmis þegar að hann fulltrúi Sjálfstæðismanna í stjórn Orkuveitunnar á sínum tíma, þá segir hann að Evrópusambands, með leyfi forseta, Evrópusambandstilskipun sú sem frumvarp til nýrra raforkulaga byggist meðal annars á, að þá það lögin frá 2003, sé sniðin að allt öðrum kringumstæðum en hér á landi. Og bæti síðan við að hann telji þessa orkutilskipun frá Evrópusambandinu, það er að segja orkupakka 1, alls ekki eiga við íslenskar kringumstæður. Og hann segir sem sagt að þessi sniðið að allt öðrum aðstæðum og eigi ekki við íslenskar kringumstæður. Síðan bætir Björn Bjarnason við, hann skilji því ekki hvers vegna ekki hafi verið leitað eftir undanþágu frá Íslandi frá tilskipuninni. Núna hins vegar, 2019, Björn Bjarnason, fyrrum ráðherra Sjálfstæðisflokksins, í fararbroddi þeirra sem hafna algjörlega málflutningi Miðflokksins, og hann hefur gagnrýnt Miðflokkinn mjög harðlega fyrir það að hafa staðið gegn innleiðingu þessa orkupakka, og hann hafnar því til dæmis að við leitum sérstaklega eftir undanþágu. Þetta vekur uppi ýmsar spurningar, að hvers vegna stjórnmálamenn, og hann ekki svo eini sem hefur skipt svona skoðun í þessu, taka allt aðra afstöðu heldur þeir gerðu þegar orkupakki 1 og 2 voru til umræðu á sínum tíma. Nú, ég held að það væri fróðlegt að fá að þessir aðilar skýrðu mál sitt nánar. Nú, það kemur til dæmis fram að eins og til dæmis á Suðurnesjum að þá hafi innleiðing orkupakka 1 gert það að verkum að það hækkaði alltaf 70–90% á köldum svæðum rafmagn til húshitunar. Ég hef áður nefnt það hér
Steingrímur J. Sigfússon, hv. þingmaður og þingforseti, talaði einnig gegn þessu á sínum tíma mjög kröftuglega og síðan má rekja fleiri aðila eins og til dæmis Árni Steinar Jóhannsson, fyrrum þingmaður Vinstri grænna. Hann var þeirrar skoðunar að Ísland ætti að sækja undanþágu frá þessari tilskipun og þannig að það eru þarna þó nokkuð margir sem hafa skipt skoðun hvað þetta varðar. Þannig að maður velti því fyrir sér og nú tek ég það fram að nú þekki ég ekki skoðanir Árna Steinars Jóhannssonar hvað þetta varðar, en maður velti því fyrir sér, eru þarna einhverjir hagsmunir, frú forseti, sem er rétt að skýra nánar út vegna þess að þetta er mikið innlegg inn í þessa umræðu að við hlustum eftir skoðunum fyrrum ráðamanna, fyrrum ráðherra, eins og til dæmis hvað varðar fyrrverandi utanríkisráðherra Jón Baldvin Hannibalsson, þá skipta skoðanir þessara aðila miklu máli. Þess vegna tel ég, frú forseti, að það sé mjög mikilvægt að þeir sem hafa skipt honum skoðun segi okkur hinum frá því hvers vegna. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, það er athugunarefni hvers vegna þessi svona vissi hópur þingmanna og fyrrverandi og núverandi og ráðherra, aðallega fyrrverandi, virðast hafa tekið einhverja U-beygju einhvers staðar á leiðinni. Og þetta er eiginlega því furðulegra vegna þess að nú er ég að segja fyrir sjálfan mig að ef ég hefði tekið þátt í því að samþykkja orkupakka 1 og 2, þá held ég að ég væri ennþá hatramari í baráttunni gegn þessum, númer 3. Þannig að ég skil ekki hvaða efni eru til þess að menn skipta svona gjörsamlega kúrs og því miður hefur það ekki fengist staðfest eða menn hafa ekki fært það fram. Og ég segi til dæmis, og erum kannski búin að orða það hér í þessari umræðu, að það hefði verið fengur að því að fá hv. þingmann og núverandi hæstv. forseta Alþingis, Steingrím J. Sigfússon, hér í ræðustól til að flytja okkur eins og eina drápu það hvers vegna hann er búinn að skipta svo gjörsamlega skoðun í þessu máli. Og víst er það að auðvitað tökum við eftir því sem að menn af hans kaliber, ef ég get orðað það þannig, frú forseti, hafa fram að færa í þessu máli. Og þess vegna hefði það verið mjög dýrmætt fyrir okkur til þess að reyna að skilja hvers vegna þessi sinnaskipti verða. Hvað varðar menn eins og Björn Bjarnason get ég náttúrulega bara giskað eins og hv. þingmaður hvað það er sem hefur orðið til þess að hann hefur skipt skoðun svo gjörsamlega, vegna þess að Björn hefur nú verið þekktur fyrir það að vera stefnumfastur maður og er nú ekki að hlaupa til af engu. Og mér þykir gott að fá álit hv. þingmanns á einmitt þessum hugleiðingum. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni. Ég vil nú byrja á því að biðjast afsökunar á því að ég vitnaði hér í grein í Morgunblaðinu frá því 24. september 2003 þar sem vitnað er í Árna Steinar Jóhannsson, fyrrverandi þingmann Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs. Það var kannski ekki við hæfi þar sem hann er látinn og óþarfi að vera að minnast á hans skoðanir á þessum tíma. Ég biðst velvirðingar á því, frú forseti. En ég vildi koma inn á það sem að hv. þingmaður kom inn á nánar, að varðandi þessi skoðanaskipti sem að mér finnst vera vel þess virði að fara nánar út í
og það kemur til dæmis fram hér í máli fyrrverandi ráðherra Björns Bjarnasonar að hann segir, með leyfi forseta: Ég hef látið í ljós þá skoðun innan stjórn Orkuveitu Reykjavíkur að hafa verið hagsmunir viðskiptavina fyrirtækisins að leiðarljósi við mat á þessu máli, segir Björn Bjarnason. Og fram hefur komið í stjórnin að verði frumvarp til nýrra raforkulaga sem sagt taka mið af tilskipun Evrópusambandsins að lögum muni raforkuverð hækka. Og þetta er mikilvægt að hafa í huga. Ég hefði einmitt talið að eins og hv. þingmaður nefndi hér réttilega áðan að maður skyldi ætla að þeir aðilar sem töluðu á móti þessu og sáu síðan afleiðingarnar sem fólust í hærra raforkuverði og svo framvegis, ættu að átta sig á því hverjar afleiðingarnar voru og ættu þar alveg að vera á móti orkupakka 3. Ég er sammála hv. þingmanni hvað þetta varðar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, nú er það svo að víst eru þeir menn til sem að fyrrverandi þingmenn háttvirtir og ráðherrar hæstvirtir fyrrverandi sem hafa jú stigið fram og varað við þessum orkupakka. Menn sem hafa ekkert sameiginlegt í pólitík, ekki nokkuð skapað hlut. Einmitt af þessari ástæðu meðal annars að þeir voru með í því, ef ég get orðað það þannig, að innleiða orkupakka 1 og 2. Og það eru náttúrulega menn eins og Tómas Ingi Olrich og það eru menn eins og Sighvatur Björgvinsson og Jón Baldvin Hannibalsson og Hjörleifur Guttormsson og fleiri menn sem hafa sjálfsagt sjálfsagt fátt eða ekkert sameiginlegt pólitískt. En þá kemur aftur að því sem að hér hefur verið haldið fram æ, réttilega. Þetta mál er ekki pólitískt. Þetta mál er ekki flokkspólitískt. Þetta mál á að vera þverpólitískt. Því miður er það ekki það, af einhverjum ástæðum sem að við svo sem getum ekki ímyndað okkur vegna þess að það virðist svo sem að stór hluti þingmanna og stjórnarflokkanna hafi skipt skoðun í miðri á, hugsanlega vegna þess að þeim voru seldir fyrirvararnir sem eru ónýtir, að ráðherra hæstvirtur hefur komið svona í gerð við ryksugu Sölumans og selt þeim þessa fyrirvara til þess að bæta þetta mál, en það gerir það ekki. Þannig að mér langar til þess að fá hugleiðingar þingmannsins áttist líka á því að einmitt það er ekki einhlítt að þeir sem tóku þátt á sínum tíma í að innleiða orkupakka 1 og 2 að þeir séu meðmæltir orkupakka 3 líkt og Björn Bjarnason er orðinn núna sem var á móti þá, en sumir þeirra hafa haldið þessu áfram og haldið til streitu mótmælum sínu gegn þessum orkupakka. Það verður gott að fá smá hugleiðingar á það. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, já, það sem annað er í þessu líka er sem að mér finnst hafa verið mikið áhyggjuefni er að fyrrum ráðherrar virðast ekki hafa áttað sig á í raun og veru hvaða afleiðingar þessar tilskipanir gætu haft fyrir neytendur og til dæmis fyrrverandi iðnaðarráðherra þegar að þessi orkutilskipun við erum að innleiða hana í fyrsta sinn og breyta raforkulögunum 2003 að þá kemur fram í máli ráðherra að hún telji að raforkumenn muni ekki hækka. Og auðvitað eigum við að treysta því þegar ráðamenn þjóðarinnar koma fram og segja okkur frá því að þetta sé nú ekkert að óttast fyrir neytendur að raforkuverð muni ekki hækka. Síðan kemur annað á daginn
og við erum búin að rekja það hér að raforkuverð hefur hækkað verulega undir ákveðnum kringumstæðum. Svokölluð sérkjör voru afnumin vegna þess að þau voru óheimil samkvæmt þessum nýju tilskipunum. Þannig að mér finnst þetta líka vera mjög umhugsunarvert, líka í ljósi þess að nú til dæmis koma hér ráðherrar fram og segja okkur að við þurfum ekki að hafa neitt áhyggjur á orkupakka 1, hann kom ekki til með að hafa áhrif. Getum við treyst þessum orðum í ljósi þessa sem á undan er gengið? Það er það sem veldur mér svona mestum áhyggjum hvað þetta varðar. Forseti vill árétta að það fer kannski ekki vel á því að vísa til hér fyrrum þingmanna sem ekki hafa tök á því að koma hér í pontu og verja sig. En bera á sig sakir. Hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, hyggstu bera á þig sakir? Frú forseti, mér er ljúft að taka við fyrirmælum eða tilmælum frá forseta en þessi voru gjörsamlega yfir markið. Hér er vitnað til orða manna sem ekki eru hér daginn út og daginn inn. Það hefur engum af þessum fyrrverandi ráðherrum og eða fyrrverandi þingmönnum háttvirtum verið gerður neinn ósómi með því að vitna til ummæla þeirra hér í þessari umræðu og ég bara frábið mér tiltala þessu tagi sem er gjörsamlega óþarfi, úr takti og ómaklegt. Og ég bara ætlast til þess að forseti hæstvirtur láti af þessu vegna þess að þetta er, eins og ég segi, óþarfi, gjörsamlega án ástæðu og ég bara frábið mér þetta. Hv. þingmaður Birgir Þórarinsson, 3. þingmaður Suðurkjördæmis, óskar eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Frú forseti, já, það kemur mér verulega óvart að forseti skuli gera athugasemdir við það að hér sé vitnað í fyrrverandi ráðherra sem hafa gefið út yfirlýsingar og þeirra orð eru til á prenti. Þannig að hér er ekki verið að leggja viðkomandi orð í munn. Ég sé enga ástæðu til þess að vera að gera athugasemd við það vegna þess að þetta er bara mikilvægt innlegg inn í umræðuna og við sjáum bréfaskiptir frá ráðuneytinu þar sem að þessi hlutir koma fram. Þetta eru opinber gögn og sjálfsagt og eðlilegt að vitna í þau. Þannig að ég, frú forseti, er ekki alveg að skilja þessa athugasemd hvað þetta varðar. Til máls tekur fundarstjórn forseta hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Frú forseti. Ég ætla nú að bara benda á að flestar tilvitnanir í fyrrum hæstvirta ráðherra og fyrrum háttvirta þingmenn hafa verið gerðir með leyfi forseta úr skriflegum heimildum. Og ef ég man rétt þá hefur sá sem hér stendur til dæmis vitnað til orða Tómasar Inga Olrich úr blaðagreinum eftir hann og fleiri bæði hæstvirtra ráðherra og þingmanna. Ég man að ég hef líka vitnað til orða Hjörleifs Guttormssonar, fyrrverandi hæstvirts ráðherra og fleiri, ævinlega með því að vitna til skriflegra heimilda sem ég hef haft meðferðis og lesið þar upp með leyfi forseta. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason fundarstjórn forseta. Frú forseti, ég vildi nú bara á svipuðum nótum og hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson hér á undan bara svona fara yfir minn þátt hvað það varðar að vitna til fyrrverandi ráðherra eða alþingismanna
Ég held að þeir séu tveir sem ég hef haft eftir. Tómas Ingi Olrik, fyrrverandi menntamálaráðherra Sjálfstæðisflokksins annars vegar, beint upp úr blaðagrein orðrétt með leyfi forseta, og Sturla Böðvarsson, fyrrverandi samgönguráðherra, að hluta til beint upp úr blaðagreinanna öðru leyti efnislega, og ég held að ég hef ekki gert fyrrverandi ráðherrann ósáttan með þeim orðum sem að ég hafði ekki beint innan gæsalappa eftir honum. En já. Þá held ég að allir séu vel vaknaðir. Fundarstjóri eða forseta var það á að heimila hér fundarstjórn forseta í miðjum andsvörum. Það fer nú kannski ekki vel á því en við skulum klára andsvörin. Næstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, og veitir andsvar við ræðu hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, fundarstjórnin orsakaði það nú að ég gleymdi líka hvert efnisatriði umræðunnar var. Mér fannst að en auðvitað var efnisatriði fundarstjórnarinnar svo nátengt að það hefði átt að halda efninu mér í minni. Það er auðvitað þannig, og ég vil þakka hæstv. Þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir ræðuna, það er auðvitað þannig að margir hafa snúist á síðustu vikum í þessu máli, og ég leyfi mér að fullyrða að flestir hafi snúist vegna hinna svokölluðu fyrirvara. Ég myndi halda að það væru ekki miklar ýkjur í að segja að hér bil allir sem voru af miklum þunga á móti innleiðingu málsins og eru í dag fylgjandi því, hafi tekið þá ákvörðun út frá hinum svokölluðu fyrirvörum. Ég held að mér er ekki kunnugt nein önnur efnisatriði sem orsökuðu slíkan viðsnúning, nema ef vera skyldi svona að kaupa þau rök að illu sé best aflokið, þó að menn vissu að fyrirvararnir væru það væri lítið haldið í þeim. En það er auðvitað öllum velkomið að skipta skoðun og það getur bara verið þroskamerki. En það er þá kostur að það gerist á grundvelli breytinga á efnisatriðum máls sem einhvern hald í. Og mig langar til þess að spyrja hv. þingmann hvort að hann meti það sem svo að það sé líklegt að fyrirvararnir sem talað er séu slík breyting á efnisatriðum málsins að réttlæti viðsnúning 3 þingflokka. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Frú forseti, já, það þyrfti þá að koma fram frá þessum aðilum sem hér ræðir að þeir telji þá að það sé ástæðan fyrir því að þeir skipta svona skoðun. Ég hef ekki rekist á það í þeirra skrifum. Þessi fyrirvara breyta því ekki að raforkuverð hefur hækkað, og það voru nú svona megin ástæðurnar fyrir þeirra áhyggjum á sínum tíma, var það að við byggjum hér við allt annað kerfi, allt aðra markaðsaðstæður heldur en í Evrópu, og við ættum lítið sameiginlegt með þeirra markaðssvæði, það er að segja markaðssvæðin í Evrópu, og þess vegna teldu þeir að við ættum að sækjum undanþágu. Þannig að hugsanlega telja þessir aðilar að fyrirvararnir séu það sem valdi því að þeir séu tilbúnir til að samþykkja þetta, en þá er það samt sem áður á skjön við það sem þeir hafa haldið fram og héldu fram á sínum tíma og færðu góð rök fyrir því að þeirra
mati að við ættum ekki að undirgangast þessa orkupakka einfaldlega vegna þess að þetta myndi leiða til hærra raforkuverðs. Þannig að, en allavega þá kannski kjarni málsins þessi að auðvitað hlustum við á fyrrum ráðamenn, fyrrum ráðherra þegar þeir koma með sínar skoðanir vegna þess að þeir þekktu málið á sínu tíma og maður skyldi ætla svona að það þyrfti þá veigamiklar ástæður til þess að breyta skoðun. Við sjáum til dæmis að fyrrum utanríkisráðherra Jón Baldvin Hannibalsson, hann hefur alveg staðfastur á þessu og nú að við eigum ekki að samþykkja orkupakkann þrátt fyrir það að hann hafi nú verið mjög fylgjandi þessum samningi á sínum tíma. Þannig að við sjáum að það er mikilvægt að hlusta á þeirra skýringa hvað þetta varðar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir svarið. Það eru, ef við horfum yfir sviðið hvað fyrrverandi stjórnmálamenn varðar sem hafa tekið þátt í þessari umræðu og skipt skoðun, sem sagt, ef við reynum bara að ná utan þann hóp, þá eru hóparnir býsna ójafnir í stærð. Í fljótu bragði, á þess að ég nafngreini menn, þá man ég ekki eftir nema einum fyrrverandi ráðherra sem hefur farið sem sagt, úr þeim hópi að hafa efasemdir yfir það að styðja málið, en þeir eru ótalmargir sem komu með einum eða öðrum hætti að annaðhvort EES-samningnum, innleiðingu fyrsta eða annars orkupakkans, sem eru nú í því liði hvað þriðja orkupakkann varðar að nú sé nóg komið. Og ég hef nú tilhneigingu til þess að hlusta á reynsluna, sérstaklega í málum sem spanna yfir svona langan tíma og málum sem geta haft mikil áhrif til lengri tíma og málum sem þeir sem þar tjá sig hafa þá reynslu bara á eigin skinni af málinu sjálfu. Eins og í þessu tilviki hafa þessir fyrrverandi stjórnmálamenn með einum eða öðrum hætti reynslu af þessu, annaðhvort bara gagnvart EES-samningnum sjálfum, fyrsta eða öðrum orkupakkanum. Það er sem ég segi, þeir langflestir hafa snúist í þá áttina að gerast efasemdarmenn. Og mig langar að spyrja hv. þingmann, telur hann einhverja svona skýring á því að liðin séu svona ójöfn hvað þetta varðar? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, já, ég verð nú að segja það að ég tel að við þurfum að svona hlusta eftir þeim sem kannski þekkja málin best hvað þetta varðar og þar hef ég oftar en einu sinni vitnað í fyrrum utanríkisráðherra Jón Baldvin Hannibalsson. Hann nú svona rökfastur maður og hefur alltaf haft þá kosti að geta sett málefni fram svona með skýrum hætti. Og hann hefur lýst því yfir að fyrsta lagi að hafa nú aldrei verið hugsunin að orkumálin yrðu innan Evrópska efnahagssvæðisins eða innan samningsins, sem í sjálfu sér athyglisvert hvernig samningurinn hefur þróast. Hann hefur þróast nefnilega þannig að það þarna málefni inni sem við gerðum ekki ráð fyrir að yrðu í samningnum, eins og orkumálin, landbúnaðarmálin, og það ætti nú vera svona, ætti að mínu mati og fleiri hafa nefnt það ætti að vera þá haldbær rökstuðningur fyrir því að vilja fara með málið fyrir sameiginlegu EES-nefndina, bara á þeim forsendum að þarna sé kominn málaflokkur, stór og mikill málaflokkur sem
sem var ekki í upphafi samningsins. Þetta er náttúrulega orðið 25 ára gamall samningur en hann hefur breyst heilmikið frá því að hann var gerður. Að því leytinu til tel ég að það sé mjög mikilvægt að við hugum að því hverjar voru hugmyndirnar á bak við samninginn í upphafi. Það er innlegg inn í okkar málflutning þegar kemur að því að sækja undanþágu, varanlega undanþágu sem er mjög mikilvægt að fá og hún mun raun og veru leysa öll þau mál sem hér hafa verið rædd og eru þetta stóra áhyggjuefni. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hann heldur sína 37. ræðu og vonar neisti í brjósti forseta að umræðunni fer senn að ljúka vex stöðugt. Gjörðu svo vel, hv. þingmaður. Hæstv. forseti, takk fyrir það. Mér langar með leyfi forseta að bera hér ofan í grein eftir fyrrum hæstv. ráðherra Sighvat Björgvinsson sem birtist 28. mars 2019. Og greinin heitir Af hverju orkupakkann? Og það segir hér með leyfi forseta: Andstaðan við orkupakka 3 hefur meðal annars mótast af því að með honum væri að hefjast innleiðing Íslendinga í sameiginlegan orkumarkað Evrópu. Slík innleiðing myndi meðal annars leiða af sér mjög hækkað orkuverð til almennings, samanber þar sem hefur orðið í Noregi með aðild Noregs að hinum sameiginlega orkumarkaði Evrópu. Slík áhrif tengjast óhjákvæmilega því að gerast aðili að sameiginlegum markaði orkumiðlun, orkusölu og orkuverð, eins og verða myndi ef Íslendingar gerðust aðilar að sameiginlegum markaði Evrópu, þjóða fyrir afurðir landbúnaðar, en þá til verðlækkunar en ekki til verðhækkunar fyrir íslenskan almenning. Ósköp lítill áhugi virðist hins vegar vera fyrir þeirri markaðsaðlögun meðal íslenskra stjórnvalda, þó hún myndi lækka framfærsluútgjöld heimilina miklar fjárhæðir. Það er sem sé í lagi að gerast aðilar að markaði sem að hækkar orkuverð heimilanna háar fjárhæðir en ekki í lagi að gerast aðilar að markaði sem lækkar framfærslukostnað sömu heimila sömu eða hærri fjárhæðir. Ekki er sammála ráðherranum fyrrverandi hvað þetta varðar en láta það liggja milli hluta. En þá kemur hér annar kafli greinarinnar sem heitir Hættan, með leyfi forseta. Þá hefur verið bent á að með aðild að sameiginlegum orkumarkaði kunni að vera hætta á að aðilum á þeim sama markaði utan Íslands verði gert auðveldara fyrir að nýta og jafnvel virkja íslenskar orkulindir. Einnig að með aðildinni opnist möguleikar sem ekki eru nú til staðar á því að erlendir fjármagnseigendur geti að mestu af eigin ramleik komið á tengingu milli íslenskrar orku og evrópskrar orkuþarfar með lagningu sæstrengs. Það leiðir einnig af aðildinni þó virkjunaraðilum eins og til dæmis Landsvirkjun gæfist kostur á að fá hærra orkuverð til eigin þarfa með sölu orku á hinum evrópska markaði, þá yrði virðisaukinn sem stafar af nýtingu þeirra orku ekki til á Íslandi heldur í Evrópu. Virðisaukinn vegna nýtingar orkunar sem hér hefur birst í tekjum þjóðarbúsins af álverum, kísilverum og öðrum orkuvekum frekum iðnaði og atvinnu og tekjum hópa landsmanna sem þar starfa yrði til í einhverju Evrópulandana þar sem íslensk orka yrði á boðstólum. Þetta er auðvitað beina afleiðing af aðild að sameiginlegum orkumarkaði. Nú hefur ráðherra í samvinnu við sína eigin flokksmenn að eigin sögn, aðra ráðherra og þingmenn ríkisstjórnarflokkanna tekist að semja fyrirvara sem hann segir tryggja að ekkert að framansögðu geti gerst. Samþykki orkupakka 3 muni sem sagt engu breyta aðild Íslands að evrópskum orkumarkaði, engu breyta eignar- og ráðstöfunarrétt Íslendinga yfir orkulindum sínum, engu breyta hvað varðar áform lagningu sæstrengs og þar með engu breyta að virðisaukinn af orkuvinnslunni verði áfram til staðar bara á Íslandi. Eftirleiðis þurfi eins og nú þegar aðkomu Alþingis til þess að fá þessu breytt, sem sé algjörlega óbreytt ástand. Og þá segir fyrrverandi hæstv. Ráðherra með leyfi forseta: ein spurning eftir. Eftir stendur þá aðeins ein spurning. Hún er þessi: ef samþykkt orkupakka 3 breytir engu, hver er þá nauðsyn þess að Alþingi Íslendinga samþykki hann? Ef það samþykki verður hvorki til þess að Ísland tengist orkumarkaði Evrópu né leiðir til neins af því sem þeirri tengingu mun fylgja.
Þetta er einföld spurning sem enginn hefur samt spurt, kallar á einfalt svar sem enginn hefur samt gefið. Er svarið það að við Íslendingar verðum að samþykkja umræddan orkupakka sem engin áhrif hefur á orkumál okkar vegna þess að Liechtenstein og Noregur eru bæði aðilar að orkumarkaði Evrópu og segjast þurfa á því að halda. Það hefur enginn enn fengið að vita. En ef samþykkt orkupakkans breytir engu fyrir íslensku þjóðina, hví er þá nauðsynlegt að afgreiða hann? Er slíkt og þvílíkt óumflýjanlegt fyrir Alþingi að verja tíma sínum til? Og síðan kemur hæstv. Ráðherra fyrrverandi inn á ástandið sem var þegar hann skrifaði greinina. Þá voru kjarasamningar í aðsigi sem eru náttúrulega hluta enn og hann spyr hvers vegna þarf Alþingi að eyða tíma sínum í þetta þegar það skiptir engu máli fyrir Íslendinga. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Frú forseti. Þetta er nú bara sanngjörn spurning hjá ráðherranum fyrrverandi varðandi það hvers vegna ástæða sé til þess fyrir þingið að verja tíma sínum í mál sem að engu skiptir eins og uppleggið er hjá mörgum. Og það er nú auðvitað þannig að það sætir nokkurri furðu hversu mikil áhersla er lögð á að berja þetta mál hér í gegn með öllum þeim ráðum sem tiltæk eru. Og ég held að þessi sjónarmið sem koma fram í tilvitnaðri grein varðandi fyrirvarana og varðandi yfirráð yfir orkuauðlindinni og þau öll, að þessar staðhæfingar að áhrifin séu engin á nokkurn skapaðan hlut. Ég minni bara á það að eftir ítrekaðan eftirgangssemi gagnvart því að hæstv. Utanríkisráðherra svaraði spurningum minni hér síðastliðinn föstudag það hvaða áhrif málið hefði á hagsmuni heimilanna, sem sagt einstaklingsmarkaðinn, þá var það eina sem ráðherrann hæstv. Tilgreindi að eftirlitshlutverk Orkustofnunar yrði eflt. Það væru nú stórir hagsmunir heimilanna. Mér þótti það nú svona hálfgert þunnildi það svar. En það er það sem mig langar að spyrja hv. þingmann er eitthvað að þessu virtu, sem sagt þessari staðhæfingu að málið hafi engin áhrif, er eitthvað sem að útskýrir það í huga þingmannsins hvers vegna gengið jafn hart fram og raunin er í málinu? Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Í raun ekki. Og það er þannig að bæði þessi hæstv. fyrrverandi ráðherra, Sighvatur Björgvinsson og fleiri, mér þykir persónulega rétt að við allavega gaumgæfum það sem að þeir láta frá sér fara, hafandi verið hér eins og við höfum rætt þegar í upphafi. Og menn sem hafa þessa reynslu hafa tekið þátt í innleiðingu orkupakka 1 og 2 og varaði númer 3, þá finnst mér full ástæða til þess að staldra við og hlusta. Og það er nú einu sinni þannig að mikið af þeim ákvörðunum sem við alþingismenn tökum eru byggðar á ráðgjöf og eða upplýsingum sem við heyjum okkur vegna þess að ekki getum við í sjálfu sér, það er ekki ætlast til þess að við séum sérfræðingar í öllum málum sem koma hér fyrir þingið. Og því segi ég aftur, þegar að menn með þessa reynslu, þennan bakgrunn, eins og Sighvatur Björgvinsson, eins og Jón Baldvin Hannibalsson, eins og Tómas Ingi Olrich, eins og Hjörleifur Guttormsson, eins og Ögmundur Jónasson, þegar þeir koma fram, stíga fram, Davíð Oddsson, stíga fram, vara við þessari samþykkt, þá finnst mér allavega dónaskapur að hlusta ekki. Og mér finnst allavega
finnst allavega sjálfsagt að sýna þessum ágætu heiðursmönnum þann sóma að allavega fara yfir það sem þeir hafa að segja og taka síðan sjálfstæða ákvörðun. Ég segi það ekki að auðvitað þurfti maður eins og Sighvatur hv. ekki að sannfæra það sem hér stendur þetta. Hins vegar finnst mér þetta rök í málinu fyrir þá sem við erum að tala til, eða við. Við erum að tala við fólki í landinu sem margt hvert á í erfiðleikum með að skilja þetta mál af því að það hefur verið illa kynnt og hví þá ekki að leiða fram skoðanir manna sem kunna, þekkja og vita. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég velti fyrir mér hvort að þingmaðurinn kann einhverjar skýringar á því eða hefur kenningar hvað valdi því að þessi hópur fyrrverandi ráðherra sem að nú býsna stór sem að hefur séð ástæðu til þess að stíga inn í umræðuna þetta mál. Hvort að þingmaðurinn hafi einhverja svona kenningu það hvað veldur að þessir reynsluboltar, fyrrverandi stjórnmálamenn, hafi flestir snúist í þá áttina að fara frá því að styðja við innleiðingu mála á fyrri stigum yfir í það að hafa efasemdir innleiðingu þriðja orkupakkans en sárafáir og í augnablikinu man ég bara eftir einum en allavega ég leyfi mér að segja sárafáir hafa snúist í hina áttina að fara frá því að vera efasemdarmenn yfir í það að styðja við innleiðinguna eins og hún liggur fyrir. Eitthvað sem að hægt að tengja við reynsluna sem að útskýrir að hópurinn skiptist svona ójafnt í þessar tvær fylkingar og fer í þessa með svona ójöfnum hætti hvað fjölda varðar í sitt hvor áttina. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Já, nú það þannig að eins og fram hefur komið að þessi hópur, hann ósamstæður. Hann ekki á sömu, getum við sagt, stjórnmálaskoðun allavega. Hann ekki á sömu lífskoðun jafnvel. En kemur fram nú til þess að vara við. Og auðvitað það vel þegið. Af hverju? Ég get gert mér í hugarlund að það gæti verið út af því sem að kemur nú reyndar fram í þessari grein að hluta að menn óttast hækkun á raforkuverði til almennings. Og auðvitað það þannig að mér datt nú í hug að varla eru nú þessir ágætu heiðursmenn að koma hér fram í þessum hóp vegna þess að þeir séu með popúlískar kenndir hafandi hætt í pólitík fyrir allnokkuð síðan margir hverjir og fram á þennan dag. Þannig að ég held nú bara að þessi sinnaskipti þessa hóps sé eins og ég sagði fyrst og fremst byggt á reynslu. Byggt á reynslunni af því að raforkuverð hafi hækkað og byggt af bara einlægum áhuga og einlægum áhyggjum af íslenskri þjóð og ég held einfaldlega að þessir ágætu menn svona finni til yfir því að í fyrsta lagi eins og kom nú fram í grein Sighvats sem sagt bæði orkuverðið, hættan á því að við missum smátt og smátt völd yfir okkar auðlindum og þetta eru nú dálítið stór orð frá manni af þessu sauðahúsi sem eins og ég segi einlægur Evrópusinni og svo framvegis að koma fram með skoðanir eins og þessar. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni
Ég tek alveg undir það sem hér hefur komið fram meðal frá hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni að auðvitað er mönnum frjálst að skipta um skoðun og ekkert við því að segja. En jafnframt er nú óþarfi að vera þá að setja út á þá sem eru ekki á sömu línu, eins og til dæmis fyrrum stjórnmálamenn hafa sett út á það að Miðflokkurinn skuli vera að halda uppi þessari öflugu umræðu gegn þessu máli á sama tíma og viðkomandi var þá á þeirri línu á sínum tíma að þetta væri óskynsamlegt en hafa þá breytt um skoðun. En það hins vegar sem skiptir máli í þessu er náttúrulega að færa rök fyrir því hvers vegna viðkomandi hafi skipt um skoðun, vegna þess að jú, þetta eru einstaklingar í þjóðfélaginu sem við hlustum alla jafna meira á, bara í ljósi þeirra reynslu og þeirra fyrri starfa. Þannig að ég hef talið að það væri bara styrkleikamerki þá hjá viðkomandi að þeir rökstyðji það þá vel hvers vegna ber að fylgja þessum orkupakka. Við höfum ekki fundið þann rökstuðning í Miðflokknum og teljum að þarna sé of langt farið og verið að markaðsvæða orkun okkar sem er okkur mikil lífsgæði hér á Íslandi og tryggir búsetuskilyrði allt land vegna þess að orkan er ódýr og hún er hrein. Og þetta náttúrulega vita þeir sem hafa áhuga á henni og þess vegna verðum við að fara varlega í því að gerast aðilar að sameiginlegu markaðssvæði. Þetta hefur verið okkar málflutningur hér sem við leggjum mikla áherslu á. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Winston Churchill sagði nú einu sinni að það væri hygginamannaháttur að skipta um skoðun og þeir heimsku gerðu það alls ekki. Þannig að auðvitað er það alveg hugsanlegt og það er alveg álitlegt fyrir suma að skipta um skoðun í ýmsum málum eins og fram hefur komið og ekkert að lasta það á einn eða annan hátt. Málið er hins vegar þetta, eins og við höfum talað um. Hér er hópur manna með mikla reynslu að baki, hefur upplifað sumir að taka EES-samninginn upp, það er að segja bara í grunninn árið 1994 líklega, til þess að ganga í gegnum þennan orkupakka númer 1, númer 2 og reynslan kennir þessum mönnum að segja hingað ekki lengra. Og ég hallast að því að hlusta á menn sem hafa þennan bakgrunn og þessa reynslu. Og í sjálfu sér hef ég engin efni til þess að efast þeirra sannfæringu. Eins og fram hefur komið þá eru einn og einn sem hafa skipt um skoðun á hinn veginn af ástæðum sem að ég tel nú ekki eiga endilega erindi sem sagt við almenning á sama hátt og sinnaskipti þessara ágætu manna sem eins og ég segi hafa reynt þetta sjálfir. Og kannski hafa þeir séð að sér, og það er nú þetta heilkenni sem við höfum verið að tala um, að starfandi stjórnmálamenn eiga erfitt með það að átta sig á því að þeir eru að fara villuvegar. Hvað þá heldur viðurkenna það, og hvað þá heldur það nú 5 sekúndur eftir, og hvað þá heldur að taka mark á því og sem sagt virða það. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni. Þetta er innlegg inn í umræðuna vegna þess að, eins og ég nefndi hér áðan, að auðvitað vekur það spurningar hvers vegna menn sem hafa
verið nokkuð harðir andstæðingar, og þá á ég við þá sem við hlustum meira á en aðra hvað þetta varðar, þeir sem hafa þá verið stjórnmálamenn og alþingismenn og fyrrum ráðherrar, að það hljóta að vera einhver mikilvæg rök á bak við það að skipta skoðun sem ég hef ekki fundið, frú forseti. Það kann að vera að ég hafi rangt fyrir mér, en ég hef ekki orðið var við það að hafi komið svona veigamikil rök fyrir því að þeir sem töldu það að við ættum ekki að fara í þessa markaðsvæðingu vegna þess að aðstæður okkar vera allt aðrar, telja svo nú. Það er eitthvað sem við verðum að fá fram hjá viðkomandi aðilum, vegna þess að þetta skiptir allt máli í þessari umræðu. Hvers vegna menn telja það sé óhætt að fara þessa vegferð núna en töldu það ekki á sínum tíma, vegna þess að reynslan er hún er allt önnur. Við eigum nefnilega, frú forseti, að læra af reynslunni. Og hver er reynslan af því að hafa innleitt orkupakka 1 og 2? Jú, hún er sú að raforkuverð hækkaði hér, bæði til heimila og fyrirtækja. Við höfum sýnt fram á það. Það var talað neytendavernd. Neytendaverndin, hún skiptir sáralitlu máli, vegna þess að það svarar varla kostnaði að skipta raforku sala. Þannig að það eru mörg atriði sem í fyrri tíð orkupakka 1 og 2 sem mæla með því að stíga varlega til jarðar þegar kemur orkupakka 3. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Já, þetta er einmitt það sem kannski er mergurinn málsins, að þeir sem hafa reynsluna, hafa þekkinguna, það ber að hlusta á þá, vegna þess að eins og málshátturinn segir, með leyfi forseta, oft er það gott sem gamlir kveða, og auðvitað eigum við að hlusta á þessa menn sem núna eru algjörlega lausir við hagsmuni af málinu á einn eða annan hátt. Þeir eru ekki að fara í framboð og þeir eru ekki tengdir á neinn hátt einhverjum þeim hagsmunum sem gætu varpa skugga á það sem að þeir hafa haldið fram, nema eins og ég sagði hér áðan, einlægur áhugi á því að viðgangur þjóðarinnar sé að þjóðin í gangi vel og svo framvegis, og að menn búi hér við góð kjör. Og ég held að það sé alveg sjónarmið sem hægt er að samsama sig við, og það er mjög sterkur punktur í til dæmis grein Sighvats sem ég var að enda við að lesa hér áðan, að ef þetta skiptir ekki máli, hvers vegna þá að afgreiða þennan pakka ef hann breytir engu fyrir íslensku þjóðina? Og nú er það þannig að greinar eins og þessar sem nú eru færðar fram hérna í umræðunni, þær dýpka umræðuna og þær auka skilning, sérstaklega þeirra sem eru langt frá málinu og eru háðir því að taka við upplýsingur frá öðrum. Þess vegna er nauðsynlegt að færa þessar greinar fram. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason, og heldur sína 27. ræðu sem ýtir ennþá undir vonar neista forseta að umræðu fari nú senn að ljúka þetta mál. Frú forseti, það er óljóst með hvernig framvindur, við sjáum til. En ég ætla að halda áfram það sem ég hvarf frá í ræðu minni hér inn í síðustu, þar sem ég var að fjalla þessar útboðsskyldu sem að ESA virðist sækja á að verði viðhöfð
hjá þeim ríkjum sem ESA sem falla undir eftirlitsstofnun ESA. Held ég þá áfram með ræðu mína. Þetta ferli, útboðsferlið, þetta ferli eins ólýðræðislegt og hugsast getur, og það ekki nokkur leið fyrir almenna raforkunotendur á Íslandi sem jafnframt eru eigendur þessara virkjana og virkjanaleyfa að sætta sig við að þessi kaupahéðinsstefna sé innleidd á Íslandi með virkjanaleyfi án þess að stefnumótandi ákvörðun slíkt sé tekin í nokkrum stjórnmálaflokki, hvað þá á Alþingi. Og þetta nú einmitt svona það atriði sem við höfum verið að gagnrýna hér, Miðflokksmenn, að orkustefnan liggur ekki fyrir, sem auðvitað eitthvað sem ætti ef allt væri eðlilegt að liggja fyrir áður en innleiðing orkupakka 3 og 4 kæmi til skoðunar. Þetta forsmekkurinn af því sem búast má við eftir innleiðingu orkupakka 3 hér á landi, þótt hann kom ekki beinlínis við sögu í þessu máli sem snýr að þessum útboðskröfum ESA. Í Noregi var það almennt og óumdeilt sjónarmið að með því að aflétta hinum stjórnskipulega fyrirvara á orkupakka 3 væri stórþingið að samþætta norska raforkukerfið rækilega við raforkukerfi ESB-landanna og að undirgangast fyrir hönd Noregs þá tækni og viðskiptaskilmála sem gilda á hinum sameiginlega ESB raforku- og gasmarkaði, sem til dæmis eru útlistaðir í reglugerð 713/2009 í orkupakka 3. Hérlendis hins vegar þrætt fyrir að nokkuð slíkt eigi sér stað og beitt við það því sem fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins hefur kallað lofsverðar blekkingar að mati fyrrverandi formaður Sjálfstæðisflokksins og núverandi áhrifamanns í Viðreisn. Það skákað í þau skjólinu að engin millilandatenging sé enn við íslenska raforkukerfið og boðuð lagasetning sem bannar undirbúning að sæstreng hérlendis af hálfu Landsnets án samþykkis Alþingis. Þetta eru Pótemkin tjöld og gagnlaus fyrirætlun því að Evrópurétturinn hefur forgang umfram hinu íslenska þegar ágreiningur verður og hann getur orðið strax eftir innleiðingu orkupakka 3 og uppsetningu þessarar meintu varnagla. Aðferðin brýtur nefnilega í bága við sjálfan EES-samninginn, 7. greinina. Það ekki nóg að fá pólitískar yfirlýsingar frá orkukommissari ESB sem á förum og 2 EFTA-fulltrúum í sameiginlegu EES-nefndinni, því að hagsmunaaðilar geta kært þann galla við innleiðingu orkupakka 3 að hún sé gerð óvirk að hluta með banni Alþingis við lagningu aflstrengs til Íslands. Hvers vegna halda menn að norska ríkisstjórnin hafi enn ekki sett umsamda fyrirvara stjórnar og stjórnarandstöðu við orkupakka 3 í lagabúning til framlagningar í Stórþinginu, eins og ríkisstjórnin lofaði áður en Stórþingið samþykkti orkupakka 3. Upp á samhengi hlutanna þá ætla ég að láta staðar numið hér og halda áfram með annan hluta þessara ræðu minnar í næstu ræðu. Forseti hafði hugsað sér að fara að fresta umræðum þetta dagskrármál en vilja hv. þingmenn veita andsvar við ræðu þingmannsins? Ef svo ekki, þá verður forseti nú með sorg í hjarta að fresta umræðu annað dagskrármálið. Af dagskrá þessa þingfundar eru tekin dagskrármál frá 2 og til og með 28. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.